Arkadaşlar merhaba. Daha önce Messenger'ın ve Netflix'in klon sitesini yapmıştım. Şimdi de o sitelerdeki eksik olan tarafları yaptım diyebiliriz aslında. Şimdi normalde biz bir web sitesi vesaire yaparken eğer ki giriş işlemi varsa şifremi unuttum, çift aşamalı doğrulama, e-mail doğrulama gibi çeşitli alanlara ihtiyacımız olur. Ve bunu da şu an en son güncel teknolojiyle Nextcloud V5 ile birlikte yaptım. Kullandığım teknolojiler Next.js, Nextcloud.js, V5 bu arada. Tailwind CSS, Shotgun kullandım. Inputlar, butonlar için hazır bir kütüphane. Aynı zamanda onu da kullanmayı burada görebileceksiniz. PostgreSQL kullandım bu sefer. Yine aynı zamanda Prisma kullandım. Bu şekilde bir proje geliştirdim. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olup like atıp aşağı tarafa bir yorum yaparsan sevinirim. İstediğin herhangi bir hazırlamamı istediğin bir proje varsa onu da aşağı tarafa belirtebilirsin. Bu arada sayfamın topluluk bölümünde arada sırada anketler yapıyorum. Hangi projeyi geliştireyim diye, yani daha doğrusu yavaş yavaş yapmaya başladım. Sürekli bildirimler gelebilir size. Eğer ki siz de geliştirmemi istediğiniz bir proje varsa gelen istekler doğrultusunda orada oylamaya açıyorum. Oylama sonucuna göre de onu geliştirmeye başlıyorum. Tabii ki ben birazcık geriden geliyorum. Yani sizden istedikten sonra bir süre sonra onu geliştirmeye başlıyorum. Ama sonuçta geliştiriyorum. Eğer hazırsanız şimdi demo videomuzu izleyelim ve daha sonra projemizi geliştirmeye başlayalım. Evet, şimdi birlikte projemize bakalım. Şimdi projemizde yine aynı şekilde giriş ve kayıt ol sayfamız ve Google ve GitHub'da giriş sayfalarımız var. Bunları zaten diğer videolarda da yaptığım için çok fazla açıkçası göstermem gereken bir şey yok. Ama İlk olarak normal bir kişiyle kaydolacağız ve daha sonra o kaydı sileceğim ben. Sonra tekrar GitHub'la giriş yapacağım. Neden normal kaydı siliyorum ondan bahsedeyim. Benim şu an bu hesapta gösterebileceğim tek bir tane mail adresim var. Çünkü ben e-mail doğrulama alanı kullanıyorum. Ve GitHub'a da bağladığım hesaptan dolayı ne yapmam gerekiyor? Kaydı silip GitHub'la giriş yapmam gerekiyor. Ya da Google'a giriş yapmam gerekiyor. O yüzden dolayı sileceğim tabii ki. Şimdi şöyle yapacağım. Görkem diyeceğim. Daha sonra benim kullandığım mail adresim bu. Kitap ve Gmail'de giriş için kullandığım e-mail adresi de bu olduğu için siliyorum, yani demek istediğim. Daha sonra deneme 12 diyeceğim ve login diyeceğim. Beni bu şekilde bir kayıt işlemi yapıyor ve kayıt işlemi yaptıktan sonra confirm email sent diyor. Bu şekilde geliyoruz ve bakıyoruz, şuradaki linke tıklıyorum ve benim üyeliğimi onaylıyor. Confirm your verification diyor. Evet, enable is verified dedi. Evet, şurada küçük bir hata olmuş ama sıkıntı yok. Şimdi tekrar yeniden giriş yapmayı deneyelim. Deneme 12 dedim ve login diyorum. Evet, giriş yaptıktan sonra karşımıza çıkan ekran bu şekilde. Setting sayfamız direkt çıkıyor. Server ve Slant'te sadece bizim bilgilerimiz var. Onun dışında başka bir bilgimiz yok. Admin bölümünde de şu şekilde test hesaplarımız var. Şimdi bu birlikte hepsine bakacağız. Şimdi ben parolamı yine aynı şekilde burada değiştirebiliyorum. Mail adresimi değiştirebiliyorum. Mail adresimi değiştirdiğim zaman ne gidiyor? Yeni mail adresime buradaki gibi bir mesaj gidiyor ve mail adresimi doğrulamam gerekiyor. Onun dışında name alanımı değiştirebiliyorum. Parola alanımı değiştirebiliyorum. User rolümü değiştirebiliyorum. Mesela şu an bizi admin olarak işaretleyelim. Daha sonra buradaki admin sekmesine tıklayacağım. Ve daha sonra click to test diyeceğim. Buraya tıkladığım zaman bana burada diyecek ki Allowed API. API için iznim var diyor. Şimdi settings bölümüne tekrar geleyim ve kendimi user olarak işaretleyeyim. Ve tekrar gelip baktığımızda click to test dediğimiz zaman bize forbidden API diyor. Yani biz durumumuza göre ne yapıyoruz? Burada yetkilendirme işlemini yapabiliyoruz. Şimdi onun dışında iki aşamalı doğrulama bölümümüz var. Burada iki aşamalı doğrulamayı aktif edebiliriz. Ben şu an iki aşamalı doğrulamayı hemen aktif ettim ve bir de bunu deneyeceğiz. Hemen çıkış yapıyorum. Daha sonra yine aynı bilgilerle giriş yapıyorum. Deneme 12 ve login diyorum. Sonra aktif ettiğim için bana iki aşamalı doğrulama gelmesi gerekiyor. Çerezlerle ilgili bir sıkıntı oldu sanırım. Şunu şöyle şuradan hemen temizleyeyim. Tekrar sayfamı yeniden yükleyeyim. Tekrar yeniden bir daha bir deniyorum. Deneme 12 ve login diyorum. Sonra bana iki aşamalı doğrulama geliyor. İki aşamalı doğrulama ile birlikte ben ne yapıyorum? Buraya gelen mail ile birlikte giriş işlemi yapabiliyorum. Şu sayfada çıktı, tamam. Şöyle tekrar login diyorum. Yine aynı işlemleri yapabiliyorum.
Şimdi ben bu kullanıcıyı sileceğim. Tekrar GitHub'la giriş yapmayı en azından göstermek için. Şu an bir girişe yönlendirsin bizi tekrar. Evet. Şu an gördüğümüz gibi giriş yapabiliyoruz. Aynı zamanda iki aşamalı doğrulamayı kapatabiliyoruz. Yine tekrar giriş yaptığımızda bize iki aşamalı doğrulamayı sormadan ne yapacak? Giriş işlemini yapacak. Şimdi ben şunu yapacağım öncesinde. Buradaki şu user kaydımı buradan siliyorum. Aynı maili kullanacağım için siliyorum. Daha doğrusu şuradan çerezlerimi de aynı şekilde temizleyeyim. Bana şu an bir hata vermesin. Evet. Sonra tekrar GitHub'la giriş için GitHub tuşuna basıyorum ve GitHub sayfasında da farklı olarak veya Google sayfasında sosyal medya ile giriş yapılmışsa farklı setting sayfasının birazcık daha farklı olduğunu göstereceğim. O yüzden dolayı. Şimdi setting sayfasına baktığımızda gördüğümüz gibi sadece test görkem ve rol bölümü değiştiriliyor. Şifre, e-mail ya da parola gibi alanlarımız değişmiyor. Sadece rol değişiyor. Çift aşamalı doğrulama gelmiyor. Sadece şeyler kullanabilir bunu. Normal kayıt yapan kullanıcılar kullanabilir ve aynı zamanda sadece burada ilgili kişi bunu değiştirebilir. Evet, hazırsanız projemizi yapmaya başlayalım. Evet, şimdi yavaş yavaş projemizi oluşturmaya başlayalım. İlk olarak ben CMD ekranını açıyorum. Bilgisayarımın D'sinde projemi oluşturmak istediğim için D diyeceğim. Sonrasında CD GitHub diye bir klasörüm var. Projemi bunun içinde oluşturacağım için bu şekilde yazıyorum. Sonrasında Next.js'i kurmak için bu kodu aynı şekilde geldim yapıştırdım. Siz bunları tabii ki Visual Studio kod ekranında yapabilirsiniz. Ben sadece bu şekilde yapacağım. Şöyle hemen gelmesini bekliyorum. Bana bir proje ismi soracak, diyeceğim ki My Out olsun projemin ismi. TypeScript istiyor musun? Evet istiyorum. ESLint istiyor musun? Evet. Tailwind CSS kullanacağız. SRC Directory yapısı ben çok fazla beğenmiyorum. O yüzden no diyeceğim. App Router diyor. İstiyor musun diyor. Zaten yanında da tavsiye edilir diyor. Tabii ki istiyorum. Onun dışında import alias istiyor musun diyor. Ben buna yes demiş olsam da kullanmıyorum. O yüzden no diyeceğim. Import alias ne işimize yarıyor diye soracak olursanız, bir tane örnek olarak bir komponentiniz var. İçinde birden fazla export ettiğiniz class'lar var. Bunların tamamını çekmek için yukarı tarafa yıldız yazarsanız o şekilde tamamını çekebiliyorsunuz. Ama ben tek tek çekmeyi açıkçası daha çok tercih ediyorum. O yüzden dolayı kullanmıyorum. Evet, projem hızlı bir şekilde yükleniyor. Yüklendikten sonra ne yapacağız? Ayarlarımızı yapacağız. Evet, şimdi diyeceğim ki cd my out, şöyle tab'a bassam my-out. Evet, sonrasında kod nokta diyerek projemi Visual Studio Code'da açacağım. Sonra şunu kapatalım. Artık bu işlemlerimi burada devam edeceğim. Şimdi şu şekilde sayfamı büyüteyim. Daha sonra şuradan terminal, new terminal diyeyim. Evet. Şimdi hemen npm run dev diyerek projemi ayağa kaldırayım. Sonra şurada bir sekme açacağım ve Ctrl Space ile birlikte şuna basacağım. Evet, şimdi şöyle bir sayfa açılan sayfaya şu şekilde baktığımızda şöyle bir sayfa geldi, bizi karşıladı. Bu sayfa şu an şöyle baktığımızda page sayfasının aynısı olduğunu görüyoruz. Şimdi ben bu page sayfasının için tamamen temizleyeceğim. Şu şekilde içine herhangi bir şey yazmayacağım. Ben bu şekilde bıraktığım zaman otomatik olarak hata veriyor. Çünkü return'ün içinde HTML ile ilgili bir şeyler yani HTML ile başlayıp diyecek bir şeyler yazmamız gerekiyor. Bunlar mesela div ile başlama ya da işte butonla başlama ya da işte H1 ile vesaire, bunlarla herhangi biriyle başlayıp bitecek. Eğer ki birden fazla şeyiniz varsa, mesela şu şekilde div, burada mesela bir şeyiniz var. Daha sonra burada da tekrar bir tane diviniz var. Bunun ikisini ya tek bir div alacaksınız ya da tasarımınız bozuluyorsa bunlarla bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, bu şekildeydi. Şimdi şöyle tekrar geleyim. Bir tane div yazayım ve şöyle bir bakalım. Şimdi bizim normalde projemize Tailwind CSS yükledik. Bununla ilgili config dosyamız burada. Şimdi config dosyasına baktığımızda pages, component ve app klasörünün olduğunu görüyoruz. Ve başka herhangi bir şey yok. Şurada bir tane özel olarak tanımlanmış background image diye bir şeyin olduğunu görüyoruz. Şimdi bunları neden göstereyim? Öncelikle Tailwind CSS nasıl kullanabiliriz? Birlikte onu göreceğiz. Daha sonra yükleyeceğimiz bir tane arayüz olacak şu. Bununla birlikte buradaki dosyalarımızda ufak tefek değişiklikler olacak. O yüzden dolayı bunu gösteriyor. Sonra bizim şu an şu şekilde baktığımızda şöyle bir tasarım var. Bu da normalde Next.js ile birlikte gelen tasarım.
biz burayı silerek kullanabiliriz. Ya da silmemize aslında hiç de gerek yok. Çünkü zaten bu yükleyeceğimiz uygulama onu birazcık temizleyecek ve kendi stillerini ekleyecek. O yüzden dolayı şu an hiçbir şey yapmayacağım. Silmeyeceğim yani. Şimdi Tailwind CSS'i nasıl kullanacağız? Öncelikle ondan bahsedeyim. Şimdi Tailwind CSS normal, eğer daha önce CSS kullandıysanız class name yazdıktan sonra sık kullanılan mesela background color vardır mesela. Burada BG, daha sonra renk söyleyerek kullanabiliyoruz. Mesela BG red 400. Bu şekilde yazdığımızda gördüğümüz gibi bu şekilde bir çıktı veriyor. Eğer ki Tailwind CSS hiç bilmiyorsanız kanalımda diğer videolar var zaten. Bunlarla ilgili bir blog sitesi yapmıştım daha önce, parça parça, onlara bakabilirsiniz. Ya da çok istek olursa bir tane uzun video Tailwind CSS çekebilirim. Hatta belki Next.js'yi sadece anlatan bir tane eğitim videosu da çekmeyi düşünüyorum. Duruma göre bakacağız. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi ben bunları yükleyebilmek için, yani daha doğrusu bunları rahat bir şekilde kullanabilmek için bir tane eklenti kullanıyorum. Normalde siz bu şekilde yazdığınızda sizde gelmiyor olabilir. Bunun için şurada şöyle Tailwind ile ilgili bir eklenti var. Ben bunu kullanıyorum. Zaten birçok geliştirici, Tailwind ile çalışan birçok geliştirici zaten bunu kullanıyor. tailwindcss.com'a ait olan bu şeyi kullanıyorum. Onun dışında başka neyimiz var? Bir de şunu kullanıyorum. Bu da benim hızlı bir şekilde snippetlerim, yani hızlı bir şekilde kodlarımı için kullanıyorum. Şöyle göstermek gerekirse şuraya rfce dediğim zaman bana hızlı bir şekilde bunu veriyor. Ya da rafc dediğim zaman bunu veriyor. Ben ikisi için açıkçası kullanıyorum. Hatta genellikle rafc aslında kullanmak gerekiyor. Ben genellikle rfce kullanıyordum. Kısa yolunu buldum, artık bunu kullanırım. Yani genel olarak bu şekilde bunlar için kullanıyoruz. Onun dışında dosya yapımıza şöyle az çok bir bakalım. Şimdi normalde app klasörüne geldim. Folder'a geldikten sonra ben buraya dashboard yazarsam ve buraya gelip dashboard yazarsam bana gördüğümüz gibi hiçbir şey gelmiyor. Ama ben bu dashboard'un içine bir tane page.tsx yazarsam ve bunun içine de rafc dersem ve şu şekilde bakarsam artık benim bir dashboard sayfamın olduğunu görüyoruz. Yani tek bir sayfada çalışmak zorunda değilim. Yeni bir şekilde bir sayfa oluşturabiliyorum. Hatta bu dashboard içine tekrar gelip yeni bir sayfa daha oluşturabilirim. Yani şöyle tekrar diyelim dashboard, daha sonra diyelim ki settings, daha sonra onun içine de gelip tekrar page.tsx, tekrar burada diyeceğim ki rafc, şöyle yazalım. Ve tekrar buraya gelip settings dersem bu sayfanın da artık çalıştığını görebiliriz. Şöyle göstermek için şu şekilde yapayım. Evet. Onun dışında başka dosya sistemleriyle ilgili şöyle az çok bahsetmek istiyorum bu videoda. Sonrasında ben bu dashboard'un içine, ya da dashboard'da yapmayalım. Şöyle bu oluşturduğum klasörleri bu arada sileceğim. Sadece anlatım amaçlı şu an oluşturuyorum. Daha sonra new folder diyeyim. Şu şekilde user diyeceğim. Ve bu user'ın içine yine page diye bir dosya oluşturacağım. Ve ben rafc, şöyle tekrar yapalım. Ve tekrar buraya gelelim. User dosyamın olduğunu görüyorum. Pardon, user dosyası. Ben mesela daha yeni karşımda çıkan bir tane user 2 vardı mesela. Bu şekilde kullanmak istiyorum. Yani ID'lere göre bir şeyler getirmek istiyorum. Bunun için de new folder dedikten sonra şu şekilde kullanabiliyoruz. User ID mesela. Sonra bunun içine de tekrar gelip page.tsx dersem ve tekrar rafc dersem ve tekrar sayfamı çalıştırdığımda artık gördüğümüz gibi bu şekilde bir sayfa yapısı kullanabiliyorum. Sonra ben bunun içine gelip yine aynı şekilde bir klasör yapısı daha göstereyim. Şöyle yapacağız. Site diyeceğim ve sonrasında diyeceğim ki page.tsx, tekrar rafc diyeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle tekrar bir bakalım. Deneme diyelim. Şimdi tekrar şu ana sayfama gelelim. Bakalım hangisini gösterecek. Şu an için bunu gösterdi. Ama bu sayfam olmasaydı, şöyle sileyim. Tekrar geri alırız bunu. Ne yapacak? Sitenin içindeki page.tsx'i otomatik olarak gördüğümüz gibi artık bunu alacak. Bunu da sadece yine bir kullanım çeşidi olarak gösteriyorum. Şu an tekrar geri alıyorum yaptıklarımı. Tamam. Onun dışında başka gösterebileceğim bir tane daha dosya yapısı var. Ondan da kısaca bahsedeyim. Şimdi bunu sadece
ilerleyen bölümde zaten kullanacağız. Şu şekilde bir dosya yapımız daha var. Protected. Bu dosya yapısının içine yine aynı şekilde page.tsx oluşturabiliyoruz. Ya da layout sayfası oluşturabiliyoruz. Şimdi birazdan layoutları da göstereceğim. Bu protected dosyası ne işimize yarıyor diye soracak olursanız, bu dosyada eğer ki yetkin yoksa arkadaşım sen bu dizine giremiyorsun. Yani mesela kullanıcıya giriş yaptın sen. Giriş yaptıktan sonra yetkin var mı? Yetkin varsa bu dizindeki dosyalara erişebilirsin. Yoksa erişemezsin. O yüzden dolayı da bu da sık kullanılan bir dosya çeşidi. Bunları bu şekilde ilk başta başlangıçtan anlatmak istedim. Şimdi bunları şu şekilde ya da user'ı da sileyim. Evet. Şimdi dashboard üzerinde birazcık çalışalım. Şimdi normalde bizim burada bir de layout sayfamız var. Şimdi bizim bu layout sayfasında create next app diyor. Yani benim şurada yazan şey. Ben buraya gelip de dersem ki my out app dersem şu şekilde my out app diye düzenleyecektir. Ve buraya da YouTube Efe Görkem, evet yazabilirsem, Ümit diyeceğim. Ve bu da benim artık description'ımda burada olacaktır. Evet, bu işe yarıyor. Sonra bu layout dosyasının içine şu şekilde baktığımızda burada diyor ki export default function layout gibi bir şeyler var. Şimdi bu bizim ne işimize yarıyor? Şimdi bizim normalde buradaki yapmış olduğumuz layout yapısıyla birlikte sayfamızı daha düzenli, daha değerli toplu kullanabiliyoruz. Yani bu ne demek? Benim örnek olarak bir navbarım var. Ben bu navbarımı tüm sayfalarda kullanmak istiyorum. O zaman geleceğim, ne yapacağım? Bu children'ın üstüne geleceğim, navbarımı ekleyeceğim. Ya da bir footer'ım var. Children'dan sonra footer'a ekleyeceğim. Bu şekilde kullanabiliyorum. Yani dosyamı layout yapısıyla ne yapabiliyorum? Kullanabiliyorum. Ve burada bir Children React Node olduğunu görüyorum. Children kullanmak için de bunu ne yapıyoruz? Bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi peki ben dashboard bölümünde yine bir layout yapısı kullanabilir miyim? Tabii ki kullanabiliriz. Şimdi birlikte bir de ona bakacağız. Onun dışında başka söylemek istediğim bu konuyla ilgili şöyle bir şey var. Page sayfaları oluşturduk biz buraya. Bu page sayfaların isimleri illa buradaki export default const page olmak zorunda değil. Bunlar mesela örnek olarak söylemek gerekirse dashboard ve dashboard şeklinde yapabilirim. Ya da ismin hiçbir önemi yok. Yine sayfam aynı şekilde çalışacaktır. Ama önemli olan şey bunun ikisinin birbiriyle aynı olması tabii ki. Şuna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Buraya kesinlikle, daha doğrusu kesinlikle demeyeyim. Ben şimdi buraya rafce yazdım. Ne yaptı bana? Page şeklinde oluşturdu. Tamam. Şu an kodum çalışıyor mu? Çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Ama ben bunu page şeklinde bırakmanızı önermiyorum. Neden önermiyorum? Ondan da bahsedeyim. Şimdi projemizi biz build ettiğimiz zaman bize bu page'in kullanılamayacağını söylüyor. Yani tamam, biz buradayken çalışıyoruz okey, ama normalde projemi durdurup npm run build dediğim zaman çalışamayacağını söylüyor. Şu an yapsam da bir işe yaramayacak çünkü bu sayfaların şu an birbirleriyle pek bir bağlantıları yok. Ama birbirleriyle de bir bağlantılar olduğunda vesaire, o zaman bana diyor ki page sayfasıyla ilgili bir sıkıntı yaşadım ben diyor. O yüzden dolayı buranın isimlerini page olarak bırakmıyoruz. En azından page yazacaksak da P'sini büyük bir şekilde yazmamız gerekiyor. O zaman bir sıkıntı olmuyor. Bunu sadece ekstra bir dipnot olarak söylemek istedim. Onun dışında gelelim layout yapımıza. Hemen ben dashboard'un içine gelip bir tane file, aynı şekilde layout şöyle yapayım daha doğrusu. Öncelikle dashboard'a geleyim daha rahat gözükmesi için. Şöyle yazalım. Tamam. Dashboard sayfamda zaten şu an bu var. Tamam. Tamam. Şimdi geleceğim tekrar new file layout.tsx diyelim. Sonra hiçbir şey yazmadan şu şekilde baktığımızda gördüğümüz gibi hata alıyoruz. Şimdi tekrar buraya gelip rafce diyeceğim şu şekilde. Tekrar bunu yazdığımda burada layout yazıyor. Peki benim page'ime ne oldu? Page'imdeki sayfalar, veriler niye gelmedi? Şuradaki layout'a baktığımızda burada bir children kullanıldığını görüyoruz. Şimdi biz bu layout'umuzu bu diğer hale getirmek için peki ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapacağız. Geleceğiz, burada bir tane interface tanımlayacağız. Hemen interface. İsmini senin ne olsun, atıyorum props ya da props falan olmasın. Dashboard. Gerçi sileceğiz ama tamam, layout props olsun şu şekilde. Sonra içeri diyeceğim ki arkadaşım
senin bir Children'ın var. Artık isim önemli. Children. Daha sonra karşısındaki şey de tabii ki önemli. React Node diyorum. Evet, bu şekilde tanımladım. Sonrasında şimdi tekrar şu sayfamıza bakalım. Herhangi bir değişiklik yok. Neden? Çünkü bizim bunu buraya eklememiz gerekiyor. Şuraya tekrar geliyorum. Bir süslü parantez açıyorum ve diyorum ki children. Sonra iki nokta ve daha sonra diyorum ki benim yukarıda yazmış olduğum props'um diyorum. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra layout'um yine aynı şekilde duracak ama ben burada bunun içinde artık page sayfamı da buraya dahil edebileceğim. Şu şekilde bakacak olursak children. Evet, gördüğümüz gibi bu şekilde kullanabiliyoruz. Yani ben sayfamı artık bir layout yapısıyla istediğim gibi artık dizayn edebilirim. Evet, bunu da bu şekilde görmüş olduk. Şimdi benim dashboard sayfasıyla bir işim yok. Bunu silsem mi acaba? Silmeyeyim, bir saniye. Tekrar cancel diyorum, vazgeçtim. Şimdi gelelim şunlara. Şimdi ilk olarak projemi şöyle bir durdurayım. Daha sonra yükleyeceğimiz olan bu arayüze şöyle birlikte bir bakalım. Şimdi bu arayüzde şöyle bir dokümantasyon seçeneği var ve burada bir installation var. Burada Next.js'e girerek kurulumumuzu yapmamız gerekiyor. Bu kurulumu yaptıktan sonra da nasıl kullanabileceğimize zaten bakacağız. Şimdi bizim şurada run the CLI diyor. Yani diyor ki arkadaşım diyor, eğer ki sıfır bir proje oluşturacaksan diyor bunu yazabilirsin diyor. Ama sıfır bir proje oluşturmayacaksan ve sadece beni projene dahil etmek istiyorsan diyor gelip bunu yazabilirsin diyor. Ben de diyorum ki benim bir projem var. NPM projesi, kopyalıyorum seni ve oluşturuyorum. Şimdi bununla birlikte daha önce size söylemiş olduğum gibi bazı dosyalarda değişiklik olacak. Kurulumun olmasını bekliyorum. Burada bana diyor ki birkaç tane seçenek var, işte bunlardan birini seçebilirsiniz. Ben buradan mesela işte Stone seçeneğini seçeceğim ve yes diyeceğim, colorlarla ilgili vesaire. Duruma göre siz diğerlerini de seçebilirsiniz. Çok da büyük bir fark yok aslında. Duruma göre sonra bakarız. Bunu bu şekilde yazdım. Sonra şöyle bakıyorum Tailwind config dosyama. Tailwind config dosyam baştan sona değişti artık. Extend'ler geldi gördüğümüz gibi. Border radius'lar geldi. Keyframes'ler geldi. Animation'lar geldi. Bana bir sürü şey ekledi. Onun dışında şuraya bir tane dosya oluşturdu ekstra olarak. Sonra başka ne yaptı? Bir şey yapmadı gibi galiba. Şunun package dosyalarında ufak tefek değişiklikler vesaire yaptı. Neyse, onlarla pek bir işimiz yok şu an için. Burası tamam. Peki. Ben bunu neden yükledim? Şimdi gelelim bu konuya. Şimdi benim burada örnek olarak şu an mesela burada bir butonum var. Ben buradaki bu buton yapısını kullanmak istiyorum. Şimdi ben uzun uzun gelip bir buton komponenti yazabilirim ya da hızlı bir şekilde bunları kullanabilirim. Şöyle yapacağım. Diyeceğim ki hemen şunu şöyle gelip kopyalayacağım. npm diyeceğim. Benim için ben bu buton yapısını kullanmak istediğimi söyleyeceğim. Şöyle yazıyorum ve bana component diye bir dosyanın içine nerede şöyle buton UEI diye bir tane dosya oluşturuyor ve içine butonumu ekliyor. İşte biz bu butonun içine baktığımızda bize birden fazla güzel özellik getiriyor ve biz buna istersek tabii ki daha başka şeyler ekleyebiliyoruz ve bunu şimdi birlikte nasıl kullanabileceğiz ve bir de ona bakalım. Şimdi ilk olarak projemi hemen ayağa kaldırıyorum. npm run dev dedim. Sonra tekrar şöyle geliyorum. Şu an dashboard sayfasındaymışım. Dashboard sayfasına devam edelim o zaman. Page'ime geldim. Page'imizde yapalım. Diyeceğim ki ben buraya şu şekilde buton ve diyor ki component UI butonun içinden buradakini mi diyor. Evet diyorum ve yukarıdaki bu şekilde ekliyor. Şimdi normalde bu buton hazır bir şekilde geldiği için ben artık buraya istediğimi yazabilirim. Mesela click me diyelim. Şöyle tekrar gelip bakalım. Sayfamı yeniledim. Şöyle şuradan yenileyelim öncesinde. Compile etmedi çünkü. Evet, şu şekilde butonumun artık geldiğini görüyoruz. Dedim ya CSS'leri değiştirdi diye buradaki tüm CSS'leri vesaire sildi. Ne yaptı? Kendi CSS'lerini ekledi. Evet, şu şekilde baktığımızda click me bütün özellikleriyle burada. Peki ben bunu nasıl kullanacağım? Birazcık da bunu inceleyelim. Çünkü projemizi geliştirirken buna zaman zaman kullanacağız ki öncesinde bilmekte fayda var. Şimdi buraya şöyle bakıyorum. Burada diyor ki bir tane varyantım var benim diyor. O zaman ne yapacağız? Hemen buraya geleceğiz, deneyeceğiz. Diyeceğiz ki varyant. Peki
Senin varyantında ne varmış? Default varmış, secondary varmış, ghost varmış. Mesela secondary'yi deneyelim. Süslü parantezde yazmıyoruz. Şu şekilde yazıyoruz ve bakıyoruz. Secondary bu şekilde geldi. Ya da geldi mi? Emin de olamadık. Hemen bir bakalım. Şimdi başka ne var mesela? Ghost varmış mesela. Link varmış. Default varmış. Default'u mesela şöyle tekrar gelip bakalım. Evet. Default'a bastığımızda bu şekilde geldi. Şimdi secondary'nin özelliklerine şöyle bir bakayım. BG secondary diyor. Yani bu ne demek? Tailwind'deki BG secondary rengini kullanıyormuş. Burada secondary için herhalde açık bir renk kullandı. Ben secondary için birazcık daha koyu bir sarı renk bekliyordum açıkçası. O yüzden dolayı birazcık şey yaptım. Tamam, sıkıntı yok. Onun dışında ben buraya yeni bir varyantta tabii ki tanımlayabiliyorum. Ya da size özelliklerini kullanabiliyorum. Hemen bir tane size özelliği mesela gelip kullanalım. Sonra da kendi varyantımızı yazalım. Şöyle geliyorum buraya tekrar şöyle bir boşluk diyeceğim ki size ve buradaki size özelliklerine bakalım. Ne varmış mesela? SM varmış. Şöyle geliyorum page'ime. Buraya bir SM yazacağım. Şöyle kaydedeceğim. Şöyle gördüğümüz gibi küçüldü. İkon var. Bir de şu şekilde ikon yazalım. Daha da küçük bir şey olduğunu görüyoruz. Evet, güzel. Peki ben kendi varyantımı tanımlamak istersem mesela ben bu butonun mavi tonlarında bir şey olmasını istiyorum. O zaman şunlardan, hatta öyle de kopyalamama gerek yok. Diyelim ki custom variant diyelim ya da custom diyelim, sadece uzatmayalım. Şu şekilde diyelim ki BG Sky 600 diyelim mesela. Şu şekilde yazalım. Daha sonra tekstinde senin primary olsun ya da başka işte hover özelliği, diğer her şeyi burada ne yapabilirim, yazabilirim. Buranın sadece tek bir kötü yanı, burada sadece kullanmış olduğumuz Tailwind CSS'in kodları burada gelmiyor. O yüzden dolayı başka bir yerde yazıp burada kopyalamak gerekiyor. Onun dışında pek bir kötü yanı yok aslında. Şimdi gelelim custom'a. Geliyorum burada hemen. Diyorum ki varyantın artık senin custom arkadaşım diyorum. Şu şekilde tanımlıyorum. Ve tabii ki ben aynı şekilde burada varyantlarımın tanımladığım gibi size'larımı da tanımlayabilirim. Yani bu ne demek? Burada mesela ne var? LG var. Bu bana mesela küçük geldiğini varsayalım. Hemen diyelim ki mesela my B diyelim. Ve bunun ismi de 15'e 15 olsun. PX'de 9 var mıydı hatırlamıyorum. 10 var sanırım. Şu şekilde diyelim. MyB, bunu kaydettim ve tekrar gelip buraya MyB'mi yazıyorum. Şu şekilde gördüğümüz gibi kendi butonumu bu şekilde şekillendirebiliyorum. Bunun dışında burada başka ne gibi özelliklerimiz var? On click özelliğimiz vesaire, her şeyimiz çalışıyor. Çok güzel bir şekilde hazırlanmış bir proje yapı. O yüzden dolayı ne yapacağız? Biz de bunu kullanacağız. Evet, başlangıç olarak şu an için söyleyeceklerim böyle. Şimdi artık yavaş yavaş projemizi geliştirmeye başlayabiliriz. Evet, şimdi projemizi geliştirirken bazı şeylere ihtiyacımız olacak. Bunlardan bir tanesi mesela buton. Yani biz şuradaki arayüzümüzden birkaç tane bir şey yükleyelim. Burada hazır bir şekilde dursun. Biz de ona göre ne yapalım? Tasarımımızı yapalım. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Benim öncelikle zaten bir label'a, bir input'a ihtiyacım olacağı çok belli. Hemen ilk başta bir input alanı. Bunu şu şekilde gelip npm şöyle durduruyorum projemi. Şu şekilde input'umu yüklüyorum. Onun dışında başka neye ihtiyacım olur? Label'a ihtiyacım olur. Label'da yine aynı şekilde sırasıyla bunları ne yapacağım? Teker teker yükleyeceğim. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi geliyor. Sonra başka neye ihtiyacımız olur? Forma ihtiyacımız olur. Yine aynı şekilde formla ilgili bir şey de kopyalayalım. Burada bu arada örnekleri var. Zaten zaman zaman gelip ne yapacağız? Buradan bakacağız. Sadece şu an için bir toplu yükleme yapalım ki daha az kafanız karışsın diye, o yüzden dolayı şey yapıyorum. Sonra buton yükledik, şey yükledik. Başka ne yükleyebiliriz? Toast var. Toast kullanır mıyız? Kullanmayız büyük bir ihtimal. Şöyle bakalım, label, input, select yükleyelim. Bir tane açılır kapanır şu şey var ya, şundan yükleyelim. Buna da ihtiyacımız olabilir. Şöyle aynı şekilde geleyim. Tekrar yükleyeyim. Sonra şöyle tekrar bakayım. Budget yükleyeyim bir tane şundan.
Şu şekilde yine aynı şekilde butona benzer şu yapı var ya, bunu da kullanırız büyük bir ihtimal. Avatara şöyle bir bakalım. Avatara belki ihtiyacımız olabilir. Bunu da aynı şekilde gelip yükleyelim. Başka bir şeye ihtiyacım olur mu? Kartta ne varmış şöyle bir bakalım. Ha, şöyle bir kart alanı işimize yarayabilir. Kullanmasak da dursun en azından. Belki bir yerde kullanırız. Yine aynı şekilde yükleyelim. Başka bir de drop down menü yükleyelim. Şu şekilde böyle tıkladığım zaman bu şekilde açılan bir menüye de ihtiyacım olabilir. Yine aynı şekilde geleyim. Bunu da yükleyeyim. Evet, şimdilik bu kadar yeterli gibi. Daha sonra bir eksiğimiz zaten muhakkak olacaktır. Ama en azından şöyle bir toplu olarak şunları şu şekilde yükleyelim. Burada hazır bir şekilde dursun. Direkt bunları kullanalım. Şimdi gelelim ilk olarak ana sayfamızı yaparak başlayalım. Yani ben şuradaki şu dashboard'u öncelikle siliyorum buradan. Bunu zaten kullanmayacağız. Bu test amaçlı oluşturmuştuk. Daha sonra biz buradaki page dosyasının içinde bir tasarım yaparak başlayacağız. Yani bizim ana sayfamızın tasarımını ne yapacağız? Burada halledeceğiz. Evet, şimdi projeme ilk olarak font ekleyerek başlayacağım. Bunun için fontsgoogles.com'a geliyorum ve buradaki fontlardan faydalanacağım. Onun dışında aslında fontlar eklemenin başka bir yolu daha var. Onu da göstereyim. Şimdi ben şöyle bir kütüphane ekleyebilirim mesela. Import şu şekilde derim ki mesela Poppins. Next font Google şeklinde bu şekilde bir kütüphane ile yine aynı şekilde kullanabilirim. Ama ben daha farklı bir yöntem kullanıyorum. Bence daha kullanışlı ve daha kolay oluyor. O yüzden dolayı şu şekilde yapacağım. Şimdi Tailwind config dosyasının içine geliyorum ve ben burada şuraya bir font family diyerek bir font tanımlaması yapıyorum. Sonrasında fontgoogle.com'a gelip hangi fontları kullanacaksam onların ne yapacağım? Seçimlerini yapacağım. Mesela örnek olarak göstermek gerekirse ben şu an şu 3 tane fontu seçtim. Titilium, Pacifico ve Poppins. Normalde herhangi bir fontu seçip get the font derseniz sepete ekleyecektir. Eklemiş olduğunuz kodları daha sonra get embed kod seçeneğine tıklayarak ne yapabilirsiniz? Projenize dahil edebilirsiniz. Buradaki bu import dosyasını birazdan kopyalayacağız ama öncesinde font family'mizi yazalım. Diyeceğim ki bu benim kullanacağım isim olacak. Diyeceğim ki Poppins. Zaten fontlarımdan birinin ismi Poppins. Bu şekilde yazacağım. Sonra Pacifico diye bir tane fontum var. Bunu da yine aynı şekilde yazacağım. Ve bir de bir tane daha şeyim var. İsmini çok hatırlamıyorum. O yüzden dolayı ona da My Second 3 diyeceğim. Şu şekilde kullanacağım. Hemen sonrasında gelip bunların içlerini yazmam gerekiyor. Şurayı şöyle geldim, kopyaladım. Bu benim Titilium dediğim işte bilmediğim kod. Şunu ne yapacağım? Şöyle yazacağım. Sonra tekrar şöyle geleyim. Pacifico'nun şu şekilde bir fontu var. Yine aynı şekilde geleceğim. Pacifico'yu buraya böyle ekleyeceğim. Tamam. Sonra bir de Poppins'im var. Yine aynı şekilde Poppins'i de geleceğim, alacağım. Buraya ekleyeceğim. Evet. Şöyle bunları tanımladım. Şimdi bunları tanımladıktan sonra benim buradaki en üstteki bu importumu eklemem gerekiyor. Bunu şuradan şöyle geldim, kopyaladım. Normalde eğer ki şu eklentiyi yüklememiş olsaydık, yani şu kütüphaneyi yüklememiş olsaydık burayı tanımlamamızda bir sıkıntı olmazdı. Ama şu an bize sıkıntı yapacağı için yeni bir CSS yazıyorum ve bunu buraya ekleyip sonuna noktalı virgül ekliyorum. Sonrasında bunu kapatıyorum ve layout dosyama gelip import nokta my css diyerek bunu ekliyorum. Sonra bu acaba çalıştı mı? Hemen bunu test etmek istiyorum. O yüzden dolayı şuradaki şu background'umu öncelikle sileyim ve sonra şurada hemen bir iki tane h1 yazarak başlayayım. Diyeyim ki h1 class name, daha sonra font Poppins, içinde test yazsın. Şöyle. Daha sonra font Pacifico ve my second 3, bir tane de boş hiçbir şey yazmayan olsun ve şu şekilde bakalım. Hemen sayfama geliyorum. Evet, şu şekilde hepsini görebiliyorum. Şöyle baktığımızda hepsi birbirinden farklı fontlar. Tamam.
Şöyle tekrar eski haline çevireyim. Buraya kadar tamam. Şimdi onun dışında bir tane daha eklenti yükleyeceğim. Ya daha doğrusu bir paket yükleyeceğim. Bu da benim ikonlarım için bir paket. Ne yapacağım? Buradaki ikonları kullanacağım. Hatta log ikonunu kullanacağım. Şimdi birazdan tasarımda şunlardan bir tanesini ne yapacağım? Kullanacağım. Hemen npm run dev dedim. Sonra projem ayağa kalktı. Hemen kodlarımızı yazmaya başlayalım. Page sayfama geldim. Page sayfamda diyeceğim ki full ekran tüm sayfayı kaplayacak bir şekilde bir yapı istiyorum. Ve bu yapımda yaparken main kullanarak yapacağım. Şöyle bir main tanımlayalım. Ve hemen diyeceğim ki class name flex, daha sonra h full flex call. Şöyle enter ata gideceğim. Çünkü bayağı bir şey ekleyeceğim çünkü. Tamam. Sonra diyeceğim ki item center. Sonra justify center diyeceğim. Buraya kadar tamam. Şimdi özellikle eklemek istediğim şey, buraya bir gradient ekleyeceğim. Yani geçişli bir sayfa rengi ekleyeceğim. O yüzden dolayı alt alta yazdım açıkçası. Şimdi onun öncesinde şöyle bir tane daha div ekleyeyim rahat görebilmek için. Ve diyeceğim ki div class name, işte aralarda boşluk bırakmak için yukarıdan aşağı ekleyeceğim şeylerde space y 8 diyeyim ve içindeki text'in ortada olduğunu söyleyeyim. Sonra tekrar geleyim. Şurada diyeceğim ki out. Tamam. Şöyle sayfamıza bir bakalım. Evet, şu şekilde ortalı bir şekilde geldi. Justify center, item center. Şimdi normalde out yazdık biz buraya ama bu tüm sayfamızı kaplamadı. Şöyle tekrar bakalım. H full vesaire dedik biz buraya ama tüm sayfamızı kaplamadı. Sadece gördüğümüz gibi burası. Ben burada olsun istemiyorum. Şöyle yapacağım hemen. Benim buradaki global CSS dosyama geleceğim. Burada diyeceğim ki html virgül body virgül ve root tüm sayfada çalışması için ve hepsinde bir standart olması için tüm sayfa için %100 seçeneğini söyleyeceğim. Şu şekilde tüm sayfamı kaplayacak. Şimdi gelelim buranın rengini ayarlamaya. Bunun için Tailwind'in sitesine geldim. Şurada gördüğümüz gibi gradientler var. Hazır örnekler. Bunlardan şunu gelip kopyalayacağım ve kendime göre birazcık değiştireceğim. Diyor ki bu renkten bu renge göre ve sonrasında bu renge göre işte 3 tane farklı renkte ne yapıyor? Bir geçiş var. Ben şunu şu şekilde yapacağım. Purple 400 diyeceğim ve şöyle bir sayfam olacak. Tamam. Sonrasında hemen burayı birazcık şekillendirelim. Buraya bir H1 ekleyeyim. Out'u da bunun içine ekleyeyim. Hatta buraya bir de ikon ekleyeceğim. Şu şekilde log yazdım. Şunlardan bir tanesini eklemek istiyorum. Zaten paketimizi yükledik. Şöyle bunu da bunun yanına yazalım. Tamam. Şöyle tekrar bakalım. Bu şekilde bir şey var. Şimdi diyeceğim ki bunların yan yana gelmesini istediğim için flex kullanacağım ve fontum semi bold olsun ve text'im 7x large olsun. Şu şekilde güzel. Ve aralarına birazcık boşluk verelim. Gap 4 diyelim. Şöyle tamam. Text'imiz de white olsun. Tamam, güzel. Onun dışında başka ne ekleyebilirim? Bunun altına hemen bir tane, bir H1'in altına hemen bir tane küçük bir yazı yapalım. Ve diyelim ki simple out service diyelim. Evet, şu şekilde bir yazı. Hemen buna da ufak tefek bir class name. Text'in senin white olsun ve text'in LG olsun diyelim. Tamam. Bir de şöyle yazın birazcık düzgün dursun. Tamam. Şunların baş harflerini vesaire büyük yapayım en azından. Birazcık daha derli toplu dursun. Tamam. Şu şekilde oldu. Space 8 birazcık sanki fazla oldu. Şunu şöyle birazcık 5 yaparsam şöyle daha güzel duracaktır. Buraya kadar tamamız. Onun dışında ben buraya bir tane şey ekleyeceğim. Bir buton ekleyeceğim ve bununla ilgili şimdi şeylerimizi yazalım.
Şimdi bizim zaten hazırda bir tane butonumuz var. Biz buraya eklemiştik ve şöyle lib nerede? Component burada gördüğümüz gibi bir tane butonumuz var. Tamam ama ben şöyle kendi bir tane komponentim oluşturacağım ve diyeceğim ki ismine login buton. İşte yine bu butonu ne yapacağız? İçinde kullanacağız ama birazcık da kendi tasarımımızı vesaire bir şeylerimizi ekleyeceğiz. Hemen şu şekilde geliyorum. Diyeceğim ki burası out ve şöyle new file diyeceğim ve diyelim ki login slash buton ya da böyle mi yazalım? Böyle yazalım. Login buton nokta ts x diyeceğim. Sonra diyeceğim ki rafc şu şekilde. Evet. Şimdi benim bu login butonum aynı zamanda ben bazı değerler almasını istiyorum diğer taraftan. O yüzden dolayı bir tane interface yazarak başlayacağım. Ve aynı zamanda use router kullanacağım. Diyeceğim ki arkadaşım bu login buton duruma göre gelsin ya da gitsin. İşte diyelim ki işte türü eğer modalsa ya da redirectse böyle iki tane alan tanımlayacağım ve daha sonra buna göre ne yapacağım? Daha sonra bunu kullanacağım. Hemen şöyle geleyim ilk başta yukarı use silent diyelim ve şurada hemen ilk kullanacağım şey şu olacak. Const router eşittir use router. Şöyle bunları ekleyelim. Sonrasında hemen gelip buraya bir interface yazacağımı söylemiştim. Diyeceğim ki login buton props süslü parantez diyeceğim ki children bunun içinde bir şeyler kullanabilmeliyim. O yüzden dolayı diyeceğim ki react node diyeceğim. Normal sanki layout yapısıymış gibi biz burayı aslında yazıyoruz. Sonra mod diye bir seçenek ekleyeceğim. Zorunlu olmasın ve biri modal olsun ya da redirect olsun. Bu şekilde söyleyelim. Ve diyelim ki bir de s child diye bir alan daha ekleyelim. Bu da zorunlu olmasın. Ama varsa buna göre bir senaryo üreteceğiz ve bunu da buraya ekleyelim. Sonrasında buraya bir süslü parantez açıp yukarıda yazmış olduğum parametreleri burada tanımlayacağım. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Login butonun biz ismini böyle yazdık. Rafça kullandığımız için direkt bize bu şekilde verdi. Bunu hemen şöyle kendimize göre düzeltiyoruz. Login buton yapıyorum ve export ederken de doğru bir şekilde export etmem gerekiyor. Süslü parantezimi açtım. Ctrl space yaptığım zaman çoğu zaman gelir ama gelmedi. Children virgül sonra as child virgül ve bir de mod diye bir bölümümüz olacak ve bunun varsayılanı normalde redirect olduğunu söyleyeceğim. Buraya kadar tamamız. Bunları ekledikten sonra hemen gelip bunları burada söyleyelim. Şimdi öncesinde ben bu alanıma aynı zamanda bir click eventi de yazmak istiyorum. Şöyle yapacağım yani. Diyeceğim ki eğer ki bu tür redirect ise ne olacak o zaman? On click çalışması gerekiyor. Ama modalsa ne yapacak? Ona göre bir şey açılacak. Hemen şöyle gelip diyelim ki o const on click eşittir şöyle süslü parantez ve diyeceğim ki router. Bu arada router eklerken kütüphanesini doğru mu ekledim? Yanlış eklemişim. Bunu düzeltelim bir. Diyeceğim ki next navigation bunu kullanacağız. Router eşittir router nokta push sonra gideceğin sayfa. Gideceğimiz sayfamız şu şekilde olsun. Diyelim ki sayfamız out ve gideceği yer login olacağını söyleyeceğim. Şimdi şöyle yapacağım. Benim burada bir return seçeneğim var ama ben bu return seçeneğini de yukarıda yazmış olduğum değere göre kullanacağım. O yüzden dolayı şöyle yapalım öncesinde. Şu export default'u direkt burada şu şekilde tanımlayalım. Aslında diğer türlü de tanımlayabiliriz. Sıkıntı yok. Ama daha kolay gözükebilmesi için şöyle yapacağım. Diyeceğim ki şundan şöyle bir tane daha gelip kopyalayacağım. İki tane return'üm olacak. Ama birinin başında if olacak ve diyecek ki senin modun eğer ki modalsa ne yap diyeceğiz? Bunu yap. Şöyle bir süslü parantez.
Şöyle gelip bunu diyeceğim. Ama modal değilse o zaman da gel bunu yap diyeceğiz. Şimdi modal değilse olan bölümümüzü hemen yapalım. Diyelim ki buraya bir span ekleyelim ve bunun on click eventine benim yukarıda yazmış olduğum on click'imizi ekleyelim. Ne yapacak? Bizi oraya yönlendirecek. Sonrasında diyeceğim ki şöyle bunun içinde aynı zamanda benim yazmış olduğum children olacak ve buna bir de class name ekleyebiliriz. Şöyle dursun, duruma göre eğer ki bir eksiğimiz varsa bunu burada kullanırız. Onun dışında eğer ki if mod modalsa o zaman da dedik ki return tamam. Yine span olsun sadece ve içinde de desin ki mod modal desin. Şimdilik bu şekilde dursun. Daha sonra buraya bir düzenleme yaparız. Şimdi bunu sayfamıza hemen şöyle bir ekleyelim. Daha rahat görebilmemiz için page sayfama geliyorum. Hemen burada diyeceğim ki şurada şöyle bir bakalım. Şu div, şu div. Tamam. Bu divlerin hemen altına main'in içine yine diyeceğim ki login buton. Sonra diyeceğim ki benim butonum şu butonun işte şöyle ekleyeceğim ve bunun içine de diyeceğim ki sign. Şu şekilde bir tanımlama yapacağım. Evet, buna tıkladığım zaman beni şu an out.login'e gönderiyor. Zaten biz ne dedik bunun varsayılanına? İlk başta şöyle bir bakalım. Redirect dedik ve başlangıçta zaten redirect olarak ne oluyor? Eğer ki biz buna gelip de demiş olsaydık ki arkadaşım senin şeyin türün bu modal demiş olsaydık ne olacaktı? Yani şöyle geldim control space deseydik ki senin modun şu, o zaman ne olacaktı? Bizi modalı açacaktı. Şu an için burası tamam. Şimdi şu butonumuzla birazcık hemen oynayalım. Diyelim ki senin varyantın secondary olsun ama bunu yazarken bu şekilde yazmıyoruz. Şöyle yazıyoruz. Evet, şu şekilde. Daha sonra size'ın başka acaba size LG vardı sanırım ya da LG var, icon var, MYB var. Şöyle LG diyelim bakalım. Şu şekilde büyüsün. Tamam. Onun dışında şimdi ben bunların ikisini birbirine çok bitişik gördüm. O yüzden dolayı burada yeni bir tane daha div açayım. Şöyle ve bunu bunun içine taşıyayım. Ve sonrasında bir class name ekleyeyim ve mt5 diyeyim. Şöyle olsun. Tamam, bu sayfamız şu an güzel bir şekilde hazır. Evet, şimdi ben Singin'e tıkladığım zaman beni out.login sayfasına yönlendireceğini söyledim. Şimdi hemen geliyorum, bununla ilgili sayfamı oluşturuyorum. Diyeceğim ki out. Sonra tekrar geleceğim, bu out'un içine bir login sayfası oluşturacağım. Hatta bu out'un içine şu yapıyı pek fazla sevmiyorum. Register diye bir sayfa da oluşturalım. Şöyle sileyim. Şöyle register. Bu şekilde bir sayfa da oluşturalım. Hatta biz bu yapıya bir de şey de ekleyebiliriz. Layout da ekleyebiliriz bu sayfaların yapısı için. Yani tüm buradaki sayfaların bu out için bir düzen ekleyebiliriz. O yüzden dolayı buraya bir layout ekleyebilirim. Hemen geleyim, aynı şekilde buraya bir tane layout yazayım. New file layout.tsx. Benim bu layout.tsx'imde ne olacak? Şöyle roughc diyelim. Ve ben yine aynı şekilde burada bir interface yazacağım ve diyeceğim ki ismi out props olsun. Out layout props olsun daha doğrusu. Sonrasında tekrar geleyim, buraya bir süslü parantez açayım. İçinde bir tane children kullanacağım. Zaten bunu daha önce ilk başta anlatmıştım. Niçin yapıyorduk bunu? Yapıyı kullanabilmek için. Hemen şu şekilde diyeceğim ki React. Evet, yazabilirsem bizde not tamam. Sonra gelip bunu burada aynı şekilde ekleyeceğim. Diyeceğim ki const tamam.
layout, şuraya bir süslü parantez. Şurada yapmış olduğumuz gibi, ya gerçi burada yapmadık, sildik bunu daha sonra. Burada diyeceğim ki children 2 nokta, daha sonra yukarıda yazmış olduğum out layout props. Bu şekilde bir tanımlama yapıyorum. Evet, burası tamam. Şimdi ben burada bir div tanımlaması yapacağım. Bu div, yani daha doğrusu şu şekilde bir arka plan rengini sabit bir şekilde yine aynı şekilde kullanmak istiyorum. Aslına bakarsanız buradaki her şeyi sabit bir şekilde burada yine aynı şekilde kullanmak istiyorum. O yüzden dolayı hemen geliyorum buraya, diyeceğim ki şöyle hepsini buraya yapıştıracağım. Buraya kadar tamam. Şimdi out'un için hemen bir login sayfası oluşturmuştum ve bunun içine bir page.tsx oluşturuyorum ve rafc diyorum. Sonrasında şunun ismini login page şeklinde değiştirelim. Şöyle, tamam. Sonra buna tıkladığım zaman bakalım nereye gidiyoruz. Şöyle bir sayfaya gidiyoruz ve gördüğümüz gibi sayfamızın yapısı yine aynı şekilde, bir değişiklik yok. Şimdi buraya bizim buradaki yazmış olduğumuz page yazımız gelmedi. Neden? Çünkü biz burada bu div'i vesaire söyledik ama children'ımızı söylemedik. Hemen şu children'ımızı da söyleyelim. Şuraya şu şekilde gelsin. Artık layout yapımız tamam. Şimdi artık page sayfamızı rahat rahat yapabiliriz. Şimdi ben bu page sayfasında şöyle yapacağım. Diyeceğim ki bir tane komponent oluşturacağım ve bu komponenti burada çağıracağım. Ve bu çağırmış olduğum komponentin içini ona göre düzenleyeceğim. Şöyle diyelim. Buraya tekrar geleyim. Login form nokta tsx diyeyim. Daha sonra rafc diyeyim. Şu şekilde. Bu şekilde kullanalım. Ve buraya geleyim tekrar. Diyeceğim şey şu olacak. Login form şöyle ekleyeceğim. Hatta şunu şöyle kısaltalım. Şöyle dursun. Tamam. Şuraya tekrar gördüğümüz gibi login form sayfasına aynı şekilde geldik. Şimdi gelelim login form sayfasını yapmaya. Şimdi login form sayfasını yaparken ben bir şey kullanacağım. Wrapper kullanacağım. Daha doğrusu kart kullanacağım şuradaki. Diyeceğim ki şurada kendi, yine aynı şekilde ne yapacağım? Kendi arayüzlerimi yazacağım ve bu arayüzlerde yazarken de buradaki bu karttan ne yapacağım? Referans alacağım. Hemen buraya geleyim. New file'ıma diyelim ki kart wrapper.tsx diyelim. Daha sonra rafc diyeyim ve bunun için yazmaya başlayayım. Şöyle, tamam. Şimdi bunun içinde neler olacak? Şöyle yapacağım. Diyeceğim ki ilk başta bunun birkaç tane props'un olması gerekiyor. Hemen şöyle geleyim. Interface. Daha sonra kart. Evet, şu isimden dolayı gördüğümüz gibi yine bir hatamız var. Önce şu ismi düzeltelim. Kart wrapper. Tamam. Kart wrapper props süslü parantez ve burada diyeceğim ki children, yine senin elemanların olsun, react not virgül, daha sonra bir header label kullanacağım ve bunun türüne string diyeceğim ve sonra bir back buton diye bir şey tanımlayacağım. Buna da string diyelim. Geri gitmesi için vesaire ne yazsın diye üstünde. Daha sonra bu back buton ref diyeceğim ve diyeceğim ki senin türünde yine string ve bir de sosyal medya gösterip göstermeyeceğime dair bir tane alan ekleyelim. Show social diyelim ve bunun da tipinin boolean olduğunu söyleyelim. Buraya kadar tamamız. Şimdi geleceğiz, bu props'larımı aynı şekilde burada eklemem gerekiyor. Burada diyeceğim ki teker teker bunları yazacağım. Control space de önceden çıkıyordu, şu an çıkmıyor. Tamam, şöyle yapalım. Children header label back buton href back buton label bir de show social, bunları bu şekilde buraya ekliyorum.
Sonrasında dediğim gibi ben burada ne kullanacağım? Kart yapısını kullanacağımı söyledim. O yüzden dolayı buradaki bu dili siliyorum. Benim yazmış olduğum yani şu eklemiş olduğumuz yazmış olduğum değil eklemiş olduğumuz kartı kütüphanesiyle birlikte ekliyoruz. Sonra bunun içine ne yapacağız? Tasarımımızı vesaire yapacağız. Ama şu an için bunu çok fazla göremiyoruz. Öncesinde bunu görebilmemiz için yani rahat bir şekilde görebilmemiz için bunun ayarlarını yapalım. Yani şöyle yapalım. Biz şimdi bunu nerede dedik? Login form dedik. Ne yapacağız? Login formun içinde de şurada da bunun tasarımın şeyini ekleyeceğim. Ee, Yani burada çağıracağım ve direkt karşımızda bu şekilde gelecek. Neden bunu böyle yapıyorum bu şekilde? Komponentler şeklinde yapıyorum diye soracak olursanız. Şimdi normalde bu login formu birden fazla belki yerde kullanabiliriz. Yani ihtiyacımız olabilir. O yüzden dolayı olabildiğince parçalı bir şekilde yapmak daha mantıklı. Hemen geliyorum. Burada yazmış olduğum kart wrapper'ı burada ekliyorum ve burada hemen bunların parametrelerini öncesinde verelim. Diyelim ki header label'in olsun senin ve diyelim ki welcome. Sonra tekrar geleyim. Back buton label olsun. Burada da diyelim ki don't have an account. Bir hesabın var mı yok mu? Eğer ki hesabı varsa vesaire. Daha sonra diyelim ki back buton href diyelim. Ne yapacağız burada da yönlendireceğimiz sayfayı söyleyeceğiz. Ne diyeceğiz? Out'un içindeki register sayfası. Şu an tam oluşturmadık ama ne yapacağız? Buraya yönlendireceğiz. Sonrasında tekrar bir tane de son olarak neyim vardı? Show social'ım vardı. Buna hiçbir şey yazmasam olur. Bu ne? Normalde boolean değerleri olan bir şey zaten. Burada o yüzden dolayı sadece tek bu şekilde yazmam yeterli. Buraya kadar tamam artık. Artık ne yapacağım? Geleceğim. Şöyle tüm hepsini kapatayım bir kafa karışıklığı olmasın. Şimdi artık geleceğim. Ne yapacağım ben? Buradaki şu login formum değil. Kart wrap'ının içine bir tasarım yapacağım. Yapmış olduğum bu tasarımla birlikte benim sayfam artık çalışacak. Yani burada güzel bir form gelecek daha doğrusu. Hemen şöyle diyelim ki ilk başta bunu zaten değerlerini vesaire söyledik. Burada bir tasarım yaparak başlayalım hemen. Şimdi hemen şöyle bir deneme yapıyorum. Şimdi mesela buraya geldim. İçine herhangi bir şey yazdığım zaman burada geliyor mu? Gördüğümüz gibi geliyor. Bir sıkıntımız yok. Tamam. Şimdi hemen buna öncelikle diyelim ki şimdi gördüğümüz gibi beyazımsı bir şey geliyor. Neden? Bu kartın yapısı zaten. O yüzden dolayı ben buna bir class name ekleyeyim ve bir boyut söyleyeyim. Şöyle tekrar gelip bakayım. 96 kaç pikselmiş? 384 pikselmiş. Şu şekilde bir boyut veriyor bana. Daha yüksek bir şey vermek istersem 384 yeterli aslında. Daha büyüğünü de vermek istersem şu şekilde yapabilirim. Derim ki ben buraya işte ve 500 piksel diyelim mesela. Sonra küçük bir de gölgelendirme, hatta küçük değil bayağı bir gölgelendirme verelim. Şu şekilde olsun. Sonra bir tane buraya ben yeni şöyle yapacağım. Bu card'ın içinde bir header diye bir özelliği var. Bu şeyle birlikte geliyor. Yüklemiş olduğumuz paketle birlikte. Bunun içine hemen geleceğim. Bir tane yazı yazacağım. Diyeceğim ki şöyle header label. Benim yazmış olduğum header label'ım burada geldi. Buna daha sonra bir stil vesaire ekleyebiliriz ama şu anlık şöyle bir dursun. Neyi ne yapacağımızı şöyle bir görelim. Daha sonra tekrar şöyle geliyorum. Yine aynı şekilde kartın içinde kart content'i var. Hatta şunun içine şöyle gelip bir bakalım isterseniz birlikte. Şöyle kartın içine geliyorum. Bu kartın şöyle içine baktığımızda kart header, kart title, kart description, kart content, bunların hepsini ne yapabiliyorum? Burada kullanabiliyorum. Şimdi kart content'e de senin aynı şekilde diyeceğiz ki children. Burada da benim içeriğim olacak. Şu an için içeriğimizde bir şey yok ama ne yapacağız? Ekleyeceğiz. Sonra şöyle diyelim, kart footer özelliği var. Bu footer'da bizim neyimiz olacak? Normalde olmasını istediğim şey back butonla back label. Hemen şöyle yapalım. Hatta bunun içinde bir tasarım yapıp daha sonra
buraya ekleyebiliriz. Şöyle şu an için en azından şunun label'ını bir getirelim, bir görelim ne var ne yok. Evet, şu da gördüğümüz gibi buraya geldi. Onun dışında sosyal medya ile ilgili bir alanımız var. Bunu ekleyebiliriz. Bu sosyal medya ile ilgili alanımızda nelerimiz olacak bizim? Normalde işte Google'la giriş, kitapla giriş, bunları teker teker burada ekleyebilirim. Şimdi yavaş yavaş bunların ufak tefek tasarımlarını vesaire yaparak başlayalım. İşte buralara işte inputlar eklenecek. Onun dışında işte bir sosyal medya şeyler eklenecek, butonlar eklenecek, header'ımızı düzenleyebiliriz. Bu şekilde bir şeyle devam edelim şimdi. Ee, Şimdi ilk başta header'ımla başlayayım. Out'umun içinde, yani şöyle bakalım. Out'umun içine yine aynı şekilde geleyim. Header nokta tsx diyelim ve daha sonra rafçı diyeyim. Şu şekilde. Sonrasında buraya bir interface ekleyeceğim. Diyeceğim ki interface header props. Şöyle ve şunların da baş harflerini büyük yapayım. Şöyle gidelim. Sonra header props'uma geldim. Diyeceğim ki senin bir label'ın olsun arkadaşım. Ve bunun türü string olsun. Ve bu card wrapper sayfasına da geleceğim. Diyeceğim ki bu eklemiş olduğum header'ı burada kullanmak istiyorum ben diyeceğim. Ve bunun bir tane props'u var. Gerçi buraya eklemedik şu an label string. Şuraya bir süslü parantez diyeceğim ki senin label'ın var. Artık buraya gelip diyeceğim ki senin label'ın var arkadaşım. Label'da bizim neyimiz yazacak? Header label'ımız yazacak. Şöyle şuraya ekleyelim. Evet. Header label header yazıyor şu an için. Çünkü buradaki tasarım düzenlemedik. Hemen buraya gelip tekrar diyeceğim ki buraya label, artık oradaki yazım geldi. Şimdi ben buraya güzel bir stil tanımlaması yapayım hemen. Şöyle yapalım. Diyelim ki burası yine div ile olsun, aynı şekilde şöyle enter. Class name v'de full ol arkadaşım. Sen flex yapıda ve flex call ol ve boşluklar için gap 4 diyelim. Item center ve justify center'la her türlü ortalayalım. Şöyle baktığımızda welcome yazısı burada. Tamam. Sonrasında bir tane h1 ekleyeyim ve bu label'ı da bunun içine ekleyebilirim. Tamam. Ya da şöyle yapalım. Bunu buradan şöyle keseyim. Burada dursun. Buraya öncesinde bir yazı yazalım. Diyelim ki, daha doğrusu yazı yazmayalım. Şu bizim normalde page sayfamızda kullanmış olduğumuz şunun ikisini yine aynı şekilde gelip burada kullanalım. Tabi bir de bunun kütüphanesi var. Bunu da eklememiz gerekiyor. Şöyle ekleyelim ve burada da şöyle p diyelim ve label'ı bunun içinde yazalım ki daha güzel bir görünüm olsun. Evet, şöyle oldu. Tabii şu an out'umuzun pek görünümü güzel olmadı. Bunun için de şuradaki yine aynı şekilde aslında şurayı şöyle komple kopyalamam daha mantıklı olacaktır. Evet, buranın da arka tarafı tabii ki burada beyaz olduğu için biz normalde burada şey yaptık ya, buradaki rengimizi ne yapacağız? Değiştireceğiz o yüzden. Text black ya da slate 600 diyerek şöyle bir görüntü yapayım. Tamam. Şimdi gelelim P'mize. P'mizde sanki birazcık şey kaldı gibi. Şöyle yapalım. P class name text md diyelim ya da text lg diyelim ve birazcık margin top vererek yukarıdan birazcık boşluk vereyim. Tamam. Aslına bakarsanız şurada gap vermiştik. Bu gap'la da yine aynı şekilde birbirleri arasında boşluklar ayarlayabiliriz ama çok fazla bir şeyimiz yok. O yüzden dolayı pek gerek yok gibi. Yani burada gap y egzeniyle de yine boşluk verebiliriz ya da margin topla yine aynı şekilde verebiliriz. Şu an buraya kadar güzel. Tamam. Biraz welcome yazısıyla şey arası biraz fazla uzun oldu galiba ya. Şöyle M8 diyelim. En iyisi şöyle olsun. Tamam. Buraya kadar tamamız. Şimdi gelelim tekrar şöyle diğer alanlarımıza bakalım. Header'ımızı yaptık. Şimdi kart content alanımız var. Aynı şekilde ve kart footer alanımız var. Şimdi en kolay olarak yine aynı şekilde footer aslında yapabiliriz. İlk footer'la başlayalım.
Şimdi footer'ımda sadece bir tane aslında bir butonum olduğu için direkt aslında benim footer yazmak yerine bir buton yazabilirim. Hemen şöyle gelip diyelim ki back buton. Evet. Bir hep küçük gitmişim. Hep büyük gidecektim sözde. Neyse şöyle tsx diyelim. Daha sonra rafc diyeyim. Sonra şuradaki isimleri hemen düzeltiyorum. Şöyle evet. Sonra yine bunun da aynı şekilde interface olacak. Bunun normalde iki tane değeri var zaten. Diyeceğiz ki bu iki tane değer ne? Birisi label, diğeri de ne? Linki. Hemen aynı şekilde diyeceğim ki href sen string olacaksın ve zorunlu olmak zorundasın zaten. Ve label'ın olacak ve bu da aynı şekilde string olduğunu söyleyeceğim. Ve tekrar gelip buraya ne yapacağım? Ekleyeceğim. Label virgül href. Şimdi şöyle hemen propslarımı ekledim. Geleyim burada kart wrapper sayfama. Şurada tekrar geliyorum. Burada diyeceğim ki back buton, sonra şöyle bir control space href ve aynı zamanda neyi var? Label'ı var. Şimdi bizim href'imiz zaten neydi? Back buton href. Yine buraya gelip bunu ekledim. Label'ım da zaten bu. Bu şekilde tanımladım. Evet, şimdi gelip burada aynı şekilde hemen tasarımımızı yerine koyuyoruz ve linkimizi çalışır hale getiriyoruz. Burada biz buton zaten back buton dedik, ne yapacağız? Buton kullanacağız. Hemen şöyle geldim, bir buton olduğunu söyledim buranın. Hatta bizim zaten bir buton neyimiz var? Arayüzümüz var. O arayüzü direkt kullanalım. Şöyle tekrar geliyorum. Buton, şunu şu şekilde ekleyelim. Şöyle kapatayım. Daha sonra zaten bunun children'ı var. Diyelim ki buna işte şöyle yazılan label, gelen değer neyse o. Sonrasında bu label'a bir tane link verelim. Onun için de şöyle bir link kullanacağım. Next link olana tıklıyorum. Sonra diyeceğim ki bu linkin bir to özelliği var. Href özelliği var daha doğrusu. Pardon. Şeyle karıştırdım. Bir yeriyle karıştırdım. Burada diyeceğim ki yukarıda yazmış olduğum href. Şöyle yazacağım. Ve label'ımı da bu linkin içine ekleyeceğim. Şöyle bir bakalım ne oldu. Bitti. Evet, şöyle bir şey oldu. Burada şey yapabiliriz. Bu butonun varyantları vardı. Şöyle bir varyantlarına bakalım. Ya da kendi varyantımızı da duruma göre yazarız. Şurada link diye bir şey varmış mesela. Neymiş? Şu şekilde. Hiçbir şey yok üstünde gördüğünüz gibi. Bunu kullanabiliriz. Daha sonra kendi class'larımızı da aynı şekilde burada ekleyebiliriz. Deriz ki class name işte ve full all diyelim. Şu şekilde. Tam ortaladı bu şekilde. Sonra fontun da işte ne olsun? Poppins diyelim mesela ve diyelim ki fontun da bold ya da bold yapmayalım, hiç gerek yok. Tamam, şu şekilde olsun. Tamam. Poppins'te birazcık şey oldu ya, olmadı, vazgeçtim. Font başka ne var? Şu normal ne yapıyor? Evet, şu birazcık daha hafif, bunu kullanabiliriz. Ya da font light vardı sanırım. Daha da hafif, şunu şöyle kullanabiliriz. Light de çok olmadı, normal iyidir. Tamam. Buraya kadar tamam. Onun dışında varyantlarla ilgili başka şeyler de ekleyebiliriz. Tabi ihtiyacımız var mı? Şu an aslında yok gibi. Sonra bunun s-child özelliğini de aynı şekilde yazalım. Bunun şeyleri olabileceği için bu şekilde bir tanımlayalım. Tamam. Şimdi buna tıkladığım zaman Auto Register sayfamıza gidiyoruz artık, ama Auto Register sayfamız zaten şu an için yok. Hemen gelelim sonrasında page sayfamıza. Page değil de hangi sayfaydı o? Hemen şöyle bakalım. Cart Wrapper sayfamıza. Şimdi bizim burada normalde bir children'ımız var. Children'ımızı zaten daha sonra ekleyeceğiz. Yani yapacağız buranın içeriğinde zaten. Şu an için herhangi bir şey yapmadık zaten. Şimdi buraya bir de şey eklemek istiyorum ben. Sosyal medya ile ilgili olan butonlarımı da aynı şekilde gelip ekleyeyim. Ondan sonra bu bölümü bu şekilde bitirmiş olalım. Hemen şöyle geliyorum. Diyeceğim ki benim yukarıda tanımlamış olduğum bir tane show social var. Diyeceğim ki arkadaşım sen var mısın yok musun? Yani zorunlu değilsin daha doğrusu, ama eğer ki varsan şunu getir, yoksa bir şey getirmemesi gerekiyor. Bunun için şöyle tekrar süslü parantez açıyorum ve diyorum ki show social, şu şekilde bir şey açtım.
Gerçi bunu kullanmaya hiç gerek yok. VV diyebiliriz direkt. Ve şunun içine şu şekilde bir alan tanımladım. Ve burada da tekrar bir cart footer daha kullanabilirim. Şöyle cart footer 2 tane olur yani problem olmaz. Sonrasında buraya da bir tane social diye bir alan tanımlayalım. Şimdi bu social diye alanımız yok zaten. Şöyle sadece kaydedeyim. Şu an için bir hatamız yok. Hemen şuraya geleyim. Diyeyim ki social, bu herhangi bir parametre vesaire bir şey almayacak zaten. Sadece ne olacak? İçinde bir tasarım olacak ve bu tasarım ne olacak? Bize gelecek ve ona göre kullanacağız. Hemen bu social'ıma geldim. Tamam. Şunun isimlerini vesaire bir düzenleyeyim. Social diyelim. Gerçi bir sıkıntı yok. Küçük harfle social'ın pek bir anlamı yok. Kullanabilirdik. Bir sıkıntı yok aslında. Değiştirmesem de olur. Neyse. Şurada sadece diyelim ki social diyerek şunu şöyle ekleyeyim. Tamam. Şuraya gördüğümüz gibi social geldi. Şimdi social sayfamızı yapacağız. Hemen şöyle geliyorum. Diyeceğim ki senin bir class name'in olsun. Yan yana birden fazla benim sosyal medya ile giriş alanım olabilir. Bunlar Google olabilir, GitHub olabilir, Discord olabilir, Twitter olabilir vesaire vesaire. Sitenizde artık hangilerini istiyorsanız. Biz daha önceki projelerimde de yaptığım gibi sadece Google ve GitHub'la giriş yapacağız. Duruma göre eğer çok fazla istek olursa aşağı tarafa yazarsanız eğer diğer taraflarla girişler için de videolar çekerim. Flex aynı şekilde item center ve full. Sonra gap diyelim ki 9 diyelim şöyle boşluklar için. Sonra buraya bir tane ben buton ekleyerek başlayacağım. Bizim şu butonumuz ve bu butonun içinde normalde bir size özelliği vardı ve bu size özelliğinde ne vardı şöyle tekrar bakalım. İkon vardı sanki. İkon ya da LG. Bunlardan ikisinden birini bir test ederiz. Bu butonun aynı zamanda full ekran olmasını istiyorum. Şöyle class name ve full diyelim. Başka ne ekleyelim? Sonrasında diyelim ki varyantına da şöyle bir bakalım ne varmış varyantlarda. Outline diyelim mesela. Sonra bir de buna on click event ekleyeceğim. Eklerken de şu an için şöyle söyleyeceğim. Tekrar bir süslü daha şu şekilde tanımlayacağım. Ne oldu? Bir hata var gibi gösterdi. Ne dedi? On click function dedi. Doğru aslında. Bakalım on click ya da daha sonra mı ekleyeyim? Evet, şundan dolayı hata aldık galiba. Şöyle tekrar sileyim. Evet. Bir sıkıntı yok aslında. Tekrar bir daha bir yazalım. On click. Daha sonra şöyle bir parantez açtım. Daha sonra şu şekilde ve şöyle yazdım. Tamam. Yanlış yazdım da aynı demek ki bir şey. Şu an doğru bir hata yok. Tamamdır. Şimdi şu an hemen bunun içine diyelim ki bir ikon kullanacağım. Zaten daha önce paketimizi yüklemiştik. O yüzden dolayı FC Google. Bununla ilgili bir şeyimiz yok mu bizim? Olması lazım. Şöyle Google diyelim mesela. Çıkacak mı? Çıkmadı. Hemen şu benim siteme geleyim. Şu şeye. Burada bir tane hemen bir şey arayalım. Google diyelim. Evet. Fa Google varmış. Mesela şunu mesela gelip kullanalım. Şöyle yukarı ekledim. FC yazmıştım. Fa'ymış. Fa'da da var diye hatırlıyordum. Yanlış hatırlıyormuşum demek ki. Şöyle tekrar gelip bakalım. Bir şey gelmedi. Social. On click'in orada diyor bir hata var diyor hala diyor. Şunu silelim ya. Sonra olmazsa oluştururuz. Tekrar yenileyim sayfamı bir. Evet, şu şekilde ne yaptı? Butonum geldi. Tamam, güzel. Şimdi aynı şekilde bu butondan bir tane daha oluşturacağım. Yan yana iki tane olması gerekiyor.
Evet, şu şekilde iki tane butonum oldu. Şimdi hemen şunun şeyini değiştirelim. İkonu değiştirelim. Hemen buradan geleyim. Diyeyim ki GitHub. Şunu mesela kullanalım. Bu da fa GitHub'mış zaten. Şöyle sadece şunları fa GitHub diye değiştireyim ve yukarıda kütüphanesini ekleyelim. Evet, bu şekilde bir tasarımımız oldu. Evet, şu ana kadar yapmış olduğumuz projede küçük bir hata var. Öncelikle bunu düzeltmek istiyorum. Şimdi projemiz normalde çalışıyor. Hiçbir sıkıntımız vesaire yok. Ama küçük bir hatamız var. Daha doğrusu bu hatayı deploy edene kadar fark etmeyiz. Deploy ettikten sonra fark ederiz. O yüzden dolayı şimdiden bunu düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi normalde bizim back buton diye bir şeyimiz var ve bizim yukarıdaki bu değerlerimizi aldı. Label ve href. Tamam, güzel, hoş, bir sıkıntı yok, çalışıyor. Ama deploy ederken diyecek ki bize bu label ve href'in türü ne? Yani biz buraya tamam string yazdık ama biz burada bunu söylemedik. Öncelikle bunu söylememiz gerekiyor. Bunları söyleyebilmek için buraya iki nokta deyip back buton props diyerek bunu söyleyebiliriz. Sadece bu mu? Bundan başka bir yöntemi daha var. Benim diğer projelerimde mesela yazma şeklinde o şekilde yazmıştım aslında. Şu şekilde. Const back buton iki nokta, daha sonra react nokta fc, daha sonra propslarım ve sonrasında eşittir şu şekilde ve sonra şöyle ve tekrar süslü parantez ve tekrar bunun içinde gelerek buradaki Ctrl Space ve burada bu değerleri söylemek. Bu şekilde. Normalde bu da kullanılabilir, bu da kullanılabilir. Tercih sizin, ikisinden birini kullanabilirsiniz. Hangisi basitinize geliyorsa. Ben şimdi genel olarak şunu kullanacağım ama bu şu ana kadar yazmış olduğum bölümlerde bunları eklemedim. Hemen bunlar öncesinde bir düzeltmem gerekiyor. Bunları bir düzelteyim ki daha sonra ben projemi şey yaparken, deploy ederken bana sıkıntı yaratmasın. Şurada mesela header props. Login buton. Şöyle burada bakalım. Yine burada da yine aynı şekilde. Şuradan sonra iki nokta. Login buton props. Tamam. Login formumuzda var mı? Yok. Social'da var mı? Social'da da yok. Şöyle bir hemen hızlı bir şekilde tekrar bakayım. Atladığımız olmasın. Card wrapper. Bunun şeyi var zaten. Interface tamam. Burada evet kullandık. Hemen yine aynı şekilde burada iki nokta card wrapper props, bunu da ekleyelim. Tamam. Evet, bunları bu şekilde yazalım ki sorun olmasın. Tamam, bunlar zaten bizim şeylerimiz değil. Tamamdır. Bunları bu şekilde güncelledik. Evet, şimdi şöyle bir kodlarımıza bakalım. Şimdi biz card wrapper yazdık ve dedik ki karttan gel dedik, miras al dedik, işte bunu gel kullan dedik. Kullanırken işte özelliklerimizi ekledik vesaire. Şuraya da bir children diye bir özellik ekledik. Şimdi biz login formda geldik, card wrapper'ı kullandık. Card wrapper'ı burada kullandığımız için ne yapabiliyoruz artık? Buranın içine, yani şu kısma ben bir şey yazdığım zaman otomatik olarak buraya geçiyor. Neden? Çünkü children ne yapıyor? Bize burada bu görevi görüyor. Şimdi buraya kadar anladıysak okey, bir sorunumuz yok demektir. Şimdi şöyle yapacağım. Close all. Hemen geleceğim component bölümüne, bir tane error form nokta tsx yazacağım. Bunu neden yazıyorum? Şimdi kullanıcı normalde bir hata aldığı zaman benim göstermem gereken bir mesaj var. O yüzden dolayı bunu yazacağım. Aynı şekilde success için de oluşturacağım. Önce bunların tasarımlarını ayarlayalım. Sonra da buradaki bu formumuzu zaten yazmaya başlayacağız. Hemen geliyorum, burada diyeceğim ki interface şeyimin ismi şu olsun, error forms props süslü parantez içine mesaj diye bir şey ekleyeceğimi söylüyorum ve zorunlu olmasın. Sonra gelip hemen bunu burada aynı şekilde söylüyorum. Diyeceğim ki mesaj sonra iki nokta error from props. Buraya kadar okeyiz. Sonrasında diyeceğim ki ben mesajı şimdi yukarıda zorunlu tutmadım. Bazı durumlarda belki girmeyebilirim. Bir şey olabilir. O yüzden dolayı buraya diyeceğim ki eğer ki if mesajsa o zaman return
null olarak dön der ki bana kullanıcı hiçbir şey görmesin. Ama ben sayfamda en azından bunun yerini de söyleyebileyim ki, yani şurada bunun yeri diyebileyim ki bu şekilde bize sıkıntı olmasın, ama mesaj yoksa herhangi bir şey göstermesin. Onun dışında hemen buraya gelelim, bir class name yazarak başlayalım. Şimdi tabii ki class name vesaire yazacağız ama tasarımda ben tabii ki bir yandan görmek istiyorum. O yüzden dolayı ne yapacağım, bunu şimdilik bir login formda buraya gelip yazacağım. Diyeceğim ki error form. Şu şekilde yazdım. Daha sonra bunun mesaj özelliğine geliyorum. Test diyelim. Tamam. Şimdi gelelim burayı doldurmaya. Şimdi içinde bir şey olduğu için error form çıktı tabii ki. Hemen burayı düzelteceğiz. Burada tabii ki benim ne olacak? Normalde yukarıda yazmış olduğum, göndermiş olduğum değer, yani mesaj değerim, burada göndermiş olduğum mesaj değerim ne yapacak? Burada gelecek. Tamam. Sonrasında ben burayı normal bir şeymiş gibi, hata mesajı aldığımızda nasıl karşımıza bir ekran çıkar, aynı şekilde bir bg red 600 diyerek şöyle tanımlayayım. Şöyle bir kırmızı bir yazı. Birazcık şimdi hemen burayı düzeltelim. Diyelim ki köşelerin senin birazcık şöyle yuvarlak olsun. Birazcık genişletmek istiyorum seni. Her şeyi ortalı yapacağım. Justify center ve son olarak ne kaldı? Item center. Şöyle bunları bu şekilde yazalım. Sonrasında diyeceğim ki text white. Tamam, güzel. Flex bir yapı olsun. Yanına da bir tane ikon ekleyeyim. İkonun aralarındaki boşluk içinde gap 2 ekleyeyim. Bu şekilde olsun. Sonra geleceğim, burada benim ikon formumdan şuradan bir tane arama yapacağım. Check formunu da bu arada kullanacağız. Hazır gelmişken bunu da olmazsa ekleyelim. Diğerini de kullanırız en azından. Ya da hiç şey yapmayalım, karıştırmayalım. Diyelim ki şuraya error. Tekrar geleyim. Şundan şöyle. Daha sonra buraya geleceğim, diyeceğim ki md error. Buna bir tane size vereceğim. Size vermediğim zaman birazcık sıkıntı olabiliyor. Şu şekilde 18 diyelim ve şöyle şunu tek bir şeymiş gibi kullanalım. Tamam. Evet, şu şekilde bir tasarımımız oldu. Güzel. Bu yazının boyutunu birazcık hemen büyütebilirim. Diyelim ki text base ya da text lg bir şeyler ekleyebilirim. Base'e bakayım. Base'de bir değişiklik yok. LG çok mu büyük olur? İyi, güzel, sıkıntı yok. Şimdi aynısından bana bir de success alanı için lazım. Hemen geliyorum. Tekrar component klasörüme sağ tıkladım. New file success form.tsx. Error formun tamamını geldim, kopyaladım. Sonra Ctrl F ile error formu success form olarak değiştiriyorum. Sonra tekrar gelelim buraya login formumuza. Şundan bir tane daha ihtiyacım var ama tabi success form şeklinde ve diyeceğim ki mesaj test. Evet, şu şekilde oldu. Şimdi bunların rengini değiştireyim success'in hemen ve ikonunu değiştirelim. Diyelim ki bg green 600 diyelim. Evet, iki tane 600 attı. Şöyle yaparsam düzelecektir. Tamam, güzel. Şimdi ikonu değiştirelim hemen bunun. Şöyle tekrar geliyorum buraya. Check diyelim. Şunu alayım mesela. Yukarı geldim, bunu ekledim. Sonrasında şunu aynı şekilde geldim. Buraya ekledim. Buraya kadar bu da tamam. Şimdi bunların aralarına birazcık boşluk eklemek istiyorum. Tabii şu an gözükmeyecek ama bunun altına üstüne bir şeyler gelebilir. O yüzden mb2 diyerek altına gelecek olan en azından ne yapalım? Söyleyelim ki şu şekilde bir alttakine boşluk versin. Evet, tasarımımız şu an için bu şekilde. Şimdi gelelim bunları buradan silelim. Şu an bunların yeri burası değil. Yerini daha sonra ayarlarız. Bunlar hazır. Şimdi öncelikle bir iki tane kütüphane yükleyerek başlayacağım. Hemen npm izot dedim. Şöyle durduruyorum projemi. Yes diyeceğim. Şunu yükleyeceğim. Bu ne için yüklüyoruz bunu? Ben şimdi validation işlemleri vesaire de yaparken burada bu kullanacağım bu şey bana şema yaratmama sağlayacak. Ve bu zotla birlikte kullanılan diğer bir şey ise React. Şöyle burada yok galiba. Şunda var örnek. Şunu da aynı şekilde yükleyelim. Sonra örneğimize bakalım. Şunu da aynı şekilde gelip yüklüyorum.
Şöyle aşağı doğru birazcık iniyorum. Zaten burada bana kütüphaneleri de var, örnek kullanımı. Şu bize daha çok uyumlu gibi. Şöyle bir şema yarattığımızı varsayalım. Diyeceğiz ki işte minimum bir karakterse eğer bana, yani minimum bir karakter olması gerekiyor. Eğer ki boşsa required demesi gerekiyor. İşte age için minimum bu olması gerekiyor gibi çeşitli burada özellikleri var. Biz de yine aynı şekilde geleceğiz. Bunları kullanacağız ve şöyle bir şuna benzer bir tanımlamayla yine şemamızı tanımlayarak kullanacağız. Bunlar dediğim gibi örnek kullanımlar. Yine biz de kendi kodlarımızı burada bunlara birazcık bakarak ne yapacağız? Yazacağız. Tamam. Şimdi ilk olarak şemamızı oluşturarak başlayalım. Ana dizilime geleceğim. Diyeceğim ki şema klasör olsun bu. Pardon, yanlış oldu. Şema. Daha sonra bunun içine geleceğim, bir tane index.ts dosyası oluşturacağım ve şemamı buraya yazacağım. Şimdi benim bu şema dosyama bu arada bayağı bir şey yazacağım büyük bir ihtimal. Neden yazacağım? Çünkü tüm değerlerimi burada test edeceğiz. Amacımız ne zaten? Tüm login formları, mesaj yöntemlerini vesaire hepsini burada test edip öğrenmek zaten. O yüzden dolayı olabildiğince bu şekilde çalışacağız. Şu başka bir hata için bakmıştım. Tamam. Sonra şöyle bir gelip bakalım. Şimdi diyeceğim ki burada şuna ihtiyacım var ve buna ihtiyacım var. Aslına bakarsanız burada sadece buna ihtiyacım var. Ama diğer tarafta ikisine de ihtiyacım var. Yani login formda ikisine de ihtiyacım var. Şunun ikisini de buraya ekleyeyim. Ve index sayfamı öncesinde bir şemamı yazayım. Diyeceğim ki export const şemamın ismi login şema. Sonra eşittir z.object, daha sonra parantez açıyorum, bir süslü parantez açıyorum ve içine diyorum arkadaşım benim bir e-mail alanım olacak burada ve bunun türü, yani tipi z olarak söylüyoruz tabi, z de stringi ve bunun e-mail olduğunu varsayalım ve diyeceğiz ki yani e-mail türünde burası ve buraya diyeceğiz ki mesaj eşittir e-mail is required diyeceğiz. Tamam. Sonra buraya geliyorum. Burada diyeceğim ki password, yine aynı şekilde diyeceğim ki z'nin stringi, daha sonra nokta min 1 şeklinde yazacağım. Sonra bir süslü parantez ve burada diyeceğim ki mesaj password is required. Evet, bunları hata mesajlarımız, yani kullanıcıya göstereceğimiz mesajlarımız. Bunları bu şemamızda tanımlıyoruz. Şimdi gelelim login form kısmımıza. Şimdi login form kısmında öncelikle yukarıda ben bunlarla ilgili bir const tanımlayacağım. Yani ben bir form işlemi yapıyorum. Okey de benim bu formun değerlerini almam lazım. Nasıl alacağım? Bunun için de React Hook kütüphanesinin şöyle bir özelliği var. Use form. Bunu kullanacağız ve kütüphanesi eklenecek. Şimdi ben use form kullandığım için de bana sıkıntı yaratacak. O yüzden dolayı şuraya bir use silent da eklemem gerekiyor. Eğer use silent eklemezsem hata alacağım. Hemen geliyorum buraya, diyeceğim ki z nokta infer diye bunun bir özelliği var ve diyorum ki sana bir tane type of söyleyeceğim. Ve diyeceğim ki bu type of benim yazmış olduğum login şemanın type of'u diyeceğim ve içinde değerlerimi tanımlayacağım. Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken nokta, bu type of ile birlikte gelen küçüktür ve diğer küçüktürü şöyle kapatıyorum. Sonra bir parantez ve süslü parantezle buraya kodlarımı yazıyorum. Hemen diyeceğim ki resolver, sonrasında zot resolver ve kullanacağım şey login şema, yani buradaki resolver'de kullanacağım şeyin ismi bu. Sonra buna bir default value verelim ve bu default value'larımın da benim e-mailimin boş olduğunu ve password'ümün de yine aynı şekilde boş olduğunu söyleyeceğim. Evet, buraya kadar okeyiz. Sonra başka neye ihtiyacımız var? Şöyle bir bakayım, bu nerede bitiyor? Bir karışıklık olmasın, parantez karışıklığı. Şurada şu bitiyor tabii. Return'la birlikte başlıyor şurada. Tekrar geleceğim, diyeceğim ki şimdi benim aşağıda bir tane formum olması gerekiyor. Ve ben bu formdaki değerlere erişebildim mi acaba? Bunu tespit edebilmek için bir tane on submit yazalım. Ve diyelim ki value.
ve z nokta infer diyeceğim ve type of login şema. Type of'un şeyini kapattım yine ve şurada diyeceğim ki değerlere erişebildim mi arkadaşım, şu an bunu bir görmek istiyorum ben diyeceğim. O yüzden console.log values diyerek bunu bu şekilde yazacağım. Buraya kadar tamamız. Şimdi gelelim aşağı tarafa. Şimdi yavaş yavaş tasarımımıza başlayacağız. Biz daha önce form diye buraya ne yaptık? Bir arayüz yükledik. Şu formu kullanacağız. Şimdi bu formun kullanım çeşitlerine yine şeyden, dokümantasyondan başka bakabiliriz. Şimdi ben şu şekilde kullanacağım. Diyeceğim ki form, şöyle açtım kapattım. Daha sonra burada bir süslü parantez 1 2 3. Daha sonra burada form bu şekilde kullanılıyor. Ve bunun içine tekrar geleceğim. Diyeceğim ki form ve burada da benim değerlerimi söyleyeceğim. İlk başta onSubmit ile başlayalım. Diyelim ki onSubmit benim formumdaki handle submit özelliği tetiklendiği zaman yukarıda yazmış olduğum onSubmit işlemini yapacaksın sen diyeceğim. Ve buna duruma göre bir ihtiyaç doğrultusunda class name yazabiliriz. Burada yazılabilecek sadece, aslına bakarsanız formda yazılabilecek tek genellikle yazılabilecek en çok şey space y işte bir tane sayıdır. Niçin? Çünkü ben burada diyorum ki bununla şunun arasında, yani alt alta işte e-mail ile password arasındaki bana boşluğu 4 ile söylüyorum. 4 kaçmış pikselmiş? 16 piksellik yukarıdan aşağı olan şeyi vereceksin sen bana diyorum. Sonra tekrar gelelim buraya ve şöyle bir boşluk ve bir class name diyorum. Burada şimdi class name'e ihtiyacım da olmayabilir açıkçası. Duruma göre bir bakalım. Şey yaparız. Şimdi şöyle bir bakacağım. Ben form field diye şöyle bir UI formumda eklemiş olduğum formla birlikte bunu kullanacağım. Şu şekilde geldim. Sonra bunun özelliklerinde neler varmış? Şöyle bakmak gerekiyor aslında. Form şöyle bakalım. Form field content görüyoruz gördüğümüz gibi. Sonra form field işte burada neredeydi o? Daha önce görmüştüm. Şöyle bakalım. Form label var mesela. Daha sonra işte başka neyi var? Formun kontrol elemanları olması lazım. Form kontrol zaten yazmış. Biz de yine aynı şekilde bunları kullanacağız. Hemen geliyorum. Burada diyeceğim ki ilk başta senin kontrolün olacak arkadaşım. Ve ama bu kontrol benim yukarıda şurada söylemiş olduğum formun kontrolü. Zaten bunlar bu şekilde tanımlıyoruz ki bu form anlasın bunu. O yüzden dolayı bunu bu şekilde söylüyorum. Sonra bunlara muhakkak bir tane şey söylememiz gerekiyor. Name söylememiz gerekiyor. Ve bir de şöyle bir render özelliği var. Ve bu render özelliğine de birazcık karışık şöyle 1, 2, 3 field diyorum. Parantez bu şekilde diye hatırlıyorum. Şöyle yapalım. Böyle olmayabilir belki. Bir de şunu deneyeceğim. Render süslü parantez, normal parantez, süslü parantez. Tekrar bir daha bir field yazalım. Tamam, şu şekilde sanırım. Tamamdır. Sonra başka neye ihtiyacımız var? Bu field'dan sonra şu ikinci şeyden sonra şöyle yapıyorum. Bir tane şundan açıyorum ve buraya bir render için benim form item özelliklerimi söylüyorum. Şimdi buraya tekrar geliyorum. Bir tane form item. Bu özelliklerin hepsi aslında neyle geliyor? Bizim şu yüklemiş olduğumuz formla geliyor. Bunların örnek kullanımlarını zaten web sitesinden yine aynı şekilde bakabilirsiniz. Şimdi en çok yaygın kullanım çeşidi yine bu aslında form item. Sonra da form label. Yani formumdaki label'ında ne yazacağı. Bu. Daha sonra içine bir tane form kontrol elemanı ekliyorum. Ve bu form kontrol elemanında da benim input'um olacağını söyleyeceğim. Hemen şöyle geldim. Diyorum ki zaten bunu daha önce yüklemiştik. Input UI şöyle ekliyorum. Buraya kadar tamamız.
Artık geriye bu input'un birkaç tane özelliğini kullanması kaldı. Şimdi şöyle bakalım, bu input'un placeholder özelliği var. Ben buraya diyelim ki işte ne diyelim, e-mail diyelim ya da rastgele bir e-mail vesaire, örnek bir şey yazabiliriz. Sonra buraya tip ekleyeceğim özellikle. Tipi buranın ne? E-mail. Ve son olarak şu yukarıda yazmış olduğum, yani şuradaki biz field özelliğini söyledik ya, değeri alacağız. O yüzden dolayı burada şu field'ı burada tekrar söyleyeceğim. Evet. Sonra şöyle bir projemi yeniden bir npm run dev diyerek bir ayağa kaldırayım. Bir hatamız var mı? Bir bakalım. Evet, şöyle sayfamı hemen bir yenileyeceğim. Evet, bir yerde bir hata yaptığımı söylüyor bana, card wrapper vesaire diyor. Şöyle bakalım, login form 32. satırın oralarda diyor. Şurası tam olarak yerini görebileceğim mi? Şöyle bakıyorum. Evet, şöyle tekrar bakalım. Şöyle tekrar ne var? E-mail. Şimdi şu field'a 1, 2, 3 tane nokta ekleyeyim. Bununla alakalı olabilir hatamın sebebi. Başka formun şey yüklenmiş mi acaba? Control Space'te şöyle gelip bunu bir kontrol ediyorum. Şöyle ekliyorum. Evet, formun da şeyini yüklememişim. 3 nokta ve şunu atladığım için ne oldu? Gelmedi. Şu an baktığımızda gördüğümüz gibi bir tane şeyimiz geldi. Şimdi şöyle yapalım. Şu form field'ı şu şekilde küçülteyim. Şunu şuradan şöyle silelim. Sonra yine aynı şekilde tekrar div'i almama gerek yok sanırım. Yani tasarımı bozmaz büyük bir ihtimal. Sadece şu form field'ı şöyle şuradan gelip kopyalayayım ve bir tane daha aynı şekilde yapıştırayım. Ve sonra bunun name'ine password diyelim ve içeriğini buraya ona göre dolduralım. Password yine aynı şekilde. Bunun placeholder'ında şöyle yıldızlar yazsın sadece. Bu şekilde olsun. Tekrar kaydediyorum. Bu da bu şekilde geldi. Evet. Onun dışında başka bir butona ihtiyacım var. Hemen geleceğim. Şurada müsait bir yerde bir buton yazacağım. Ama buton dışında aslında şunları da buraya şimdilik ekleyebilirim. Yani benim hata mesajlarım ne olsun, direkt burada butonun üstünde çıksın isteyeyim. O yüzden dolayı neydi benim şeyimin ismi? Error form. Daha sonra burada mesaj özelliğini yazalım. Boş olsun, zaten gelmeyecek. Yine aynı şekilde tekrar geleyim. Success form diyelim. Yine aynı şekilde mesaj burada gelsin. Tamam. Bir hata olduğu zaman ne yapacak? Orada gelecek. Ama onun öncesinde benim bir de neye ihtiyacım var? Bunları tetikleyebilmek için bir butona ihtiyacım var. Zaten butonumuz var hazırda. Ne yapıyoruz? Bunun içini hemen gelip dolduruyoruz. Diyoruz ki senin tipin submit olsun. Yine şöyle tekrar bakalım. Başka neyi kullanabiliriz? Bir de class name ekleyelim. Şöyle ve full diyerek seni şöyle bir yazalım. Tabi bir de senin içine ne yazmamız gerekiyor? Çıldırına login yazmam gerekiyor. Birazcık kötü durdu. Hemen şuraya bir tane margin 3 ekleyeceğim. Her taraftan boşluk versin diyeceğim de olmadı. Vazgeçtim. Margin top 2 diyeceğim. Şöyle böyle yazacak. Şimdi bunları vesaire okey de bizim aslında atladığımız bir şey daha var. Hemen onu da eklememiz gerekiyor bizim buraya. Şimdi normalde biz şemayı vesaire yazdık. Bir de bu formun mesajları var. Yani şöyle form mesaj diye bir özelliği var. Ne yapacak bunlar da? Hata durumuna göre gelip burada yazacak. Bunları da yine aynı şekilde şöyle ekliyorum. Yanlış yere eklemiş olabilirim. Şöyle bir silelim bakalım. Form item ve şuraya ekleyelim. Form mesaj şöyle. Tamam, hata yok. Şundan şöyle sileyim. Tek şöyle dursun. Sadece bu kadarlık bir yapı zaten.
Tekrar geleyim. Bunu da aynı şekilde form kontrolün sonuna form mesaj şeklinde ekleyelim. Login'e basalım. Şu an baktık, bakın. Email is required dedi. Şu şekilde kullandığım için. Parola da şu an için herhangi bir şey olmadı. Bir şeyler yazalım buraya şöyle. Tekrar buraya tıklayayım. Bu ne oldu? Parola ile ilgili bir hata gelmedi. Hemen şuraya bir bakalım. Form mesaj. Tamam, doğru yerde. Şunu şöyle tekrar bir daha bir sileyim. Email is required. Buraya tıkladık. Bir şey gelmedi. Şöyle bir daha bakalım. Bir şey, burası bakın e-mail formatında olmadığı için yine kabul etmiyor. Şu an e-mail formatında şöyle bir şey yazalım. Evet, şimdi şu herhalde şurayla ilgili bir sıkıntımız var. Şöyle bir bakayım. Minimum 1 min 1 dedik. Mesaj password is required dedik. Mesela şuraya bakın, sildik. Email is required dedi. Burada password yazmışım bakın. Hatamın sebebi bu aslında. Tamam. Şimdi tekrar gelip aynı şekilde şöyle sayfamı bir yenileyeyim emin olmak için. Gördüğümüz gibi burada da artık required yazdı. Şöyle burayı da düzenlememiz lazım hemen. Şöyle tekrar gelip bakalım. Burada da bir şey, eğer ki tip şeyleri yanlış yazdıysam isimleri hata alırım. Şöyle bakalım. Bakın type'ında burada da yine aynı şekilde e-mail yazıyor. Burada e-mail yazmaması gerekiyor. Type'ında ne yazacak yine? Password yazacak. Ve aynı zamanda ben buradakine name de eklememişim. O yüzden zaten hiçbir şey anlamıyor. Bunun name'ine de aynı şekilde password ekleyeceğim. Pardon, şu yukarıda yaptık biz onu. Render. Burada name eklemeyeceğim. Tamam. Burada ama tipi password olsun. Şöyle bir basalım. Buraya required dedi. Buraya bir şey demedi. Neden demedi? Burada da aynı şekilde field kullandık. Type'ına password dedik. Şöyle bir deneyelim bakalım. Şunu yazayım tekrar. Password is required. Tamam. Şöyle sayfamı tekrar bir daha bir yenileyerek deneyeceğim. Tekrar şöyle bir tane geldim. Login dedim. Burada Kaspersky ile ilgili bir şeyler söyledi. Şöyle bir şeyler yazdım. Login dedim. Sildim. Tekrar sildiğimde password is required yazısı da geldi. Bu şekilde çalışıyor. Burada bir sıkıntımız yok gibi. Tamam. Şimdi şöyle sayfamı yenileyim. Bu şekilde kaldı. Tamam, güzel, ama ben şuradaki şu butonlarımı da birazcık renklendirmek istiyorum açıkçası. O yüzden dolayı şunların da hemen şöyle bir şeylerine geleyim. Social'ıma geleyim. Biz burada bunları vesaire kullandık. Class name dedik. Burada desek ki mesela background, gerçi bu şekilde söylemeyelim. Bizim normalde şurada bir butonumuz var zaten. Bunun içine şöyle yeni bir tane şey tanımlayayım. Diyeyim ki Google. Daha sonra background ya da şurada yazalım. Müsait bir yer bulabilirsem hemen şöyle Social'da yapacağız işimizi. Şöyle diyelim, background red diyelim. Mesela red 600, white text white diyelim şöyle. Tamam, şunu şuradan şöyle gelip keseyim. Sonra tekrar geleyim burada butonumun özelliğine. Şöyle bunu buraya yapıştırayım. Sonra butonumun buradaki varyantına şuraya virgül atıyorum. Nerede? Google buton size. Buradaki varyantına diyeceğim ki Google. Evet, şu şekilde tanımladık. Birazcık daha ben şey olmasını istiyorum açıkçası. Büyük vesaire olmasını istiyorum. Onun için de tekrar yine aynı şekilde geleyim buraya, diyeyim ki, gerçi bunu burada değil şeyde söylemek daha mantıklı değil mi? Google diyelim ki buna bir de size verelim. 25 diyelim şöyle. Tamam. Şöyle daha güzel oldu. Şimdi yine aynısından gelelim. Bir de GitHub için yapalım. GitHub'ın renkleri de siyah beyaz olsun. Ya da şey zaten siyah. Arka plan zaten şey bundan, bu ikondan. Bunun da rengini sadece birazcık değiştirmek güzel olabilir. Şöyle yapalım. GitHub ya da şuradan bir tekrar geleyim. Başka bir ikonla değiştireyim. Daha güzel bir şey olsun.
Şöyle yapalım. Şimdi tekrar şundan bir tane daha gelip kopyalayayım. Şöyle. İsmi GitHub olsun. Daha sonra BG Red Text White diyelim bakalım. Bir test edelim. Rengini şey yaptığım zaman da büyük bir ihtimal sıkıntı olmayacaktır da. Şöyle bir bakalım ne oldu. Evet, şöyle oldu. Tamam, renklerini değiştirelim hemen bunun. Bunun da rengi BG Black olsun. Ve üzerinde beyaz gelsin. Şu şekilde olsun. Tamam. Bunun da boyutu 25 Black olmasın da Slate 600 olsun diyelim. Daha güzel durur. Tamam. Şu şekilde bir formumuz oldu. Evet, şimdi öncelikle şu login formumu bir test etmek istiyorum. Şimdi bizim login formumuzda şöyle konsolumuzu açalım. Biz buraya bir şeyler yazdığımız zaman ne yapması gerekiyordu? Konsola yazması gerekiyordu. E-mail'e bir şeyler yazdım. Parolaya bir şeyler yazıyorum. Şöyle ve login diyorum. Evet, sayfam çalıştı. Şöyle sayfamı tekrar bir daha bir yenileyeyim. Tekrar şöyle bir daha bir bakalım. Şöyle bir şey yazdım. Ops, bir hata aldım. Bu hatanın sebebi bana diyor ki arkadaşım diyor, sen diyor bir şeyler yanlış yapmışsın diyor. E-mail'de bir sıkıntı yok aslında diyor. Yani şu an e-mail yazdık, bir sıkıntımız yok. Ama password'a bir değer girdim. Ops, bana warning dedi. Böyle bana burada aslında demek istediği değer şu. Senin bu kullanmış olduğun bu controller'ın başlangıçta bir değeri yok arkadaşım diyor. Yani ben password'u bir yerde bir şekilde yanlış yazdım. Şuraya baktığımızda ben bunu yanlış yazmışım. Bu benim hatam. Belki siz doğru yazmışsınızdır. Sizde olmayabilir tabii ki. İncele diyorum ve konsol diyorum. Şuradaki şu hata mesajlarımızı silelim. Tekrar yenileyelim. Şöyle tekrar gelip bakalım. Ve şöyle login diyelim. Değerlerimiz geldi. Bunu tekrar yenileyeyim. Tekrar login diyeyim. Ve burası da aynı bir sıkıntı vardı. Burası da ne oldu? Düzeldi. Buraya kadar okeyiz. Şimdi gelelim şuna. Şimdi normalde tamam, biz bunları ne yaptık? Bir validation işlemi yaptık. Söyledik. Tamam, güzel, hoş, zaten bir sıkıntı yok. Ama ben login yaptıktan sonra da benim bir hata mesajı ya da başarılı gibi bir şeyler söylemem gerekiyor. Yani kullanıcı giriş yaptıysa ne olacak? Ops, girecek. Diyecek işte kullanıcı giriş yaptı. Ama hatalıysa ne diyecek? Ops, hatalı bir sıkıntı var diyecek. İşte parola yanlış diyecek, o yanlış diyecek, bu yanlış diyecek. Yani benim bir şekilde bunlara birer veri göndermem lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Bunun için öncesinde hemen şöyle gelip birkaç tane ne yapacağım? Değişken tanımlayacağım. Ve bu değişkenleri de geleceğim aşağıda uygun yerlerde kullanacağım. Şöyle diyeceğim ki öncelikle senin ilk değişkenin ismi error ve bununla birlikte set error olsun ve bu bir use state olsun. Yani ne olacak? Bir durum olacak. Ve diyeceğim ki string ve undefined değeri olacak. Bunun ikisinden biri ve senin başlangıç değerin boş olacak diyeceğim. Sonra tekrar geliyorum. Bir tane daha kopyalıyorum ve aynısını success içinde yapıyorum. Ve sonrasında bir tane daha geliyorum. Aynı şekilde oluşturuyorum. Bunu elle yazayım. Const süslü parantez diyeceğim ki is pending. Yani başlangıç durumunda ne olacak? Pending olacak. Sonra bir de start transition yani bitiş durumu içinde ne yapacağız? Bunları kullanacağım aslında. Şöyle diyorum ki ve use transition değerleri olacağını söylüyorum. Buraya kadar tamam. Şimdi ben bunları kullanabilmem için öncesinde bir tane şey yazmam gerekiyor. Şimdi şunu şuradan şöyle bir küçülteyim. Değerlerimi biz nerede yapacağız artık? Bunları on submit'te yazacağız. Tamam. Burası bastığım zaman tetiklenecek ama şimdi benim bir ne yapmam gerekiyor öncesinde? Bir veri gönderebilmem gerekiyor. Yani bir işlem yapabilmem gerekiyor. Öncesinde o zaman şöyle bir tane daha sonra güncellemek kaydıyla şöyle bir tane action dosyası oluşturalım. Ve bu action dosyasının içine de bir tane şimdilik durumlarımızı, hata mesajlarımızı görebilmemiz için login.ts dosyası oluşturalım. Ve bu login ts dosyasına da şuradaki şu ve daha sonra da şunu ekleyip bir tane fonksiyon yazalım. Yazmış olduğumuz fonksiyonla birlikte hata mesajlarını ve başarı mesajlarını görelim. Daha sonra da bunların içine doldurup ne yapalım? Giriş işlemimizi başarılı bir şekilde yapalım. Ama şu an için amacımız giriş değil. Asıl amacımız şu an ne? Hata mesajlarını vesaire gönderebilmek ve bunları test edebilmek. Hemen login diyeceğim. Şöyle eşittir diyeceğim. ASYNC. Sonra buna diyeceğim ki value
olsun ve Z'den gelen infer ve type of type of'unu tabii ki login şemamı da söylemem gerekiyor. Buraya kadar tamam. Bir süslü parantezle burayı yazıyorum. Diyeceğim ki arkadaşım, senin bir tane validation'ın olacak. Yani daha doğrusu const validation diye ben bir tane değişken tanımlayacağım. Validate field diyelim hatta ismini. Ve diyelim ki bu da login şemadan gelecek. Ve login şemada save parse diye bir özellik var. Ne yapacak? Bundan gelen değeri bir kontrol edecek ve bir sıkıntı yoksa ne yapacak? Bizim bu değerimizi atayacak. Ama bir sıkıntı da olabilir yani. Bunun alabildiği değerler var. Success var, error var. Yani bu şey save parse ile birlikte gelen özellik tabii bu. Diyeceğim ki ben buna if validate field nokta success ise o zaman arkadaşım success değilse, daha doğrusu başta bir ünlem attık. O zaman bana diyeceksin ki arkadaşım, ben bir hata mesajı yazdırıyorum sana. Error. Şöyle. Ve diyeceğim ki invalid fields. Hatalı alanlar. Sonra tekrar geliyorum burada. Eğer ki bir sıkıntın yoksa zaten buraya girmemişsindir demektir. O zaman sana ben yine bir return vereceğim. Bu sefer o zaman nedir? Başarılısın sen demektir. Ve diyeceğim ki email send desin mesela. Şu şekilde olsun. Buraya kadar tamamız. Şimdi gelelim login formumuzu aynı şekilde düzeltmeye. Şimdi ne yaptık biz? Dedik ki şurada console.log dedik. Şimdilik dursun. Bunu daha sonra temizleyebiliriz. Öncelikle set error'um benim temiz bir çocuk olsun. Sonra set success'im de aynı şekilde temiz olsun. Şöyle boş diyelim. Sonra start translation diyerek şöyle ne yapacağız? Bunları işlemini burada yapacağız. Diyeceğiz ki öncesinde benim bir tane login diye bir şey yazdım. Action yazdım. Ve buradan gelen bir tane value'lar varmış. Bu arkadaşlarla bir tanışalım. Diyeceğiz ki tanıştıktan sonra bir data var mı yok mu? Şöyle yapalım. Daha doğrusu dönen bir data olacak her türlü. Yani olumlu olumsuz bir şey gelecek sonuçta. Ve gelecek değere göre de set error data nokta error'a yazacak. Eğer ki bir error varsa. Set success eğer ki başarılıysa da yine data nokta success'e yazacağını söyleyeceğim. Buraya kadar okeyiz. Şimdi başka neye ihtiyacımız var? Şimdi yukarıdan şöyle aşağı doğru inelim. Şimdi biz yukarıda bunlara dedik ki is pending özellikleri ekledik. Hemen bunlar öncesinde burada bir ekleyelim. Diyelim ki disabled özelliğine senin yukarıda tanımlamış olduğum is pending'i ekliyorum. Bundan bir tane daha geldim, kopyaladım ve buna da yine aynı şekilde ekledim. Buraya kadar tamam. Sonra bizim şurada form mesajlarımız var. Hemen geliyorum. Burada tanımlamış olduğum, yani yukarıda yazmış olduğum error ve aynı zamanda yukarıda tanımlamış olduğum success'i burada söylüyorum. Buton için de yine aynı şekilde şunu ekleyebiliriz. Tamam. Şimdi login diyeceğim. Yine bu hatayı aldık zaten. Tamam, sıkıntı yok. Pardon. Sağ tıklayayım. İnceliği açacağım şuradan. Konsolda kalsın. Şöyle herhangi bir şeyler yazalım. Mesela şu an için login diyeceğim. E-mail send dedi. Şu an başka bir şeyle ilgili bir sıkıntı var. Ne diyor? Bir kontrollerle ilgili. Şunu bir temizleyelim bakalım. Tekrar bakalım. Şöyle login. Evet, yine başlangıçta bir şeyin değerinin olmadığını söylüyor. Ve bunun da login form olduğunu söylüyor sanırım. Login form için şu an için bir değer vermedik. Ama daha sonra buna bir bakarız olmazsa. Tamam. Şu an için en azından bu alanımız çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Şimdi normalde tabii ki bir datamız vesaire bir şeyimiz olmadığı için şöyle tekrar gelip bakalım. Şimdi normalde login şemadan evet bir kontrol vesaire bir şeyler yapıyor ama şöyle bir deneyelim bakalım ne olacak. Ya da şöyle bakalım. Şu an tabii ki bunda hata alacağız.
Bu yani şu an için success bölümümüz çalışıyor mantıken. Eğer orada da bir sıkıntı olmayacaktır. Yine şu an tam göremiyor olsak da biz buna daha sonra ne yapacağız bakacağız. Tamam. Şimdi aynı formatta bana bir de ne lazım? Register sayfası lazım. Şimdi register sayfamızı yapalım hemen. Şimdi register'a geçmeden önce şu hatayı da yok etmeye çalışayım öncesinde. Şöyle inceleye diyeceğim. Tekrar şöyle bir daha bir baktığımda bana burada ne diyor hata için? Login formla ilgili bir hatan var senin diyor. Ama login formun içinde bir controller'la ilgili bir sıkıntın var diyor. Ve bu controller'ın diyor işte bir şey var diyor. Bir locate diyor. Bir set state diyor. Şimdi bizim zaten bir tane controller'ımız var. O da ne? On submit. Bu on submit'in normalde bir sıkıntısı yok gibi duruyor yani aslında. Ama asenkron olması için şunun başına bir ASYNC ekleyeceğim. Bir de bunu deneyeceğim. Şöyle şimdi normalde bunlar ne yapıyor? Aslında bir ASYNC formla çalışıyor aslında tıklandığı zaman çalıştığı için. Belki bundan dolayı olabilir diye düşünüyorum. Şöyle tekrar gelip yazacağım ve tekrar login diyeceğim. Ve başarılı bir şekilde artık bunu vermemiş oldu. Bunu da bu şekilde düzelttik. Şimdi gelelim register bölümümüze. Hemen register içinde şöyle ilk action'ı yazarak başlayabiliriz aslında. Register.ts Register.ts'de aslında ne olacak? Login gibi aynı olacak. Şu an için daha sonra bunların içinde olacak değişecek. Ama register içinde yine register şema yazmam gerekiyor. İlk şemasına yazalım bence daha mantıklı olacak. Şemaya yine aynı şekilde şundan bir tane daha gelip kopyalıyorum ve ismini register şema şeklinde yazıyorum. Burada e-mail alanım olacak, password alanım olacak. Okeyiz, bunlarda bir sıkıntı yok. Daha sonra bir de ek olarak name alanım olacak. Ama ben burada kayıt esnasında parolanın minimum 6 karakter olması gerektiğini söyleyeceğim. Ve name alanına da diyeceğim ki name is required diye bunu da ekleyeceğim. Şimdi gelelim aynı şekilde burada bunu eklemeye. Burası artık login değil. Name register şema ve şurayı da register şema şeklinde düzeltiyorum. Onun dışında zaten başka değiştirmem gereken bir şey yok. Bunu bu şekilde yazıyorum ve tamam. Onun dışında ne yapacağız? Register için bir form yazacağız. Formdan önce başka bir şeye ihtiyacımız olabilir mi? Şimdi normalde şöyle tekrar gelelim. Normalde bizim bir register sayfamız var mı? İlk ona bakalım. Şöyle out, login, register. Register için bir sayfamız yok. Normalde login sayfasına baktığımızda ne yaptık biz direkt? Bunu bu şekilde kullandık. Register içinde hiç düzenimizi bozmayacağız. Page.tsx diyeceğim. Yine rafce diyeceğim şu şekilde. Ve şuradaki şu isimleri düzelteceğim. Diyelim ki bunun ismi register page. Dediğim gibi eğer ki düzeltmezseniz page şeklinde kalırsa deploy ederken yani npm run build yazdığınızda deploy etmeden önce npm run build yazıyoruz genellikle. Çünkü hataları burada çözüp daha sonra deploy etmek daha mantıklı oluyor. Genellikle o yüzden size diyor ki page diyor sıkıntı diyor. Yani bunu bu şekilde küçük harflerle kullanma, benim kafam karışıyor diyor. O yüzden dolayı ne yapıyoruz? Burada page değerini çok fazla kullanmıyoruz. Şimdi gelelim aynı şekilde şöyle neredeydi benim login out, tamam, komponentim içinde bir out'um var. Out'umun içine yeni bir tane şey oluşturayım. İsmi de register, aşağıdaki gibi yazayım bunda. R'si büyük, register form. Ben dosya isimlerini hep bir şekilde aynı benzer bir şekilde yazacağım diyorum ama hiç o şekilde gidemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Tamam. Şimdi rafce diyeceğim. Şu şekilde böyle yazacağım. Ama öncesinde geleceğim bu register'a, page'ine benim yazmış olduğum register page'i, pardon, register form'u buraya ekleyeceğim. Buraya kadar tamam. Sonrasında şuradaki zaten bizim sekmemiz register'a gidiyordu. Buna bastığımız zaman burası geldi. Artık burayı yazabiliriz. Şöyle hepsini kapatayım. Register form ve login formu açayım. Birbirlerinden bir sürü şey aslında kopyalayacağız.
Şimdi mantıken şu yukarının aynısı zaten tamamen ne olacak? Kopyalanacak. Belki şu login şemayı buradan silebiliriz. Başka login ile ilgili herhangi bir şey var mı? Şu var mesela. Bunu da silelim ki hata kopyala yapıştır yaparken hata aldığımız zaman görelim en azından nerede neyi unuttuk vesaire. Burası tamam. Sonra tekrar gelip şöyle bakalım. Burada login form diyor. Şu değerlere yine aynı şekilde ihtiyacım var. Hemen geleyim. Şöyle yukarıda şunları yazayım. Sonra şurada bir formumuz var. Şimdi bu formu da yine aynı şekilde şöyle hatta şuraya kadar return'e kadar kopyalayayım ve sonra içini düzelteyim. Şöyle geldim kopyaladım. Şimdi burada login şema diyor. Login şema değil. Ne diyecek artık? Register şema diyecek. Ve register şema ve register şema. Onun dışında başka bir şey var mı? Burada düzeltecek yok gibi duruyor. Tamam. Sonra aşağı tarafta tasarımın aynısını kopyalayacağız. Şöyle bir sayfamı bir yenileyim öncesinde. Bir hatam vesaire bir şeyim şu an için yok. Hemen geleceğim yine aynı şekilde buraları teker teker kopyalayacağım. Ya da kart wrapper'ın tamamını kopyalayacağım. Sonra gelip düzelteceğim. Şöyle kart wrapper'ın olmazsa tamamını gelip kopyalayalım. Sonra düzelteyim. Yukarıdan aşağı bakarak. Şöyle bir bakalım. Öncesinde bir hata alacağız mı? Şu an için bir şey gelmedi. Şöyle bakalım yukarıdan aşağı. Bunlar tamam. Ama şöyle değerleri değişsin. Welcome demesin burada. Create an account desin mesela. Sonra gideceği sayfa artık burası ne olacak? Login sayfası olacak. Ve diyecek ki already have an account. Yani benim bir hesabım var arkadaşım diyecek. Show Social'da aynı şekilde gösterebilir. Bir sıkıntı yok. For on submit vesaire bunlarla ilgili bir değişiklik yapmıyoruz. Onun dışında bizim burada bir de ek olarak ne alanımız olacak? Name alanımız olacak zaten onu kopyalayacağız. Şunlardan şöyle bir tanesi en azından bakayım. Bir sıkıntımız var mı? Şöyle bir göz gezdiriyorum. Bir sıkıntı eklenecek, düzenlenecek bir şey yokmuş gibi duruyor. Burası da tamam. Buraya kadar her şey okey. Şimdi gelelim bunlardan bir tanesini kopyalamaya. Şimdi normalde yani nasıl olur? İlk başta bence mantıklı olan name alanının ilk başta olması. O yüzden dolayı şu form field'ımla şöyle gelip bir tane kopyalayacağım ve başa gelip yazacağım ve burada da diyeceğim ki name ve sonrasında burada da name placeholder name tipinde text olacak. Tabi bunları sadece gelip burada tanımlamakla bitmez. Bir de benim yukarıda bunları söylemem gerekiyor. E-mail, password, bir de burada name olacak. Benim name'im olacak. Hemen ekliyorum. Bu da tamam. Onun dışında şöyle bir login'e basalım. Hepsinde hata verdi. E-mail, name tamam, hiçbir sıkıntı yok. Bunlarla ilgili başka bir şey yazmam gerekiyor mu? Başka bir şeye ihtiyacım yok gibi. Yukarıda out yazıyor. Zaten bu orayla bir alakalı bir şey değil. Zaten şöyle bakalım bir. Bunu normalde nerede aldık? Bunu normalde şeyde söyledik değil mi? Layot'ta söyledik diye hatırlıyorum. Layot'ta da söylememişiz. Neyse burası kartın header kısmıydı. Bakalım. Register form. Kart wrapper. Tamam, zaten değiştirmeyeceğiz. O yüzden sıkıntı yok. Nereye yazdığımızda şu an tam göremedim ama problem yok. Kart wrapper'ın içinde yazdık gerçi. Şurada yazdık pardon. Gelip buradan değiştirmeyeceğiz zaten. Bir değişiklik vesaire bir şey yapmayacağız. Tamam. Label şöyle tekrar bir bakalım. Header şuradaydı sanırım. Evet, şurada. İstersem değiştirecek olursam buradan ne yapabilirim? Tekrar değiştirebilirim de yani sonuçta tek bunu sabit yaptık zaten. Değiştirmemi gerektirecek bir durumda yok aslında. Buraya kadar tamamız. Şimdi artık ne yapacağız? Biz giriş işlemleri için bir şema ve database oluşturarak devam edeceğiz. Evet, son olarak şunu da unutmuşum, o videoyu durdurduktan sonra fark ettim. Şu login kısmında bizim yine düzeltmemiz gerekiyor. Burada bizim
register'ımızı, action'ımızı buraya eklememiz gerekiyor. Hemen şuradan bir test edelim. Şöyle tekrar diyelim ki login, tamam. Bir sıkıntı yok şu an için. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız artık? Şemamızı vesaire yazacağız. Evet, şimdi yavaş yavaş veri tabanı ayarlarımızı yapacağız. Bunun için birkaç tane web sitesinden faydalanacağım. Öncelikle Neon Tech'ten faydalanacağım. Ben buraya bir giriş yapmanız gerekiyor. Bir tane PostgreSQL ücretsiz bir şekilde oluşturup burada kullanabiliyorsunuz. Biz de ne yapacağız? Şu an bir tane şeyimizi oluşturup burada kullanacağız. Hemen buraya geliyorum. Project name'e diyelim ki my out project diyelim. İsmi bu şekilde olsun. Daha sonra NeonDB, bunu bu şekilde seçtim. Create project diyorum. Sonrasında bana bağlantı ayarlarımla ilgili bilgiler veriyor. Hemen geleceğim buraya. Diyeceğim ki environment, şöyle bir dosya oluşturuyorum. Daha sonra burada bana nerede? Prisma. Burada bağlantı ayarlarıyla ilgili bilgileri veriyor. Ben şimdi environment'a yazacaklarımı şöyle göster yapıyorum öncesinde. Sonra gelip burayı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Sonrasında burada Schema Prisma sayfasında yine aynı şekilde ne yapacağım? Kullanacağım. Bunun için zaten ayarlarımı birazdan yazacağım. Şimdi ilk olarak hatta yazalım bunu. Diyelim ki lib dosyasına geliyorum. Bir tane diyelim ki db.ts oluşturacağım. Bağlantımla ilgili öncelikle bilgileri burada söyleyeceğim ama öncesinde yüklemem gereken Prisma Silent var tabii ki. Projemi durdurdum. npm install-d Prisma diyeceğim. Ve sonrasında hızlı bir şekilde yüklensin. Tamam. Daha sonra diyeceğim ki npm i add prisma /silent diyeceğim. Bunu da aynı şekilde yükleyeceğim. Sonra ben authentication işlemi, yani giriş işlemleri yapacağım için bunun için out.js'den faydalanacağım. Out.js'de bana diyor ki arkadaşım diyor, beni kullanacaksan diyor şöyle önce benim yüklemen gerekiyor diyor. Biz zaten Prisma Silent'ı vesaire yükledik. Prisma'yı da yükledik. Yine de isterseniz tekrar bir daha şöyle tekrar bir yüklemesini yapalım. Burada zaten AUX Prisma adaptörü de bize yükleyecek ya da sadece AUX Prisma adaptörü de buradan aynı şekilde aslında yükleyebilirdik ya da direkt buradan hepsini de yükle yapabilirdik. Problem yok. Şimdi bunları bu şekilde ekledim. Şunu da hatta tekrar bir daha bir şey yapalım. Bunu da tekrar bir daha bir yüklesin. Zaten gelmiş oraya madem. Tamam. Sonra ben diyeceğim ki npx prisma, daha sonra init. Bana bir tane prisma dosyası, yani şema dosyası oluşturacak şuraya. Bu oluşturmuş olduğu şema dosyasında benim şurada bana verilen bilgiler var. Burayı bununla değiştireceğim. Sonra artık benim ne yapmam gerekiyor? Buraya bir table, yani benim veri tabanımı yazmam gerekiyor. Biz şu an user işlemleri ile ilgili bir işlemler yapacağımız için aslına bakarsanız bizim veri tabanımız çoktan hazır. Yani nasıl çoktan hazır? Bunun zaten My Out sayfasında hazır bir şekilde var. Vermiş örneklerle direkt buradakileri kopyala yapıştır yaparak kullanacağız. Hiç uğraşmayacağız aslında. Şöyle bakalım. Şurada user diye bir tane alanımız var. Bu user'ı aynı şekilde gelip kopyalayacağım. Burada diyor ki ID var diyor, işte otomatik olarak artış vesaire var diyor, işte name var diyor, email var diyor, email verified var diyor. Ve bunların hiçbirinin zorunlu olmadığını görüyoruz. Sadece ID dışında. Onun dışında başka buraya ben ekstra bir alan olarak password ekleyeceğim. Daha sonra ben bu password'ümü zaten şifreleme vesaire yapacağım. Ve bu da yine aynı şekilde zorunlu olmasın. Account alanı ve session alanının olduğunu görüyorum. Account'un başka bir tane burada bir table olduğunu görüyorum. Şurada gördüğümüz gibi bunu ekleyeceğiz. Session'larla bir işimiz yok. Oturum işlemiyle vesaire çok fazla işimiz yok. O yüzden dolayı session'ı hiç yazmayacağım. Account'u neden yazacağım? Şimdi account'la user'ın birbirinden ne farkı var diyebilirsiniz. Account'la user'ın farkı şu. Bu arada bunu yazarken biz şu an bunların hepsini toplu bir şekilde kopyala yapıştır yaptık ama normal eğer ki şema dosyasınızı elle yazacaksanız şöyle Prisma'nın bir tane eklentisi var. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle bir eklentisi var. Ben bunu kullanıyorum. Bunu da bu arada yükleyebilirsiniz. Eğer elle yazacak olursanız bir şeyleri bunu yüklemenizi tavsiye ederim. En azından kullanacağınız şeylere göre
hatanın nerede vesaire olduğunu direkt görebilirsiniz. Daha şu an account burada altı yanıktı, sonra bunu kopyalayınca gitti ya, belki sizde hiç olmamış bile olabilir bu eklenti yüklü değilse, en azından bunu da görmüş olursunuz. Sonra şimdi burada bu account'ta user'ın farkını şimdi söyleyelim. Şimdi normalde Google veya da GitHub'la giriş yaptık diyelim. Google ya da GitHub'la giriş yaparken öncesinde bir account'ta bir giriş yapmayı deniyor. Yani account'u bir deniyor. Burada bir refresh token, access token, bunları döndürebiliyor mu? Eğer ki döndürebilirse o zaman geliyor, bir user ID ile birlikte account'ta burada gördüğünüz gibi bir bağlantısı var. Ne yapıyor? Giriş yaptıktan sonra geliyor burada user'a bir hesap oluşturuyor. O yüzden dolayı burada account'u da kullanıyoruz. Çünkü zaten bizden giriş için bunları istiyorlar, yani otomatik giriş yöntemleri Google'da istiyor, GitHub'da istiyor, Discord'da istiyor, hepsi istiyor. O yüzden dolayı bunu burada ekliyoruz. Hatta şöyle yukarı doğru çıkacak olursak şurada bir provider'ımız var gördüğünüz gibi ve Google Provider şu şekilde kullanılmış mesela. Diyor ki mesela biz şu an tabi yazmadık, biz bunu daha sonra yazacağız benzer bir şekilde. Bu provider'la birlikte ne yapıyor, bize giriş yapıyor. Şu an bizim Google Silent ID'miz, Google Secret'ımız vesaire yok. Bunları da ayarlamayı zaten göreceğiz. Ama temel olarak mantığımız bu şekilde. Bunu da bu şekilde yazdım. Bunu da kaydediyorum. Onun dışında şu an veri tabanı ile ilgili başka bir ayara ihtiyacım kalmadı. Şimdi environment dosyasına şöyle bakıyorum. Database URL ve direct URL ve kopyalamış olduğum şeyde de yine bu şekilde zaten görüyoruz. Yani biz ne yapıyoruz? Environment dosyasının içinden database URL ve direct URL'i çekiyoruz. Database ayarlarımız şu an aşağı yukarı yapıldı. Öncesinde ben şunu unutmadan yapmak istiyorum. Git ignore sayfama geleceğim. Şunu environment'ı GitHub dosyama yüklemeyeceğim. Çünkü benim burada özel bilgilerim var. Yani bağlantı bilgilerim var. Bunları GitHub'da paylaşmam doğru olmaz. Evet. Şimdi gelelim Neo'da şöyle gelelim. Bu veri tabanını bir oluşturalım. Ne oldu ne bitti bir görelim. Şöyle tekrar gelip bakıyorum. Şu an table seçeneğimiz boş. Öncesinde diyeceğim ki npx generate böyleydi sanırım. Pardon, npx prisma generate diyeceğim. Şu şekilde bir yazalım. Bize şöyle bir şeyler söyledi. Bir hata oluştu vesaire dedi. Öncesinde bir push etmem gerekiyor galiba. Diyeceğim ki npx prisma db push diyeceğim. Ve sonra gelip şöyle tekrar buraya baktığımda bir hatam yoksa bana ne yapacaktır? Bunu burada oluşturacaktır. Evet, şöyle tekrar gelip bir bakalım table sayfamıza. Evet, şurada gördüğümüz gibi artık account, gördüğümüz gibi tüm şeylerimiz burada oluştu. Şimdi bizim bu veri tabanına erişebilmemiz için şurada db dosyamızı, yani bağlantı dosyamızı yazacağız. Hemen burada geleceğim, diyeceğim ki arkadaşım ben Prisma Silent kullanıyorum. Bu gelmedi şu an bende, o yüzden dolayı belki sizde gelmiştir. Ben ne yapacağım? Geleceğim Prisma Silent'ı şuradan şöyle direkt kopyalayacağım. Daha sonra hatta var mı benzeri, şöyle bakayım. Varsa direkt kopyalayabiliriz. Yoksa gerçi burada olmaz büyük bir ihtimalle. Benzer bir şey var mı diye baktım. Tamam. Declare diyeceğim. Sonra global diyelim ismine ve şöyle bir süslü parantez. Var Prisma, daha sonra Prisma Silent undefined diyeceğim. Sonra geleceğim bunu export const db diyeceğim ve global this nokta prisma ya da new prisma silent diyeceğim. Sonrasında if process nokta environment nokta not environment, eğer ki bu production değilse bana o zaman yapacağın şey global this nokta prisma nokta prisma eşittir db diyeceğim. Evet, bağlantı ayarlarında şu an için bu şekilde.
Şimdi biz ne yapacağız? Artık Prisma DB buradaki tema şeylerdeki bir şeylere erişmek istediğimiz zaman ne yapacağız? Bu dosyadan faydalanacağız. Evet. Evet, şimdi register işlemimizi yapalım. Öncesinde şöyle geliyorum, data diye bir tane klasör oluşturacağım. Bu oluşturmuş olduğum data klasörün içine user.ts yazacağım. Şimdi ben bunu neden yapıyorum? Çünkü bir kullanıcı bir defa kaydolabilir. Ve ben ne yapmam gerekiyor? Kullanıcının kontrolü için e-mail'den bir kontrol yapmam gerekiyor. Bu kullanıcı var mı yok mu? O yüzden dolayı buraya hemen geliyorum. Diyorum ki import, daha sonra bir süslü parantez, db diyorum. Şu şekilde database'ime ekliyorum. Sonrasında export const get user email diyelim ve async email ve türü string diyelim. Ben sana bir tane e-mail göndereceğim. Sen ne yapacaksın? Bunu kontrol edeceksin diyeceğim. Ve bir içine try catch diyelim. Cache'de herhangi bir hata yazdırmama gerek yok. Sadece kullanıcı bu hatayı görmesin diye. Çünkü ben zaten hatalarımı diğer tarafta yapacağım. O yüzden dolayı ne yapacağım? Burada bu şekilde olacak. Sonrasında diyeceğim ki const user eşittir await db nokta user içinde eşsiz bir şey aradığımı söyleyeceğim. Find unique ile yapacağım bunu ve diyeceğim ki where sana göndereceğim e-mail. Buna göre ne yapacaksın? Bir arama yapacaksın diyeceğim. Sonrasında diyeceğim ki return user diyerek bunu sonunda döndüreceğim. Şimdi gelelim register tarafına. Öncesinde şu kütüphaneye yine ihtiyacım var. Hemen geleyim yukarı şuna ekleyeyim. Sonra bir de bir crypt'e ihtiyacım var benim. Bir crypt ne işime yarayacak? Benim parolamı şifrelememe yarayacak. O yüzden dolayı bunu kurmam gerekiyor. Nerede bunun kodu? Şöyle bakıyorum hemen. Şunu şöyle geldim kopyaladım. Yes. Hemen bunu geldim kuruyorum. Sonra bunun bir kütüphanesine ihtiyacım var yine aynı şekilde. Şöyle tekrar bakayım. Evet, şu onun kütüphanesi. Bunu şöyle ekliyorum. Sonra projemi yine ayağa kaldırayım. Bir yandan görelim ne oluyor ne bitiyor. Sonra diyeceğim ki ilk başta şimdi biz normalde burada bir validate file'da ne yaptık? Verilerimizi zaten aldık. Hemen buraya geleceğim. Buradaki bu hatadan sonra, yani burayı kontrolünden sonra yeni bir kontrol yazacağım. Şimdi const tanımlayacağım bir tane. Diyeceğim ki arkadaşım bir e-mail, bir password ve bir de name varmış. Sana gelen verilerde. Yani nerede? Validate field'dan, datasından gelen verilerde sana gelen birkaç tane böyle veri varmış. Şimdi sana gelen o verilerden bana parola lazım öncesinde. Hashed password diyelim şöyle. Bu gelen parolayı ben önce bir şifreleyeceğim. Await bir crypt nokta hash, sonra diyeceğim ki buradaki gelen password'ü bana şöyle 10 diyerek şifreleyeceğim. Bu şifreleme metotları ile ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Bir sürü şifreleme çeşidi var. Ben şu an en yaygınlardan bir tanesini onu kullanıyorum. Bu şekilde onu o yüzden yazdım. Sonra diyeceğim ki arkadaşım const exciting user ve await get user ne yazmıştık? Get user email yazmışım değil mi? Evet, get user email. Diyeceğim ki get user email diye bir şey var ve burada döndürmemiz gereken değerimiz neydi bizim burada istediğimiz değer? E-mail'di. Yine ben burada e-mailimi döndürüyorum ve eğer ki varsa, yani exciting user boş değilse, o zaman bana ne yapacaksın? Yine bir hata mesajı yazdıracaksın. Şöyle kopyalayayım. Bu sefer de diyeceksin ki bana email is already, email var diyeceksin. Ama bu da yoksa artık yaratma işlemini yapabiliriz. Hemen veri tabanımıza kayıt yapacağız. db user nokta create ve sonrasında verilerimi bunun içine söylüyorum. Sana data göndereceğim bir tane. Göndereceğim datalar name olacak. Sonra e-mail olacak. Sonra password olacak. Ama password öyle olmayacak. Password hashed password olacak. Yani sana password değeri gönderiyorum ama değeri bu şekilde olacak diyorum.
Bunu da bu şekilde yazıyorum. Sonra projemi kaydediyorum. Şöyle bir bakalım. Bir hata vesaire bir şeyler söyledi. Şöyle bir sayfamı yenileyim. Hatamın sebebini bir anlamaya çalışayım. Şöyle bir projemi durdurup bir yerden başlatacağım. npm run dev diyelim. Bir script vesaire ekledik ya, bazen sıkıntı yaratıyor. Şöyle bir bakalım. Başka eksiğimiz şeyimiz var mı? Bir baksın. Evet, şöyle bir hatamın olduğunu söylüyor. Neredeymiş hatam? Şöyle bir bulmaya çalışayım. Şunu bulamadığını söylüyor bana. Bunu parse edemediğini söylüyor. Şimdi bu hatamızın sebebi ne? Hemen şöyle yukarı doğru register'a çıkıyorum ve diyorum ki use server. Bu sefer ne yapıyoruz? Server'da çalışıyoruz biz. Bir silent'ta çalışmıyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Artık söylüyoruz ve başarılı bir şekilde ne yapıyor bize? Yapıyor. Şimdi gelelim kayıt işlemine. Şöyle bakalım. Hiç şurada gördüğümüz gibi kaydımız yok. Hemen geleceğim buraya, diyeceğim ki Görkem. Daha sonra deneme12@gmail.com ve sonrasında deneme12 diye bir login diyerek bir giriş yapmayı deneyeceğim. Şu an bekliyorum. Bir istek atıyor. O yüzden ekranım şu an bu şekilde ve e-mail sent dedi. Başarılı bir şekilde oldu. Hemen gelip şuraya şöyle bir bakalım. User. Evet, kaydım buraya ne yaptı? Geldi. Ve parolamın da şu şekilde şifrelenmiş olduğunu görüyoruz. Güzel. Bir ID'm, mailim, e-mail verified, bunları zaten söylemedik. Tamam. Şimdi bakalım diğer durumlara. Şimdi tekrar geliyorum. Hiçbir değişiklik yapmıyorum ve login'e basıyorum. Ve email is already diyerek bana şu şekilde bir tanımlama yaptı. Ben şuradaki şu boşlukları pek fazla sevmedim. Yani biz bunları ekledik ama boşluklarını vesaire sadece bottom olarak ekledik. Üst tarafa da birazcık boşluk eklemek gerekiyor. Hemen o yüzden geleceğim şunlara. MB2 demiştim ben bunlara. Şöyle yapacağım. Diyeceğim ki PX3 diyeceğim. Şöyle bakalım bir. Bu değil o zaman. PY olanı. Bazen karıştırıyorum ben de. Top ve bottom. Şunu şöyle vereceğim. Yok, istediğim gibi olmadı. Tamam, biz buraya margin bottom 2 1 verelim. Bir de margin top 1 verelim. Şu şekilde margin top 2 verelim. Evet, margin bottom 2 verelim buna da. İkisi sonuçta aynı anda gözükmeyecek şey olarak. Tamam. Bunu da diğer tarafa da yine aynı şekilde vereyim. Tasarımında o boşluk benim sinirimi bozmasın. Tamam. Bunları da bu şekilde ne yaptık? Register işlemimizi başarılı bir şekilde yaptık. Artık ne yapacağız? Login işlemimizi yapacağız. Evet, şimdi yavaş yavaş giriş işlemlerine başlayacağız ama onun öncesinde bununla ilgili bir authentication paketi yüklememiz gerekiyor. Bu yüzden dolayı en son sürüm olan yeni çıkan bunu üzerinde çalışacağız. Ve bunun üzerinde çalışırken de önceden kullanmış olduğumuz bir paketle ilgili bir sıkıntı olacağını göreceğiz. Ve bu paketi daha sonra değiştireceğiz. Hemen öncesinde şöyle bunu kurarak başlayayım. Şu şekilde. Daha sonra şöyle bir enter yazarak bunu aynı şekilde ne yapıyorum? Gelip kurulumunu yapıyorum. Sonrasında şöyle aşağı doğru inelim. Bakalım bize neler söylemiş. Configuration ile ilgili şurada şöyle bir out.ts'ye gel arkadaşım bunları yaz demiş. Hemen biz de seni kırmayalım. New file diyelim, bir out.ts diyerek buradakileri aynı şekilde şöyle kopyalayalım. Şu an için bizim GitHub'la provider'ımız vesaire bir şeyimiz yok. Ama ama daha sonra zaten bunları ekleyeceğiz ve providers'ımızla ben burada tanımlamak istemiyorum. Bunu parçalayacağız biz. Başka projelere baktığımızda, yani benim diğer önceki geliştirmiş olduğum projelere baktığımızda normalde bunların hepsini bütün bir şekilde yapmıştık. Ama şu anki konumuz genel olarak giriş işlemleri olduğu için birazcık daha fazla üstüne durmak amacıyla ne yapacağım? Parçalayarak gideceğim. Yine aynı şekilde export, cons vesaire bunlar tamam. Get post bunları tamam. Out, onun dışında giriş işlemi istiyorum. Bunun için single'ı ekliyorum. Sonra tekrar geliyorum, sing out'u ekliyorum ve yine aynı şekilde next out'a bu şekilde olduğunu söylüyorum. Sonrasında prizma adaptöre ihtiyacım var ve burada bağlantı için kullanacağım şeyi söyleyeceğim.
Hemen şuraya geliyorum. Import şöyle bir süslü parantez Prisma, evet yazabilirsem, Prisma adaptör. Evet, bu da gelmedi. Hemen şuradan şöyle bir Google'dan bir hemen Google'layalım. Şöyle bir bakalım. Yüklememiz gereken belki bir şey olabilir ama şu an için gerek yok gibi. Ya da şöyle tekrar bakalım. Bu sayfada da olabilir bu arada. Şöyle tekrar bakalım. Bizim normalde kurulum yaptığımız sayfada da şöyle birazcık aşağı doğru ineyim. Şurada bunları vesaire söylemiş. Birazcık daha aşağı iniyorum. Evet bak, prizma adaptörle ilgili bir şeyler söylemiş. Diyor ki bak, bunun başında eksi var, bunun başında artı var. Hiçbir şey yapmaya gerek bile yok. Diyor ki arkadaşım diyor, kullanacaksan diyor bunu bu şekilde kullanacaksın diyor. Aslında bir de söylediği şey şu: Next Out'un prizma adaptörü değil, kendi yapacağın Autocantation'ın adaptörü. Yani bu şekilde bir prizma adaptör. Ne yapıyoruz? Biz out dosyası yazıyoruz. Kendimize ait bir tane oluşturuyoruz. Yani next out'un girişiyle yapmıyoruz biz. Out'un girişiyle yapacağız. O yüzden dolayı bunu da olmazsa hemen projemize tekrar gelip bir yükleyelim. Evet, yazmayı beceremedim ben. Şöyle tekrar kopyaladım. Tekrar. Başında burada bir artı işareti var ya, ondan dolayı bize sıkıntı yaptı. Şimdi tekrar yeniden yükleme işlemini yapıyor. Sonra şöyle aşağı tekrar gelip baktığımızda bakın, örnek kullanım çeşitleri olarak da bunlar bu şekilde söylemiş. Şimdi tekrar gelip projemi çalıştırayım. Şöyle bakalım, bu prizma adaptörün şeyi var mı? Bunun, ona bakalım. Adaptör type demiş. Ama prizma adaptörle ilgili burada söylemiş. Bunu yine aynı şekilde geleceğim, buraya yapıştıracağım. Hatta burada bakın, benim istediğim geriye kalan şeyleri de söylemiş. Ne dedim ben? Adaptör, prizma adaptör. Burada yazan prizma normalde ne? Benim veri tabanım. Hemen buraya aynı şekilde geleceğim. Kopyalayamamışım. Şunu şuradan şöyle geldim, kopyaladım. Ve buraya yapıştırdım. Sonra yine Session Strateji JVT ile bir şey istediğimi söyleyeceğim ve daha önceki projelerimde söylediğim gibi biz normalde bir tane out config dosyası yazıyorduk. İçinde her şey oluyordu. Biz şu an parçalayarak gidiyoruz. O yüzden dolayı out config dosyamızda başka bir şey de yazacağız. Hemen şu out config'i de geleyim buraya ekleyeyim. Ama out config'in burada çalışabilmesi için bunun bir kütüphanesinin yüklü olması gerekiyor. Hemen şöyle şuraya geliyorum. Yeniden out config .ts diye bir dosya tanımlayacağım. Bunun muhakkak buralarda yine şöyle bakacak olursak örnekleri vardır diye düşünüyorum ben. Şöyle bir başlangıç örneği olarak böyle bir şeyler söylemiş. Şimdi biz de yine aynı şekilde gelip burayı bir kopyalayalım. Sonrasında şöyle tekrar buraya bir geleyim. Şu alt config'e bir control space yapayım. Bir şey gelmedi. Benim bunu normalde öncesinde bir export kaydetmemişim zaten. Şöyle tekrar geleyim. Şöyle bir control space gelmedi. Export default providers vesaire diyor. Burada bir giriş işlemi yapmaya çalışıyor. Normalde GitHub'la giriş işlemi yapmaya çalışıyor. Biz GitHub'la giriş yapmayacağız ama neyle giriş yapacağız? Yapacağız da şu an eklemeyeceğiz. Daha sonra normal önce kullanıcı girişini halledeceğiz. Bu yüzden dolayı burada kendi provider'ımızı yazacağız. Hemen şöyle bakıyorum, burada yine örnekleri var mı? Şu diğer açmış olduğum sayfalarda büyük bir ihtimal örnekleri vardır. Şöyle, o yüzden şöyle bir bakacağım. Evet, bir sürü sayfa açtığım için aynı şeyden. Bu neydi? Mesela burada Google'a giriş için bir örnek olduğunu görüyoruz. Şöyle adaptör, prizma adaptör. Bu değil. Şöyle tekrar gelip bakalım. Yine GitHub'la bir giriş. Yine aynı sayfayı mı açtım acaba? Tamam, yok. Yoksa da kendi buldum. Tamam, burası. Şimdi ne yapıyor burada? Providers diyor ki işte şu şekilde bir kullanım var. Google'da provider. Daha sonra process environment versus environment diye şöyle bir kendi provider'ını yazmış ve burada bir authorization işlemiyle bu işlemleri yapmaya çalışmış. Şimdi biz de bunu kendimize göre yazmaya çalışalım. Öncesinde şöyle tekrar bir daha bir bakayım. Bu out config neden gelmedi? Gelmediyse de kendimiz eklemeye çalışalım. Duruma göre zaten düzelttiğimizde ne olacak? Düzelecektir. Yani burayı yazdığımızda diyeceğim ki import out config aslında geldi. Buradan gelmedi. Şunu şuradan şöyle bir düzeltelim. Tamam. Şimdi gelelim burayı yazma kısmına.
Diyeceğiz ki şöyle yapacağım. Şimdi normalde benim kullanmış olduğum bir bcrypt kütüphanem var. İlk başta bununla ilgili bir hata alacağımı söylemiştim. Bunun için aklımdayken bunu bir düzeltelim ve bunları kütüphanelerini şimdi ona göre ekleyeceğim. Çünkü bcrypt yine burada kullanmam gerekecek. npm uninstall diyeceğim ki bunda yanlış yazmış olabilirim. Şöyle. Tamam. Diyeceğim ki bcrypt. Şunu şuradan kaldırıyorum. Sonra tekrar geliyorum. Diyeceğim ki install ama bcrypt değil bu sefer. Bcrypt JS'yi kullanacağım. Bu kadar. Bunu bu şekilde yükledik. Sonrasında npm run dev diyeceğim ama bana bu kütüphaneyi bulamadığı için hatalar verecek. O yüzden şöyle bcrypt yazacağım. Bu kütüphaneyi kullandığım yerleri bulmam gerekiyor. Sadece şurada kullanmışım. Hemen buradayken bunu düzelteceğiz. Sadece buraya gelip bcrypt js yazacağım. Geriye kalan her şey aynı. Ama sadece dediğim gibi son güncelleme ile birlikte bunu değiştirmemiz gerekiyor. Buraya kadar tamamız. Şimdi gelelim out config dosyamızı ufaktan yazmaya. Şimdi out config dosyasında yine provider'ımızı yazacağız aynı şekilde. Şöyle bir köşeli parantez açacağım ve bunun içinde kaç tane giriş yöntemi istiyorsam tanımlayabilirim. GitHub'la giriş, Google'la giriş vesaire vesaire. Şimdi ilk olarak şöyle bir credentials şöyle ekleyeceğim. Sonra bir parantez açacağım. Süslü parantez ve içine async o şuradan doğrusunu yazayım sonra hata almayayım. Diyeceğim ki otorize işte ve şurada küçük harflerle bunun c'si küçük olacak. Aynı olmayacak bunlar. Bu bir değişken gibi burada kullanacağız. Hemen buraya diyeceğim ki const validate fields eşittir benim yazmış olduğum daha önce login şemama ve buradaki dosyaları parse et. Neye göre parse edeceksin? Credentials'ıma göre parse edeceksin. Sonra diyeceğim ki eğer ki bu durum başarılıysa validate fields o success'e sen bana o zaman const bir tane e-mail password gelecek sana. Şunları password'u doğru yazayım sonra hata alıyoruz. Diyeceğiz ki validate fields nokta data. Buradan ne yapacağız? Bu e-mail ve parolanın değerini alacağız. Sonra tekrar gelip yine aynı şekilde söylüyorum. Diyeceğim ki const user eşittir. Şimdi normalde ne yapmıştık biz? Register kısmında bu değerleri almıştık, bir kontrol ettirmiştik. Yine aynı mantıkla öncelikle bir kontrol ettirmek için bir e-mail bir kontrol ettireceğim. Sonra password'u yine çevireceğim. Yine kriptolayacağım. Yine şey yapacağım. Şifreleyeceğim. Ve sonrasında bunlar birbirine eşit mi diye tekrar kontrol ettireceğim. Mantık bu kadar aslında. Tekrar geliyorum. Diyorum ki await get ne yazmıştık? User email. Şu şekilde yazmıştık. Daha sonra bunun içinde bir e-mail döndürecektik. Şuradaki şu e-maili burada döndürmem lazım ama veri gelmedi. Bir şüphe oluştu bende. Şöyle bir bakayım, bir yerde hata mı yaptım? Const. Evet, hata yaptım. Neden? Çünkü ben success'in içine yazmıyorum. Burada devam edeceğim. Tamam, şu an bir sıkıntımız yok. Sonra tekrar geleceğim. Diyeceğim ki arkadaşım tamam, eğer ki burası success'se, success'in içindeysek ve user'la ilgili bir veri geldiyse bana o zaman ne yapması gerekiyor bu sefer? Demesi gerekiyor ki tamam, user boş değil. O zaman bir de user'ın password'ü olması gerekiyor. Bunun da boş olmaması gerekiyor. Eğer ki bunlar boşsa bana ne yapacak o zaman? Return null diyecek. Yani arkadaşım hiçbir değer döndüremedim. Ama zaten şeyse, bir sıkıntısı yoksa o zaman ne yapacak? Password mesh diye bir şey tanımlayacağım ben ve await bcrypt. Evet, bu da gelmedi. Şu search'ten tekrar geleyim. Şurayı şöyle kopyalayayım. Tamam. Şöyle yukarı ekleyeyim.
Tekrar gelip diyeceğim ki bcrypt nokta compile ya da compile diyelim. Duruma göre eğer giriş yapmazsa tekrar bakarız. Burada diğer tarafta ne demiştik? Şöyle tekrar bakayım. Hash demiştik. Bir sıkıntı olmaz, bir compile diyoruz sonuçta. Bir sıkıntı olmaz sanırım ama bakalım duruma göre. Bcrypt compile diyeceğim ki password virgül user nokta password diyeceğim. Bu şekilde tekrar bunları yazacağım. Tekrar geliyorum. Eğer ki arkadaşım password nokta match return user'sa o zaman yani password'ler password mesh'te herhangi bir şey olmuyorsa o zaman ne yapacak bize? Return user diyecek ve user döndürecek. Yani parola eşleşti, tamam okeyiz, artık girebiliriz. Ve eğer ki bu durumların hiçbiri yaşanmadıysa, yani buraya girmemişse, o zaman bana ne yapacak? Return null'ı döndürecek. Buraya kadar her şeyimiz tamam. Onun dışında başka nelere ihtiyacımız var? Şimdi şöyle yapalım. Bunları yazıyoruz ama sayfamızda şöyle bir hata var mı? Bir compile edelim ki şimdiden bir hatamız varsa görelim. Evet, compile etti. Bir sıkıntımız yok şu an için. Şimdi öncesinde sistemin haritasını çıkartacağım. Sistemin haritasından kastım yani girilebilir sayfalar ve girilemez sayfalar şeklinde bölümler yapacağım yani. Şimdi onun için öncesinde şöyle yapacağım. Bir tane routes diye bir dosya oluşturacağım. routes.ts dizinime ve sonrasında buraya teker teker yazacağım. Öncesinde bir tane şöyle bir type yazıyorum ve süslü parantez içine string yapıda olduğunu ve bir köşeli parantezle bunu burada bu şekilde söylüyorum. Sonra tekrar altına geliyorum. Diyorum ki export const public routes. Yani şu an için oluşturmadık ama ne olacak bunlar? Herkese açık sayfalar. Daha doğrusu oluşturduk bir tane. Şu sayfamız var. Normalde bizim şu şekilde localhost 3000'e geldiğimizde karşımıza nasıl bir sayfa çıkıyor? Şu şekilde bir sayfa çıkıyor. Bu sayfa kime? Herkese açık. Bu kadar. Başka sayfalarımız olursa yine aynı şekilde ekleyebiliriz. Sonra tekrar geliyorum. Diyeceğim ki aynı şekilde şundan bir tane daha gelip kopyalıyorum. Ve tekrar yine şundan şöyle bir tane, hatta şöyle kopyalayalım, isimlerini değiştirelim. Diyelim ki buranın yapısı da out routes. Yani giriş sayfaları. Benim giriş sayfalarım ne? Out'un içindeki login ve out'un içindeki register. Bunları bu şekilde söylüyorum. Başka nelerim olabilir? Sonra şu an için pek kullanmadık ama yani daha doğrusu daha oluşturmadık ama benim bir de API sayfam olacak. Yani API'min prefix sayfası olacak. Hemen şu şekilde gelelim, bunu da oluşturalım. Const diyelim ki API out prefix diyeceğim. Ve bunun gideceği yolda hatta buna dizi olmasına gerek yok. Bu tek bir tane yol olacak. O yüzden direkt şu şekilde söyleyebilirim. API'nin içindeki out. Şimdi normal şey değil. Bizim buradaki app'in içindeki out değil. API'nin içindeki out. Mesela şöyle bakarsam büyük bir ihtimal önceki yazmış olduğum kodlardan çıkacaktır. Mesela şu Google'ın giriş yapmak için kullanmış olduğu lokasyon aslında. Bunu mesela ayarlarımızı ilerleyen bölümlerde yapacağız zaten. Mesela bu olmadı. Bunu Google'ın ilgili yerine yazıyoruz. Yani Google'ın sayfası var, ayarlar sayfası var. Bunu oraya yazıyoruz mesela. Bununla birlikte ne yapıyoruz biz? Google'a giriş yapabiliyoruz. Ama bunu da tanımlaması için bizim sistemimizin bunu tanıyabilmesi için ne yapacağız? Bunu burada söyleyeceğiz. Sonra tekrar geliyorum. Bir tane daha sayfa oluşturacağım. Şöyle diyeceğim ki type, şundan kopyalayayım yine uzun. Tamam. Export'a diyelim ki export const default login redirect, yani giriş yaptıktan sonra standart olarak yönlendireceği bir sayfa olsun. Sayfamızda settings olabilir. Bu sayfada bir giriş çıkış ya da bir dashboard sayfası da yazabiliriz ya da ne olacak? Sadece bir
yönlendireceği sayfayı burada bu şekilde söylemiş olacağız. Bu da tamam. Başka geriye ne kaldı? Bu işin en zor kısmı middleware kısmı kaldı. Yani ne? Güvenlik katmanı. Hemen buraya diyeceğiz ki middleware.ts. Zaten bunu yazar yazmaz projemi ben şöyle çalıştırayım hata verecektir. Middleware böyle bir dosyadır çünkü. Şöyle birazcık bakalım. Ben şurada açmıştım birkaç tane sayfa. Şimdi diyor ki arkadaşım diyor öncelikle diyor şu şekilde diyor projene diyor bir next out ts dosyası eklemen gerekiyor diyor. Şimdi bunu nasıl ekleyeceğiz? Hemen app bölümüne geliyorum. Buraya öncesinde bir dosya oluşturacağım. API. API'nin içine out'un içine şöyle belki bir de yapabilirsem 1 2 3 next out şu şekilde bir dosya oluşturuyorum. Zaten burada da yine aynısı yazıyor ve bu next out'un da içine son olarak root değil root.ts sayfası oluşturuyorum. Şimdi bu root.ts sayfamızı zaten daha sonra yapacağız. Ama şimdilik buraya diyelim ki sen get ve post metodu alabiliyorsun. Ve bunu nerede alabiliyorsun? Benim yazmış olduğum out sayfamdan alabiliyorsun. Yani şu ana dizindeki şu sayfadan alabiliyorsun. Şöyle tekrar bakalım var mı bir sıkıntımız şu an? Hala aynı middleware ile ilgili sıkıntımız var. Şimdi gelelim middleware sayfamızı yazmaya. Hatta şunu da ekleyelim biz burada şey yapmışken. Normalde benim bir setting sayfam olacağını söylemiştim. Buna sadece giriş yapan kişilerin girebilmesi gerekiyor. Bu yüzden dolayı şöyle diyorum ki protected yetkisi olmayan kişinin giremeyeceği bir sayfa ve bunun içine de bir tane tekrar folder settings ve bu settings'in içine de bir tane new file root değil page.tsx diyeceğim. Tamam. Çünkü sonuçta burası tamam okey root.ts burası zaten API'nin içi ama burası bizim API'mizin içi değil. Bu API farklı bu farklı. O yüzden dolayı bunu ne yapıyoruz? Bu şekilde söylüyoruz. Buraya kadar tamamız. Onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Şimdi bizim artık middleware'ümüzü yazmamız gerekiyor. API'yi yanlış yere konumlandırmadım değil mi? Tamam bir sıkıntımız yok. Gelelim şimdi middleware sayfamıza. Şu an page sayfamızda herhangi bir şey yazmıyor. Page sayfamıza sadece şu an en azından bir rafce ekleyelim ve şuradaki şu page'i değiştirelim. Settings diyelim ve buna da settings diyelim. Tamam. Daha sonra buranın içini zaten yaparız. Hatta settings page diyelim buraya. Şöyle olsun. Tamam. Sonra tekrar geliyorum. Benim middleware dosyama. Şunların hepsini bir kapatayım. Middleware'ümü yazmaya başlayayım. Şimdi middleware'ümde import etmem gereken bazı şeyler var ama şöyle hazır bir şeyler bulabilir miyim? Hemen şöyle birazcık bakayım. Şöyle şuradaki şeylere de bakayım. Login şurada bir arama yapalım bakalım. Middleware dediğimde bir sürü sayfa çıkıyor zaten. Diyor ki arkadaşım diyor şu şekilde bir kütüphane işte var diyor. Şunlar var diyor. Default için bunları söylüyor. Without'la giriş var. Normalde benim önceki projelerde without'la giriş yaptık. Şu an without kullanmayacağız. Kendi girişimizi metodumuzu yazıyoruz bir nevi. O yüzden dolayı kullanmayacağız. Evet şu şekilde out options ile ilgili ayarlarımız var yine. Biz bu sefer out options'la değil out config ile giriş yapacağız. Evet neyse biz kendimiz yazalım. Diyelim ki import next out bunu bu şekilde ekliyorum. Tekrar geliyorum import out config bunu da bu şekilde ekliyorum. Daha sonra import default bunu büyük yazmıştık sanırım. Default nerede? Şöyle tekrar bakalım root'umuza.
Şöyle tekrar yazıyorum. Evet, şu şekilde bir şeyimiz var. Şunu şimdi ekleyelim. Burada bu root dosyasındaki aslında hemen hemen her şeyi bu middleware'ı ekleyeceğiz zaten ama ben şu an için sadece bunu bir önden ekleyeyim istedim. Sonra const şöyle bir süslü parantez out eşittir next out ve bunun içine de out config diyeceğim. Şu şekilde yazdım. Sonra tekrar geliyorum. Export. Bir yandan şu sayfamı da açayım. Eğer Ctrl S yaptığımda sayfam yenileniyor sonuçta. Belki bir şeyler görürüz. Export default out ve buna da bir tane rec diye bir parametre ekleyeceğim. Request yani. Şurada da geleceğim. Request ile ilgili tüm durumlarımı vesaire burada yazacağım. Diyeceğim ki const süslü parantez next URL diyelim. Ve bu da artık rec'ten geldiğini söyleyelim. Yani bir nevi ismini değiştirelim. Sonra diyelim ki const is logged in. Yani giriş yaptı mı yapmadı mı? Bunun bir kontrol için yine aynı şekilde rec out yazarak bunu ekleyelim. Sonra tekrar geliyorum. Const is api out root eşittir yazmış olduğum next URL nokta path name start with ve benim yazmış olduğum api out prefix. Api out prefiximizde neler vardı? Şöyle root sayfasındaydı gerçi. Hemen şuradan şöyle bakalım. API out. Biz ne yapıyoruz yani? API'mizin yolunu söylemiş oluyoruz. Şu an bize ne diyor? Rootus TS 1'de bir hata var diyor. Type ile ilgili. Ona daha sonra tekrar bakarız. Sonra tekrar geliyorum burada. Diyeceğim ki const is public root eşittir yine public root. Yani benim yine aynı şekilde burada tanımlamış olduğum public root sayfamı da yani buradaki aslında root'taki tüm değerlerimi ne yapıyorum? Teker teker birer değişkene atıyorum ki ben bunları çünkü aşağıda kullanmam gerekecek. Ve yine aynı şekilde bunun yolunu aynı şekilde alıyorum. Tekrar geliyorum, diyorum ki const is out root. Burada ne vardı? Login ve register vardı. Yine aynı şekilde bunun da yolunu alıyorum. Out root'us da eklendi. Nokta include next URL nokta path name. Buraya kadar bu da tamam. Sonra diyeceğim ki if is api out root'sa yani bizim burada normalde neyimiz vardı, şöyle tekrar bakalım. API out'umuz var. Eğer ki durum buysa sen bize return null söyle. Bir şey gönderme. Sonra tekrar geliyorum. If is auto root'sa ve sonrasında if is logged in ise giriş yapmışsa o zaman sen bana return response nokta redirect new URL büyük harfle olan olması lazım. Kütüphanesi yok sanırım. Şu olacak herhalde. New URL şöyle diyeceğim ki gideceğin yer bu şey olacak. New URL. Normalde kullanıcı giriş yapmışsa hangi sayfaya gidiyor? Default login redirect'e gidiyor ve yanına da bunun gidebilmesi için bir next URL ekliyoruz. Ama değilse de yani kullanıcı buysa ve şeyse yine aynı şekilde diyeceğim ki return null. Sonra tekrar geliyorum. If kullanıcı giriş yapmışsa, yapmamışsa ve is public root'a gitmemişse o zaman public root'ta değilse, pardon, kullanıcı giriş
yapmış olduğu dosyalarda değilse ve publicly giriş public dosyalarına değilse, o zaman ne yapacak bizi? Yönlendireceği sayfayı söyleyeceğiz. Return response redirect neresi? Bizim giriş yap sayfamız. New URL parantez açıyorum. Diyeceğim ki şu şekilde out nokta login sayfasına gönder arkadaşım bizim. Virgül next URL diyeceğim. Eğer bununla da ilgili bir sıkıntımız vesaire bir şeyimiz her şey bittiyse artık return null diyerek bunu burada bitiriyorum. Tamam. Şimdi bunun altına bir de bu dosyaları vesaire rahat bir şekilde takip edebilmesi için Clerk diye bir web sitemiz var. Burada middleware ile ilgili şöyle birkaç tane yine aynı şekilde örnek var. Şurada şöyle bir tane cons var. Bunu kullanacağız. Bu cons ne işimize yarıyor diye soracak olursanız, normaldeki tüm sayfa yollarında kullanılabilecek ifadeleri söylüyor bize. Biz de o yüzden bunu yazacağız. Buraya kadar tamamız. Şimdi root diyor ki bize root sayfasında bir yerde bir hatam var diyor. Bunu bulmaya çalışayım. Şimdi bu type'ı burada kullanırken bu şekilde kullanamıyormuşuz. Şöyle yapacağız. Şöyle bir şey açacağım. Yorum satırı açacağım. Ve şurada da yine aynı şekilde yorum satırını bitireceğim. Şurada da şu şekilde yazacağım. Şöyle yapacağım. Evet, şöyle olacak. Evet, kullanım şeklim tam olarak bu şekilde olacak. Şunlara da yine aynı şekilde gelip düzelteceğim. Ve bu hata gidecek. Bunu sadece yorum satırı şeklinde bu şekilde kullanabiliyormuşuz. O yüzden dolayı bunu bu şekilde düzenliyorum. Buraya kadar tamamız. Şimdi projemi tekrar bir daha bir durdurayım. Bir hata verdi gibi gözüküyor da sıkıntı yok. Bir yeniden başlasın. Bundan dolayı belki şey yapmamış olabilir. Bir deploy edelim. Çünkü middleware her zaman şey yapmıyor. Deploy istiyor bazen. Evet. Providers'ın burada diyor export default diyor outconfig.ts'de bir hata yapmışsın sen diyor. Bir de şimdi gelip oraya bakalım. Neresiydi? Outconfig.ts. Onun sebebi de şöyle bakalım tekrar. Credentials is not defined diyor. Bunun bir kütüphanesi varmış. Şöyle bir hemen bakalım. Credentials diyelim ki next out diyelim şu şekilde. Tekrar şöyle bakıyorum. Credentials provider. Burada örnek olarak bu var. Tekrar şöyle bir gelelim. Next out cs. Biz burada provider şeklinde kullandığımız için şöyle bir control space'e tekrar bir daha bir bakayım, gelmedi. Kendim elle yazmayı deneyeceğim. Import şöyle credentials şöyle yazalım. Control space gelmedi bir şey. From next out'un içinde olması gerekiyor bunun. Ve providers'ın içinde olması gerekiyor. Ve providers'ın içinde de credentials şöyle olması gerekiyor. Tekrar gelip bakalım. Evet, projemizde şu an için bir hata yok gibi. Out.login. Peki şöyle tekrar bir daha bir sayfamı yenileyelim. Simple Sing'de tıkladığım zaman, evet, şunu şöyle boyutunu küçülteyim, aşağı bakmaya çalışıyorum çünkü. Out register'da bir sıkıntı var mı? Login'e giriyor. Evet, middleware ile ilgili bir sıkıntımız var sanırım. Middleware çalışıyor ama bir şeyde hatamız var gibi. Şöyle root sayfasına bakalım. API out login register. Şimdi buraya kadar geldik ve girmiyorsa demek ki hatamız middleware ile ilgilidir. Şimdi normalde şu şekilde mantığımıza bakalım. Is API root dedik. Buraya kimsenin erişememesi lazım. Burada da is API root dedik ama out root dedik. Aslında burası bu değil. Giriş yapmamışsa out root sayfası. Bizim bunu söylememiz gerekiyor. Eğer ki kullanıcı giriş yapmamışsa out root'a, o zaman ne yapacak yani? Erişim olmayan bir yere giriş yapmaya çalışıyordur. O yüzden bunu out root olarak tabi değiştireceğiz. Onu yanlış yazmışım. Tekrar şöyle gelip tekrar bakacağım ve sayfam çalışıyor. Register dediğim zaman, gerçi register demek yerine buradan tıklamak daha mantıklı. Evet, bir sıkıntımız yok.
Şimdi gelelim bunun hemen şeyini artık yazmaya. Login sayfasına yazma. Page değil. Neredeydi? Bunun bir formu vardı. Component out login form. Şimdi şu login form dışındaki her şeyi şöyle kapatacağım. Tekrar login formumu açayım. Ve bunun içine ne yapacağız? Dolduracağız. Aslında login formun değil, pardon. Login formunda zaten biz tüm işlemlerimizi zaten yaptık, hazırladık. Biz bununla ilgili bir action yazdık. Biz action'ımızı dolduracağız. Pardon, hemen geliyorum. Login action'ıma geleceğim. Burada bunu düzelteceğim. Şimdi benim login action'ımda normalde şöyle register'ı da açalım. Birazcık bakalım. Yan yana getirelim. Şimdi biz burada ne yaptık? Dedik ki öncesinde şöyle bir verileri almaya çalıştık. Yine aynı mantıkla ne yapacağız? Gelen verileri almaya çalışacağız. Şöyle şunu direkt bunun altına kopyalayayım. Validate field, ama burada bizim name alanına ihtiyacımız yok. Sadece gelen e-mail ve parolayı alıyoruz. Bunu bu şekilde söylüyorum. Sonrasında diyeceğim ki try. Sonra biz ne yapmıştık şurada? Out dosyasına şunları tanımlamıştık. Artık bizim giriş çıkış yapma işlemimiz artık çok kolay. Sing in diyeceğiz, sing out diyeceğiz. Hemen gelip buraya diyeceğim ki await sing in, şöyle bununla ilgili out kütüphanesi yukarı eklendi hemen. Diyeceğim ki sing in, parantez açıyorum, credentials, giriş türümü söylüyorum. Sonra virgül, süslü parantez ve buranın içine diyorum ki e-mail. Evet, neden gelmedin? Şöyle bakayım. Neyse, kendimiz yazalım. Bir hata alırsak o zaman tekrar bakalım. E-mail ya da şöyle bir kontrol edelim. Credentials. Tamam, bir sıkıntı yok gibi. E-mail, password. Evet, şu şekilde yazalım. Sonra virgül, yönlendiriciye sayfa, redirect to, ve burası da bizim neresi? Default login redirect'imiz. Bunu da buraya ekliyoruz. Eğer ki bir hatalık bir durum varsa o zaman gel buraya bir catch yazalım ve diyelim ki error'u olsun ve buradaki error'da da bana durumu yazsın. Diyelim ki eğer ki error durumundaysa error, şimdi biz burada giriş yapamadığımız zaman ne yapmıştık? Hata mesajları da oluşturmuştuk zaten. O yüzden dolayı ne yapacağız? Burada bunları da az çok söyleyeceğiz. Hemen diyeceğim ki instance of out error. Sonra bir süslü parantez açıyorum. Sonrasında switch error nokta tip süslü parantez case şöyle bir özellik var. Bunu kullanacağız. 2 nokta return süslü parantezlerle birlikte bir hata şeyi yazdıracağım. Diyeceğim ki invalid credentials, yani invalid information diyelim işte. Giriş bilgileri hatalı gibi. Bunu yazalım. Sonra yine aynı şekilde tekrar geleyim. Bir tane default yazayım. Eğer ki normalde bir hata olduysa giriş dışında, o zaman bunu da diyelim ki bir şeyler ters gitti. Something went wrong. Evet, bir şeyler ters gitti. Bu da tamam. Sonra tekrar şöyle gelelim. Buraya da diyelim ki throw error diyelim. Buraya kadar tamamız bakalım. Şimdi geleceğiz artık bunu bir test edeceğiz. Giriş yapabiliyor muyuz? Hemen geldim buraya, deniyorum. Öncesinde hatalı bir giriş yapacağım. Deneme 12, şifrem deneme 12. Şöyle rastgele bir şeyler giriyorum. Login diyorum. Burada bununla ilgili bir hatam olduğunu söylüyor bana. Zaten yazarken de birazcık şüphelenmiştim. Şu şeyler gelmediği için. Şuraya tekrar gelip bir daha bir bakalım. Şimdi biz burada ne dedik? Await singing bir sıkıntı, credentials. Şimdi şöyle tekrar gelip bir bakalım. Register sayfamda şurada bizim normalde use server'ımız vardı. Buraya bunu eklemedik. Öncesinde gelip şöyle bir use server'ımı ekleyeyim.
Sonra şöyle diğer tüm değişen sayfalarıma teker teker bir bakacağım. Şimdi benim şurada bir out sayfam var. Bu out sayfamda benim bağlantı ayarlarımın olması gerekiyor. Ama şurada hala Prisma yazıyor. Bizim normalde Prisma değil, bizi burayı güncellememiz gerekiyordu. Biz burayı atladık. Diyeceğim ki import benim veri tabanı ismim db ve şu şekilde yazacağım ve burayı db şeklinde değiştireceğim. Neden? Çünkü ben veri tabanımı söylemek zorundayım. Zaten giriş yapamayacağım. Yani bu hatanın kaynağının sebeplerine teker teker bakacağım. Normalde büyük bir ihtimal use server yazmadığımız için o sorun oldu. Ama şu an bununla ilgili de bir sıkıntımız olacaktı. Şöyle middleware'ümüze bakalım. Middleware'ümüzde bir hata kalmadı büyük bir ihtimal bu sayfa geldiğine göre. Root sayfamızı da zaten düzelttik. Burada da bir sıkıntı kalmadı. Out'da bir sıkıntı kalmamış olması lazım. Out config'de bunu zaten şu an test ediyoruz. Bakacağız birazdan. Root sayfası, evet, root sayfası API out, next out. API, şurada bir yanlışım var gibi. Şunun başında şu olması gerekiyor sanırım. Şöyle tekrar gelip bir daha bir bakalım. Evet, şu şekilde baktığımda out ve out config, bunu da bu şekilde düzeltelim. Şu an ne yapıyorsun? Sen get ve post metotları alabiliyorsun. Tamam. Şimdi tekrar geleceğim. Bunu tekrar bir test edeceğim hemen. Şöyle deneme 12 diyorum. Rastgele bir şifre diyorum. Login diyorum. Bakalım ne olacak. Evet, hata sebebim değişti. Invalid information dedi. Şimdi ben neyi unuttum? Unutmuş olduğum, aslına bakarsanız, bir environment dosyasında bir key kısmımız var. Şimdi biz normalde bunu ilk başta yapmamız gerekiyordu aslına bakarsanız, ama işte video anlatırken oradan oraya atlayayım derken ne yazık ki unuttuk onu. Şimdi normalde şöyle tekrar geliyorum. Yukarıda benim next bana diyor ki next out secret diyor. Yani senin bir tane secret key'in vesaire bir şeylerin olması gerekiyor diyor. Eğer ki sen bu işlemleri yapacaksan diyor. Şimdi bununla ilgili yine aynı şekilde dokümantasyonlara bakarak bu environment dosyasında benim kullanacağım secret türünü vesaire söylemem gerekiyor. Yani daha doğrusu şöyle tekrar GUID 5'in olduğu yeri bulalım. Bakalım burada bir örneğimiz var mı? Out. Hemen şöyle bakıyorum. Şöyle bakıyorum. Evet. Şimdi normalde biz kendi out'umuzu yazdığımız için bu environment dosyasına şunu ekleyeceğim. Diyeceğim ki out secret. Çünkü burada bir şifreleme işlemi yapacak. Aslında bizim buraya yazmış olduğumuz bu secret key'i ben buraya bu şekilde yazabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu şekilde olmasında bir sıkıntı yok. Ama güvenli bir yazılım istiyorsanız, yani problem olmasını istemiyorsanız giriş işlemlerinde, bunu tahmin edilebilir bir şey. O yüzden genellikle buraya random sayılar oluşturulur. Ve bununla ilgili hatta dokümantasyon sayfası da açmıştım, ben hazırlamıştım daha öncesinde. Şöyle tekrar gelip bakalım. Burası değil sanırım. Şeyi burası. Şöyle şuna bakalım. Şurada. Burada diyor ki Vercel vesaire, işte Vercel'in önerdiği bir şeyler, işte kullanacaksan diyor bunları bu şekilde kullanabilirsin. OpenSSL vesaire şifreleme için sana bir tane sayfa veriyorum. Sen bu sayfadan bunu kullanabilirsin diyor. Şimdi biz buraya tıkladığımız zaman bize her tıkladığımızda rastgele bir tane ID veriyor. Ben bu ID'lerden bir tanesini alırım. Yine direkt buraya yapıştırırım. Sonra tekrar gelirim buraya. Ama buraya gelirim ama bu environment dosyasında bir değişiklik yaptığım için projemi tekrar yeniden deploy etmem gerekir. Çünkü environment dosyası biraz öyle bir dosyadır. Environment dosyası ya da işte middleware dosyaları, bunlar birazcık yeniden başlatmayı isteyen dosyalar. O yüzden dolayı şöyle uygulamamı yeniden bir daha bir başlatırım. Sonra başlattıktan sonra yeniden bir giriş yapmayı denerim. Deneme 12. Şöyle rastgele bir şeyler gireyim. Login. Şu an giriş yapmayacak zaten. Ve bana invalid information dedi. Ama deneme 12 doğru şifreyle girersem yine bana bu sefer ne diyecek? Şöyle bakalım. Dedi ki localhost settings, doğru sayfaya gitti. Köşede bana bir tane error yazısı yazdı ama o error yazısına ne yapacağız? Bakacağız sebebinin ne olduğunu. Ama şu an için baktığımızda gördüğümüz gibi bir sıkıntımız yok. O bug'ımıza da bakıp bulup çözeceğiz. Tamam. Evet, şimdi girişimizi yaptık. Artık verilerimizi bir yazdıralım. Bunun için şöyle return üstüne geliyorum. Diyorum ki conversation ve benim daha önce yazmış olduğum out.ts'deki
ne yapıyorum? Buradaki out'a erişeceğim. Sing'inle giriş yaptık. Sing out'ta çıkış yapacağız. Out'ta da ne yapacağız? Bilgilerimizi okuyacağız. Bunun için diyeceğim ki await out. Şu şekilde geldim, ekledim. Sonra bir hata aldık hemen. Diyor ki arkadaşım diyor, bunu kullanacaksan diyor, yani await kullanacaksan diyor, buranın diyor bir asyn function olması gerekiyor diyor. Hemen geliyorum şuraya, asy'yi yazıyorum. Sonrasında tekrar şöyle gelelim. Verilerimi yazdırmak istiyorum. Aslında yapmış olduğum altta verilerimi getirdim. Sadece bunları ne aldı? Göstermesi kaldı. JSON formatında olduğu için bunu direkt bu şekilde yazarak gösterebilirim. Tüm verilerimiz geldi. Güzel. Şimdi gelelim çıkış işlemine. Hemen şuraya bir tane form tanımlıyorum. Bu formun içine bir tane buton tanımlıyorum. Ve butonumda sing out yazsın ve type'ı da submit olsun. Şimdi buna bastığım zaman bu formda submit işlemi gördüğü zaman ne olacak? Çıkış işlemi olacak. Hemen bu formumun gelip action bölümüne tekrar diyeceğim ki async, burası bir function, şöyle bir süslü parantez. Neden? Yine await kullanacağımız için async yazdık ve use server diyorum. Şu an çünkü serverla ilgili bir işlem yapıyorum ve await sing out diyeceğim. Bu kadar. Sonra gelip buradaki buna tıkladığım zaman bana çıkış işlemini yapacak. Bekliyorum ve çıkışımız başarılı. Şimdi zaten ben normalde bir giriş yapmak istesem settings'e vesaire gördüğümüz gibi giremiyoruz. Zaten middleware'ımızı bu şekilde ayarladık. Bunu şu ana kadar zaten göstermemiştim. Aradan göz çıkartayım dedim. Sonra tekrar giriş yapmayı deneyeceğim. Deneme 12. Şimdi giriş yaparken bize şurada bir tane hata çıkıyor. Onu yok edelim. Şöyle şurada bir tane kırmızı bir error yazısı çıkıyor. Şimdi biz bu hatayı bulmak istediğimiz zaman yapmamız gereken şey, mesela burada biz bir çıkış işlemi yapıyoruz. Burada ne yapacağız? Error için geleceğiz. Bir console.log vesaire yazarak buradaki bu hatayı bulmaya çalışacağız. Şimdi ben daha önce birazcık baktım bu hatanın sebebine. O yüzden direkt hatayı düzelteceğim. Şimdi benim buradaki bu hatamın sebebi, normalde tamam biz burada bir error, switch cache vesaire bir şeyler kullanmışız. Ama şu şeyde de bir, yine nerede benim formum? Login formumda sadece login dem vesaire var. Bir hata yakalama bölümümüz yok. Bana kalırsa en büyük hata bundan kaynaklı olarak oluyor. Şimdi biz de ne yapacağız? Burada bu hatayı şey yapmak için şurada tekrar geleceğim. Bir tane catch yazıp bu hatayı ortadan kaybedeceğim. Şöyle tekrar geliyorum. Bir tane nokta attım. Şöyle enter'dan sonra atalım. Evet, diyeceğim ki catch, yine aynı şekilde error ve sonra bir parantez ve şöyle bir şey ve buraya diyeceğim ki set error something wrong diyeceğim ve yine aynı şekilde success için bir şey yazmama zaten gerek yok. Yine hatamı görmek istersem console.log'la vesaire yazabilirim. Ama şu an için bence ona da gerek yok. Şimdi tekrar gelelim, aynı şekilde şöyle bir verilerimizi bir alışkanlık sing out tuşumuz var gerçi artık. Tekrar gelelim deneme 12 ve tekrar deneme 12 diyeceğim. Şu tarafa gelen o işaretim şu an artık gelmemesi gerekiyor. Gelmedi ve direkt giriş yaptı. Hatasız bir şekilde ne yaptık? Bunu da hallettik. Peki. Onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Şimdi ben bu kullanıcılarımın girişlerini ayarlayacağım birazdan tabii ki. İşte ne girişimiz vardı bizim? Google kitap girişlerimiz vesaire var. Ama öncesinde birazcık bir güncelleme yapmak istiyorum. Yapacağım güncelleme şu şekilde olacak. Benim bu kullanacağım şeyde bir de admin bölümü eklemeyi düşünüyorum. O yüzden dolayı şu şekilde gideceğiz. Hemen şurada benim bir tane şemam var. Nerede şema? Geleceğim buraya, birazcık ekleme yapacağım. Pardon, bu şema değil. Prizma'nın şeması şu. Buraya geleceğim, diyeceğim ki arkadaşım user'da bir de yetkimiz olsun. Bir ki biz bunu da ne yapalım? Bu bölümde işleyelim. Ve burada rol diyeceğim ama bununla ilgili bir de benim bir tanımlama yapmak istiyorum. Diyeceğim ki enum user role ve şöyle bir süslü parantez ve ismi admin
ve user şeklinde olsun. Sonrasında tekrar geleceğim buradaki bu rol seçeneğine. Benim yukarıda tanımlamış olduğum user rol, sonra şöyle bir işareti, default ve varsayılanımız bizim user olacağını söyleyeceğim. Buraya kadar tamamız. Şu animal rengi vesaire birazcık sönük vesaire çıkıyor ama umarım bir sıkıntı yoktur. Bir şöyle bakalım, admin user bir herhalde bu şekilde. Tamam, daha önce renk şey olmadı çünkü denemedim pek. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şimdi ben bunları yaptım, okey. Benim artık ne yapmam gerekiyor? Bunları bir güncellemem gerekiyor. Yani veri tabanına bir istek atmam gerekiyor. Normalde biz verilerimizi güncellemek için ne yaparız? npx prisma db push deriz. Şu şekilde yazacağım. Bakalım bize ne diyecek. Bir yandan da benim neyi açmam lazım? Neon'u açmam lazım. Şöyle hemen geleyim, Neon konsol. Evet, şöyle tekrar gelip bakalım, out proje table user bölümünde bir değişiklik vesaire bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Rol bölümüne direkt user şeklinde gördüğümüz gibi geldi. Herhangi bir değişiklik vesaire bir şey yapmama gerek kalmadı. Ama şimdi bazen sizde bu konuyla ilgili eğer hata alırsanız diye ekstra bir bilgi de söylemek istiyorum. Şimdi sizde burada migrate hatası vesaire alabilirsiniz. Ben Django'da çok fazla alıyordum bu hatayı. Şimdi orada da PostgreSQL genel olarak kullandığımız için o yüzden dolayı sıkıntı oluyor. Bunun için yapacağınız şey şu olmalı. npx şöyle şuraya yazayım, daha sonra sileyim. Diyeceğim ki npx prisma migrate reset. Bunu bu şekilde yazarsanız eğer, resetledikten sonra tekrar db push derseniz sizde yine bir sıkıntı olmayacaktır. Dediğim gibi ben daha önceden bu hatayı yine benzer bir şekilde aldığım için şu an almadım ama başarılı bir şekilde güncellendi. Ama siz de eğer de olur da hata alırsanız öncesinde bunu muhakkak yazıp güncelleyin. Tamam. Şimdi buraya kadar tamamız artık. Başka ne yapmamız gerekiyor bizim? Şöyle benim şurada bir tane out tsm var. Nerede? Pardon. Next environment d.ts. Şimdi ben bu dosyayla ilgili şöyle yapacağım öncesinde. Bu GitHub'a yüklensin ki siz de olur da bir hata alırsanız gelin bu dosyayı erişebilin. Şunu şuradan şöyle kaldırayım. Bu artık erişilebilir bir dosya. Tamam. Şimdi ben burada şöyle birazcık bir şeyler eklemem gerekiyor. Diyeceğim ki öncesinde import şöyle bir süslü parantez user rol Prisma Silent'tan bu gelecek. Sonra yine aynı şekilde import next out ve bunu da bu şekilde söyleyeceğim. Hatta next out'la birlikte kullanacağım başka bir şey daha belki olabilir. Duruma göre ekleriz. Tamam, şöyle kalsın şimdilik. Diyeceğim ki export type kullanacağım. Type'ı da şöyle bakalım. Şöyle yapalım. Bu type içinde şunu tanımlayalım. Otomatik bir şey gelmedi. Şuradan bir virgül atayım. Şöyle bir süslü parantez atayım. Type diyelim şöyle ve default session şeklinde tanımlayalım. Gerçi type'ı ileride söyleyeceğiz ama burada yine de şey yapayım dedim. Extended user diyelim. Eşittir default session diyeceğim ve burada da user diyeceğim. Sonra şurada bir v işareti, bir süslü parantez ve şurada diyeceğim ki rol user rol. Bunlar ne için yazıyoruz? Yerlerin yani biz normalde şimdi bazı yerleri erişimleri için vesaire ne yapmamız gerekiyor? İşte buraya girebilir, giremez. Bunları kontrol edebilmemiz için bunları eklememiz gerekiyor. Yoksa hata alırız. Declare yine aynı şekilde modül. Bu aslında bu yazacağım standart bir şey. Şeyde bulabilirsiniz, yani dokümantasyonda bulabilirsiniz. Şöyle next out'un şöyle bir tane şeyi var.
Aslında dokümantasyonunu açıp kopyalasam daha mantıklı olabilirdi. Interface session diyeceğim. Session. Sonra şöyle bir süslü parantez ve user extended user. Şunu da şöyle düz bir şey yazalım. Şöyle yazalım. Extended user. Tamam. Bu şekilde bir tanımlama yapacağım. Şöyle bir projemi bir yandan ayağa kaldırayım. Bir hatam mı vesaire varsa şimdiden versin ki direkt bakalım en azından. Ne oldu ya? Bir dakika. Şöyle tekrar kaydedeyim. Tamam. Geri aldı galiba. Şöyle tekrar bir daha bir refresh diyeyim. Tamam. Bir sıkıntımız yok. Yanlışlıkla geri aldım. Sonra şey oldu. Tamam. Onun dışında başka ne yapacağız? Şimdi şöyle bizim bir out.ts dosyamız var. Şimdi biz bunun içinde birazcık tanımlama daha yapacağız. Diyeceğiz ki işte eğer ki kullanıcı giriş yapmışsa kullanıcı e-mail, şimdi şöyle şemamıza bakalım. Kullanıcı eğer ki e-mail verified'imiz vesaire var bizim burada. Eğer ki kullanıcı e-mailine giriş yapmamışsa ne yapacak bize? Yönlendirmesini söyleyeceğiz. Yani giriş yapamasın. Öncelikle gitsin e-mailini yönlendirsin yapacağız. Sonrasında işte bunlarla ilgili admin mi, user mı, bununla ilgili bir yönlendirme yapacağız. Ve bunlar için de ne yapacağız? Genel olarak out.ts üzerinde çalışmamız gerekiyor. Şimdi out config'imizi vesaire burada söyledik. Tamam, güzel. Şimdi nereden devam edeceğiz? Şimdi şu next out'un şurada, bunlar artık en aşağıda kalsın. Bunlar artık bizim en son işimiz. Öncesinde bir tane async session diye bir şey yazacağım. Async'nin rengi bu şekilde gelmedi. Evet, şöyle normalde callbacks diyeceğiz ve callbacks'in içine burada yazacağız. Diyeceğiz ki async. Evet, tekrar git ignore dosyama ben şunu ekledim. Zaten GitHub'a yüklensin diye şu şekilde yapmıştım. Tekrar bunu yeniden ekliyorum. Çünkü ben bunu buraya eklemediğim zaman burası sürekli siliniyor. Onun dışında şimdi ben burada giriş yaptıktan sonra user'ımla ilgili admin mi user mı bunları da görmek istiyorum ki token'ımda ona göre ne yapayım, işlem yapabileyim. Bunun için out.ts dosyama geliyorum ve bir callbacks yazacağız. Hemen buradan geldim. Bir tane callbacks dedim şöyle ve bir süslü parantez açıyorum ve bunun içinde devam ediyorum. Şimdi bunun içinde fonksiyonlarım olacak. Öncelikle esync jvt diye bir tane fonksiyon oluşturalım. Parantez açıyorum, süslü parantez açıyorum ve token diyorum. Sonra tekrar geliyorum, return token diyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Diyeceğim ki ilk başta console.log token diyeceğim. Bana ne geliyor ne gidiyor bir öncesinde görelim. Şöyle tekrar gelip yapıyorum. Şöyle sayfamı bir yenileyelim şuradan ve gelen veriyi okumaya çalışalım. Evet, şöyle baktığımda bana gelen veriler işte Görkem, e-mail adresim, fotoğrafımın olmadığı bir sub verisi geldiğini görüyorum. Sub verisine benim normalde ID adresim. Şöyle tekrar gelip bakacak olursak benim ID adresimin bu olduğunu zaten görebiliyorum. Şimdi ben şunu yapmam gerekiyor. Öncelikle eğer ki ID yani sub değeri yoksa beni return diyerek döndürmesi gerekiyor. Onun için diyeceğim ki daha doğrusu şöyle anlatmam gerekirse öncesinde token.sub dersem şöyle tekrar yazarsam sadece bu şekilde ID değerini alabiliyorum. O yüzden dolayı if daha sonra diyeceğim ki token.sub. Eğer ki bu boşsa o zaman arkadaşım bana return token dönder diyeceğim. Şimdi eğer ki yine aynı şekilde ID adresi vesaire yoksa da benim ne yapmam gerekiyor? Kullanıcıyı yönlendirmem gerekiyor. Bunun için daha önce hatırlarsanız datada biz ne yapmıştık? E-mail'e göre şöyle bir tane fonksiyon yazmıştık. Bunun aynısından bir tane daha gelip kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Ve bu sefer de ismi get user e-mail değil by id olsun ve buraya da id değeriyle id değerinin de kontrolünü yapması gerektiğini söyleyelim. Sonra tekrar geliyorum out.tsm const exiting user eşittir await get user by id kütüphanesi yukarı eklendi.
token.sub. Biz burada ne yapmıştık, yine şöyle bakacak olursak yine bir ID ile string türünde bir veri söylemiştik ve bunun kontrolünü bu şekilde yapmıştık. Eğer ki exciting user boşsa yine aynı şekilde şundan şöyle kopyalayayım. Bana o zaman yine ne yapacak? Return token döndürecek. Şimdi gelelim rol kısmına. Şöyle şuraya kadar gelelim. Şu an için hala bir şey yazmadı. Şimdi rol kısmı için şuraya tekrar yeniden bir tane daha function yazacağım ve yazacağım function'la birlikte bu iki function'ı birbirine birleştireceğim aslında. ASYNC function diyelim şu şekilde. Ya da kendim yazayım yine ASYNC session diyeyim. Şöyle bunu kullanacağım. Parantez açtım. Süslü parantez açtım. Bunun içinde token ve session döndüreceğimi söylüyorum. Şöyle şuraya da bir noktalı bir normal virgül. Yine aynı şekilde benim burada döndürmem gereken bir return değerim olacak ve bu değerin de session olması gerektiğini söyleyelim. Şimdi şöyle tekrar bakacak olursak console.log ve burada da session dersem ne gibi verilerim geliyor? Burada bunları şöyle okumaya çalışalım. Şimdi benim session bilgilerimde bir user name, email, image ve expires gibi, yani son kullanım tarihi gibi, session'ın son oturum tarihi gibi çeşitli alanlar dönüyor. Şimdi bizim bu alanlarımızda öncelikle bu session'a bir user ID atayacağım ve user role ekleyeceğim. Ve eklemiş olduğum user role ile birlikte geleceğim, bunları burada söyleyeceğim. Şu şeylerden kurtulayım ve kodlarımı yazmaya başlayayım. Şimdi diyeceğim ki öncelikle if token'ın içinde bir tane ne vardı? Sub vardı. Eğer ki bu boş değilse ve aynı zamanda session user'da boş değilse, o zaman yapacağın şey şu olacak arkadaşım. Session'ın .user.id diye bir değer atayacaksın ve bu atayacağın değer token'ın sub'ından, token'ın id'sinden gelecek diyeceğim. Sonra tekrar geleceğim yine aynı şekilde, tekrar bir parantez, token'ın rol diye bir özelliği var mıydı? Şöyle tekrar gelip bakalım. Bu hangisiydi? Şöyle bakacak olursak. Evet, şimdi normalde rol özelliği burayla birlikte gelecek aslında. Yani buraya yazacağız aslında. Şöyle diyelim. Diyeceğim ki token.rol eşittir exciting user.rol diyeceğim. Ve buraya console.log token.rol dersem büyük bir ihtimal bana gelecektir. Şöyle bir bakalım ne oldu ne bitti. Gördüğümüz gibi user geldi. Tamam, artık token rolümü de burada kullanabilirim. Diyeceğim ki token rolü varsa eğer ve tekrar geleceğim. Diyeceğim ki session user ve şurada diyeceğim ki session'ın yine aynı şekilde user rolü eşittir token'dan gelen rol. Ve bunun ismini de istersek şöyle s user rol diye değiştirebiliriz. Evet, şöyle tekrar gelip bakalım. Buraya gördüğümüz gibi artık ID geldi ve role user geldi. Şimdi neden bunu bu şekilde yazdık diye soracak olursanız, biz şu an settings dosyamıza şöyle bir gelip bakalım. Neredeydi orası? App page gelelim. Biz burada ne okuyoruz? Session okuyoruz. Session okuduğumuz için geldik, ne yaptık biz? Token'daki verilerimizin bazılarını geldik session'a atadık. Bu şekilde bu okuma işlemini de yapmış olduk. Şimdi onun dışında bir de şöyle bir sorunumuz var aslında. Bu sorunu tam anlamıyla yok edememişim. Onu da göstermek istiyorum. Deneme 12. Tekrar bir giriş yapıyorum ve login diyorum. Ama şurada şu an bir hata veriyor ve ama giriş yapıyor. Bu hatanın sebebi aslında ne? Ondan bahsedeyim size. Bu hatanın sebebi, biz şu an ne kullanıyoruz? En güncel sürümünden geldik, out v5 kullanıyoruz. Aslında giriş işlemiyle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bizim sıkıntımız aslında tam olarak yönlendirme işlemiyle ilgili. Şimdi bu yönlendirme işlemini çözmek için paketler denememiz gerekiyor. Yani ne yapmamız gerekiyor? Şu an kullanmış olduğumuz out 5'e uygun bir redirect paketi bulmamız gerekiyor. Bununla değişiklik yapmamız gerekiyor. Ya da
Çözüm olarak bir de bu hatayı hiç göstermemeyi tercih edebiliriz. Yani aslına bakarsanız bir redirect paketi bulup bunu yok etmek daha mantıklı olabilir. Daha iyi anlayabilmemiz için şuraya gelip tekrar burada bu yazmış olduğumuz bu hatayı console.log ve error dersem bana burada sadece bir giriş işlemi yaptığını görüyoruz gördüğümüz gibi. Herhangi bir yönlendirme işlemimiz zaten burada yok. Yani eğer ki zaten bir hata olursa bana ne olacak? Gelecek burada yazacak. Ama biz giriş işlemini normalde nerede yaptık bunun? Şöyle tekrar gelip bir bakayım. Component Action Login kısmına bakacak olursak biz giriş işlemini burada yine kullandık aynı şekilde ve şuradaki şöyle bir redirect'u kullandık. Bu redirect'u yüzünden aslında birazcık hata alıyoruz ve middleware'daki bu şey yüzünden birazcık hata alıyoruz. Dediğim gibi bu tamamen aslında versiyonsal bir durum. Daha iyi bir versiyon bu ilerleyen bölümlerde bulursak düzelteceğim. Tekrar deneme 12 diyorum ve deneme 12 diyerek login diyorum. Şöyle baktığımda gördüğümüz gibi herhangi bir hata vesaire bir şey yok. Zaten bizim hatamız dediğim gibi burada da herhangi bir şey yazmadı. Dediğim gibi bu hata aslında bizim eğer ki tüm buraları console.log yazarsanız ve tekrar bakacak olursanız yani tüm kodları takip edecek olursanız zaten dediğim gibi hatamızın next redirect ile ilgili olduğunu görebilirsiniz. Bunu dediğim gibi düzenlemenin tek bir yolu var. Aslında paketlerimizi güncellemek ya da şuradaki şu redirect ile ilgili yeni bir paket, komponent, başka bir şey kullanmak. Evet, bu şekilde burayı da şu an için yapmış olduk. Evet, şimdi Google ve GitHub'la giriş için ayarlarımızı yapacağız. Bunun için environment dosyasına şu şekilde bir ne yapıyorum? Secret key'lerimi paylaşmak için şöyle birkaç tane alan ekledim. Onun dışında GitHub hesabıma geliyorum. İlk GitHub'la başlayalım. Buradan Settings bölümüne tıklıyorum. Developer Settings bölümüne geliyorum. Out Apps kısmına tıklıyorum ve yeni bir Authentication bölümü oluşturacağımı söylüyorum. Projemin ismi MyOut olsun ve homepage URL şu şekilde olacak. Eğer ki projenizi canlı bir ortama yani Versa'ya taşıdıktan sonra yine girişin devam etmesini istiyorsanız yapmanız gereken ayar bu şekilde olacak. Yani tam olarak şeyinizi yazacaksınız. Şu an benden Messenger klonu gördüğümüz gibi bu şeyi çıktı. Siz tabii ki ne yapacaksınız? Kendi yüklemiş olduğunuz tam URL'i söylemeniz gerekiyor. Ve sonunda muhakkak şey olmayacak. Yani şu tireden olmayacak. Slash'tan olmayacak. Yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde söylüyoruz ve enable device flow diyoruz. Register application dedikten sonra şurada bir silent ID'miz var. Bu silent ID'yi gelip buraya yapıştırıyorum. Sonra generate a new silent secret diyerek şuradan da bir parola oluşturuyorum ve bunu da buraya yapıştırıyorum. Buraya kadar okeyiz. Sonrasında yapmamız gereken işleme gelelim. Sonrasında Google'la ilgili işlem yapacağım. Google'a Cloud Console Google yazdığımız zaman karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda öncelikle bir tane proje oluşturmanız gerekiyor. New Project diyeceksiniz ve Create diyerek bir proje oluşturacaksınız. Ben şu an için oluşturmuyorum. 3 tane proje hakkım kalmış. Daha sonrası için çünkü ücret yazıyor. Yani ücret vermemiz gerekiyor. O yüzden dolayı ben buna şu an için girmeyeceğim. O yüzden geri geleceğim. Normalde siz bunu yaptıktan sonra tam olarak karşınıza çıkacak ekran bu. Ben sizin için daha önceden hazırladım. Tam olarak doldurmanız gereken bölüm bu. Messenger işte bu gerçi şu an ben Messenger diye geçiyor da pek önemli değil. Application name'im vesaire. Buradaki e-mail vesaire de aslında pek bir önemli değil. Daha sonra buradan Save and Continue diyoruz ve burada önemli olan kısım burası. Add or Remove Scopes bölümü var. Şimdi buradan buna tıklayalım ve burada bu ikisini kesinlikle seçiyoruz. Bunlar bizim ne işimize yarıyor diye soracak olursanız bir tanesi Google'la ilgili giriş bilgilerimizi alıyor. Diğeri de bizim Google profilimizi alıyor. Buraya kadar tamamız. Daha sonra yine Save and Continue, Save and Continue. Zaten benim bir ayarlarımda bir değişiklik yok. Son olarak tüm ayarlarımı burada görebiliyorum. Sonra Credentials bölümüne tıklıyoruz. Sizde bu gelmeyecektir. Buradan tekrar Out Silent ID diyerek bunu oluşturuyorsunuz ve oluşturduğunuzda karşınıza tam olarak gelecek ekran yine bu şekilde. Yapmanız gereken şey tam olarak şu. Buraya yazmanız gereken URL tam olarak bu. Yani diyoruz ki localhost 3000'de çalışıyorum ben zaten bu benim ama benim kullanmış olduğum yönlendirme de Google'ın benim callback'ime erişebilmesi için bu şekilde tam API'yi doğru bir şekilde yani bu URL'i doğru bir şekilde yazmanız gerekiyor. Evet buraya kadar tamamız. Sonrasında benim burada yine aynı şekilde bir silent secret'ım ve
Bir de Silent ID'm var. Bunları yine aynı şekilde ne yapıyorum? Geliyorum, alıyorum ve şöyle Silent ID ve Silent Secret'ımı da buradan gelip alıyorum. Şunun sadece sonuna bir bakacağım. Bir sıkıntı var mı? Doğru mu aldık? Tamam. Büyük bir ihtimal bir sıkıntı yok gibi. Ben yine diğer projemden bunu kontrol ederim zaten. Karşısına çıkan Silent ID ve Silent Secret'ı bu şekilde ne yapıyoruz? Giriyoruz ve Save tuşuna basıyoruz. Buraya kadar tamam. Bunları ayarladık. Şimdi artık ne yapacağız? Giriş işlemlerimizi yapacağız. Evet, şimdi Google ve GitHub'la giriş sayfalarımızı yapacağız ama öncesinde bir hata sayfası oluşturalım. Şöyle gidiyorum, out sayfamın içine bir error ve içine de bir tane page.tsx oluşturacağım. Daha sonra rafc diyeceğim ve ismini error page olarak güncelleyeceğim. Sonrasında tekrar geliyorum, komponent bölümünün out'un içine yeni bir tane sayfa tanımlayacağım. Daha önce error form kullandığımız için error wrapper .tsx diye bir sayfa tanımlayalım. Yine aynı şekilde rafc diyeyim ve bunun için de bu tasarımı yapacağım. Şimdi gelip burada da tabii ki ilk başta ne yapmam gerekiyor? Buradaki error wrapper'ı burada çağıracağım ki sayfamı görebileyim. Şimdi hemen buraya geleyim. Öncesinde bir error yazalım. Sayfamızı görebiliyor muyuz? Bir ona bakalım. Error wrapper'ın içinde de bir diğer taraflarda kullanmış olduğumuz gibi kendi yazmış olduğumuz cart wrapper'ı kullanacağız. Tekrar şöyle bir daha bir error yazayım. Gördüğümüz gibi giremiyoruz. Bunun sebebi bizim middleware ayarlarımız root dosyamızda gelip bunu söylememiz gerekiyor. Hemen burada diyorum ki erişilebilir sayfalar artık, bir de şöyle bir out sayfam var ve error sayfam var diyorum. Şimdi tekrar yeniden geliyorum ve error sayfama artık erişebiliyorum. Şurada bir şunu unutmuşuz ve aynı zamanda burada bir tane değer var. O yüzden dizi değil normal olsun. Burada da aynı şekilde bir tane değer var. Dizi değil normal olduğunu söyleyelim. Buraya kadar okeyiz. Şimdi gelelim error wrapper sayfamızı yapacağız. Bunun için kendi yazmış olduğumuz cart wrapper'ı kullanacağız demiştik. Şöyle tekrar geliyorum. Buraya diyeceğim ki cart wrapper, evet şöyle ekledim. Bunun birkaç tane elemanı vardı. Mesela header label. Hemen header label yazarak başlayalım. Diyeceğiz ki ilk başta ne desin? Ops. Desin ki işte ve something went wrong desin. Bir şeyler ters gitti desin. Tekrar geleyim. Ctrl space back buton href diyor. Yani yönlendireceğimiz sayfa out login sayfasına yönlendirelim. Tekrar back buton label. Buraya da diyelim ki back to login diyelim. Başka ne kaldı? Children var. Show social var. Bizim bunlarla bir işimiz yok. Şöyle tekrar sayfamıza bakalım. Şu şekilde bir yapımız oldu. Şimdi ben buraya birazcık daha süslemek için bir tane ikon ekleyeceğim. İkonumu daha önce hazırlamıştım. Şöyle geleceğim, şunu yazacağım ve şuraya bunu ekleyeceğim. Şimdi şöyle tekrar gelip tasarıma bakayım. Şu şekilde pek güzel durmuyor. Hemen bunu bir divin içine alayım. Buna bir size ekleyeyim. Ve size'ımız 100 olsun. Şöyle büyüdü. Bunu birazcık ortalamak vesaire istiyorum. Öncelikle sayfamın full'de çalıştığını, ortalı olduğunu, Justify'da da ortalı olduğunu ve bir de flex ekleyerek ortalamamı destekleyeyim. Ve tekrar geleyim, buraya bir class name diyelim. Evet, gelmedi. Class name. Burada da diyelim ki text'in senin red 700 diyerek şöyle yazalım. Evet, şurada bir süslü parantezi silmişim. Evet, bir de yazıp ekliyorum ama şöyle tamam. Tekrar bakalım, şu şekilde oldu. Rengimiz gelmedi. Neden? Div class name. Bir sıkıntımız yok aslında. Text 700. Tekrar şöyle bir bakayım. Neyse, şöyle yapalım. Text ready geleyim, şuraya ekleyeyim. Tamam, buradaki şu class name'i aradan kaldıralım. Tamam, bu şekilde olsun. Back to login dediğim zaman bu sayfaya gidiyor. Yine aynı şekilde error sayfamız ne olacak? Hata durumunda bizi bu sayfaya yönlendirecek. Sayfamız hazır. Bu sayfayla şu an için başka bir işimiz yok.
Şimdi gelelim öncelikle provider işlemlerimizi halledelim. Out sayfamın içinde değil. Nerede yapacağız bunu? Out config sayfamın içinde yapacağım. Şimdi daha önce zaten ben bunu diğer projelerimde de aynı şekilde yapmıştım. Şöyle hazır dosyalarımız var. Bunları gelip kopyalayacağım. Bunları zaten dokümantasyonlarda da yine aynı şekilde bulabilirsiniz. Daha önce herhalde kodları birlikte yazarken şunu eklemişiz. Ama aynı şekilde bir de Google'da eklemek istiyorum. Şöyle geleyim Google ve burada Google olarak düzenleyeyim. Ee, Tekrar şöyle back to login sayfamıza bir gelelim. Bir hatamın olduğunu söylüyor. Şöyle Google'a tekrar bakacağım. Bir enter atayım. GitHub'a şöyle tekrar bir bakayım. Tekrar bir yenileyim. Ctrl Space ile yaptık. Google. Aslında bir sıkıntı yok gibi. Şöyle tekrar gelip bir bakacağım. Ya da şöyle yapayım. Next out providers. Biz tekrar şöyle bir yazalım bakalım. Next out slash providers slash Google. Hala Google'da. Ha, şu anda GitHub'da diyor bu hatayı. Bir hata var gibi gözüküyor. Şunu da silelim. Tekrar yine aynı şekilde geleyim bundan. Bir tane daha kopyalayayım. Buraya diyelim ki GitHub ve aynı şekilde gelip burayı GitHub diye düzeltelim. Evet, şu an burası tamam. Onun dışında başka ekleyeceğim ne var? Sonra benim burada bir tane Social diye bir bölümüm vardı. Biz hatırlarsanız bu butonları ne yapmıştık? Social'ın içine yazmıştık. Bu butonların geleceğim. Orada işlemlerini yapacağım. Hemen geleyim burada şu Social bölümünde. Öncelikle şurada bir tane cons tanımlayarak başlayacağım. Diyeceğim ki bir on click'imiz olacak benim. Şimdi bu on click'imizi yazarken de şu şekilde diyeceğim ki provider 2 nokta Google ya da GitHub şeklinde söyleyeceğim. Ve bunları da butonların click eventlerini eklerken söyleyeceğim ki hangisi olduğu belli olsun. Tekrar gideceğim şu şekilde ve süslü parantez ve buraya işlemimi yapacağım. Şimdi işlemim şu şekilde olacak. Singin diyeceğim. Ama buradaki singin'i şöyle eklediğimizde buraya bir out kütüphanesi geliyor. Bu out kütüphanesini biz kullanmayacağız. Neden kullanmayacağız? Bu out kütüphanesi bizim kendi yazmış olduğumuz out kütüphanesi. Yani kendi yazmış olduğumuz giriş kütüphanesi. Ama biz Google ve GitHub'ın giriş yöntemini kullanacağımız için bunu değil, bizim kullanacağımız kütüphane normalde Nextout'un React'ın Singing kütüphanesi. Bunu kullanacağız. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve tekrar bir tane parantez açıyorum ve diyeceğim ki provider virgül sonra bir süslü parantez ve içine daha sonra callback URL ve diyeceğim ki default yönlendireceğimiz sayfayı söyleyeceğiz. Login redirect diyeceğim. Şu şekilde bunu söyledim. Sonra şöyle virgüllerini vesaire ekleyelim. Şimdi gelelim bunların aynı zamanda tıklayacağımız yerlerine ekleyeceğiz. Hemen şuraya bu varyanttan sonra bir on click ekleyelim. Ve bir şöyle parantez ve eşittir. Sonrasında da on click ve diyeceğim ki Google. Ve yine aynı şekilde geleceğim buraya. Burası yanlış yazmadık değil mi? Tamam, GitHub doğru. Tamam. Şöyle geldim. İkisini de ekledim. Buraya kadar okeyiz. Şimdi bunlara bastığım zaman şöyle bir bakalım. Ne diyor? Default burayla ilgili bir sıkıntın var senin diyor. Şöyle bir bakalım. Callback URL. Şunu galiba yüklememiş. Bakın eklememiş. Enter'a bastım normalde ama şöyle tekrar geleyim ekleyeyim. Tekrar şöyle bir daha bir basalım. Evet, gördüğümüz gibi geliyor. Tekrar buna gelip basalım. Evet, gördüğümüz gibi geliyor. Şimdi bunları test ederken öncelikle ikisinin yani normalde kayıt olduğumuz adres değil başka bir hesaptan giriş yapmamız gerekiyor. Yani eğer ki kendi hesabınızdan tekrar giriş yaparsanız bu sefer giriş işlemini yapmayacaktır. Yani kendi API'nizden kendi API'nize bağlanmanıza izin vermiyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden dolayı
başka birer hesaplarla giriş yapmamız gerekiyor. Bunu dipnot olarak söyleyeyim. Şu an giriş yapmayacağım. Neden giriş yapmayacağım? Öncesinde ondan bahsedeyim. Şimdi şöyle açmam gerekirse Cloud. Diğer projelerimden yine örnek olarak göstereceğim. Evet, oturumum düşmüş. Hemen şöyle yeniden bir giriş yapayım. Şimdi normalde eğer ki Google'la ya da GitHub'la giriş yaptığınız zaman e-mail verified kısmı yine doğrulanmıyor. Yani bizim bunu ekstradan kendimiz yapmamız gerekiyor. Şu an Netflix klon projesindeymişim. Messenger klona gelelim mesela. Messenger klonda bakalım. En son onu yapmıştım çünkü. Şöyle tekrar gelelim. Buradan database. Şu an bunda tabii ki bir işimiz yok. Bu sadece dediğim gibi örnek olarak göstermek için şu an sadece şey yapıyorum tabii ki. Şöyle gelip bakalım. Account bölümündeyiz mesela. Hem Google'la hem GitHub'la giriş yapmışım mesela burada. Google'la GitHub'la giriş yaparken de işte hesaplar ismi vesaire yazıyor mu burada? Şu an burada yazmıyor. Şöyle user'lara gelelim. Ben zaten hangi hesaplara giriş yaptığımı biliyorum. Şöyle bakalım, deneme 12 bu değil. Mesela bu benim Google'la yapmış olduğum giriş ve email verified yine null olarak gözüküyor. Bu da benim şeyle girmiş olduğum hesap. GitHub'la girmiş olduğum hesap yine email verified null olarak gözüküyor. Yani benim bu giriş işlemini yaparken, bunlarla giriş işlemini yaparken aynı zamanda da ne yapmam gerekiyor? Bu bilgileri e-mail yani sonuçta da mailiyle girmiş, GitHub hesabıyla girmiş. Demek ki bu adamın mantıken e-maili doğruludur diyeceğiz. Ve ne yapacağız? Direkt doğrulayarak başlayacağız. Bunun için out.ts dosyamızda burada mı? Evet, şurada ne yapacağız? Ayarımızı yapacağız. Şimdi bunun için bunu yaparken öncelikle şunu söyleyeceğim. Şurada bir pages söyleyeceğim ilk başta. Benim giriş sayfam için single sayfamı şurada söyleyeceğim. Diyeceğim ki out login virgül yine aynı şekilde error içinde, yani bir hata vesaire olduğu zaman öncesinde bunları söyleyelim. Ve tekrar şöyle buraya geliyorum, bir events yazacağım. Bu events'ta da benim yani bir işlemim olacak ve bunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki ESYNC link account kullanacağım. Ve şöyle bir parantez, şöyle bir süslü parantez ve içinde bir user döndüreceğim. Ve diyeceğim ki eğer ki link account'la yani bir user kaydolmuşsa o zaman await db.user updated süslü parantez, burada db'miz var değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Diyeceğiz ki where 2 nokta id eşittir benim user'dan gelen id'im. Bunu karşılaştıracak şart olarak ve sonrasında diyeceğiz ki email verified new date, yani güncelleme tarihi istediği için orada bizde o şeyimi şöyle tekrar bakalım şemamıza. Nerede şemam? Prizma. Şöyle bakalım. User email verified date time istiyor gördüğümüz gibi. Ne yapacağız? Şu anki giriş tarihiyle birlikte bunun bu şekilde olduğunu söyleyeceğiz. Ne dedi? Burada bir hata var dedi. Şurada virgülümüz eksik. Bakalım başka. Email verified. Event'tan sonra da bir virgülümüz eksik. Tamam. Buraya kadar tamam. Şimdi bunları teker teker test edeceğiz. Hemen ben hesaplarımı değişip test edeceğim. Evet, şimdi hemen test ediyoruz. Şimdi GitHub'a tıkladım. Daha sonra şöyle bir hesapla giriş yaptım ve authorization Efe Görkem Ümit diyorum. Ve şu şekilde bekliyorum. Şu an giriş yaparak benim kaydımı yapması gerekiyor. Bakalım bir hata olmadan ne yapacak? Evet, şu an bir şeyler yapıyor ve giriş yaptı ve şu şekilde ne yaptı? Benim giriş işlemimi yaptı. Şimdi tekrar gelip buraya bakalım. Account bölümünde şu şekilde bir kayıt oluşturdu. Gördüğümüz gibi ve user bölümüne de şöyle geliyoruz. Test Görkem. Evet, benim hesabım bu. Şöyle tekrar gelip bakıyorum.
ve e-mail verified'ımız doğrulanmış bir şekilde çıktı. Zaten burada da yine aynı şekilde ne yapıyoruz görebiliyoruz. Evet, çıkış yapalım. Şimdi Google'la giriş yapacağım. Sayfamı şöyle şu tarafa alıyorum. Hemen giriş yapacağım bu tarafta. Evet, gerek kalmadı galiba. Şöyle tekrar bakayım. Evet, bilgilerim zaten giriliymiş. O yüzden sıkıntı yok. Ne yaptı? Yine aynı şekilde bana giriş yaptı. Ve tekrar şöyle gelip bakalım. Neon'a. Account. Account'a geldiğimizde burada Google'la bir giriş yaptığını ve bilgilerimizi burada görüyoruz. Sonra user bölümüne gelip bakıyorum. Yine aynı şekilde benim Gmail'im vesaire burada bilgileri var. Ve bu şekilde ne yapıyoruz? Hepsini görüyoruz. User ve email verified doğru bir şekilde geldiğini görüyoruz. Evet, Google ve GitHub'la giriş işlemimizi de bu şekilde yapmış olduk. Evet, şimdi şöyle bir konuyu ele alalım ve bir güncelleme yapalım şurayla ilgili. Şimdi normalde diyelim ki benim bir GitHub hesabım var. Ben GitHub hesabına giriş yaptım. GitHub hesabımın bu olduğunu varsayalım. Şimdi GitHub hesabımın bu olduğunu varsayacak olursak ben bununla GitHub'la giriş yaptığım zaman ve daha sonra da Google'la aynı şekilde giriş yapmayı denediğim zaman bana otomatik olarak hata verecektir. Çünkü arkadaşım sen daha önce GitHub'la giriş yaptın zaten. Ya gideceğin ya parolanı sıfırlayacaksın ya da GitHub'la giriş yapacaksın. Bu yüzden dolayı buna bir hata mesajı yazdırmamız gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Ben hesapları zaten değiştirdim. Şu an GitHub'a şöyle tıkladığım zaman bana otomatik olarak bir tane hata verecek. Ve biz de bu hatayı ne yapacağız göreceğiz ve ona göre bir yöntem yapacağız. Bakın, bir hata verdi. Bizi şöyle şuraya yönlendirdi ve burada da bir sürü hata yazdı. Şimdi benim yapmam gereken şey aslında çok basit. Ben buraya tıkladığımda bana bir eğer out login error hatası veriyorsa benim bu yukarıdaki parametreyi yakalamam gerekiyor. Yukarıdaki parametreyi yakaladıktan sonra buradaki hata mesajını ona göre düzeltmem gerekiyor. Onun için login form'a geliyorum. Diyeceğim ki const search params diyelim ve eşittir use search params. Neden? Yukarıdaki parametreyi yakalayacağım çünkü ben. Sonra diyeceğim ki const url error eşittir search params nokta get. Yukarıda yakalayacağım değer ne benim? Error. Ve o da eşitse eğer kime? Buna. Geliyorum, bunu söylüyorum. Sonra diyorum ki eğer ki böyleyse bunu yap. Pardon, şöyle. Eğer böyleyse bunu yap. Değilse bunu yap. Yani değilse bir hata mesajı göndermeyecek ama bu şekilde ise bir hata mesajı gönderecek. Şurada zaten hata mesajımız aslında bir nevi yazıyor. Ne diyor? Another account already existed user email diye şöyle bir hatamız var. Şunu şöyle gelip buraya direkt kopyalayayım. Uzun uzun hata mesajı yazmakla uğraşmayayım. Şu şekilde olsun. Tamam. Şimdi tekrar gelelim, hemen bu sistemi bir test edelim. Bakalım ne oldu. Şöyle out'umu tekrar yeniledim. Tekrar basıyorum. Ve ne oldu? Bir değişiklik olmayacak büyük bir ihtimal. Çünkü biz bunları yani URL error'u bir yere yerleştirmedik. Öncesinde şöyle aşağı doğru iniyorum. Benim burada bir data error ve data success'im var. Bunların bu hataları alabilmesi için şöyle yanlarına birer tane ne ekleyeceğim? Soru işareti ekleyeceğim. Sonra aşağı doğru ineceğim ve burada da benim şurada bir error'um var. Bu error'a şöyle geleceğim veya diyeceğim ve sonrasında error URL error mu dedik? Ne dedik? URL error. Şunu söyleyeceğim. Evet, şu an zaten direkt otomatikman üst tarafta bu link olduğu için ne yaptı bize, direkt buraya hatamızı yapıştırdı. Bunu da bu şekilde düzeltmiş olacağız. Şimdi artık ne yapacağız? Eğer ki kullanıcı giriş yapamıyorsa bu hesaplarla, daha önceden neyle giriş yaptığını hatırlamıyorsa bizim yöntemimiz ne olmalı? Kullanıcıya bir tane şifre sıfırlama sayfası göndermek, yani e-mailine, ve şimdi de e-maile bir şifre sıfırlaması göndereceğiz ve daha sonra bu işlemleri yapacağız. Şimdi e-mail doğrulama kısmına geçeceğiz. Bunun için öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Kişiye bir mail atmamız gerekiyor. Bunun için Resent'ten faydalanacağız. Resent.com'a girdikten sonra, giriş yaptıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Burada Add APK seçeneğine tıklıyoruz ve bize bir APK oluşturuyor. Bu APK'yi ben gelip buraya aynı şekilde ne yapıyorum? Yapıştırıyorum.
API key'imi buraya yapıştırdıktan sonra yapacağım şey öncelikle bunu bir test etmek. Şimdi ben e-mail'imi açtım şu şekilde ve burada bir send e-mail kısmı var. Ve bastığım zaman bana buraya bir tane e-mail geliyor gördüğümüz gibi. Şimdi şöyle e-mailimize bakalım. Ne diyor işte congratulations on your settings vesaire bir şey söylüyor. Evet, biz şimdi şöyle yapacağız. Bir tane yeni bir sayfa oluşturacağız. Oluşturacağımız sayfada bizim token'ımızı doğrulaması için olacak. Yani ben şuraya out'a yeni bir sayfa oluşturacağım. Tabi daha sonra öncelik ayarlarımı yapacağım. Sonra kişi gelip buraya tıkladığı zaman, üstüne tıkladığı zaman ilgili linke gidecek. İlgili linke gittikten sonra ne yapacak? Doğrulamayla birlikte mailini doğrulayıp giriş yapabilecek. Tabi biz şu an için e-mailimizi doğrulamayla, yani doğrulamasız da şu an giriş oluyor. Aynı zamanda bunu da düzeltmemiz gerekiyor. Şu an bunu aynı şekilde geldim buraya Recent API'yi buraya ekledim. Sonra bunun dokümantasyonuna baktığımda Next.js'yi açtığımda bana yüklemem için şöyle bir tane şeyi var. npm'i var, ya yani bir paketi var. Bunu yükleyeceğim öncesinde. Bunu da hazır yapmışken aradan çıkartalım. Recent ile ilgili ayarlarımızı şu an bu şekilde yapmış olalım. Sonra biz burada şöyle kodlara baktığımızda recent email sent mesela bunun aynısını birazdan kullanacağız. Ama öncelikle benim ilk yapmam gereken şey ne aslında? Benim bu tokenları bir şekilde doğrulamam gerekiyor. Yani benim bir token yapısı oluşturmam gerekiyor ki kullanıcıya mail attığım zaman tamam okey mail geldi. Benim tıkladığı linkle benim gönderdiğim token'la buranın bir doğrulama içinde olması gerekiyor. Şimdi birlikte bunları yapacağız. İlk olarak lib dosyamın içine geleyim. Bir tane yeni bir file oluşturayım. İsmini token.txt diyeyim. Hatta bunu değil şey yapalım öncesinde. Öncelikle biz Prisma DB'ye gelelim. Öncelikle Prisma DB'de bununla ilgili bir bölüm yazalım. Hemen şöyle şemamı gelip bakayım. Şema Prisma. Evet, bizim şurada normalde account ve user'ımız var. Yine buraya bir tane model daha yazalım. Aynı şekilde diyeceğim ki model verification token ve buraya diyeceğim ki ID'si olacak. Şöyle diğerlerine bir bakayım. Şurası aynı zaten, burayı da aynı şekilde gelip kopyalayayım. Sonra tekrar geleyim, bir e-mailim olacak. Burası da string yapıda olacak. Bir token'ım olacak. String olacak ama aynı zamanda buranın bir eşsiz bir yapısı olması gerekiyor. Bir de expires ekleyelim. Yani zamanı. Şöyle tekrar diyeceğim ki date time bu şekilde ve şuraya da diyeceğim ki unique email ve token şeklinde bir şey söyleyeceğim. Evet, daha sonra benim bu Prisma'mı ne yapmam gerekiyor? npx prisma db push diyerek göndermem gerekiyor. Şöyle hemen şuradan bir yandan da bakalım ne oldu ne bitti. Dashboard tables. Evet, şu an daha tam işimiz bitmedi. Evet, tekrar şöyle yenileyelim. Evet, şuraya gördüğümüz gibi bir şeyimiz de geldi. Tamam, tekrar projemi yeniden başlatayım. Şimdi lib dosyasını yazacağız ama onun öncesinde bir de şey yapalım. Data yazalım hemen. Öncesinde biz burada ne yapmıştık? User ts ve ne yapmıştık? E-mail'e göre bir sorgulama ve get user by id'ye göre bir sorgulama yapmıştık. Şimdi aynısını nerede yapacağız? Burada yapacağız. Hemen buraya geliyorum. Diyeceğim ki ilk olarak verification token olsun ismi ve içine yine şöyle diğer taraftan kopyalayalım. Import şunu alayım. Evet. Diyeceğim ki export const get verification token by token diyelim. Şöyle sonra eşittir async token ve bunun string türde olduğunu söyleyelim. Buraya kadar tamamız. Şunu ben şöyle yapacağım. Tamam, şöyle
Tamam, süslü parantez şöyle yazacağım. Diyeceğim ki yine diğer tarafta yaptığımız gibi bir try catch kullanacağız. Try catch. Şimdi try'de diyeceğim ki öncelikle const verification token eşittir await db nokta verification token nokta find unique ile bir sorgu yazacağım. Şimdi benim zaten iki tane find unique şeyim var. Biri ne? Token. Zaten buraya by token yazdım. O yüzden dolayı ne yapacağım? Burada diyeceğim ki token'ı arıyorum arkadaşım ben diyeceğim. Ve sonrasında diyeceğim ki return verification token diyerek bunu burada döndüreceğim. Cache'de herhangi bir şey yazdırmayacağım. Hiçbir şey söylemesin. Return null desin. Buraya kadar tamam. Şimdi aynısından bir de benim e-mail için ihtiyacım var. O yüzden dolayı şuradaki şu aradaki boşlukları vesaire birazcık azaltayım. Evet, bundan bir tane daha şöyle gelip kopyalıyorum. Ve burada da bu sefer token değil e-mail aradığımı söyleyeceğim. Ve şuradaki ismini token değil e-mail olarak değiştireceğim. Ve burada yine aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Daha doğrusu find first diyelim. Yani ilk yapacağı şey ilk arayacağı şeyin bu olduğunu söyleyelim. Where email diyerek bunu söyleyelim. Ve yine aynı şekilde bunu da böyle yazmış olalım. Bu da tamam. Onun dışında login ve register sayfalarımızda bunlarla ilgili zaten bölümlerimizi ekleyeceğiz. Şimdi hemen bununla ilgili şöyle tekrar geleyim. Nerede oluşturmuştuk? Lib dosyasına bir tane lib. Evet, bunları ben yanlış yere yazmışım arkadaşlar. Şöyle token'ın içindekileri siliyorum. Verification token'ın içine yapıştırıyorum. Token'ın içine şimdi bunlarla ilgili ayarlarımı yapacağım. İlk olarak yüklemem gereken bir tane kütüphane var. npm install uuit diyeceğim. Bu ne işimize yarıyor diye soracak olursanız bu kütüphane uuit kütüphanesi bize eşsiz ID'ler veriyor. Bu yüzden dolayı bunu kullanıyoruz. Hemen ilk olarak diyeceğim ki yine aynı şekilde şöyle yukarı çıkayım. Şundan şöyle kopyalayayım. Buna ihtiyacımız olacak. Ve onun dışında import get verification token email ya da yine aynı şekilde by token, bunların ikisine ya da birine ihtiyacımız olabilir. Şöyle yine bir tanesi e-mail'e ihtiyacımız olacak şu an. Bunu bu şekilde gelip yazalım. Hemen diyeceğim ki export const generate verification token eşittir async email ve türünün string olduğunu ve eşittir süslü parantez buraya şimdi yazacağız. Diyeceğiz ki const token eşittir uuit v4. Bu gelmedi. Hemen şöyle yukarı öncesindeki kütüphanesine ekleyeyim. Import v4 s uuit v4. Şöyle yapalım. Tamam. Daha sonra diyeceğim ki from uuit. Bu kütüphaneyi kullandığımı söyleyeceğim. İsmini değiştirdik. Normalde v4'müş bu. Bu şekilde kullanacağız. Daha sonra bunu tekrar parantez aç kapa yapıyorum. Diyeceğim ki const expires eşittir new date, içine bir new date, daha sonra get time diyelim, artı 3600 çarpı 1000. Şimdi burası ne işimize yarıyor 3600 çarpı 1000? Bundan bahsedeyim öncelikle. 3600 aslında bir milisaniye cinsinden söylüyoruz. Aslında buranın tam olarak değeri, diyoruz ki biz oturum süren senin 1 saat. Yani sana bir link göndereceğiz ya. Göndereceğimiz link 1 saat diyoruz. JavaScript'ten beri, çok eskiden beri bu hep milisaniye olarak kullanıldığı için yine aynı şekilde burada da milisaniye olarak
türlerimizi söylememiz gerekiyor. 3600 yani çarpı 1000, açıkçası ben tam hesaplamasını bilmiyorum. Sadece bunu biliyorum. Zaman şeyim olduğu zaman, ihtiyacım olduğu zaman ne yapıyorum? Duruma göre değiştiriyorum. Yani şunu 1000 değil 2000, 3000 şeklinde ona göre çarpıyorum. Yani kısacası burası aslında tam olarak 1 saat demek. 3600 saniye sanırım bu. 1 dakika milisaniye, yani 60 çarpı 60 çarpı yaparsak 1 dakika oluyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Tamam. Sonrasında tekrar burada bu token'ımızın süresini söyledik. Diyeceğim ki const exciting token eşittir await get verification token email. Sana bir tane email göndereceğim. Zaten yukarıda ne dedik biz? Burada bir email türü aldığımı söyledim ve burada da bu fonksiyonu kullanarak sana bir email gönderdim diyorum ve sonuçlarıma artık diyorum ki exist token varsa eğer bana yapacağın şey await db nokta verification token nokta delete süslü parantez where exciting token nokta id. Bu ne yapacak? Bize bunu silecek. Sonrasında tekrar geliyorum. Const verification token eşittir await db nokta verification token create diyeceğiz ve yeni bir tane ne yapacağız? Yaratacağız. Diyeceğiz ki data email token expires şeklinde söyleyeceğiz. Tamam. Buraya kadar tamam. Sonra en son olarak da benim burada bir tane return verification, şöyle yapalım daha açıklayıcı olması için verification token diyelim. Şunu şu şekilde yazayım. Tamam. Şimdi burada ne yaptık? Şimdi burada ne yaptığımızı kısaca anlatayım. Şimdi biz burada dedik ki const token dedik. Yani bana bir tane rastgele bir sayı oluştur. Bunu ve yani rastgele bana bir kimlik oluştur. Bunu o yüzden kullandık. Sonra burada expires'da bir süre söyledik. Dedik ki işte senin süren 1 saat olsun. Sonra geldik exciting token'a, dedik ki işte benim daha önce yazmış olduğum token by email ile bu email ile sorguladım ve mevcut gelen bir, yani böyle bir email var mı yok mu? Önce bunu bir doğruladık. Eğer ki varsa daha sonra bununla ilgili bir token vardır burada. Bu token'ı sildik bizim token'dan gelen ID'mize göre. Sonra dedik ki yapacağın işlem yeni bir token oluşturmak. Oluşturacağın token'da da göndereceğimiz sana değerler göndereceğim ben yine. Email, token, expires, bunları ne yapacağız? Göndereceğiz ve bunları veri tabanına kaydet dedik. Buranın açıklaması tam olarak bu şekilde. Bu da tamam. Bunu da kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Şemamızı zaten yaptık. Push ettik. Tamam. Başka neyimiz kaldı? Şöyle tekrar geleyim hemen buraya. Şöyle tekrar bir tane daha açayım ve mail nokta ts oluşturayım. Tsl değil pardon. Mail nokta ts oluşturayım. Şimdi burayı da zaten biz pusher'dan alacağız aslında. Tam olarak bu şekilde alacağız. Recent'i vesaire zaten yükledik. Şunu şöyle gelip kopyalayacağım. Burada sadece birazcık ufak tefek değişiklik yapmamız gerekiyor. Yani göndereceğim adres bu olmamalı yani. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Bir gelen maile göre göndermemiz gerekiyor. O yüzden dolayı şöyle yapacağım. Ve new recent bölümünde benim API key'imin yazmaması gerekiyor. Bu nereden gelecek? Process.environment benim environment'a yazmış olduğum key'den gelecek. Yani şuradan. Bunu da böyle düzeltiyorum. Sonra tekrar geliyorum. Burada öncelikle bir e-mail olayımızı ayarlayalım. Diyelim ki export const send verification email eşittir async parantez açıyorum. Diyorum ki e-mail olacak bir tane ve türü string olacak ve token olacak bir tane, türü string olacak diyorum. Sonrasında diyorum ki şunları yapacaksın ve şunları yapacaksın dediğim şeyler de tam olarak aslında burası.
Tabi burayı kendimize göre şimdi düzelteceğiz. Şimdi bunu burada bu şekilde kullanabilmemiz için zaten yukarıda gördüğümüz gibi ASYNC kullanıyorum. ASYNC kullandığım için de benim mantıken burada bir await kullanmam gerekiyor. Hemen geliyorum buraya, bir await resend email send diyorum. Sonra from kısmı ile ilgili bir değişiklik yapmayacağım ama to kısmı ile ilgili değişikliğime benim email olmalı. Yani bir e-mail ne yapacağız? Gelen e-mail ile bu şeyle çalıştıracağımız, yani bunu send verification ne yapacağız? Kullanacağız ve bunun içine gönderirken bir tane e-mail göndereceğimizi söyleyeceğiz. O yüzden dolayı bunu bu şekilde söyleyeceğim. Sonrasında subject kısmında bir tane yazı yazabiliriz. Confirm your email address diyelim mesela. Sonra burada da diyelim ki click a href eşittir. Şöyle diyelim ki işte her, buraya tıklayacaksın, işte a'yı kapatalım ve sonrasında confirm to email, yani şuradaki her'e tıkladığınız zaman seni bir linke göndereceğim. Oradan ne yapacaksın? Mailini doğrulayacaksın. Şimdi benim bunu yapabilmem için şöyle yapacağım. Öncelikle tırnaklarımı bir değiştireceğim. Sonra geleceğim buraya, diyeceğim ki şöyle bir dolar işareti ve bir köşeli parantez, süslü parantez ve süslü parantezi kapatacağım. Ve buraya da confirm link adres diyeceğim. Şimdi bu confirm link adres de şu an için daha oluşturmadık ama oluşturacağız sonuçta. Const confirm link adres eşittir. Buraya da yine aynı şekilde söylemem gerekiyor. Buraya da benim bir token göndereceğim çünkü. Bunu da söylemem gerekiyor. Yoksa anlayamayacaktır. Hemen diyeceğim ki http, şuradan direkt kopyalayayım burayı, yanlış olmasın. Hatta out'u da kopyalayalım. Out'un içine oluşturacağım. Şöyle. Şu an tabi bu sayfamız yok. Oluşturacağız. Diyeceğiz ki new verify, bu şekilde olsun. Daha sonra bir soru işareti. Diyeceğim ki bunun parametresi olacak. Token eşittir ve yine aynı şekilde bir dolar. Evet, bir de yapabilirsem. Bir de köşeli süslü parantez açıp içine diyeceğim ki token. Şöyle rahat bir şekilde görebiliyor musunuz? Evet, şu şekilde dedik ki out new verify diye bir benim şeyim olacak, dizlim olacak ve bunun içine token ve bu şekilde ne yapacağım? Göndereceğimi söyleyeceğim. Evet, şimdi hiç hatta unutmadan şunu da şöyle gelelim. Out'un içine neredeydi? App. Evet, buraya geleceğim. Aynı şekilde new verify bir klasör oluşturacağım ve bunun içine de bir tane page.ts sayfası, tsx sayfası oluşturacağım. Tamam. Buraya kadar tamam. Hatta bunun içine bir de rafçı ekleyelim şimdilik. Daha sonra bunu düzelteceğiz zaten. Bu da tamam. Başka yapmamız gereken ne kaldı? Şimdi benim login ve register kısmında yine bunları aynı şekilde aslında kullanmam gerekiyor. Şimdi bir login kısmına gelelim öncelikle. Şöyle tekrar bakalım. Nerede? Evet, görebilirsem. Out register. Burada login. Biz burada tabi nerede çalıştık? Burası değil, pardon. Login. Login.ts'de bakacağız. Şimdi bizim burada zaten bir işlemimiz var. Bizim burada artık bir const email password validate data. Şunun altına devam edeceğim hemen. Diyeceğim ki const exciting user eşittir get user by değil, email sadece ve buradan e-mail'i bir getireceğim öncelikle. Sonra diyeceğim ki if exciting user ve exciting user nokta email diyeceğim. Daha sonra diyeceğim ki yine eşit değildir exciting user nokta
Login'de olmaz. Tamam, şöyle yazalım. Password. Tamam, bunu da bu şekilde söyleyeceğim. Tekrar bir süslü parantez. Şimdi bunun için de diyeceğim ki return bir error yazacağım. Yine error. Şimdi bunları şöyle yazayım, daha sonra açıklayayım direkt. Does not exist diyeyim. Şimdi burada dedik ki exiting user var mı? Yani burada bir kontrol ettik ve bu exiting user'ın e-maili var mı? Ve dedik ki bu exiting user'ın password'u var mı? Eğer ki hiçbiri yoksa veya diye gittik zaten ve başlarında önlem var. E-mail does not exist diyerek bir kontrol yaptık. Şimdi tekrar geleceğiz, yine aynı şekilde bir kontrol yapacağız. Bu sefer de e-mail verified mı? Yani e-mail doğrulanmış mı? Yine tekrar geliyorum. Diyorum ki email exiting user hiçbir değer gelmedi. Büyük bir ihtimal şu an şundan dolayı gelmiyor. Şöyle await diyeceğim. Şu değerlerimi tekrar yeniden bir daha bir kontrol edeceğim. Evet, email verified. Şimdi bunları yanlış yazmış olabilir miyim? O yüzden şöyle bir hızlıca kontrol edeyim. Teker teker. Bunun sıkıntı yoktur. Tamam. Buraya kadar tamam. Await'i yazdık ve bunlar değerler geldi. Sonra tekrar geliyorum. Süslü parantez. Ve buraya diyeceğim ki const verification token diyelim ve eşittir await generate verification token diyeceğim. Bir token işlemi yaratacağız. Yine exiting user'ın içindeki e-mail'e göre ve buradan bir virgül, daha sonra await send verification email. Zaten bunu yazmıştık. Bunun içinde iki tane değer olması gerekiyordu. Verification token'ın içindeki token ve aynı zamanda verification token'ın içindeki token diyeceğim. Şöyle sırasına bir daha bir bakacağım hemen. Evet, nerede oluşturduk bunu? Hemen şöyle bir bakalım. Data mail. Evet, ilk sırada e-mail olduğu için e-mail yazacağım. İkinci sırada token olduğu için aynı şekilde geleceğim. Buraya onu söyleyeceğim. İlk e-mail, yoksa hata alırız. E-mail ve token şeklinde söyleyeceğim. Buraya kadar tamamız. Sonra en son olarak burada işimiz bittiği zaman bir return success mesajı döndürebiliriz. Şöyle geleyim. Şöyle yazayım. Hatta buraya diyelim ki confirm email sent desin. Burada bu mesaja da aslında hiç gerek yok. Kaldırabiliriz. Tamam, orada yani en son giriş yaptıktan sonra bir şey yapmasına gerek yok. Zaten burada bir return döndürüyoruz. Bence gerek yok gibi. Tamam, bu şekilde olsun. Buraya kadar tamam. Başka ne yapabiliriz? Şimdi aynısını bir de register için yapalım. Tekrar geleyim. Register'da da yaparken yine aynı şekilde benim mail göndereceğim için şuradaki şunu şöyle direkt bir geleyim alayım ve register'da müsait bir yere bunu yapıştıracağız. Şöyle return success, şöyle şuraya yapıştırsam aslında yeterli. Ama bir de üst taraftaki şeye ihtiyacımız var sanırım. Şöyle bakayım. Evet, şuna ihtiyacımız var. Ama burada tekrar bir doğrulama vesaire bir şey yapmamız gerekmiyor. Zaten yeni bir kullanıcı kaydımız var. O yüzden şöyle bir bakalım. Verification token, await generation verification token ve yukarıdan gelen e-mail şöyle ve şunu da kütüphanesine yüklemem gerekiyor. O yüzden dolayı bir Ctrl Space atıp yukarı kütüphanesine yüklüyorum. Bunu da bu şekilde ayarlıyorum. Ve şuradaki mesajı da buradaki gibi değiştirebiliriz. Artık bir mesaj gönderiyoruz sonuçta. Evet, buraya kadar tamam. Başka şu an için bir şey kalmadı gibi. Artık ne yapacağız? Sayfamızın tasarımını yapıp bunu test edeceğiz. Evet, şimdi doğrulama sayfamızı yapacağız. Öncesinde şurada küçük bir hata yapmışım. Bu düzelterek başlayacağım. Şuraya bir tane süslü parantez açıp kapatıyorum. Ve diyorum ki ID
ve şurada exciting token. Normalde olması gereken bu şekilde şartımızı vesaire yanlış yazmışım, şu an bunu bu şekilde düzelttim. Sonra bir de register bölümünde şunun kütüphanesini yüklememişim. Bunu da bu şekilde yükledim. Tamam. Şimdi gelip hemen verify kısmını halledelim. Şöyle geliyorum. İlk başta bununla ilgili bir tane sayfa zaten oluşturmuştuk app'in içine. Ve bunun içinde bir tane page diye bir sayfamız var. Bunun ismini düzenleyerek başlayayım. New verify page diyelim. Ve bunu aynı şekilde export edeyim. Sonra out bölümüne yine aynı şekilde geleyim. Verify form.tsx diyeyim. Ve daha sonra rafçe diyerek burada bunu oluşturayım. Şu V'yi büyük yapayım. Şöyle. Evet, bir tasarım bozukluğu oldu. Şöyle. Evet. Şöyle. Tamam. Sonra gelip buraya bu page sayfasına hemen gelip bunu aynı şekilde ekleyelim. Yok, bu değil. Verify form. Tamam. Şöyle tekrar gelip bakalım. Şimdi bu sayfama benim linkim ne olacak? New verify olacak ama şu an için giremiyoruz. Neden? Root bölümünde öncelikle buna izin vermemiz gerekiyor. Out root bölümünde izin verebiliriz ya da public root bölümünde izin verebiliriz. İkisi de mantıklı. Bence burada olması daha mantıklı. O yüzden dolayı buraya yazıyorum. New verify. Evet, tekrar geliyorum. Out new verify diyorum ve sayfama giriyorum. Evet, şu şekilde bir sayfa geldi. Şimdi ben burada yine bir card wrapper yapısı kullanacağım. Şunlarla işim yok. Şunları şöyle kapatayım. Evet. Hemen geliyorum buradaki bu verify formuma. Şöyle silebilirim. Diyeceğim ki card wrapper, tamam. Hemen bunun içindeki değerleri doldurarak başlayalım. Header label ile başlayacağım. Confirm your verification. Daha sonra şöyle tekrar gelelim. Enter. Tamam. Şöyle diyelim ki back buton label. Label'ında back to login. Tekrar geleyim. Href'ine de out login'e gitsin diyelim. Evet, şu şekilde bir şey geldi. Tamam, güzel. Şimdi ben bunun içine daha sonra bir şeyler ekleyeceğim. Yani bir children'ı doldurayım şöyle şimdiden baştan. Diyeceğim ki div class name flex yapıda olsun, item center olsun. Daha sonra v full olsun ve justify center olsun. Şimdi benim mantığım şu şekilde olacak. Şimdi ben öncelikle bununla ilgili bir tane bir ts, yani burada yazmış olduğum gibi bir kontrolle ilgili bir app'e ihtiyacım var. Şimdi tamam, ben bunu kullanacağım. Daha doğrusu app değil, bir action'a ihtiyacım var. Tamam, okey. Şimdi normalde benim burada bu durumları kontrol etmem gerekiyor. Yani mesela atıyorum, burası eğer ki direkt bu şekilde yazılmışsa burada sadece bir tane loading bir şey döndürebilirim. Ya da bir tane işte ID varsa ID'nin durumuyla ilgili işte bir hata mesajı döndürebilirim. Ya da işte işlenmesi için bekliyor için bir loading yükleyebilirim. O yüzden dolayı şu anlık burayı oluşturdum. Daha sonra buranın içini zaten yapacağım. Ama şu an için önceliğim zaten bunu yapabilmem için bununla ilgili bir action yazmak olmalı. Şu an en azından bir tasarımımız var. Hemen gelelim bununla ilgili action'ımızı yazalım. Buraya geliyorum. Action'ın ismini new verify .ts olsun. Daha sonra burada kullanacağım şeyler şunlarla hemen hemen aynı. Use server'ım kesin olmalı. Daha sonra veri tabanı muhakkak olmalı. Sonra işte diğer yazmış olduğum şeyler, işte get user email, belki işte şunlar vesaire, bunları ne yapacağız? İhtiyaç doğrultusunda kullanacağız. Hemen geleyim, öncesinde bir export const yazayım ve yazmaya başlayayım. Diyeyim ki export const new verification. Daha sonra eşittir async. Daha sonra ben bunu kullanırken ben buna bir tane token göndereceğim. Ve göndermiş olduğum token'a göre bana ne yapacak? İşlem yapacak. Şimdi şöyle yapıyorum hemen. Şunu şöyle birazcık küçülteyim. Diyeceğim ki const exciting user değil, exciting token eşittir await get verification token by token.
Biz zaten bunun içinde bir token'a göre doğrulama yapıyorduk. Biz burada ne yapıyoruz? Token bilgilerini alıyoruz. Aslında almış olduğumuz token bilgileri var mı? Eğer ki varsa şunu yap, yoksa bunu yap dememiz gerekiyor. Yoksa'yı hemen şöyle gelip yazıyoruz. Diyoruz ki return bir bana error gönder. Error mesajında da desin ki token does not exist desin. Bu token mevcut değil desin. Sonra bu const'un bir de süresi vardı hatırlarsanız. Const has expired diyelim buna da. Ve diyelim ki şu anki tarihi almam gerekiyor. Yani new date diyeceğim. Daha doğrusu ilk onun tarihini alacağım. Sonra benim yeni kendi tarihimle bunu karşılaştıracağım. Diyeceğim ki yukarıda tanımlamış olduğum bu exciting token'ı eğer ki varsa, bu adımı geçtiysek, bunun içinde bir tane expires diye bir şey varmış arkadaşım. Peki bu expires'ın daha sonra diyeceğiz ki new date. Yani bu tarihten küçük mü? Eğer ki küçükse o zaman token'ın süresi dolmuş olmalı. Şimdi biz burada bu expires yaparken ne yaptık normalde? Dedik ki işte 360 çarpı 1000 dedik. 3600 çarpı 1000 dedik. Yani biz buna 1 saatlik bir süre ekledik zaten. Şimdiki tarihimle karşılaştırıyorum. Ve daha sonrasında diyorum ki eğer ki küçükse zaten otomatik olarak benim sürem dolmuş oluyor. O yüzden dolayı böyle bir kontrol yapıyoruz. Sonra tekrar buraya geliyorum. Eğer ki cevap has expired küçükse o zaman bana yine bir return demesi lazım. Şunu şöyle yine aynı şekilde gelip kopyalayayım. Expired diyelim, not değil. Ya da token şöyle olur. Token has expired, tamam. Sonra tekrar geleceğim. Const exciting user eşittir await get user by user email. Bunu kullanalım. Ve burada exciting token'dan gelen bir email var mı? Buraya göre kullanıcıyı bulacağız. Eğer ki bu kullanıcı varsa varsa bir sıkıntı yok, ama yoksa bana yine aynı şekilde ne demesi gerekiyor? Bu kullanıcı yok demesi gerekiyor. Buraya da tekrar diyelim ki email does not exist. Yani email yok dedik. Buraya kadar tamam. Eğer ki her şeyimiz varsa, hiçbir hata almadıysak, yukarıdaki hiçbir return'e takılmadıysak, o zaman db user nokta update sonra bir süslü parantez ve burada diyeceğim ki where. Güncelleyeceğin şey id'ye göre, yani güncelleyeceğin şeyin sorgusu. Diyeceğim ki exciting user'ın id'si ile bunu ne yapacağız? Karşılaştıracağız. Bu user tablosundaki id ile exciting user'daki id'yi karşılaştır. Daha sonra eğer ki eşleştirdiğim bir şey varsa, o zaman bana yapacağın şey email verified'ı new date olarak güncellemek. Yeni güncellendi çünkü. Daha sonra e-mail'i de exciting token'daki e-mail olarak güncellemek diyeceğim. Sonra bunlar bitti. Şimdi normalde biz bir tane ne oluşturduk burada şemamızda? Bir tane şöyle bakalım. Neredeydi orası? Prizma. Şemamızda ne oluşturduk? Biz bunu oluşturduk. Şimdi burada da fazla gereksiz kaydımızı bizim buradan silmemiz gerekiyor. Yani bir kullanıcı tamam okey giriş yaparken biz register yaparken biz bunu ne yaptık? Kaydettik, tamam okey. Ama sonrasında bizim bunu silmemiz gerekiyor. Biz bunu kullanmayacağız. Hemen geliyorum burada, o yüzden diyorum ki await db verification token nokta delete, artık kullanıcı sildiğine göre where id nokta exciting token id'sine göre sen bunu sileceksin. Eğer ki bütün durumlar en son başarılıysa bana bir success göndermende hiçbir sakınca görmüyorum. Ve email verified yazabiliriz.
Buraya kadar tamamız. Sonrasında başka ne yapacağız? Bunu yazdık, bunu yazdık. Şimdi artık şu diğer sayfamızı gelip yazabiliriz. Şöyle Verify Form sayfamızı yazabiliriz. Şimdi Verify Form sayfamızda yazarken işte dediğim gibi yukarıdaki bazı değerleri önceden bir oluşturmam gerekiyor. Hemen şöyle geliyorum. Diyeceğim ki const error const error virgül set error. Diğer taraflarda zaten oluşturmuştuk, aslında oralardan da kopyalayabilirdik. Use state türün string ve undefined olacaksın ve şu şekilde olacak. Şimdi use state kullandığım için burada yine bir şey yapmam gerekiyor. Tanımlama yapmam gerekiyor. Burası use silent olduğunu söyleyeceğim. Şunu şöyle gelip küçülteyim. Tamam. Burada daha sonra yine aynı şekilde benim bir de success'i söylemem gerekiyor. Diyeceğim ki success ve set success şeklinde olacak. Use state yine aynı şekilde string undefined. Tamam. Sonra başka, şimdi normalde biz ne yaptık? Şöyle tekrar bir gelip bakalım. Şu mailimize geliyoruz. Biz normalde kullanıcıya mail gönderirken ne dedik? Confirm link adres dedik. New verify dedik ve burada bir token dedik. Yani biz kullanıcıya diyoruz ki arkadaşım diyoruz. Sana bir tane bu şekilde bir URL ile link gelecek. Bu gelecek olan URL'e göre, yani tıkladığı zaman ne yapması gerekiyor? Bunu çalıştırdığı zaman benim buradaki bir token parametresini alıp okuyup eşlemem lazım. Eğer ki eşitse, buysa ne yapacak bana? Şunu yap. Değilse şunu yap şeklinde bir şey söylemem gerekiyor. Yani benim mantıken ilk başta bu verify sayfasındaki bu token'ı almak. Yani bu değere bir erişmek. Hemen bunun için şöyle yapıyorum. Diyorum ki const search params eşittir use search params, sonra const token diyeceğim. Neden token? Çünkü şey yaptığımız değer olduğu için. Daha doğrusu bu değişkenin ismi. Burada pek bir önemi yok aslında. Şurada search params nokta get, ama burada token diyeceğim. Neden? URL'deki şey, yani maille gelecek olan URL'deki şey token olduğu için. Daha sonra diyeceğim ki const on submit eşittir use callback. Şöyle yapıyorum. Daha sonra bir süslü parantez. Daha sonra diyeceğim ki if success error return. Daha sonra if eğer ki success ya da errorsa bir return göndermesi gerektiğini söylüyorum. Daha sonra eğer ki token yoksa o zaman bana set error missing token bulunamadı desin ve bir tane return göndersin. Sonra eğer bununla ilgili bir sıkıntı yoksa new verification'ı, artık bu action'ımızı kullanabiliriz. Sana bir tane ne verecektim ben? Token verecektim. Sen bu token'a göre bana ne yapacaksın? Şöyle sen bu token'a göre bana atamadık içine. Şöyle bir tane daha parantez olacak. Data. İşte buna göre sen bu gelen dataya göre set success'i kullanacaksın ve diyeceksin ki data nokta success. Eğer cevap olumluysa bunu kullanacaksın. Ama değilse, errorsa, o zaman ne yapacaksın? Data nokta error mesajı buna yazdıracaksın. Bir hata ile karşılaşabiliriz. O yüzden dolayı bizim bu hata durumlarına şey içinde bir catch yazalım ve diyelim ki tekrar şöyle parantez açıyorum, şöyle ve bir süslü parantez. Hatamızda da sadece diyeceğiz ki set error something wrong diyeceğiz. Bir şeyler ters gitti. Ve en son olarak da benim bunları son bitişte bir döndürmem gerekiyor. Token success error. Buraya kadar tamam.
Şimdi benim bunu yazmış olduğum bu on submit'i geleceğim. Başlangıçta yani use effect'te çalışmasını isteyeceğim. Ve sadece başlangıçta çalışmayacak aslında. Diyeceğim ki şu şekilde anlatayım. On submit. Şimdi normalde bu şekilde yazdığımızda aslında sadece başlangıçta çalışıyor. Ve şurada şunu belirtirsek sayfam her yenilendiğinde çalışmış oluyor. Bu şekilde söylüyorum. Buraya kadar tamamız. Sonra şimdi benim buraya öncelikle şöyle bir tane spinners yüklemek istiyorum. Da projemi şöyle bir durdurayım. Şöyle şunu yükleyeyim. Ve sonra burada bu spinner'lardan şunu kullanmak istiyorum. BitLoader'ı. Ya da bunlardan herhangi birini siz tabii ki istediğinize göre kullanabilirsiniz. BitLoader ne? Yan yana 3 tane nokta git gel yapıyor. İşte ben o yüzden dolayı BitLoader kullanacağım. Siz isterseniz bunu kullanırsınız, bunu kullanırsınız, ClipLoader kullanırsınız. Yuvarlak böyle şey yapanlardan. Buraya bana uygun olanı BitLoader olduğu için ben BitLoader'ı kullanacağım. Şöyle geleyim hemen yukarıda bir bakayım. Şunlardan şöyle bir tanesini gelip kopyalayayım. Diyeceğim ki burada çıkmadı. Şöyle tekrar gelip bakalım. Spinners BitLoader. Şunun ismini gelip alıp şuraya yapıştıracağım. Tamam. Tekrar geleyim. Şuran sayfamı şöyle bir yenileyim. Bir sıkıntı var mı? Evet. Şimdi burada bu durumlar öncesinde söylemem gerekiyor hemen. Şöyle diyeceğim ki eğer ki durum success'e sen durum success değilse ve error değilse o zaman sen bana buradaki bu spinners'ı göster diyeceğim. Yani eklemiş olduğum spinners'ı göster diyeceğim. Ya da direkt kullanıcı bu sayfaya gelmişse eğer ne yapacak bize? Bu spinners'ı gösterecek. BitLoader'ımı şöyle ekliyorum. Evet. Gelmen gerekiyordu bakalım. Tamam dur bakalım. Şöyle BitLoader. Şunu şöyle sadece bir normal şeymiş gibi şöyle bir yazalım. Evet şunu şuradan şöyle bir saniye silelim bakalım. Bir yere hata mı yaptık? Normalde olması gereken şey bu. Tamam. Burada bir şey yanlış yazmış olabilir miyim? Bakayım tekrar. Durum normalde şu an hem success değil hem error değil. O yüzden dolayı şu an aslında gelmiş olması gerekiyordu. Şöyle tekrar sayfamı yenileyim. Evet gelip gitti gördüğümüz gibi. Şimdi bunun devamını yazalım öncesinde. Duruma göre sonra tekrar bakarız. Diyeceğim ki form success pardon neydi ya bizim bunun ismi? Success form muydu? Success form. Diyeceğim ki bunun mesajı yine aynı şekilde success şeklinde söyleyeceğiz. Ve tekrar buraya gelip diyeceğim ki eğer ki durum success değilse o zaman durum otomatikman ne oluyor? Error oluyor. Ve burada da diyeceğim ki form error form ve buraya da mesajına yine aynı şekilde diyorum ki error. Şöyle yazalım. Tamam. Şunu da şöyle düzelteyim. Missing token dedi. Tamam. Şu şekilde yazdı. Şu an tabi burada ne diyoruz biz? En son bunu yazmış olduğumuz için durum success değilse ve bu şekilde bir şey yazdı. Normalde eğer ki yani şu an token bulunamadı dedi. Ama eğer ki durum success ya da error değilse o zaman bana BitLoader'ı çalıştır. Ya da durum success ise gel bana bunu ver. Durum buysa gel bunu ver dedik. Şimdi bunların hepsini teker teker test edeceğiz. Test ederken öncelikle Neon'uma geliyorum. Daha sonra buradan SQL Editor ve Delete from User diyerek hepsini siliyorum. Neden bunu yapıyorum? Çünkü benim şu an bu kullanmış olduğum Resent'de kimle kayıtlıysam onunla bir hesap oluşturmam gerekiyor. Yani başkasıyla hesap oluşturduğum zaman mail atmıyor. O yüzden dolayı yani şu an biz parasız sürüm, test amaçlı sürüm kullanıyoruz ya. O yüzden dolayı benim şu an kendi hesabımla bir kullanıcı oluşturmam gerekiyor. Öncelikle o yüzden tüm kayıtlarımı sildim. Diyeceğim ki Görkem, efegörkem.ümitdijital.com. Daha sonra
deneme 12 diyerek bir şifre oluşturuyorum. Sonra benim mailim şurada bir yerde açık. Bakalım bir öncesinde bir şey yapacak mı? Evet, confirm email sent dedi. Şöyle geliyorum. Gelen kutuma şöyle bir bakıyorum. Onboarding'den bir mail gelmiş. Ve bunun şöyle şunu kapatalım. Buna tıkladığım zaman bana gördüğümüz gibi şöyle bir token oluşturdu. Confirm your verification diyerek email verification dedi. Sonra token does not exist dedi. Şöyle bir bakalım öncesinde bize ne oldu ne bitti. Şöyle tekrar gelip bakacağım. Buradan değil Neon'a gelelim. Neon the table diyelim. Buradan hemen verification token'a bakalım, boş. Aslında ilk orayı göstersem daha mantıklıydı. Burada Görkem demiştim. Email verified'ım doğrulanmış şekilde gözüküyor ve bu şekilde şey yapıyor. Şimdi bunu tekrar bir daha bir silelim. Tekrar daha iyi anlatabilmek için. Şöyle burayı sildim. Şu an hiçbir şey yok gördüğümüz gibi. Şimdi tekrar yeniden bir kullanıcı kaydı oluşturuyorum. Tekrar bana yeniden bir mail gönderecek. Evet, yeniden bir mail gönderdi. Şimdi tekrar Neon konsola geliyorum. Verification token bölümüne şöyle gelip tıklayacağım. Gördüğümüz gibi benim burada bir token'ım vesaire her şeyim var. Bilgilerim burada. Expires tarihim burada. 1 saat geçerliliği var buranın. Daha sonra tekrar geliyorum buraya. Diyorum ki nerede benim mailim? Tekrar geliyorum buradan. Tekrar her tuşuna basıyorum. Bir doğrulama yapıyor. Email verified diyor. Daha sonra token does not exist diyor. Token does not exist bizim kodumuz normalde ne? Şöyle gelip bir bakalım hemen. New verify neymiş? Doğrulama işlemini yaptıktan sonra tekrar gelip buraya döndürüyor. Normalde doğrulama işlemini yaptıktan sonra başka bir sayfaya yönlendirebiliriz. Ya da duruma göre burada başka bir senaryo uygulayabiliriz. Ama şu an için bizim bu işlemimiz oldukça başarılı bir şekilde oldu. Mailimizi gönderiyoruz. Auto sayfamızda bu şekilde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Evet, şimdi reset password daha sonra da new password bölümlerini yapalım. Şimdi reset password'dan kastım ne? Buraya gelecek kullanıcı tıklayacak, diyecek ki arkadaşım diyecek ben parolamı unuttum diyecek. Parolamı unuttum dedikten sonra da kişiye bir mail gidecek. Gidecek mail ile birlikte yeni bir sayfa tıkladığı linkte yeni bir sayfa açılacak ve yeni bir parola belirleyecek. Şimdi bunları adım adım teker teker yapmamız gerekiyor. Öncesinde şöyle yapacağım. İlk olarak burada bir out sayfamın daha doğrusu login sayfasında bir tasarımda bunun yerini şöyle belirleyelim. Normalde forget password nerede yazar? Password'ün altında yazar. Biz de yine aynı mantıkla aynı yere yazalım. Şimdi şöyle geliyorum API out login page'e geldim. Evet, login formda kullanıyorduk gerçi onu. Şöyle hemen login formu bulalım. Login formu bulduktan sonra password'ün altında form kontrolün tam olarak şu altında bunu yazmaya çalışalım. Burada yine bir tane buton ekleyeyim. Şöyle ve butonun tipine variant diyelim ve varyantına da link diyelim ve içeri de forget password diyelim. Evet, şu şekilde yazdık bakalım. Evet, şöyle bir şeyler geldi. Birazcık sanki bu tarafa doğru kayması gerekiyor. Bunun için şöyle bir class name ekliyorum. Diyeceğim ki px'in 0 ve fontun da normal olsun ki birazcık silik gözük. Evet, px'e başa aldık ve bunu da bu şekilde ayarladık. Şimdi buna tıkladığım zaman benim aynı zamanda bir yere gitmesini isteyeceğim. O yüzden dolayı ben buna öncelikle bir tane schild eklemem gerekiyor. Schild'ı ekledikten sonra geliyorum, burada link ekleyeceğim. Next link. Evet. Ve burada linkin hrefine diyeceğim ki out sayfasında reset sayfasına git diyeceğim. Şu an için tabii ki reset sayfamız yok ama ne yapacağız? Oluşturacağız. Buraya kadar tamam. Şu an bastığım zaman herhangi bir yere zaten gitmeyecektir. Öncesinde reset sayfamı oluşturayım hemen. Out'a geldim. Out'un içine hemen geliyorum. New folder reset ve hemen onun içine de bir tane page.tsx.
Daha sonra rafc diyorum. Reset page olarak düzenliyorum. Sonra tekrar geliyorum burada root bölümünde. Hemen buna bir tane izin vermem gerekiyor. Diyeceğim ki out reset. Şimdi buna tıkladığım zaman artık oraya gitmesi gerekiyor. Evet, baktık reset page gördüğümüz gibi geldi. Şimdi reset page sayfamızı yapacağız artık. Şöyle tekrar bir daha bir yukarıdan şey yapayım. Şuna tekrar tıklayayım. Evet, yukarısı daha değişmemişti de o yüzden dolayı şey yaptım. Sıkıntı yok. Evet, şimdi reset page sayfamızı hemen bir yapmaya başlayalım. Şöyle bunları kapatayım. Şimdi normalde diğer taraflarda yine yapmış olduğumuz gibi hemen buraya bir tane reset form .tsx oluşturayım ve rafc diyeyim şu şekilde ve bu reset formu bunun içinde tekrar gelip çağırayım. Tamam. Şimdi reset formun içine eklemem gereken şeyleri ekleyeceğim. Şimdi burada da yine bir kart wrapper yapısı kullanacağım. Aslında o yüzden dolayı bir şöyle success'e ya da error'a bunlardan birine şöyle bir gelelim. Login'e gelelim ya da login'e neler varmış bakalım. İlk olarak ihtiyacım olacak şeyler bunlar, aşağı yukarı. Bunları şu şekilde gelip kopyalayayım. Ya bunları tekrar bir daha yazmakla hiç uğraşmayayım diye o yüzden dolayı ve use state ve use translation bunların kütüphanelerini yukarı ekleyelim. Sonra şöyle yukarı çıkayım. Yine eklemem gereken use silent var. Şunu ekleyeyim. Sonra zotlar var. Zotları şöyle gelip alayım, kopyalayayım. Sonra şunlara ihtiyacım olacak. Success form ve error form, bunlara ihtiyacım olacak. Hatta card wrapper'a ihtiyacım olacak. Bunları da şöyle alayım. Şunlara ihtiyacım olacak, yine bir form yapısı kullanacağım. Bunları da aynı şekilde geleyim alayım. Şimdi form yapımda benim normalde ne olacak? Bir tane e-mail adresi girdireceğim ben buraya, daha sonra continue dedirteceğim. Yani o yüzden dolayı buna ihtiyacımız olacak, buradakileri direkt o yüzden dolayı kopyaladım. Daha sonra input buton, bunlara belki ihtiyacımız olabilir. Tam şu an bakalım. Butona olacak, input'a da olacak aslında. Şunları şöyle yine aynı şekilde gelip kopyalayayım. Tamam. Başka artık ihtiyacımız olacak olan bir şey varsa da tasarımda getiririz. Sonra şöyle aşağı doğru hemen ineyim bakayım. Parametrelik bir ihtiyacımız var mı? Şu anlık yok gibi. Burada zaten bir parametre vesaire bir şey almayacağız. Neden almayacağız? Zaten şu şekilde olacak. Reset form sayfası okey. Buradan gönderdiğim, yani continue dedim. Daha sonra bir mail attım. Mail attığım sayfanın ismine ben ne yapacağım? Orada bir parametre kullanacağım. O yüzden şu an bunlara ihtiyacım yok. Sonra burada şöyle bir özelliğimiz var. Buna ihtiyacımız olacak tabii ki. Şöyle gelip kopyalayalım. Burada bir login şema diyor. Hemen şöyle gelip yeni bir şema oluşturalım. Şemamızda ismi şöyle bakayım. Şunlardan bir tane şöyle kopyalayayım. İsmi reset şema olsun. Reset şema içinde de sadece e-mail olacak zaten ve reset değil, pardon, reset. Şunu da şöyle geleyim kopyalayayım. Sonrasında burada login şema değil reset şema diye söyleyeyim ve kütüphanesini yukarı ekleyeyim. Tekrar şöyle gelip bir yeniden bakalım. Şöyle bir on submit alanına ihtiyacımız olacak. Burada bir value değeri yazdırma kısmı var. Şimdilik gelip aynı şekilde bunu kopyalayayım. Daha sonra buranın içine ilgili kontrolümüzü yazdıktan sonra eklemeleri yapacağız. Şöyle geleyim. Use formda hata var diyor. Ctrl space ile şunun kütüphanesini yükledim. Tamam. Şimdi gelelim buranın tasarım bölümüne. Burada login formunda ne kullanmışız? Card wrapper kullanmışız. Yine aynı şekilde card wrapper vesaire bir şeyler kullanacağım. Yani birçok yönden aynı olduğu için yine kopyalayarak gideriz aslında, ama şöyle yapalım. Kendimiz direkt tüm sayfayı kopyalamayalım, bakarak gidelim. Şimdi normalde şöyle öncelikle bir card wrapper yapısı kullanacağız. Zaten bunun içinde olması gereken şeyler, mecbur doldurmamız gereken şeyler: header, label.
forget password, daha doğrusu forget your password, parolanımı unuttuk, hatta forgot şeklinde yazalım. Sonra tekrar gelelim, back buton, label, back to login diyelim ve tekrar geleyim, back buton href, işte hangi sayfaya gidecek, out login sayfasına gideceğini söyleyelim. Evet, şöyle bir sayfa geldi. Buraya bastık mı login sayfası, buraya bastık mı burası. Güzel. Sonra tekrar şu login form kısmı sayfama geleyim. Kullanacağım şey şu. O yüzden dolayı biraz uzun uzun yazmak yerine şöyle, hatta şuraya kadar gibi olan bölümü geleyim, alayım, kopyalayayım ve sonrasında bunları kapatmam gerekiyor tabii ki. Şöyle teker teker kapatalım. Öncelikle div'i kapatayım. Evet, şu şöyle. Sonra formu kapatmam gerekiyor. Sonra bir de şu büyük formu kapatmam gerekiyor. Tamam. Onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Hemen tekrar login forma gelelim. Şuradaki şu form field'a ihtiyacımız var. Şu form field'lardan bir tanesini şöyle gelip alıp kopyalayayım. Ve bunun içine şöyle yapıştırayım. Evet, e-mail alanımız bu şekilde geldi. Burada başka bir şey yazmayacağım. Yani tamam, bu şekilde. Bir de burada ne eklemem gerekiyor? Bunun altına buton eklemem gerekiyor. Error mesaj, success mesaj, bunlara yine aynı şekilde kullanabilirim ve buton şöyle, şunu geldim yine, pardon, kes yapmayacağız. Şöyle geldim, kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Evet. Şurada URL error ile ilgili bir hata var. Bunu kullanmıyoruz zaten. Şöyle yaparsam bu da gelecektir. Tamam. Şu an her şeyimiz hazır gibi. Error form, success form, success form. Tamam. Buraya kadar hazır gibiyiz. Şimdi tasarımımızı vesaire hazırladık. Şimdi gelelim diğer sayfalarımızı hemen teker teker oluşturalım. Şimdi öncelikle benim şöyle gelip Prisma şemada bununla ilgili bir şey oluşturmam gerekiyor. Buradaki işlem gibi. Şimdi ne yapacağız? Biz burada işlemi yapacağız. Kullanıcı buradan girip bir şey yazdığı zaman bir kayıt oluşacak. Oluşan kayıttan sonra bu kaydı yine aynı şekilde expire süresi olacak. Yine oluşan bu kayıttan sonra bir saat işte içinde geldi kişi. Ondan sonra geldi, şifre sıfırlama işlemini yaptı. Yaptıktan sonra ne yapacak? Buradaki bu kaydı tekrar silecek. Hemen geliyorum buraya. Password reset token. İsmi bu olsun. Bunu kaydedelim. Daha sonra projemi durduruyorum. npx prisma db push diyerek bunu ne yapacağım? Güncelleyeceğim. Sonrasında şöyle bir bakalım. Güncelledi mi? Daha güncellemedi. Evet, şöyle tekrar sayfamı yenilersem buraya gelecektir. Tamam. Tekrar projemi ayağa kaldırayım. Bu da tamam. Başka ne yapmamız gerekiyor? Şöyle tekrar geleyim burada. Yukarıdan şöyle aşağıdan yukarı gidelim daha doğrusu. Burada bizim bir lib dosyamız var normalde. Bu lib dosyamızın içinde daha önce bir mail işlemi yaptık. Yine aynı şekilde mail işlemi ve token işlemi yapacağım. Mail işlemiyle başlayalım. Mail işlemi kolay olacaktır zaten. Şuradaki şu send verification email, şundan şöyle gelip bir tane kopyalıyorum yine. Bunun altına yapıştırıyorum. Daha sonra bunun ismi de ne olsun, işte şöyle baktığımız zaman burada send verification demişiz zaten. Burada da aynı şekilde send password, send reset password email diyelim. Ve yine aynı şekilde gönderilecek değerler e-mail ve token olacak. Sonrasında şöyle bir bakalım, confirm link adres demişiz buraya. Reset link diyebiliriz buna. Daha sonra reset link ile ilgili yeni bir sayfa belirlememiz gerekiyor. Sayfamız new password olsun. Daha sonra ne yapacağız biz bu new password sayfasına? Şu an için oluşturduk mu? Hayır, oluşturmadık. New verify var. Burada ne yapacağız? New password'a gelen kullanıcı silme işlemini yapacak. Şuradaki adresimizi hemen değiştirelim, reset link diye. Daha sonra şurada confirm diyor, işte confirm to email diyor.
Reset password diyelim. Bu şekilde olsun. Hatta şurada şunu da değiştirelim. Reset your password header başlığı yani. Reset your password. Tamam. Başka ekleyeceğimiz şu an için bir şey kaldı mı? Kalmadı gibi. Tamam. Şöyle, şimdi şöyle yapalım. Bunu da kapatalım. Bakayım şöyle tekrar. Evet, bir şey yok gibi. Bunu da kapatalım. Sonra tekrar geleyim burada. İşte şurada ne var? Lib token sayfasına gelelim. Token sayfasında da biz daha önce şöyle generate verification token oluşturmuştuk. Yine bize aynı şekilde bir tane daha generate lazım. Ve burada da yine hemen hemen aynı şeyleri yapacağız aslında. Farklı neredeyse hiçbir şey yok. Yine aynı şekilde ne yapacağız? Üstüne bir saati ekleteceğiz. Daha sonra işte get verification token by email ile bir kontrol yapacağız. Bu sefer tabi reset'e göre bir kontrol yapacağız. Biz bununla ilgili bir şey yazdık mı? Şöyle tekrar bir gelip bakalım. Data. Tabi şu an için biz bununla ilgili bir şey yazmadık. Şöyle burada verification token'ımız var. Önce bunu yazalım. Sonra gelip burayı düzeltelim. Hemen geleyim şöyle şuradan. Diyelim ki password reset token .ts. Bazen aynı şeylerden ikişer üçer defa yazdığımız zaman yazdık mı yazmadık mı bazen karışabiliyor. Yine aynı şekilde şundan şöyle gelip kopyalayayım. Buraya yapıştırayım. Sonra bunları teker teker düzeltelim. İsimleri get verification by token olmasın. İşte reset olsun, çünkü yine aynı şekilde e-mail ve password'u kontrol ederken burada bizim bunlara aynı şekilde ihtiyacımız var. Password reset token by token. Bu şekilde olsun. Şurası da by e-mail şeklinde olsun. Sonra şöyle yapsak, verification tokenları password token olarak değiştirsem nasıl olur? Tamam. Şu db'deki isimleri düzeltmemiz gerekebilir. Bir bakalım. Password reset token. Password reset token. Zaten bu dosyayı tamamen değiştirmemizin sebebi aslında buradaki db'nin şeyini değiştirmek, ayarını değiştirmek. O yüzden dolayı yeniden yazıyoruz aslında. Geriye kalan her şey aynı. Normalde bunları aynı bıraksak bile olabilirdi ama erişirken birazcık zorluk olurdu. O yüzden dolayı düzeltmekte fayda var. Bunları da bu şekilde ekledik. Sonra artık geleyim burada tekrar. Neyi yazmamıştık burada? Token'ı yazmamıştık. Şimdi aynı şekilde gelip token'ı yazalım. Token'da da zaten yine aynı işlem olacak. Şöyle sadece yeni bir tane şey kullanacağım ve sorgularken yine önemli olarak get verification token get password evet, şuradan e-mail ile e-mailin doğrulamasını yapmak için bunu tekrar yazıyorum. Tamam. Sonra bunları teker teker yine aynı şekilde düzelteceğiz. Await neydi buranın ismi? Reset password reset token. Password reset token. Şu verification token'ı yine aynı şekilde varsa ya da yukarıyı da değiştirecek şimdi. Hiç girmeyeceğim, o topa vazgeçtim. Verification token, burayı değiştirelim. Password token. Ve buradaki şunu da şöyle değiştireceğim. Evet, şöyle olsun. Sonra yine en son döndüreceğim şey bu. Yine tamam. Bu da tamam gibi. Kaydedelim bakalım. Şu an için gözükürde bir hata yok gibi. Şöyle bir sayfamı yenileyim. Bir şey yani imla hatam varsa en azından onları göreyim en azından diye. Evet, şu an için bir şey yok gibi. Artık geriye ne kaldı? Bununla ilgili bizim bir tane action yazmamız kaldı. Hemen geleyim buraya tekrar. API. Şöyle action. Action'ın ismi reset.ts olsun. Sonra use server diyelim.
Yine ilk başta yazacağım şey bu olsun. Şöyle new verify'dan yine aynı şekilde birçok şeyi kopya çekebiliriz. Bakarak gidelim. Şimdi şuradaki kütüphanelere zaten yine az çok ihtiyacımız olacak ama şu DB'yi alayım. Buradaki kütüphaneler şeyle ilgili olduğu için şu an almayalım hiç. Yazarken ona göre tekrar getiririz zaten. Tamam. Sonra hemen geleyim burada ilk olarak export const reset eşittir async. Şöyle bakalım nasıl yazmışım. Şöyle token string demişim. Şöyle yapalım. async parantez açayım. Value z infer kullanacağım yine. Şunlardan bir tane gelip bulayım öncesinde. Burada var mıydı? Aslında şurada da şemayı söylememiz daha mantıklı olacak. Olmazsa birazdan gelip orayı da düzeltelim biz. Şöyle tekrar geleyim. Şunlardan bir tanesine şöyle bir bakayım. db. Evet, şunu alalım. Şuraya şunu ekleyelim. Tamam. Diyelim ki z infer type of reset şema. Evet. Sonra tekrar şöyle eşittir. Şöyle bir süslü parantez. Evet, buranın için şimdi dolduruyoruz teker teker. Şimdi ilk olarak söyleyeceğim şey şu olacak. Const validate field eşittir reset şema nokta save pairs, daha sonra values diyeceğim. Daha sonra bunlar eğer ki bu işlem başarılı değilse, evet başarılı değilse, o zaman bana bir return ve döndüreceğin şey error invalid email diyelim. Sonra eğer ki bir sıkıntı yoksa bunlarla ilgili buradan gelen bir e-mail olması gerekiyor ve bunu bir değişkene atayacağız. Diyeceğiz ki şöyle const email eşittir validate field nokta datadan gelen e-maili al, bu değişkene ata. Sonra exiting evet, normalde biraz gelirdi de ondan şey yaptım. Exiting evet, gelmemesi normal çünkü başına bir const ekliyor. Zaten gelmeyecek de bazen şeyden dolayı geliyor. Evet, çok sık kullandığım için exiting user, o yüzden dolayı geliyor. Normalde yukarı tanımda olduğu için değil. Await get user email ve gelen email ile bunu şöyle bir doğrulayalım. Ve if exiting user return, daha sonra şöyle bir süslü parantez diyeceğim ki error email not found. Şu şekilde yazalım. Şimdi e-mail adresini burada bir kontrol ettik. Eğer ki e-mail adresini daha doğrusu yanlış bir kontrol ettik. Burada dedik ki öncesinde exiting user değeriyle get user email ile gelen e-maili bir kontrol ettik. Eğer ki bu e-mail yoksa e-mail yok desin dedik. Ama eğer ki e-mail varsa o zaman artık password değiştirme işlemlerine başlayabiliriz. O yüzden dolayı şöyle bir değişken atayalım ve generate password reset token diyelim ve içine e-mail ekleyelim. Sonrasında await send reset password email ve password token reset token'daki email virgül password reset token'daki token diyerek bunların gönderme işlemlerini yapalım. Evet, sonra en son olarak bu işlemler bittikten sonra bir tane return döndüreceğim ve diyeceğim ki süslü parantez success reset email sent. Buraya kadar tamamız.
Evet, şimdi action'ımızda yazdığımıza göre artık bunu nerede kullanacağız? Burada şeyde kullanacağız. Şöyle tekrar gelip bakalım. Reset form'da kullanacağız. Bunun yeri için zaten şöyle bir on submit yeri yazmıştık. Şimdi burayı yazalım hemen. Şimdi şöyle diğer taraflardan birazcık kopya çekmemiz gerekirse şöyle login form. Öncesinde benim bunları bir sıfırlamam gerekiyor. Set error ve set success'i. Yine aynı şekilde şöyle bunların ikisini sıfırlayayım. Şöyle. Sonrasında ne yapmış? Burada işlemleri yapmış. İşlemleri neyle yapmış? Start translation'la yapmış. Biz de yine aynı şekilde böyle. Sonrasında start translation yazacağım ve işlemlerimi burada yazacağım. Şöyle yapalım. Süslü parantez. Burada diyeceğim ki reset values, daha sonra then, yine buradan gelecek data şöyle eşittir ve sonrasında yine şuradaki yapmış olduğumuz gibi ya şurayı da direkt kopyalayabilirdik aslında. Yine şunları şu şekilde geleceğim, buraya vereceğim. Yine buraya istersek bir cache işlemi vesaire bir şeyler ekleyebiliriz. Ama gerek de yok gibi. Tamam. Buradakine de aslında pek gerek yok gibi de tamam dursun şimdilik. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Hemen test edelim bunu. Şöyle geliyorum. Mail adresi yazmam gerekiyor. Şunu yazıyorum ve login diyorum. Bakalım ne olacak. Mail adresim de şurada bir yerde açık olması gerekiyor. Şuna bakalım. Evet, reset in email dedi ve mail adresimize buraya gördüğümüz gibi geldi. Buraya tıkladığım zaman artık beni bir sayfaya yönlendiriyor. Bu yönlendirmiş olduğu sayfayı artık ne yapacağız? Biz yapacağız ama tabii zaten şu an için buranın linkini vesaire ne yaptık? Hazırlamadık. Öncesinde hazırlayacağız ve aynı zamanda buraya izin vermemiz gerekiyor. Buraya biz normalde ne sayfası oluşturduk? New Password sayfası oluşturduk. Oraya oluşturup aynı zamanda izni vereceğiz. Evet, şimdi new password sayfamızı yaparak devam edelim. Şimdi hemen öncesinde şöyle aşağıdan başlayayım. Root sayfama geleyim. Şöyle bir virgül ve diyelim ki new password linkimiz bu şekildeydi. Bunu bu şekilde yine izni verelim. Sonrasında şema dosyası olması gerekiyor. Şurada bir yerde. Şundan başlayalım. Şundan bir tane daha gelip kopyalayayım. Ve diyelim ki new password şema. Tamam, yine her şey aynı. Sadece burada bir parola için bir ayar yapmamız gerekiyor. O yüzden dolayı buraya password ve z string ve burada da minimum 6 karakterlik bir şey olsun, parola olsun ve mesajda da desin ki minimum 6 karakter, evet yazabilirsem, is required. Evet, şöyle yazıyoruz. Şunu da yanlış yazdım gerçi. Neyse, kalsın öyle. Bunu bu şekilde söylüyoruz. Sonra bununla ilgili hemen sayfamı oluşturarak başlayayım. Daha doğrusu ilk out'umu oluşturayım. Out'umun ismi şu olsun. New password out new password form .tsx diyelim. Daha sonra rafc, tamam. Sonra hemen buranın sayfasını oluşturalım. Sayfası API'nin içinde, pardon, out'un içinde. Hemen new klasör new password ve içine hemen bir tane page.tsx rafc ve new password page diye güncelleyelim ve buraya da new password formu şu şekilde ekleyelim. Şimdi şöyle geleyim, benim burada bir tane linkim vardı. Buna tıkladığım zaman bir yere gitmesi gerekiyor. Bakalım doğru yerde miyiz? Evet, şu an çalışıyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bir de buranın neyi var? Gördüğümüz gibi bir tane parametresi var. Biz yine aynı şekilde ne yapacağız? Bu parametreyi alacağız ve buna göre
işlemlerimizi yazacağız. Şöyle tekrar geleyim, new password olarak güncelleyeyim. Tamam. Şimdi artık new password'ümün tasarımını yavaş yavaş yapmaya başlayabilirim. Ya da onunla ilgili öncesinde bir action yazayım. Action'ımı yazdıktan sonra tüm tasarımını ayarlayalım. Hemen şöyle yukarı doğru çıkayım. Şurada tekrar bir action. Diyelim ki new password.ts. Şöyle tamamını bir kapatayım. New password, daha sonra new verify'dan şöyle birazcık kopya çekebiliriz. Şu üstü şöyle kopyalayayım. Get user email vesaire ihtiyacımız olur mu bilmiyorum ama database'e ihtiyacımız olacağı kesin. Onun dışında yine Zot kullanacağız büyük bir ihtimal. O yüzden dolayı Zot'un olduğu bir yerden yine aynı şekilde şu Zot'un da kütüphanesini alayım ve buraya ekleyeyim. Buraya kadar tamam. Başka bir de parolama şifrelemem gerekiyor. O yüzden dolayı register'dan şöyle tekrar bakayım. Bcrypt.js'ye de yine ihtiyacım olacak. Bunu da ekleyeyim. Tamam. Geri kalanını artık yazdıkça bakarız. Şimdi diyeceğim ki öncesinde export const new password eşittir async. Daha sonra bunun içindeki değerlerimiz. İşte gelen bir değerim olacak. Values ve z infer şöyle yapalım. Type of new password şema. Şöyle söylüyorum. Virgül. Daha sonra bir de token değeri olabilir ama her zaman olmak zorunda olmadığını söyleyelim ve türünün string ya da null olduğunu söyleyelim. Sonrasında buraya eşittir ve süslü parantez şöyle yazalım. Bir parantez hatası vesaire şu an için bir şey almadık değil mi? Şöyle daha rahat görebilmek için şöyle yapacağım. Şununla alakalı ilişik. Bu bununla tamam. Şu şekilde kalsın. Şimdi buraya aynı şekilde gelip kodlarımı yazayım. Şöyle yapayım hatta. Tamam. Daha iyi anlaşılır olsun. Daha sonra diyeceğim ki öncesinde token var mı yok mu? Bunun bir kontrolünü yapalım. Neden? Çünkü biz URL'de bir token olduğunu söylüyoruz biz. O yüzden dolayı token var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. Eğer ki token yoksa bana demesi gereken şey şu: arkadaşım token yok. Return error, daha sonra missing token. Token bulunamadı desin. Tamam. Daha sonra şöyle tekrar geleyim. New verify'dan şöyle bir bakayım. Şöyle tekrar bakalım. New password, new verify. Şu reset'e geleyim. Şu reset'ten şunları vesaire kopyalamam daha kolay olacak. O yüzden dolayı şöyle şurayı şöyle gelip alayım ve şuraya şöyle yapıştırayım. Yine bir validate fight'la ne yapacağım? Bunu kontrol edeceğim ama reset şemaya göre değil. Neye göre? New password şemaya göre bir kontrol yapmam gerektiğini söyleyeceğim. Daha sonra validated fight yine aynı şekilde ve tekrar şöyle reset bölümüne gelelim. E-mail ile ilgili bir doğrulama yapmışız burada. Bu sefer e-mail ile ilgili doğrulama değil, parola ile ilgili yine doğrulama yapacağız. Diyeceğiz ki const üstü parantez, diyeceğim ki password ve validate field'dan gelen password'ü alacaksın sen bana. Daha sonra sen bu almış olduğun şeyle birlikte exciting token, önce bir token'a göre bir doğrulama yapacağız. Get password token, gelen token'a göre bir doğrulama yap arkadaşım. Tamam, doğrulamayı yaptı. Bir değişkene atadın. Eğer ki bu değişkenle ilgili bir sıkıntı yoksa, onu da şöyle uzun uzun yazmayayım. Şöyle gelip kopyalayayım. Gerçi exciting user değil, exciting token. Bu şekilde gelsin ve desin ki işte eğer ki bu token yoksa bana o zaman token not found desin. Token bulunamadı desin. Ama eğer ki bir sıkıntı vesaire bir şey varsa, yani bana error diyecek ama yoksa devam edecek. Devam ederken de başka kontrol edeceğimiz ne var? Tarih olayımız var mesela yine aynı şekilde. Tekrar geliyorum. Has expired eşittir new date exciting token nokta expires küçükse şu anki tarihten.
Eğer ki şu anki tarihten küçükse ne olacak? Bize true değerini döndürecek ve o zaman da true değerini döndürdüğü için de bana otomatikman buna bir error demeliyim. Yani benim için bu cevap olumsuz aslında. Tekrar geliyorum. Diyorum ki return işte token has expired. Tamam. Sonra bu da tamam. En son olarak artık bir de parolamı şifrelemem gerekiyor benim yine. Şifrelemek için yine const hashed password diyelim. Ve eşittir await decrypt hash password virgül 10. Daha önce böyle şifrelemiştik. Yine aynı şekilde şifreliyoruz. Await db nokta user nokta update. Neye göre update edeceksin sen? Sana öncelikle şartları vereceğim. Diyeceğim ki where şartın senin bir id'ye göre benim exciting user'ımdan gelen exciting user tanımlamadık mı? Tanımladık diye hatırlıyorum. Evet, tanımlamamışız. Şöyle yapalım. Bir tane exciting user tanımlayalım. Exciting user tanımladıktan sonra tekrar yeniden aynı şekilde söyleyelim. Şimdi normalde exciting token'ın aslında bakarsanız hemen hemen aynısı. Şöyle tekrar geleyim, hatta şuradaki şu exciting user'ın aynısını geleyim alayım. Şuraya exciting token'ın üstüne tanımlayayım. Bu yine aynı şekilde bir kontrol yapsın. Get user email ile kontrol yapabilir. Sıkıntı yok. Email ile bu şekilde bir kontrol yapsın. Tamam. Daha sonra exciting user'ımı yine aynı şekilde geleyim burada söyleyeyim. Exciting user nokta id şeklinde bir şey yapsın, virgül, daha sonra data ve password'u da alırken de hashed password'dan alacağını söyleyeyim. Evet, token'ımı vesaire bu şekilde yazdım. En son olarak artık benim ne yapmam gerekiyor? Son oluşturmuş olduğum buradaki şu şemadaki password reset token'daki veriyi silmem gerekiyor. Buraya tekrar gelip diyeceğim ki await db nokta password reset token nokta delete şöyle parantez where id nokta exciting token nokta id şeklinde tanımlayacağım. Buraya kadar tamam. Sonra eğer ki tüm işlemler başarılıysa yapacağın işlem şu olmalı: success password changed update. Tamam, şu şekilde yazsın. Bunları da şöyle kapatalım. Daha sonra neresi kaldı artık? Sadece benim new form sayfam kaldı. Hemen orayı artık güncelleyelim. New form sayfamdaki yani şu komponentimi düzenlemem gerekiyor. Şöyle gelip bir bakalım. Öncesinde ben burada zaten yine bir kart wrapper yapısı kullanacağım. Aslına bakarsanız birçok şeyle yine diğer sayfaların neredeyse aynısı olacak. Şimdi buranın içinde nelerim olacak benim? Öncelikle bir password'ümle ilgili bir alanım olacak sadece. Daha önce biz zaten bunu register form değil, nerede yaptık? Reset formda aslında benzerini yaptık. O yüzden dolayı şöyle reset formun aslına bakarsanız birçok şeyle kopyalayacağım ama içine eklemem gereken yine bazı şeyler var. Şu kart wrapper yine aynı şekilde geleyim. Şuradaki şu tasarım bölümüne kopyalayayım. Sonrasında tekrar aynı şekilde reset formu açayım. Şu yukarıdaki değerlerimi de yine aynı şekilde alayım ki daha sonra uğraşmayalım. Tamam. Şöyle bakalım. Sayfam bir gelsin. Bir hatamız var mı şu an için? Formla ilgili bir hatamın olduğunu söylüyor. Şöyle tekrar gelip bakayım. Şuna ihtiyacım var. Yine on submit vesaire şuna da ihtiyacım var. Şunları şöyle gelip yine aynı şekilde kopyalayıp içini düzenlemeye başlayalım. Hatta şunlara da ihtiyacımız var. Pardon. Şunları da alalım. Hemen hemen her şeye ihtiyacımız var aslında. Şöyle tekrar geldik. Yukarıdan aşağı başlayalım. Şimdi use state'lerini vesaire otomatik olarak zaten yukarıdakileri aldığımız için geldi. Bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Use form belki gelmemiş olabilir. O da gelmiş sanırım. Tamam.
Sonra reset şema değil, buranın ismi artık ne olması gerekiyor? Benim yeni tanımlamış olduğum new password şema olması gerekiyor. Ve burayı da aynı şekilde new password şema olarak düzelttim. Sonra benim burada sadece bir password alanım olacak. O yüzden dolayı sadece password şeklinde düzeltiyorum. On submit olaylarını yine aynı şekilde benim burada yapmam gerekiyor. Burada reset değil, new password kullanacağımı söylüyorum. Bu action'ımı da buraya ekliyorum. Daha sonra buradaki bunun değerlerinde values ve token değerleri olduğu için ikisini buraya ekliyorum. Token'la ilgili şu an için tabii ki burada bir değerimiz yok. Daha önce zaten bunun benzerini yapmıştık. Ne yapacağız yine? Const search params eşittir use search params. Ne yapacağız? URL'deki linki alacağız. O yüzden dolayı const token eşittir search params nokta get token. Bunu da bu şekilde söylüyorum. Tamam, şu an için bir iki tane hata var gibi gözüküyor. Problem yok. Çözeriz onları da. Neresi için söylüyor bunu? New password nokta ts'de diyor bir hata var diyor. Hemen şöyle bir bakalım. Action new password nokta ts. Kaçıncı satır? Values'un orada diyor bir hata var diyor. Evet, şurada bir hatamız olmuş. Hatamız şu an tam anlayamadım da. Ama new password token ve string'in renkleri yanmıyor. Yani şunu sadece aşağıda olduğu için algılamıyor galiba. Şöyle ASYNC'nin yanına ekleyeceğim sadece. Evet, o zaman herhalde düzelecektir. Reset password şemanın burada bir hata var diyor. Resolver diyor. Neresi burası? Evet, tekrar yenileyim, bir sayfanın ismini göreyim. New password tsx diyor. Tamam, zaten buraları daha tam düzeltmemiştik. Tamam, new password şema. Tamam, çok yazmışız. Şöyle düzeltirsek burası da gelecektir. Tamam, şimdi new password sayfasının tasarımına devam edelim. Şimdi bunları vesaire okey söyledik. Console.onSubmit new password bu değerlerimizi vesaire de söyledik. Burada bir şey kalmadı gibi. Aslında şöyle hemen tasarım bölümünde birazcık düzenleme yapalım. Diyelim ki buraya enter new password diyelim. Ve daha sonra back to login yine aynı şekilde gidebilir. Tamam, sıkıntı yok. Form field burada e-mail değil. Burada artık password demesi gerekiyor. Şöyle düzeltelim. Place olduğunu da şöyle düzeltelim. Tipine de password diyelim. Gözükmesin yani. Küçük harflerle. Tamam. Bu da tamam. Başka ekleyeceğim bir şey yok gibi. Şimdi tek tek adımlarımıza yeniden bir daha bir bakalım ne olacak, ne bitecek. Şimdi öncesinde back to login diyorum ve forget password diyorum. Daha sonra mailimi unuttuğumu söyleyeceğim. Şöyle yazalım. Login diyeceğim. Evet, hepsinde bu arada login yazıyor. Şunları düzeltsek mantıklı olacak. Save diyelim. Daha sonra burada out reset. Neyse, o birazdan onu da düzeltiriz. Tekrar şöyle bir bakalım. Mail geldi. Mail geldikten sonra buraya tıklıyorum. Şöyle bir sayfa geldi. Şimdi bu sayfada benim deneme 1.2 idi benim normalde şifrem. Şöyle Neon konsolumu da açmak istiyorum bir yandan, bakalım. Table. Şimdi normalde bir tanesini silmedik zaten. En aşağıda bir tane olması gerekiyor aslında. Şöyle tekrar bakayım. Bu yeni mi gelmiş? Tarihe bakalım. Password reset token 4. Evet, bu yeni gelmiş. Şimdi tekrar geliyorum burada. Şöyle yapacağım. My out. Bir şifre yazalım. Test 1 2 3 4 5 6 diyelim ve save diyelim. Evet, bekliyorum. Şu an için herhangi bir şey söylemedim. Normalde değiştirmiş olması gerekiyordu aslında. Bakalım. Şöyle konsol. Evet, konsolda birazcık hata döndürmüş. Şunu tekrar bir daha bir save diyeyim.
Şöyle bir geleyim bakalım öncesinde. Benim acaba parolamı değiştirdim mi gerçekten? Ya da şey yaptı mı, bir hata ile ilgili mi bir sıkıntım var? Deneme 1-2 diyorum. Login diyeceğim. Denemeli giriş yaptım. Demek ki benim parolamı değiştirmedi. Evet bakalım. Evet. Tekrar geleyim yine aynı şekilde şu linke tıklayalım bakalım. Neyi eksik yaptık? Tekrar geliyorum buraya. Test 1 2 3 4 5 6 save diyeceğim. Bu hatamızın sebebi burada hala login şema yazması. Ne yapıyor? Type of olarak bunu görüyor. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. New password şema diyerek bunu şöyle şuraya tekrar ekliyorum. Zaten burada ne diyor işte şema ile ilgili o undefined diyor. Tekrar yeniden bir daha bir deneyeceğim. Tekrar test 1 2 3 diyeceğim ve save diyeceğim. Kopyala yapıştır yaptığımız için bazı hatalar ne yazık ki bu şekilde olabiliyor. New password şema, evet, bir sıkıntı olmadı, artık çalışman lazım. Neyse rastgele bir iki parola girdim şu an. Şöyle bakalım. Şöyle tekrar yapayım. Hemen buradaki bu alanıma tekrar geleyim. New password diyelim ki deneme 1 2 3 4 5 6 save diyeyim. Şöyle sağ tıklayayım, incele diyeyim. Başka bir hatamız var mı ona bakalım. Evet, aynı hatamın olduğunu söylüyor. Sanırım şöyle bakacağım. Şema diye bir bakayım. Başka unuttuğum bir, şu reset şemayı şuradan silersem otomatikman hata alırım diye düşünüyorum. Eğer başka yerde kullandıysam, kullanmamışım. Evet, şimdi yukarıdan aşağı şöyle bakarak gidelim bir. New password on submit'te values değerimiz vesaire var. Evet, birkaç tane hatam olmuş sanırım. Şimdi normalde şöyle yapacak olursak tekrar hataları bir şöyle bir inceleyelim. İncele diyeyim tekrar. Şöyle konsola geleyim. Ben buraya herhangi bir şey yazdığım zaman burası geldiğine göre demek ki benim şuradaki şu tanımlama yöntemlerimde bir sıkıntı var. Burada password diyor küçük harflerle, ben burada büyük password dediğim için neyime, bu hatam buradan kaynaklı oluyor. O yüzden dolayı diğer hataları da şu an göremiyorum. Tekrar yeniden incele, tekrar konsol yapayım. Şuradakileri gerçi silsek daha mantıklıydı. Şöyle tekrar gelip save diyeyim. Ve bu sefer de bana exciting user await buralarda diyor bir sıkıntım var diyor. Hemen gelip bunun ilgili sayfasını bulalım. Neresiymiş burası? New password sayfası. New password sayfasında nerede diyor? Exciting user kısmında hata var diyor. Exciting user. Evet, şunun kütüphanesi yüklenmemiş olabilir diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Tamam. Tekrar geleyim. Bunu yeniden bir daha bir çalıştırmayı deneyeceğiz. Şöyle tekrar bir daha bakalım. Şöyle bir parola rastgele giriyorum. Açıkçası ne girdiğimi de bilmiyorum. Save dedim yine. Bana bet request bir sürü şey gönderdi. Get user email diyor. Burada da yine aynı şekilde bir hatamın olduğunu söylüyor. Tekrar bakalım. Genellikle kopyala yapıştır şeklinde gittiğimizde bazen böyle şeyler oluyor. Exciting token, şimdi normalde işlem sırasından dolayı büyük bir ihtimal sıkıntı oluyor. Şöyle yaparsam büyük bir ihtimal sıkıntı kalmayacaktır. Şunu da şöyle tekrar sileyim. Tekrar bir daha bir save diyeyim. Evet, şu an password'um sadece burada yazdı. Şu error önceden kalma olması gerekiyor. Birazcık bekliyorum. Password changed update dedi. Şu an yapmış olduğum parolam açıkçası ben bile hatırlamıyorum. O yüzden dolayı şöyle yapacağım. Tekrar şu gereksiz sayfalardan şöyle birkaçından kurtulayım artık. Şöyle tekrar geleyim. Şöyle teker teker tüm adımları da bir test ederek bakalım. Şu an verification token şöyle bakıyorum. Pardon, password token hiçbir şey yok. Şimdi hemen bir tane öncesinde forget password diyorum. E-mail bölümüme mail adresimi giriyorum. Daha sonra login diyorum. Burayı da aslında düzeltmemiz gerekiyor.
Onu da halledelim. Şöyle hemen görmüşken halledelim. Reset form şurada şey desin. Send email desin. Tamam. Şimdi zaten bize maili gönderdi artık. Şöyle tekrar gelip bakalım. Şurada şuna tıklıyorum. Gelen sayfada zaten save diyor. Tamam, bir sıkıntımız yok. Şimdi burada bizim yeni bir parola oluşturmamız gerekiyor. Ben deneme 1-2 diyeceğim yine aynı şekilde. Şöyle öncesinde verilerimize bakalım. Password reset token gördüğümüz gibi bir verimiz geldi. Şu an için tam olan saat bu. Daha doğrusu tam olan saat bu değil. 2 saatlik bir zaman farkı var ama geriye kalan her şey aynı. O yüzden dolayı bir sıkıntı yok. Bu da bunun saat ayarıyla alakalıdır. İsteğe göre ne yapılabilir? Değiştirilebilir tabii ki. Bu da tamam. Daha sonra tekrar geldim ben buraya. Şifremi yazdım deneme 1-2 diye. Save diyorum ve birazcık bekliyorum. Daha sonra password changed update dedi. Tekrar şöyle gelip bakıyorum. Buradan verimi sildi. Ve şurada back to login seçeneğinden tekrar bir giriş yapalım. Hemen diyorum ki deneme 1-2 ve evet, yanlış yere tıkladık. Login diyelim şöyle ve giriş işlemine bakalım girebiliyor muyuz? Evet, girebiliyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Evet, şimdi iki aşamalı doğrulamayı yapacağız. Öncesinde şemamızı oluşturarak başlayalım. Şimdi şunlardan şöyle bir tane daha gelip kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra diyeceğim ki to password token. Tamam. Yine ID'si olacak, e-mail olacak, token, expires. Bunları ne için kullanacağız? Göndereceğimiz maildeki işlemler için bunu kullanacağız. Yani yine bir mail göndereceğiz. İki aşamalı doğrulamayı aktif edeceğiz. Ve aktif ettikten sonra benim bir de neleri görmem gerekiyor? Aktif olan kullanıcıları görmem gerekiyor. Bunun için yeniden bir tane bir model daha yazacağım. Yani biz burada bir işlemimizi okey yapacağız, gerçekleştireceğiz. Sonra da bir de buraya gelip bizim bunu kayıt etmemiz gerekiyor. Eğer ki kullanıcı iki aşamalı doğrulamayı aktif ederse. Diyeceğim ki model two factor confirmation diyelim ve bir süslü parantez açayım ve içine dolduralım. Şimdi benim burada öncelikle bir ID'ye ihtiyacım var, zaten hepsinde olduğu gibi bunu yazıyorum. Sonrasında şöyle bir yukarı doğru çıkayım. Şuna ihtiyacım var. Şunu aynı şekilde gelip kopyalayayım. Bu ne için? İlişki tablosu için. Daha sonra burada kullanmış olmam gerekiyor. Şöyle tekrar bakayım. Evet, şu user ID, şu string'e ihtiyacım var yine aynı şekilde buraya bunu da yazayım. Tamam. Başka neye ihtiyacım var? Şöyle tekrar gelip bakalım. Burada kullanmamışız gerçi. Buranın unique olduğunu, yani user ID'nin burada unique olduğunu, tek bir tane kullanıcının, yani iki aşamalı doğrulamayı sadece bir kullanıcı, yani birden fazla yapamaz mantıken. Öyle düşünmemiz gerekiyor. O yüzden dolayı user ID'yi ne yapacağız biz burada? Varsayılan olarak, unique olarak bunu burada söyleyeceğiz. Buraya kadar tamam. Şimdi şurada bir hata alıyoruz. Neden hata alıyoruz? Çünkü bizim bunu bir de yukarıda şey yapmamız gerekiyor. Söylememiz gerekiyor. Bunun için şöyle user'a gidiyorum. User'da iki tane seçeneğim olacak. Diyeceğim ki ilk başta başlangıçta ya da şöyle yapalım. Evet, şöyle kopyalayayım. Böyle dursun şu an. Diyeceğim ki is to factor enabled. Yani bu açık mı kapalı mı? Bunu söylemek için bir boolean değeri kullanacağım ve başlangıçta bunun değerinin false olduğunu söyleyeceğim. Sonrasında bir de şöyle bir tane şeyim olacak. Confirmation'ım olacak. Bu da bununla aşağı tarafla ilişkisinin olduğunu söylemek için, ama her zaman ilişki olmayacağı için o yüzden sonuna bir soru işareti ekliyoruz. Ve bunu burada bu şekilde söylüyorum. Buraya kadar tamamdır. Şemalarımız tamam olduğuna göre hemen bunu bir gönderelim. Diyelim ki npx prisma db push. Hemen bu yüklene dursun. Evet, şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Hepsi geldi mi bir emin olalım. Evet, ikisi de geldi. Sonrasında tekrar projemi ayağa kaldıracağım ama şöyle bir tane kütüphaneye ihtiyacım var.
Bunu da hemen yükleyeyim. Bu kütüphane bizim ne işimize yarayacak diye soracak olursanız, bu kütüphane bizim kripto yani 6 haneli bir rastgele sayı üretmemize, yani bir iki aşamalı doğrulama üretmemiz için bu kütüphaneyi kullanacağız. Tekrar projemi ayağa kaldırıyorum. Şimdi adımlarımızı teker teker yazalım. Şimdi normalde benim şurada şemamda ben login sayfasında çalışacağım için şuraya bir virgül ekleyeyim. Daha sonra buraya diyelim ki kod kod 2 nokta z optional z nokta string diyeceğim. Yani burası optional bir şekilde var. Duruma göre kullanabiliriz. Bunu buraya ekleyeceğiz. Sonra başka şemamızı yazdık. Sonra bizim bunlarla ilgili datalar yazmamız gerekiyor ve yani sorgularımızı yazmamız gerekiyor. İlk sorgularımızı yazarak başlayalım burada. Diyelim ki two factor confirm nokta ts ve bir tane daha oluşturayım. Two factor token nokta ts. Birinde ne yapacağım? Normal bizim mail işlemlerinde yapmış olduğumuz gibi şeyleri burada tanıtmak için kullanacağım. Diğerinde de diğer işlemlerimiz için yazacağım. Şimdi user'ın aynısını gelip buraya kopyalayabilirim. Yani faktör token'ı kopyalayabilirim. Şimdi bir tanesinde aynı zamanda dediğim gibi iki tane bizim burada oluşturmuş olduğumuz veri tabanı var. Ne yapacağız? Bizim buradaki asıl farkımız bizim ne? Veri tabanı isimlerini düzeltmemiz aslında. O yüzden dolayı şimdi şunların isimlerini öncelikle düzelterek başlayalım. Get user diyor. Get şu user'ı şuradan silsek. User'ları şöyle two factor yapsam acaba ne olur? Two factor diyeyim şöyle. Tamam. Şunu da yanına by email ekleyelim. Bir tek bunu da eklememişiz gerçi. Bunu bu şekilde ekleyelim. Tamam. Şimdi bunları teker teker yukarıdan aşağı bakarak bir kontrol edelim. Two factor tamam. Token da ekleyelim hatta bunun yanına. Hatta şöyle yapsak daha mantıklı olabilir sanırım. User'ı two factor token'la değiştireyim. Şöyle. Tamam. Daha açıklayıcı olsun. Değişkenin ismi falan okey. Şimdi şurada veri tabanının ismini bir kontrol edeceğiz tabii ki. Diyeceğiz ki two factor two password diyor. Two factor password reset token verification token. Şimdi şöyle tekrar geleyim bir şemama bakayım. Şemamda bir yanlışlık mı var? Prizma şema two password token ve two password confirmation. Şöyle yapalım. Two password token ismi burada birazcık karıştırıcı olacak. Yukarıda da bir tane çünkü şey var. Two factor token yapalım şunu. Tamam, tekrar durdurayım. db push tamam, şöyle bir daha bir yenileyelim bakalım. Evet, two factor şeklinde oldu. Tamam. Şimdi tekrar yine aynı şekilde gelip yazayım. Two factor token find unique. Tamam. Yine e-mail'e göre bir arama yapıyoruz. Burada da yine ID token'a göre bir arama yapacağız aslında. Şöyle yapalım, buraya token şeklinde düzeltelim. By ID değil by token olsun burası. Ve şeyimizin ismi okey. Aynı şekilde find unique değil bu sefer. Find first diyeceğiz. Daha doğrusu pardon, find unique burada olacak. Biz e-mail'de find first kullanıyoruz. Şurayı şöyle değiştirelim. Find first olsun. Tamam. E-mail'de arama yaparken find first ile token'la arama yaparken de find unique ile arama yapmamız gerekiyor. Find unique'imizi şu şekilde yazdık. Dedik ki ver. Burada arayacağımız şeyin token olduğunu söyleyeceğim. Ve bu şekilde burayı bitireceğim. Tamam. Başka bir şey burada ihtiyacımız yok gibi. Şimdi aynı şekilde two factor confirmation yapalım. Şunlardan şöyle bir tanesini sadece kopyalayayım ve buraya yazalım. Ve yukarıda veri tabanına ihtiyacım var. Şunu da aynı şekilde geleyim buraya ekleyeyim. İsmi bunun şöyle olsun. Get two factor confirm
confirm by user ID diyelim. Ve burada da bir user ID'ye göre verileri çekeceğim için user ID diyeceğim. Ve türü string olsun. Şu ismi de değiştirelim. Bu da confirm olsun. Şöyle, tamam. Ve veri tabanındaki ismimizi aynı şekilde değiştiriyoruz. Ve find unique where user ID aradığımı söylüyorum. Bu da bu şekilde tamam. Şimdi bu yazmış olduklarımızı kullanacağız. Öncesinde şöyle tekrar geliyorum. Şu neredeydi bizim lib klasörümüz? Burada mail yazmakla başlayalım. Mail yazmak zaten kolay olacaktı. Şunlardan şöyle bir tanesini gelip kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şimdi bizim mailde bir linkimiz vesaire olmayacak. Çünkü zaten out link'e yönlendireceğiz. Yani normalde biz işlemimizi nerede yapacağız? Yine burada yapacağız. 2 aşamalı doğrulama varsa kişiye getireceğiz, yoksa getirmeyeceğiz. O yüzden dolayı burada bunu bu şekilde ayarlayabiliriz. İsmini hemen burada değiştirelim. Çünkü bunu daha sonra ne yapacağız? Kullanacağız. Factor token email diyelim. E-mail göndereceğiz. Yine buradan gönderiyoruz. To email, tamam, okey. Bunlarla ilgili de bir sıkıntımız yok. E-mail token. Şimdi reset your password değil. Ne diyeceğiz? 2 FA kod diyelim. 2 aşamalı doğrulama yazsın. Ve gönderirken de sadece göndereceğim şey şu olmalı aslında. Your 2 FA kod ve daha sonra dolar süslü parantez, sadece token'ı göndereceğim. Oluşturmuş olduğum token'ı göndereceğim. Şu an için token oluşturmadık. Birlikte zaten şimdi token'ımızı oluşturacağız ve daha sonra bunu kullanacağız. Normalde biz ne yapıyorduk? Şöyle diğerlerine bakacak olursak generate password token'da mesela burada bir e-mail vesaire aldık. Şöyle UID ile bir tane token oluşturuyorduk. Ama bu sefer biz kendi yüklemiş olduğumuz kripto ile birlikte yeni bir token türü oluşturacağız ve sürekli değişen bir token yapısı kullanacağız. Yanlış mı yaptım? Şunu şöyle kaydetmeden kapatıyor. Bir dakika. Tamam, aynen, kaydetmeden kapatıyorum. Tekrar token açayım. Şundan şöyle bir tane daha gelip kopyalayacağım. Ve bunu doldurmaya başlayacağım. Şimdi buranın ismini şu şekilde değiştirelim. Diyelim ki generate password değil, generate two factor token olsun. Daha sonra const token bölümüne şu şekilde başka bir projemden yine kopyalıyorum. Şöyle şunu yazacağım. Dokümantasyonda bulabilseydim gösterecektim. Bulamadım ne yazık ki. Bu kriptonun bir de kütüphanesi var. Bunu da ekleyeceğiz. Zaten bunu daha önce yüklemiştik. Bu yüklemiş olduğumuz kriptonun kütüphanesiyle birlikte diyoruz ki biz buna. Bu hazır bir kod zaten. Dediğim gibi dokümantasyonda aynı şekilde söylüyor. İşte sürekli işte bana yeni bir tane 6 haneli kod oluşturması için bunu olması gerektiğini söylüyorum. Daha sonra expires new date, işte bunlar bu şekilde gidiyor. Exciting token, bunun süresi 6 haneli kod. İstersen ben buna daha sonra süre vesaire de ayarlayabiliyorum. Şu an için bu şekilde kalabilir, problem yok. Şöyle yukarıdan aşağı bakalım. Exciting token ID, şunların şeylerini değiştirelim. Veri tabanını gördüğümüz gibi. Burada veri tabanı two factor token olacak. Bu zaten sonuçta sadece göndermek için yaptığımız şey. Ve tekrar burada yine aynı şekilde two factor create diyeceğiz ve yeniden bir tane yaratacağız. Ve password token değil, token isimleri de birazcık farklı olsun diye şey yaptım. Two factor, tamam, şu şekilde olsun. Buraya kadar bu da tamam oldu. Şimdi ilk olarak out.ts'miz yazarak başlayalım. Şöyle sayfamı sadece bir yenileyim. Bir compile etsin, bir küçük bir hatam varsa görelim. Onun dışında out sayfamızı yazarak başlayalım dediğim gibi. Şimdi biz burada bir callback session işlemi vesaire yapmıştık. Şimdi biz burada hiç şey işlemi yapmadık, öncelikle ondan bahsedeyim. Eğer ki kişi hesabı doğrulanmamışsa normalde giriş yapamaması gerekiyor. Öncelikle bunu da söylemem gerekiyor. O yüzden dolayı şöyle yapacağım. Diyeceğim ki ESYNC singin, bunu ekleyeceğim. Bir parantez açıyorum. Süslü parantez açıyorum. Ve diyorum ki user virgül account. Burada giriş için bunu söylüyorum. Ve sonrasında diyorum ki ilk olarak if account
provider eşit değilse credentials'a bunu doğru yazmam gerekiyor. Nerede yazmıştık bunu? Şöyle bakalım. jvt out config cs'de yazmışızdır. Evet, şu şekilde bunu doğru yazmam gerekiyor. Eğer ki yanlış yazarsanız hata alırsınız. Çünkü bunu bu şekilde yazıyorum. Daha sonra diyeceğim ki return true. Sonra bir const exiting user, yani ben burada ne yapıyorum? Eğer ki credentials eşit değilse return true diyerek provider ile birlikte gönderiyorum. Şimdi burada diyeceğim ki ilk başta exiting user diye bir şey tanımlayacağım ve await get user by id ve burada bir user id'si alıyorum exiting user'la ve sonrasında burada tekrar yeniden bir kontrol yapıyorum. Diyorum ki exiting user, eğer ki e-mail doğrulanmamışsa o zaman sen bana yapacağın şey false, yani bunu artık yönlendir arkadaşım diyoruz. Sonrasında yine exiting user nokta is two factor enabled okay ise o zaman buradaki işlemleri yapacaksın. Ama okey değilse de bir sıkıntı yok. Yine return true yapacaksın diyeceğiz. Şimdi gelelim buranın işlemlerini yapmaya. Nerede diyor bir hata var diyor. ESYNC ile ilgili bir hata var diyor. Evet, göremedim şu an tam yerini. Şurada virgül eklememişizdir. Tamam. Sonra diyelim ki const two factor confirmation diyelim bunun ismine biz. Daha sonra await get, şunu şöyle küçülteyim, get two factor user id'ye göre bir doğrulama yapacağız. O yüzden dolayı user id exiting user nokta id'si ile bunun doğrulamasını yapalım. Eğer ki bu yoksa o zaman bana ne yapması gerekiyor? Return false diyerek beni dışarı atması gerekiyor. Aynı zamanda bu kişi eğer ki giriş yaptıysa two factor confirmation nokta delete where 2 nokta id two factor confirmation nokta id diyerek bunu yazacağım. Şimdi biz burada aslında ne yapıyoruz? İki aşamalı doğrulama kimliğini vesaire siliyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Normalde şimdi biz login sayfasını yapmadık tabii ki. Orayı yapınca daha çok belli olacak. Şimdi biz öncesinde oluşturacağız. Oluşturduktan sonra, yani login yaparken oluşturacağız. Oluşturanla giriş yapacağız. Daha sonra eskisini silmiş olacağız aslında. O yüzden dolayı bunu bu şekilde yazıyoruz. Buraya kadar out işlemimizde tamam gibi, başka yapacağımız pek bir şey kalmadı bunlarla ilgili. Şimdi gelelim artık formumuzu ve action'ımızı yazarak devam edelim. Şimdi ilk olarak action'ımı yazayım. Daha sonra da login sayfamız üzerinde çalışacağız. Hemen geleyim. Daha doğrusu action'ımda login içinde zaten yine çalışacağım aynı şekilde. Şimdi burada yine şöyle bir bakalım. Neyimiz var? Confirmation email sent var. Şurada bir try var gördüğümüz gibi. Giriş işlemi için zaten burayı kullanıyoruz. Şimdi burada ekstra olarak ben diyeceğim ki şunu şöyle küçülteyim. Try catch, tamam. Bunun bu aşağısına birazcık çalışacağım. Diyeceğim ki arkadaşım, eğer ki iki aşamalı doğrulama varsa şunu yap diyeceğim. Şimdi şöyle birazcık yukarı doğru çıkalım ve burada artık e-mail ve password var ama artık bana bir de neyi alması lazım? Z şemada tanımlamış olduğum kodu da alması lazım. Her ne kadar opsiyonel olsa da biz bunu zaten ne yapacağız? Kullanacağız. Sonra gelelim şunun ikisinin arasına. Şöyle birazcık boşluk atayım. Burada çalışalım. Diyeceğim ki if exiting user nokta is two factor enabled'sa ve exiting user nokta email varsa o zaman buraya girebilirsin.
Ve senden soracağım ilk şey yukarıda tanımlamış olduğum kod. Şimdi biz kodları ne yapmamız gerekiyor? Eşleştirmemiz gerekiyor. Bunun için const two factor token eşittir await get two factor token by email, token email işte. Şöyle yazacağım. Ve diyeceğim ki exciting user'dan gelen e-mail ile siz aynı mısınız? Şunu şu şekilde söyleyelim. Bununla ilgili bir sıkıntı yoksa, kod vesaire varsa, aslına bakarsanız zaten bizim neredeyse tüm işlemlerimiz kodla gideceği için şöyle birazcık enter atayım. Hatta şunu da şöyle yapayım. Tamam. Buraya kadar tamamız. Sonra tekrar geliyorum. Evet, şunu şuradan şöyle kafamı karıştıracak. Şöyle yapayım. Tamam. Şöyle tek satır dursun. Siz gördüyseniz. Tamam. Daha sonra tekrar geleceğim. Diyeceğim ki if yukarıda tanımlamış olduğum two factor token eğer ki boşsa bana bir hata mesajı yazdırman gerekiyor. Ve bunun için de return error invalid code. Tekrar geleceğim. Bir tane daha yazacağım. Aynı şekilde diyeceğim ki if two factor token içindeki token bu benim kodumla eğer ki eşleşmiyorsa yine bana invalid code diyebilirsin. Sonra benim bu kodumun bir süresi olmalı. Bu kodumun süresini hemen bir has expired diyerek burada yazalım ve diyelim ki new date two factor token expires. Zaten bunu daha önce yapmıştık. Ne yapıyoruz? Süreye göre bir kontrol yapıyoruz. Eğer ki has expired true'ysa o zaman işler kötü demek. Diyeceğiz ki return işte code expired desin. Bu da tamam. Sonra tekrar hemen aşağı geliyorum. Diyeceğim ki await db nokta two factor token nokta delete parantez açtım. Süslü parantez açtım. Diyorum ki where silmen gereken şey ID'nin içindeki two factor token'ın içindeki ID'yi sileceksin. Eğer yukarıdaki işlemlerde herhangi bir sıkıntı yoksa. Sonra geleceksin bana bir tane const exciting confirmation diyelim ve await get factor confirmation by user ID kullanacağız burada. Tekrar bir eşleme yapacağız. Diyeceğiz ki exciting user'ın ID'siyle eş mi bunlar? Eğer exciting user confirmation süslü parantez await db nokta two factor evet two factor token geliyor. Şey niye gelmiyor? Burada şeyimiz yok mu? Evet. Buraya şuradan hemen bir şey ekleyeyim. db'yi ekleyeyim. Tamam. Başka şimdi şurayı yazarken başka bir yerde de daha kullandık galiba. Tamam, two factor token. Burada diyeceğim ki two factor confirmation nokta delete diyeceğim ve buradan da eski kaydımla ne yapacağım? Sileceğim. Diyeceğim ki where id eşittir exciting token confirmation id şeklinde söyleyeceğim. Şimdi birazcık karışık gidiyor gibi gelebilir. En son şöyle tüm kodları yazayım, bitireyim. Teker teker satır satır anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunu da aynı şekilde yazdık. ID tekrar geliyorum. Burada diyeceğim ki
await db two factor confirmation nokta create, tekrar parantez açıyorum, süslü parantez, data user id eşittir exiting user nokta id. Evet, buraya kadar tamam. Artık şuradaki şu işlemleri teker teker, yani buranın if'ini yazdık. Şimdi bir de buranın else'sini yazalım. Eğer ki kod yoksa olan bölümü. Zaten kod yoksa otomatikman çok da bir şey yapamayacağız. Diyeceğiz ki const two factor token eşittir await generate two factor token exiting user nokta email diyelim. Await send yazmış olduğumuz şeyle send two factor token email, artık burada verileri ne yapacağım? Göndereceğim. Two factor token'ın içindeki email ve virgül two factor token'ın içindeki token'la ne yapıyorum? Verileri gönderiyorum. Sonra return two factor şöyle true diye bir şey döndürelim bakalım. Şöyle bir yenileyelim bakalım sayfamızı. Şu an için bir sıkıntımız var mı? Şöyle bir bakalım. Evet, şu an için bir sıkıntı yok gibi. Şimdi sırayla kodları açıklamaya çalışayım. Şimdi biz burada ne yapıyoruz normalde? Diyoruz ki eğer ki bir doğrulama kodumuz varsa burada bir giriş yapıyoruz. Eğer ki doğrulama kodumuzda bir şey yoksa o zaman invalid kod. Daha sonra aynı şekilde tekrar geliyoruz. Eğer ki bir doğrulama token, yani verilen bir kodla eşleşiyor mu? Yani girilen değerle bu eşleşiyor mu? Bunun kontrolünü yapıyorum. Eğer ki sonra da süresi dolmuşsa tekrar gelip bunun kontrolünü yapıyorum. En aşağı tekrar geldiğimizde şöyle tekrar await two factor delete. Burada diyorum ki kullanıcının token'ını veri tabanından sil. Eğer ki kullanıcıya iki faktörlü bir kimlik vesaire bir şey verilmişse ve onayını almışsak artık tekrar bunu buradan sil ve tekrar yeni bir tane oluştur diyoruz. Yani her seferinde silip yeniden oluşturuyoruz. Silip yeniden oluşturuyoruz. O yüzden dolayı bunu bu mantıkla yapıyoruz. Eğer ki kullanıcı yeni bir iki faktörlü doğrulama token'ı vesaire istemişse, oluşturmuşsa o zaman göndereceğin şeyler bu. Bir mail gönder ve bunları bu şekilde söyle diyoruz. Evet, buraya kadar şimdilik böyle. Şimdi gelelim bunu burada yapmaya, yani login sayfamızda yapmaya. Şöyle tekrar geliyorum. Burada login sayfamı bulayım. Daha doğrusu login formu bulayım. İşlemlerimizi biz nerede yaptık? Login formda yaptık. Şöyle kapatayım. Bunun içinde yazmaya çalışalım. Şimdi bizim zaten burada bir loginimiz vesaire var. Öncesinde şöyle yukarı doğru çıkayım. Bir tane state oluşturarak başlayayım. Yine aynı şekilde var mı yok mu diye bunun gibi bir tane state'e ihtiyacım var. Şöyle şundan bir tane gelip kopyalayayım. İsmi show to factor ve diyelim ki set show to factor şeklinde olsun. Bunun değerleri ama use state tamam okey. Sadece false olsun. Yani use state şöyle parantez içinde false diyelim. Yani bu true ve false değeri alabileceği için o yüzden dolayı buna false diyelim. Sonra gelelim aşağı doğru. Şurada birazcık çalışalım üstünde. Şimdi bizim burada bir neyimiz var? Then datamız var. Burada diyoruz ki set error, set success diyoruz ama buraya artık bir tane şart girmemiz gerekiyor bizim. Diyeceğiz ki şu varsa bu olsun, bu varsa bu olsun. Şöyle yapayım. Then datadan sonrasında şöyle bakayım. Şu nerede bitiyor? Then data şöyle şuraya kadar sileyim.
Şöyle yapalım. Parantez açayım tekrar. Süslü parantez. Şöyle ve tekrar şöyle bunun içinde yazalım. Tamam, bir hatam yok. İçinde yazabilirim rahat rahat. Diyeceğim ki eğer ki bir data gelmişse ve error varsa o zaman bana form nokta reset yap öncesinde ve sonrasında set error data error'u söyle. Tamam. Sonra eğer ki durum success ise yine aynısını gel yap. Data success. Bu sefer de data success'le. Burası da tamam. Sonrasında diyelim ki eğer ki datadan gelen bir two faktör varsa o zaman yapacağın şey set show two factor true yapmak. Eğer ki son olarak şurada bakalım nerede try değil de şöyle yapalım. Denin bittiği yer demek daha mantıklı. Denin bittiği şu parantezi şöyle bulayım. Şu evet geliyor. Nerede bitiyor? Burada bitiyor. Buradan sonra diyeyim ki yine catch eğer ki bir hata varsa yine burada bize set error'la birlikte söylesin ki biz bilelim. Yani en azından kullanıcı görsün. Something went wrong diyelim. Tamam. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim bu aşamalarla ilgili bir bölüm oluşturacağız. Aşağı tarafta tasarımımızda birazcık oynayacağız ve iki aşamalı doğrulamayı ne yapacağız? Aktif edeceğiz. Duruma göre ayarlayacağız. Evet. Şimdi ilk olarak Neon konsola gelip ben daha önce hazırladım. Şu şekilde bir kod yazmamız gerekiyor. Şimdi bu yazmış olduğumuz kod ne işimize yarıyor? Update user yani user tablosunda bu sütunda bir değişiklik yapacaksın. Değerini true olarak yapacaksın. Şartını da benim sana vereceğim user ID'ye göre ne yapacaksın? Değiştireceksin. Yani demek istediğim olay tam olarak şu ki user ID'm bu. Ne yapıyorum ben? Kullanıcıyı false'tan true'ya çeviriyorum. True'ya çevirdikten sonra ne yapabilirim artık? Bu kişi artık çift aşamalı doğrulama kullanıyor demek. Biz bunu daha sonra içeride yapacağız ama şu an için bunu bu şekilde güncellememiz doğru olacaktır. Onun dışında şöyle tekrar gelip kodlarıma bir bakıyorum. Ben normalde burada ne dedim? If data two factor dedim. Yani diyorum ki set eğer ki iki aşamalı doğrulama aktifse bana bunu aktif et, true olarak yap dedim ve burada bunu tanımladım. Şimdi şunu yapacağım. Diyeceğim ki bu aktifse bana şu tasarımı getir, değilse bana şu tasarımı getir şeklinde söyleyeceğim. Değilse ilk başta ne olacak normalde? False zaten değerimiz bizim burada başlangıçta. İlk başta bunun ikisi gelecek. Daha sonra burada login butonuna bastığım zaman bunu gördüğümüz gibi true'ya alıyor. True olacak. True olduktan sonra buraya bir iki aşamalı doğrulama için bir input gelecek. Gireceğim ve ne olacak? Başarılı bir şekilde girişimi yapmış olacağım. Şimdi birlikte bunları teker teker yapmaya çalışalım. Öncesinde şurada benim default value kısmında benim kod denilen değere erişebilmem gerekiyor ki ben burada login'e bastığım zaman bu işlemi yapabileyim. Zaten daha önceden yapmıştık hatırlarsanız. Konsol bölümünde login'e bastığımız zaman burada inputlarımız ne oluyor? Hala yazdırıyor şekilde gözüküyor. Zaten buradan da aynı şekilde ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Hatta ben de aynı şekilde takip etmeye çalışayım. Şöyle birazcık ekranı küçülteyim. Şunu da şöyle yapayım. Tamam. Şimdi gelelim aşağı taraftaki bu dediğim olaya. Şimdi normalde benim burada bir e-mailim ve bir de password'um var. Şimdi ben bu alanları küçülteceğim. Şurası benim e-mailimin alanı. Şurası da password'ümün alanı. Tamam. Birazcık yukarıdan aşağı boşluklar vereyim. Şu şekilde. Sonrasında benim bunları yazarken şartlarım şu şekilde olacak. Diyeceğim ki bir süslü parantez daha sonra show two factor eğer ki aktifse o zaman bana ne yapacaksın? Şunu getireceksin. Ve getireceği şey de şuradaki ilk e-mail alanını kopyalayayım ve üzerinde değişiklik yapalım. Name alanımızı ilk başta kesinlikle kod yapmamız gerekiyor. Çünkü bizim bu değere erişebilmemiz gerekiyor. Form label özelliğime 2FA kod diyelim. Mesela
Placeholder'ına 1 2 3 4 5 6 diyebilirim. Type'la bir işim yok, silebilirim. Buraya kadar tamam. Bir hata almadıysak sıkıntı yok demektir. Sonra tekrar geliyorum. Aynısının tersini yapacağım bu sefer. Şundan şöyle bir tane gelip kopyalayayım. Şundan da şöyle bir tane gelip kopyalayayım. Tamam. Bunun içine ne yapacağım? Yazacağım. Ama şartım bu sefer değilse olacak. Değilse de ki şeyin de tam olarak buranın buradan tamamını kopyalamak olacak. Şu an burada hata alıyoruz. Neden hata alıyoruz? Çünkü bizim burada iki tane değerimiz var. Normalde bu yapıları kullanırken ya bunları bir kapsayıcı olarak bir div ile sarmanlamamız lazım ya da div yerine şunu da kullanabiliriz. Yani şöyle. Tamam, bu da tamam. Sonra şurada bir hatamız var. Ben bu arada onu fark etmiştim. Onu düzeltelim öncesinde. Form field burada password özelliğine is pending demişiz. Bunu burada değil, burada kullanacağız. Yukarıda direkt kullanmamızda bir sakınca yok ama burada iki tane eleman var. Bir tanesi buton, bir tanesi bu. Hangisine erişeceğinde saçmalıyor olabilir. O yüzden dolayı ne yapmamız gerekiyor? Bizim bunu input'a vermemiz gerekiyor. Buraya kadar güzel. Şimdi gelelim bunları teker teker test etmeye. Zaten geriye kalan her şeyimizi yaptık. Hemen geliyorum. Bir tane giriş yapmaya çalışıyorum. Deneme 12 ve login diyorum. Şurada gördüğümüz gibi hep bütün değerlerim çıktı zaten. Kod için şu an bir şey çıkmadı. Beni şu an kod ekranına yönlendirmesi lazım. Hemen Neon konsoluma geliyorum. Tables bölümüne bakıyorum. Two Factor Token ve buraya kodumun geldiğini görüyorum. Aynı zamanda şuradan da tekrar bakarsam mail'e de gelmiş. Tamam, güzel. Bunu geliyorum, alıyorum, buraya yapıştırıyorum. Login diyorum. Buraya gördüğümüz gibi login değerimiz de geldi. Ve artık sayfamı yönlendirecek ve ben girişimi tamamlamış olacağım. İki aşamalı doğrulamayı da bu şekilde yapmış oluyoruz. Evet, şimdi artık giriş işlemlerini hallettiğimize göre içeride birazcık yetki ve diğer işlemleri hallederek devam edelim. Şimdi şöyle yapacağım. Öncesinde bir action oluşturacağım. Action'ın ismi logout.ts. Daha sonra bu logout.ts'ye aslında şöyle bir şey yazacağım. Diyeceğim ki import'a vesaire pek birazdan otomatik ekler zaten. Use server yazalım. Export const logout ve eşittir async ve bu şekilde yazarak bunu bir fonksiyon şeklinde çevireceğim ki hızlı bir şekilde ben buna erişebileyim. Ben çünkü bunu ne yapacağım? Bir butonda kullanacağım. O yüzden dolayı bunu bu şekilde yazıyorum. Sonrasında tekrar geleyim. Şuraya action klasörünün içine de aynı şekilde oluşturabiliriz ya da yeni bir tane user işlemleriyle ilgili yeni bir folder oluşturabiliriz. Folder'ın ismi hooks olsun. Evet, oluşturmuşum. Bu hooks'un içine use current user.ts diye bir tane şey oluşturayım ve bunun içinde de bilgileri çekmeye çalışayım. Şimdi burada diyeceğim ki şöyle export const use current user eşittir şöyle ve süslü parantez const session eşittir use session ve return session nokta data nokta şöyle daha doğrusu user diyerek kullanıcı verilerini burada bu şekilde çekeyim. Bunları çektikten sonra burada setting sayfamızda normalde zaten çekmiş olduğumuz bir yapı vardı. Bunu şimdi değiştireceğiz. Hemen burada protected'in içine geliyorum. Page sayfamın içine. Burada ne yapacağım? Bunları değiştireceğim. Değiştirirken şu şekilde yapacağım. Şuradaki şu tüm yazdıklarımı sileyim. Divler kalsın. Daha sonra şuna da ihtiyacımız yok. Bunu da bu şekilde silelim. Sonra burada diyeceğim ki ilk başta const user eşittir use current user. Bunu bu şekilde ekliyorum. Daha sonra burada yukarıda yine aynı şekilde use silent demem gerekiyor ve şurada tekrar geliyorum. Bir tane const on click diyeceğim ve eşittir şu şekilde yazacağım. Ve diyeceğim ki logout'u burada çağırıyorum. Ne yapacağız? Çıkış işlemi için. Sonra burada hemen diyeceğim ki div class name background'umuz işte white olsun diyelim ve bir genişlik verelim.
ve rounded x rounded x large diyelim şu şekilde ve bunun içine bir tane buton ekleyeyim, normal buton ve eklemiş olduğum bu butonun on click eventine diyelim ki yukarıda tanımlamış olduğum on click ve buraya da diyelim ki sign out. Evet, şu şekilde yazdık. Bakalım. Şu an sayfamda bir hata var. 17-18 tane hata var diyor. ASYNC await ile ilgili bir sıkıntı var diyor. Settings page'imde ya şurada ASYNC'yi iptal edeceğim. Şey yazacağım. Await yazacağım ya da şu şekilde direkt tamamlayacağım. Şu şekilde tekrar bakarsak use session ile ilgili bir hata var diyor. Nerede? Use current.ts diyor. Nerede burası? Tam göremedim. Hooks'a geldim. Burada diyor bu hata var diyor. Şöyle tekrar bir daha bir bakalım. Tamam. Şöyle yapalım. Bunu öncesinde şöyle tekrar bir geleyim. App klasörünün içinde neredeydi? Protected değil. Şuradaki şu layout yapısına bir gelelim. Burada bunu bir session'la önce bir sarmalayalım bakalım. Sarmalayalım. O zaman düzelecektir diye düşünüyorum. Şuraya async diyeceğim. Function ve şuraya tekrar geleceğim. Diyeceğim ki const session eşittir await, daha sonra out, şu şekilde yazalım. Kaydedelim ve sonrasında burada bir session provider döndürelim ve bu session provider döndürürken de buradaki session benim yukarıda yazmış olduğum session'la bunlar kardeş diye, yani bunu buradan miras alacağını söyleyelim. Bunu buradan gelelim şöyle yazalım. Tekrar yeniden sayfamıza bir bakalım. Evet, düzeldi. Gördüğümüz gibi sing out'u buraya bu şekilde aldık. Şimdi kullanıcı verilerini çekeceğiz. Aynı şekilde burada page, sing out vesaire bunlar burada bu şekilde duruyor. Verileri buraya mı çekelim? Buraya da çekebiliriz ama şu an için burada hiç kullanmayalım. Diğer sayfalara vesaire yaparak devam edelim. Şimdi şöyle yapacağım. Normalde benim burada bu layout yapısını zaten söyledim. Burada oluşturdum. Tamam. Şimdi gelelim buradaki bu içerikte bir tasarım yapmaya. Yani protected'in içinde bir tasarım yapmaya. Buraya hemen geleyim, bir tane layout.tsx oluşturayım. Zaten oluşturmaz bir hata alacağım. Şu şekilde bir rafçe diyeyim ve artık bu tasarımım buraya geldi. Şimdi şöyle yapacağım. Buradaki şu layout yapısı bana pek uyumlu değil, pardon. Bir tane daha layout yazdık büyük bir ihtimal. Evet, şu out'un içindeki şu layout yapısını aynı şekilde alayım ve buradaki bu layout'uma yapıştırayım. Tabi burada bir children ile ilgili bir sıkıntı oldu. Ne yapmamız gerekiyor bizim? Bunu yine aynı şekilde söylememiz gerekiyor. Buranın öncelikle ismini değiştireyim. Diyelim ki protected layout diyelim ve bunu export edelim. Sonrasında yukarı çıkayım. Bir tane interface yazayım ve diyelim ki senin props'ların var ve bu props'lardan bir tanesi children ve react olacağını söyleyelim. Sonra gelelim, aynı şekilde daha önce zaten yapmıştık. Ne yapacağız? Burada children'ımızı söyleyeceğiz ve kimden türünü aldığını söylemek için de yukarıdaki props'umu şu şekilde ekleyeceğim. Tekrar baktığımızda sing out'umuz ve tasarımımız şu şekilde geldi. Şimdi ben buranın üstüne bir tane navbar eklemek istiyorum. O yüzden dolayı protected dosyamızın içinde birazcık yeni dosyalar ekleyeceğim. Hemen yeni bir dosya ekleyeyim ve diyelim ki ismine components. Sonra benim sadece bir setting sayfam olmayacak ve o yüzden dolayı diğer sayfalarımı da ekleyelim. Silent diye bir sayfa ekleyeceğim. Bunu alt tere yazarak ekledim. Neden? Çünkü erişilmesini istemiyorum. O yüzden dolayı tekrar geliyorum. Yani bir sayfa gibi de olmasın diye. Tekrar geliyorum buraya. Silent ve bir tane daha sayfa oluşturacağım. Sayfamın ismi de server olsun. Ve bunların içine diyeceğim ki page.tsx ve aynı şekilde page.tsx. Hemen bunların içlerini doldurarak başlayayım. Silent page diyelim. Bu bir tanesi. Server'a geliyorum. Hemen yine aynı şekilde server page. Neyse, ve büyük olduğu sıkıntı yok. Olduğu kadar.
Sonra tekrar Components'in içine gelip bir folder oluşturayım ve buraya bir navbar diyelim. Ve bu navbarın içine de tekrar geliyorum. Bir tane, daha doğrusu bir klasör oluşturmak mantıksız olacak burada. Bu klasörü buradan silelim. Navbar item vesaire bir şeyler oluşturmayacağım büyük bir ihtimal. Navbarımı şöyle delete diyeyim. Şöyle sayfamı yenileyim. Navbar gitti. Tamam. Components'in içine tekrar new file diyeyim. Navbar.tsx diyeyim. Daha sonra rafce diyerek burada bir tasarım yapacağım. Yapacağım tasarımda hem daha rahat görebilmek hem de tüm sayfalarda olabileceğini düşündüğüm için benim bu protected'imin layout'una şöyle bakalım. Nerede kaldı buranın layout'u? Settings. Evet, burada bu layout'u da yanlış yaratmışım. Şu protected'in tam olarak içine atmam gerekiyor. O yüzden şöyle tekrar taşıyayım. Yes diyeyim. Şöyle tekrar bir kaydedelim. Bir sıkıntımız var mı? Yok. Peki silent'a gittiğimiz zaman bir sıkıntımız var mı? Gördüğümüz gibi tüm sayfalarda çalışıyor. Şimdi bu layout'a hemen geliyorum. Burada ilk başta yukarıdaki navbarımı eklemiş olduğum navbarımı burada eklediğimi söylüyorum. Navbarım da buraya geldi. Şimdi navbarımın tasarımını artık rahat bir şekilde yapabilirim. Neyle ilgili bir hata? Don't save diyeceğim. Herhalde bir sıkıntı yaratmaz bana. Tamam. Next'in içindeki bir dosya problem olmazdı. Yaratmaz umarım diye düşünüyorum. Yaratırsa şey kısmında bakacağız artık. Deploy ederken genellikle çıkıyor o hatalar. Duruma göre bakarız tekrar. Şimdi gelelim navbar kısmına. Navbarım için şöyle component navbar tsx'imi açtım. Şimdi burada istediğim yapı bir nav menü olacağı için şuraya nav diyerek başlayalım. Ve şöyle geliyorum. İlk başta ben bunun içine const pet name diye bir değer atayacağım. Ve diyeceğim ki use pet name. Ve bunu eklediğim zaman bunun silent'ta çalıştığını söylemem gerekiyor. Yukarı hemen çıkıp söyleyelim. Şimdi pet name'e de ekledim. Çünkü ben hangi konumdaysam, eğer ki silent'daysam burada ona göre bir stil tanımlasın. Yani hangi butona tıkladıysam onun stilini alsın. Ona göre bir işlem yapacağım. O yüzden dolayı. Şimdi buraya gelelim. Hemen diyelim ki now class name. Normalde senin arka plan rengin bg slate 300 gibi bir şey olsun. Rengi daha sonra beğenmezsek değiştiririz. Flex ve işte justify between sonra item center, işte sonra içindekilerin büyüklüklerini şöyle diyelim. P4 diyelim, rounded LG diyeyim. Daha sonra shadow SM diyeyim ve bir de buna bir boyut vereyim. V full demeyelim. V96 desem bana küçük kalıyor. O yüzden dolayı V550 piksel diyeceğim. Şöyle bunu burada bu şekilde tanımlayacağım. Sonra gelip içine hemen bir tane div oluşturarak devam edeceğim. Diyeceğim ki div class name, sana bir genişlik verelim. Genişliğin ya da genişlik vermeyelim, flex diyelim ve aradaki boşlukları söyleyelim. Gap x 3 diyelim. Yan yana ekleyeceğim ya, o yüzden x ekseninde üçlük bir boşluk olsun. Hemen içine bir tane buton eklemek istediğimi söyleyeceğim ilk başta. Ekleyeceğim butona içine link ekleyeceğim için schild ekliyorum. Sonra bunun içine gelip bir tane link ekleyeyim. Next link ve ilk sayfam href server olsun mesela. Ve içine de aynı şekilde server diyeceğim. Ve burada bir de bunlarla ilgili varyantlar hazırlamam gerekiyor. Şimdi burası normal standart olarak bunu aldı. Şu an tıklamıyorum. Şu an silent sayfamdayım. Rahat bir şekilde görelim diye. Gerçi hepsini hızlı bir şekilde kopyala yapıştır yapacağım. Sıkıntı olmaz gerçi. Şöyle bir yapalım öncesinde. Diyelim ki varyant diyelim öncesinde. Varyantımızda şu şekilde bir şey söyleyeceğim. Diyeceğim ki eğer ki yukarıda tanımlamış olduğum pet name, yani benim URL'im server'sa o zaman sen bana default'u getir, ama değilse, pardon şurada soru işareti, diğer tarafta şey olacak, iki eşittir 2 nokta olacak. Eğer ki değilse o zaman da işte outline'ı getir diyelim. Şimdi server'da değiliz biz. O yüzden dolayı ne yaptı? Bize bu şekilde tıkladı. Şimdi server'a tıkladığım zaman, geldiğimiz zaman rengi siyah oldu. Yani bu mantıkla kullanacağız. Şimdi bu butondan aynı şekilde 1, 2, 3 tane gelip kopyalıyorum ve teker teker düzeltiyorum. Diyeceğim ki silent
ve aynı şekilde gideceğimiz konum silent. Textimiz de silent olsun. Aynı şekilde settings ve settings şeklinde tanımlayalım. Evet, şimdi hangisine gidersek gidelim ne yapıyor artık, ne istiyorsak o geliyor ve aşağısında ilgili sayfanın verileri geliyor. Buraya kadar tamam. Başka neler ekleyebiliriz? Şimdi şöyle yapalım. Daha önce bizim eklemiş olduğumuz şu arayüzlere bir bakalım. Nelerimiz var? Bir avatarımız var. Daha sonra drop down menümüz var. Bunları kullanacağız. Bunları kullanırken de bir tane öncesinde şöyle bir alan açalım. Alanımızın ismi user buton.tsx olsun. Şöyle bir rafça yazayım. Bunun içinde bir değer vesaire bir şey olacak mı, yani bir interface vesaire olmayacak, bir şeye ihtiyacımız yok. Ama navbarımıza gelirim. Bu divin bittiği yere mi eklemek mantıklı olur yoksa şeye mi? Bir bakalım, şöyle bir deneyelim. Diyelim ki user buton açtık, içine değer gelmedi. Şey yapalım, şöyle user u'sunu büyük yapalım. User button diyelim. Button profil diyelim, hatta şöyle kalsın. Tamam. Şöyle tekrar yeniden bakalım. Evet, şöyle geldi. Bunu buraya ekleyelim. Evet, şuraya user buton diye geldi. Şimdi ben buradaki bu yapıma bir avatar ekleyebilirim. Aynı zamanda drop down menü ekleyebilirim. Bu şekilde bir tasarım vesaire bir şeyler yapabilirim. Hemen şöyle yukarı geleyim. Öncesinde ben bu değeri bir çekmeye çalışayım ve diyelim ki const user eşittir use current user. Verilerimizi şuradan şöyle bir çekelim. Çekmiş olduğumuz verilerle birlikte burada öncesinde burada bir açılır menü istiyorum ben. Drop down menü yüklemiştik sanırım. Şöyle bir bakalım. Yüklemediysek tekrar bakarız. UI drop down menü, şunu şu şekilde gelip ekliyorum. Sonra bunun içinde drop down menü trigger diye bir şey var. Bunu kullanacağım. Ve bunun içine de bir tane avatar ekleyeceğim. Ben resim vesaire bir şey ayarlamadım. Bu arada resim filan bir şeyler de ayarlamam lazım aslında. Şöyle tekrar gelip yazalım. Sonrasında tekrar geliyorum. Burada diyeceğim ki avatar image özelliğiyle birlikte ben burada resim söylemem gerekiyor. Ve burada src direktörü ile birlikte benim resim söylemem gerekiyor. Şöyle yapacağım. Şöyle yapalım. Süslü parantez. Daha sonra buraya bir user eşittir nokta image diyelim. Şu şekilde ve şurada da eğer ki boşsa boş bir şekilde gelsin diyelim. Evet, şu an için bir resim vesaire bir şey olmadığı için bu şekilde geldi. Sonra tekrar geleyim. Avatarla ilgili birazcık daha bir şeyler ekleyelim. Avatar fallback diye şöyle bir şey var. Bunu ekleyelim ve diyelim ki class name bg'si sky 500 olsun mesela. Ve içine de bir tane şöyle fa user, bu kütüphaneyi yükledik sanırım zaten, bir sıkıntı olmayacaktır ve class name'ine de text white diyelim. Evet, şu şekilde ne oldu? Resim vesaire ya şey olarak şöyle bir ikon geldi. Tamam, güzel. Şimdi tekrar gelelim buraya. Buranın içinde çalışmaya devam edelim. Şimdi şöyle yapacağım. Trigger. Şuradan diyelim ki drop down menü neydi acaba onun ismi? Menü content sanırım. Şu. Şunu şu şekilde gelip ekliyorum. Daha sonra buraya bir tane logout buton ekleyelim. Logout butonu tabii ki öncesinde yazmam gerekiyor. Hemen şöyle şuraya geleyim. Tekrar diyelim ki yani şey yazmış olduğumuz action'ı zaten onun için yazmıştık. Logout buton .tsx diyelim. Tamam.
Şimdi logout butonumuza şöyle bir raft ediyorum. Hemen bunun bir tane şey olması lazım. İnterfeysi olması lazım. İçine ben bir şeyler yazabileyim en azından. Logout buton props diyelim. Süslü parantez. Hemen bir tane children. Ama zorunlu olmasın. Boş da geçirebilsin yani. React ve React Not diyelim. Sonrasında tekrar geliyorum. Burada return'ün içinde ya da şurayı tanımlayalım öncesinde. Children 2 nokta ve yukarıda tanımlamış olduğum props'umu burada söylüyorum. Hemen burada şöyle yapacağım. Şöyle bir süslü parantez ve diyeceğim ki children. Burası div değil, span olması daha mantıklı gibi ve aynı zamanda senin bir on click event'in olsun ve bu on click'te de benim sana yazmış olduğum on click olsun. Tabi şu an yazmadım, yazacağım ve class name'inde de cursor pointer olsun. Bu şekilde söyleyelim. Hemen gelelim, burada bir tane ne yazalım? On click event yazalım. Const on click eşittir 2 nokta, şöyle yapacağım şey zaten daha önce yazmış olduğum logout action'ı gelip burada çağırmak. Tamam. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim user buton kısmını hemen düzenlemeye. Burada diyeceğim ki logout kullanacağımı söyleyeceğim. Benim yazmış olduğum logout'un burada gelmesi lazım. Logout buton. Şöyle. Ve bunun içinde tanımlayacağım şeyler olabilir. Diyeceğim ki drop down menü item. Evet, şöyle tekrar bakalım. Drop down menü item. Şu kütüphanesi eklensin de o yüzden dolayı bakıyorum. Daha sonra tekrar geleceğim buraya. Diyeceğim ki bir tane ikon ekleyelim. Evet, gelmedi. Exit ikon. Bu da yok. Yani kütüphanesi vesaire yüklü olmamış olabilir. Şuraya şöyle exit yazalım. Şunlardan bir tanesini alayım. Şöyle şunu mesela gelip kullanayım ve bunu da aynı şekilde yukarı yapıştırayım. Ve burada da buna bir class name verelim. Büyüklüğünü, küçüklüğünü söyleyelim. H4'e V4 diyeyim mesela. Tamam. Sonra bunun yanına bir de logout yazalım. Şöyle tekrar gelip bakalım ne oldu ne bitti. Evet, tıkladığımız zaman şu şekilde gelen bir sayfamız var. Şuraya bir de mr2 ya da 3 bir şeyler ekleyeyim. Arasındaki boşluk için tamam. Şu şekilde bir yapımız oldu. Şimdi ben buraya tıkladığım zaman zaten çıkış işlemi yapacaktır ama şu an için ona pek bir ihtiyacımız yok. Setting sayfamızı daha sonra düzeltir. Buradaki logout'u zaten burada, singout'u buradan sileriz ama şu an için burası yeterli. Şimdi bizim normalde Google ve GitHub'la girişlerimiz olduğu için burada oradaki resimleri de buraya çekmemiz gerekecek. O yüzden dolayı modül dosyasında bir değişiklik de yapmamız gerekecek. O da aklımdayken söyleyeyim, onu da yapacağız zaten. Başka ne yapacağız? Tamam, şöyle kalsın. Evet, şimdi ilk olarak Next Environment dosyama çift aşamalı doğrulama için şöyle bir enabled yazısı yazıyorum. Sonra out.tsm'de ufak tefek değişiklikler yapacağım. Şurada diyeceğim ki if session user, eğer ki session'daki user'ın çift aşamalı doğrulamayla bir işlem yapabilmesi için session user nokta is to factor enabled token nokta is to şöyle tekrar bakalım, is to gelmedi. Şunu şöyle gelip kopyalayayım. Şöyle as boolean olarak değiştirerek bunu burada söylemem gerekiyor. Sonra bunu JVT'ye dahil ederek benim buna aynı zamanda erişebilmem gerekiyor. Şöyle tekrar yazalım. Diyelim ki const is to factor enabled exiting user nokta is to factor enabled diyerek bunu buraya yazıyorum. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim buradaki sayfamızın bir tasarımında birazcık değişiklik yapacağız. Ya da doğrusu server ve silent'e tıkladığımda ben burada yeni bir tasarım, yeni bir şeylerin gelmesini istiyorum. Bunun için şöyle data sayfama geliyorum. Component sayfama geliyorum daha doğrusu. Burada component sayfamda yeni bir tane
bir şey oluşturacağım. Diyeceğim ki ismi user info.tsx olsun. Daha sonra rafc diyeceğim. User info detail page diyelim. Bu şekilde bunu yazalım. Ve bunun birkaç tane prop'un olması gerekiyor. Bu props'larım benim şunlar olacak. Şimdi normalde ben bunu diğer sayfalardan bazı değerler göndereceğim ve bu değerleri yakalaması gerekiyor. Detail page props diyelim şöyle ve diyelim ki göndereceğim değerler user olarak göndereceğim ve extended user, yani next environment'ımda yazmış olduğum şeyi burada ne yapıyorum? Yeniden çağırıyorum. Daha sonra diyeceğim ki label bu zorunlu olsun ve string olduğunu söyleyelim. Şimdi gelelim aynı şekilde benim user ve silent sayfamda bunları çağıralım. Server sayfamda yapalım. Daha sonra duruma göre tekrar ne yaparız? Diğer tarafta çağırırız. Server sayfamda çağırırken şu şekilde yapacağım. Diyeceğim ki user info detail page ve daha sonra bunun parametrelerini yazmam gerekiyor. Tabi öncesinde burada söylemem gerekiyor. Senin parametrelerin user virgül label olacak ve bunların değerlerini yukarıdaki şeyden alıyorsun diyeceğiz. User info page props'tan alıyorsun diyeceğiz. Tamam. Sonra gelelim burada bu değerleri verelim. Diyelim ki label için diyelim ki burası server component. Daha sonra bir tane de user değerim vardı. Senin user değerin içinde şöyle bir user yazıyorum ve gelip bu user'ı da yukarıda tanımlıyorum. Diyeceğim ki const user eşittir current, şöyle miydi, use current user diyerek bunu buraya ekliyorum. Bunu buraya ekledikten sonra şöyle tekrar bakalım. Use session ile ilgili bir hata vesaire bir şeyler söyledi. Şöyle yukarı bir çıkalım. Burada diyelim ki use silent diyelim buna. Bu büyük bir ihtimal bizi düzeltecektir. Bakalım, tamam. Şimdi server bölümünde gördüğümüz gibi bu değerimiz çıktı. Şimdi artık buradaki tasarımı yapabilirim. Şimdi tasarımı yaparken şöyle yapacağım. İlk önce şöyle iki tane enter atayım. Burada ben bir kart yapısı kullanacağım aslında. O yüzden dolayı şu kartı buraya bir ekleyeceğim. UI kartla olan kartı, yani bizim daha önce yüklemiş olduğumuz kartı. Buna bir class name vererek başlayayım ve daha önce 550 demiştik ve yine aynı şekilde 550 pikselle devam edelim. Ve bir de küçük gölgelendirme verebilirim. Şöyle ekleyelim. Daha sonra kart header'da benim neyim olacak? Bu başlığım olacak. Yani label'ım olacak. Bunu bir P'nin içinde yazalım. Şöyle diyelim ki label ve şunu şuradan şöyle kapatayım. Şöyle bir bakalım ne oldu. Evet, şöyle bir yapımız oldu. Şimdi ben bunu birazcık aşağı doğru getirmek istiyorum. O yüzden dolayı şu kartı şöyle bir tane mt4 dersem ne olur? Şu şekilde olur. Tamam. Ya da mt4 demeyelim biz buna. Şimdi başka şeyler de ekleyeceğimiz için direkt boşluğu biz aslında navbarın kendisinde ya da layout'umuzda vermek daha mantıklı olacak. O yüzden dolayı şurada layout'uma geleyim, bir tane div açayım ve class name diyeyim ve h 5 diyerek kaç pikselmiş burası? 20 piksellik bir boşluk bırakayım. Tamam. Sonra tekrar geleyim, burada label'ıma birazcık düzelteyim. Hemen şöyle bir p class name diyeyim. Senin boyutun text 2x artı olsun. Font'un light olsun. Text'in de center olsun diyelim. Evet, şu şekilde bir yapımız oldu. Şimdi kart header'ımızı yazdık. Şimdi bir de kart component, yani içeriğini hazırlayalım buranın. Kart content, daha doğrusu component değil, content. Bunu yazalım. Hemen şöyle diyeceğim ki öncelikle boşluklarını senin söyleyelim. Yukarıdan aşağı boşluklarında space y ekseninde 5 olsun diyelim. Ve tekrar geleyim. Şuraya bir div ekleyeyim. Bu divimde şöyle yapacağım. Öncelikle bir tane class name tanımlayacağım. Diyeceğim ki flex yapıda ol ve daha sonra flex row kullanacağım. Sonra item center kullanacağım. Justify between kullanacağım. Rounded LG kullanacağım diyelim ve bir de P
3 diye bir boyut verelim ve shadow LG diyelim. Evet, şu şekilde bir yapı oldu. Şimdi tekrar geliyorum bu divin içine. Şöyle bir tane P oluşturacağım. Buraya diyeceğim ki ID. Evet, şuraya şöyle geldi. Şundan şöyle bir tane daha gelip kopyalıyorum. Ve şöyle yan yana ekliyorum. Tamam. Şimdi istediğim gibi geldiler. Bunlara şöyle şimdi class name diyeyim ve buraya diyeyim ki truncate. Şöyle ekleyeceğim. Tam istediğim gibi olmadı. Şöyle yapalım. BG slate 100 diyelim. Evet, şöyle ufak bir şeylik verdi. Şu shadow LG sanki birazcık fazla bozuyormuş gibi geldi bana. Şunu şuradan kaldırayım, ben beğenmedim. Evet, tamam. Daha sonra şuradaki değerimizi bir normal bir değermiş gibi yapalım. Ona göre bakalım. User nokta ID diyelim şöyle. Evet, şöyle gelsin. Daha sonra buna ben birazcık P1 vereyim ki birazcık boşluklar vesaire eklesin sağına soluna. Birazcık daha güzel olsun. Başka ne ekleyebilirim? Buna bir max width verelim biz her ihtimale karşılık. Max width'in de senin yukarıda 500 piksel söylemiştik. Max width'in 24 olursa kaç piksel burası? 96. 48 yaparsam sanırım 250-200 piksel yeterli. Tamam. Başka ne ekleyebilirim buraya? Bir de yazını şöyle birazcık senin küçük yapayım ki XS falan yapayım ki daha güzel bir şekilde dur. Tamam, bu şekilde güzel gibi. Şimdi gelelim bu divden bir tane daha kopyalayalım diyeceğim. Divden mi kopyalasak yoksa içini mi kopyalasak? Divden kopyalayalım. Şöyle bir tane daha gelin kopyalayayım. Tekrar bakalım, alt alta geldiler. User ID değil, burada user name gelsin ve buraya da name'imizi yazdıralım. Sonra tekrar geleyim aynı şekilde e-mailimizi yazdıralım ve buraya da e-mail diyelim. Tamam. Şu gördüğümüz gibi yarısı sığdı, yarısı sığmadı. Hatta bu alanı az bir şey daha büyütebiliriz isteğimize göre. Nerede demiştik biz bunu? Şurada yukarıda bir yerde. Yok, hepsini de söyledik galiba. Max ve 48 dedik bunların hepsine. Bunu birazcık daha büyütebiliriz. Diyebiliriz ki 52 var mıydı? Varmış. 52 desem sığıyor mu? Sığıyor. 52 yapalım biz bunları en iyisi. Şöyle olsun. Tamam. Bundan bir tane daha gelip aynı şekilde gelip kopyalayayım. E-mail'i yazdık. Rolü yazalım buraya. Diyelim ki rol ve buraya da rol diyelim. User'mış. Bir tane daha gelip kopyalayayım. Burada da daha önce yüklemiş olduğumuz şu batyeleri kullanarak neyi ekleyeceğiz? İki aşamalı doğrulamayı ekleyeceğiz. Şuraya diyelim ki 2 fa out diyelim mesela. Buraya da diyelim ki user. Şimdi burası true ve false değeri aldığı için user role, buraya şimdi şey dediğim zaman hiçbir şey anlaşılmayacak ama biz bir yine bakalım. Şöyle diyelim ki is two factor enabled diyeceğim şöyle ve gördüğümüz gibi hiçbir şey yok. Ama ben buna şöyle yaparsam soru işareti sonra burada dersem ki on ve 2 nokta off dersem duruma göre bana on ya da off'u getirecektir. Ben şimdi şuradaki şu P'yi buradan kaldıracağım. Şunu da şuradan şöyle kaldıracağım. Buraya ben bir tane batge ekleyeceğim ve bu eklemiş olduğum batgenin içine ben bunları söyleyeceğim. Evet, şöyle on off oldu, tamam, güzel gibi. Ama ben bu batgede şöyle bir şey kullanmak istiyorum. Diyeceğim ki variant eğer ki user eşittir is two factor enabled ise o zaman success'i kullan. Variantında öyle bir şey var diye hatırlıyorum, yok mu? Bunu herhalde bunu kendimiz duruma göre olmazsa tekrar yazarız. Bakalım bir. Şöyle tekrar geleyim burada varyantına. Nerede? Out, UI, batge. Ben success var diye hatırlıyorum. Yokmuş burada gördüğümüz gibi. Buna kendimize göre bir şey yazabiliriz. Success vesaire bir şeyler yazabiliriz. Hemen geleyim buraya, diyelim ki success diyelim ki işte border
transparent olsun ve BG şöyle bir renk olması lazım. Emerald 400 diyelim ve text red diyelim. Şu şekilde bir bakalım. Red 400 diyelim. Şöyle bir bakalım. Olmazsa renkleri değiştireceğiz zaten. Tekrar geliyorum. Burada bir success diyeyim ve sonrasında 2 nokta başka bir tane daha şey seçelim. Şu şekilde oldu. Yeşilse bu şekilde geldi. Ama yani success'e bu şekilde geldi ama renk pek hoşuma gitmedi. O yüzden dolayı rengi ben sadece text white dersem zaten güzel duracaktır. 10 şeklinde durdu gördüğümüz gibi. Onun dışında varyantına bakayım, başka bir şey, özellik vesaire bir şey yok gibi aslında. Yani şey yapabilir miyiz? Boyutunu vesaire istersek değiştirmek için bir iki bir şey yazabiliriz belki ama şu an için gerekli yok gibi. On da bu şekilde duruyor. Off'ta hangisi duruyormuş? Şu duruyormuş. Bu off'a da birlikte şöyle bir bakalım nasıl olacakmış. Şu an sadece test amaçlı şöyle yapıyorum. Off'ta kırmızı zaten. Bu şekilde şunu şu şekilde yazalım. Evet. Şimdi bunun aynısından bir tane de Silent'a çevirebilirim. Silent'ta da çok fazla bir şeyimiz olmayacak açıkçası. Sadece en azından sayfalarımız içeri şu an için boş durmasın diye. Sonra tekrar geleyim. Buradaki page sayfamdan aynısından şöyle şu const'un return'ü şöyle gelip kopyalayayım ve page'e tekrar gelip buraya yapıştırayım. Daha sonra bir aklıma bir şeyler gelirse buraya ne yaparız? Ekleriz. Şuraya silent diyeyim ve şunun da kütüphanesi olması gerekiyor. Bunu da ekleyelim ve yukarıda use silent diyelim. Evet, şimdi tekrar bakalım. Silent server bir sıkıntımız yok ve setting sayfamızda da bir tane şu an için bir butonumuz var. Onu da ne yapacağız? Daha sonra değiştireceğiz. Evet, şimdi adminlerle ilgili bölümü yapacağız ama öncesinde şöyle bir tane tost yüklemek istiyorum. Şöyle bir kütüphanemiz var. Sonarmış buradaki ismi. Normalde tost diye eski ismiyle. Şöyle tıkladığımız zaman şöyle bize ne çıkıyor? Bir mesaj şekli çıkıyor. Buna ihtiyacımız olacak. Çünkü o yüzden dolayı şunu şu şekilde ilk başta yüklüyorum. Şimdi bununla ilgili ilk başta bu yüklenirken bu arada şuradaki benim app dosyamı açayım. Buradaki layout yapıma ben bunu eklemek istiyorum. Tüm sayfalarda istediğim yerde ben bunu rahat bir şekilde kullanabilirim o zaman. Şöyle çıkayım ve şunu şuraya şöyle yazayım. Daha sonra toaster'ı da şu şekilde children'ın altına ekleyeceğim. Evet. Sonra projemi yeniden şöyle ayağa kaldırayım. Sonra benim burada bir tane lib klasörünün içine bir tane out.ts diye bir dosya açacağım. Açmış olduğum bu dosyaya export const current user diyeceğim ve eşittir async ve daha sonra şu şekilde biz zaten bunun benzerini yazmıştık aslında ama onda asenkron değildi. Aynı zamanda birisi session'dan işlem alıyor. Diğeri de bizim yazmış olduğumuz out'tan işlem alıyor. Tekrar geliyorum. Buraya diyeceğim ki session, yani diğerini şöyle göstermem gerekirse zaten birazdan tekrar bunu da yazacağız tekrar. Şöyle bakalım. Aynısı aslında ama gördüğümüz gibi use session'dan alıyor. Ama biz bu sefer nereden alacağız? Await out'tan alacağımızı, yani kendi oturumumuzdan alacağımızı söyleyeceğiz. Ve diyeceğim ki return session soru işareti nokta user diyeceğim. Sonra tekrar şundan bir tane daha gelip kopyalıyorum. Ve bu sefer de current role diyeceğim. Ve out işlemi yine aynı şekilde soru işareti rolü buraya ekleyeceğim. Şu an ekleyemememin sebebi benim şu dosyamla alakalı sürekli gidip geliyor. Git ignore'de bir şey yaptığımdan dolayı. Eğer sizde gitmiyordur büyük bir ihtimal, şunu oynamadıysanız. Onu tekrar silip yeniden oluşturmam lazım da yapmadım. Neyse şunu şu şekilde yapıp düzeltelim. Tamam. Sonrasında tekrar geliyorum. Şimdi biz normalde out dosyamızı oluşturduk. Bir tane de burada aynı şekilde use current role.ts diye bir dosya oluşturacağım. Yine aynısı aslında. Şöyle gelip buraya yapıştırayım. Ve burada da yine ismini aynı şekilde current role diye değiştireceğim. Ve aynı şekilde buraya rolü ekleyeceğim. Tamam. Bunlarla şu an için işimiz bitti. Sonrasında dediğim gibi bir API yazmamız gerekiyor. Hemen gelelim bir API yazalım. Öncesinde şöyle API klasörümün içine geliyorum. New folder. Folder'ımın ismi admin olsun. Ben buraya istek atacağım
ve diyeceğim ki page.tsx. Şimdi ben bu admin sayfamda, pardon, page.tsx değil burası API olduğu için root.ts olacak. Şimdi ben burada geleceğim, diyeceğim ki export async function, bir get işlemi olacağını söyleyeceğim ve bir parametreye şu an için ihtiyacım yok. Diyeceğim ki const role eşittir await current role. Daha sonra bu role eşitse eğer user role nokta admin'e, o zaman bana yapacağın şey şu olacak: return new next response null ve bir tane 200 kodu döndüreceksin diyeceğim. Dediğim gibi biz pek bir işlem yapmayacağız ama sadece bunları ne yapacağız? Test edeceğiz. Eğer ki buraya zaten giremiyorsa otomatikman sonuç ne olacak? Return 403 olacak ve bu şekilde hatalı bir mesaj olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bununla ilgili aynı şekilde bir tane de action yazalım. Action'ımızın ismi de admin.ts olsun. Yine aynı işlemleri yapacağız aslında. Fark eden hiçbir şey yok neredeyse. Şöyle bakalım. Buranın tamamını şöyle ya da kendimiz tekrar yazalım. Ya da şöyle kopyalayalım. Düzelterek gidelim. Export yine async function değil bu sefer. Burada diyeceğim ki export const admin eşittir async, çünkü benim buna zaten yine aynı şekilde erişebilmem lazım. Şu an daha oluşturmadık ama admin sayfamıza erişebilmemiz lazım. O yüzden dolayı bunu bu şekilde söylüyorum. Daha sonra const role await current role, tamam, yine kütüphanesine ekleyelim. Role eşittir user role admin, tamam. Burada next response kullanamıyoruz. Ne kullanacağız? Diyeceğiz ki success'e o zaman bana allowed server action diyeceksin. Eğer ki diğer durumdaysa o zaman bana error ve diyeceksin ki forbidden server action diyeceksin. Evet, buraya kadar tamam. Şimdi gelelim admin sayfamızı yavaş yavaş oluşturmaya. Şimdi admin sayfamı nereye oluşturacağım ben? Protected diye bir tane klasörüm var ya, bunun içine oluşturacağım. Şöyle admin klasörü oluşturmuşum zaten, videoyu ikinci defa çekiyorum ondandır. Page.tsx, şöyle rafc diyeceğim ve içinde diyeceğim ki admin page diyeceğim. Daha sonra ben bu admin page'e yine aynı şekilde benim buradaki navbarımda görmek istiyorum. Hemen navbarımıza gelelim, bunu da ekleyelim. Şöyle tekrar gelip bakacağım. Nerede benim navbarım? Components navbar diyeceğim. Burada şöyle şunlardan bir tanesini şöyle bir tane kopyalayayım ve şöyle şuraya bir ekleyeyim. Şöyle bir yandan projemi şöyle bir yeniden deploy edeyim, yeniden bir bakalım. Şu an için gelen giden bir şey olmadı. Burayı düzelterek devam edelim. Diyelim ki admin olsun burası. Ve burada da aynı şekilde admin diyelim ve gideceğin yerin ismi de admin olduğunu söylüyorum. Başka şöyle bir şey yazmam gerekmiyor sanırım. Şöyle bakalım. Admin'e tıkladığım zaman admin page'e gidiyoruz. Tamam. Şimdi admin page sayfasının tasarımını yapacağız. Şimdi şöyle yapacağım. Burada ben bir kart yapısı kullanmak istiyorum. O yüzden şöyle geleyim, bir kart yapısı yazarak başlayayım. Şöyle kart UI kartı şöyle ekleyeyim. Sonra bu kartın içine bir tane kart header ekleyelim. Evet, şöyle. Bu kart header'da bir tane P olsun. Çok boşluk verdik aslında. Ve diyelim ki buraya admin diyelim sadece. Sonra buna bir class name verelim. Diyelim ki text 2x large demiştik diğer taraflarda ve aynı zamanda text ne demiştik? Center demiştik. Bir de şu karda bir boyut verelim.
Diğerlerinde hep 550 demiştim. Yine aynı şekilde hiç bozmayacağım. 550 piksel. Şöyle yazacağım. Tamam. Sonra hemen aşağısına bir tane kart content yazalım. Bu kart content'e de bir class name verelim. Yine diyelim ki space y4 demiştik sanırım. Yine aynı şekilde devam edelim. Evet. Şimdi ben bunun içine bir tane yeni bir tasarım ekleyeceğim. Ya da bunu daha sonra da aslında yapabiliriz. Şöyle dursun ya da öncesinde şöyle yapalım. Ya da ekleyelim. Hemen şuraya geleyim bir tane komponentin içine. Evet, komponentin içine geliyorum. Role gate.tsx diye bir şey ekleyeceğim. Daha sonra bunu ne yapacağım? Buradan çağıracağım. Şimdi şöyle diyeceğim rafce diyeyim yine şöyle. Daha sonra role gate diyelim ve hemen yukarı geleyim, interface role gate props diyelim ve bunun alacağı değerleri söyleyelim. Bunun bir children olsun, içine bir şeyler yazabileyim. React not diyeceğim. Daha sonra şöyle bir şey ekleyeceğim. Allowed role diyeceğim ve buraya da user role ekleyeceğim. Prisma Silent'ta. Tamam. Şimdi biz bunu vesaire ekledik. Bir de bunu benim use silent demem gerekiyor. Bunu da aynı şekilde gelip ekleyelim. Şimdi buradaki bu değerleri hemen çağıralım. Diyelim ki children ya da şöyle yapalım. 2 nokta props'umuzu şöyle çağıralım. Sonra bunun içine gelip control space yaparsak zaten gelecektir. Tamam. Sonra hemen bunun içinde şöyle bir dolduralım. Diyelim ki const role diyeceğim ve eşittir use current role. Sonrasında eğer ki role eşitse allowed role. Şimdi ben burada şunu yapmak istiyorum. Bana burada duruma göre bir tane mesaj yazsın. Desin ki olumlu ya da olumsuz desin. Yani adminsin ya da değilsin yazsın. O yüzden dolayı biz ne yapıyoruz? Buraya rolegate diye bir şey ekliyoruz yani. Sonra diyeceğim ki rol eşittir allowed role, tamam. Burada eğer ki cevap buysa bana ne yapacak? Şurada bir şey döndürecek. Ama değilse de o zaman başka bir return döndürecek. Bunu döndürmesi için de şunu yapmam gerekiyor tabii. Ya da şöyle burayı hiç karıştırmayalım. Şuradan bir süslü parantez açayım. Bunun içine tekrar yine aynı şekilde bir return yazalım. Ve daha önce benim yazmış olduğum error formumuz vardı. Bunu kullanalım. Ve bunun içindeki mesajı değerlendirelim. Diyelim ki you don't have permissions diyelim. Tamam. Eğer ki herhangi bir sıkıntı yoksa bana o zaman buradaki return'de children'ımı söyleyebilirsin diyeceğim. Children'da ne yapacağız? Diğer tarafta söyleyeceğiz. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim diğer sayfamıza, tekrar page sayfamıza. Burada bunu söyleyelim. Şöyle geldim. Burada tekrar diyorum ki rolegate rolegate'e şöyle geliyorum. Allowed role bölümüne diyeceğim ki user role'den admin mi burası? Yani admin olabilir, adminse diye. Eğer ki bir şey yoksa, okey ise success formu getireceksin bana ve burada da mesajında diyeceksin ki bana you are allowed, it is okay. Evet, şu şekilde yazsın. Sonra tekrar gelelim. Bir tane div oluşturayım. Div class name diyelim ve burada flex bir yapı istiyorum ve flex row diyeceğim. Itemlar ortalı. Daha sonra justify between diyelim. Daha sonra diyelim ki rounded LG border ve P3 diye bir tasarım yapayım. Şu şekilde ve içine şu anlık bir tane P ekleyeyim. Ve diyelim ki P class name admin only
API root diyelim. Evet, şöyle bir şeyler geldi ve bu P class name'ine de text sm diyeyim, sadece küçük bir şey olsun. Tamam. Sonra bunun yanına bir tane buton ekleyeceğim ve bu butona da daha sonra bir click eventi eklemem lazım. Şöyle buton UI butondan ekleyelim ve diyelim ki click to test. Evet, şöyle bir şeyimiz oldu. Şimdi dediğim gibi ben buna ne yapacağım? API test etmek için öncesinde bir tane şey yazacağım. Hemen geleyim, öncesinde yazayım. Diyeceğim ki burası ne için? API'yi test etmek için, dediğimiz gibi admin only API root diyor. Bizim zaten bir API yazdık. API'mizin konumu ne tam olarak? Şöyle bakalım. API'nin içindeki admin'in içindeki buraya işte istek atacağız. Eğer ki cevap 200 ise ya da 403 ise diye bize ne yapacak? Sonucu döndürecek ve biz bunu neyle okuyacağız? Toast'la bize buraya bildirim gelmesini isteyeceğiz. Hemen şöyle geliyorum, diyeceğim ki const on API root diyelim. Click diyelim hadi. Eşittir. Diyeceğim ki direkt fetch ile bir istek atayım. Tam olarak API'min yolu neydi? API admin. Yapacağın şey şu olacak. Then bir response olacak ve bu response'den bir sonuç gelecek sana. Bu gelen sonuç, eğer ki response'den gelen sonuç okey ise sen bana o zaman diyeceksin ki toast kullanacağız. Soner'in kütüphanesini yukarı ekleyecek, gördüğümüz gibi. Toast success diyeceğiz ve burada diyeceğiz ki allowed API. Ama değilse o zaman else ve bana o zaman diyeceksin ki toast.error, o zaman da forbidden API diyeceksin. Evet, bunları bu şekilde söylüyorum. Şimdi gelelim bunu burada söylemeye. Burada butonumun on click eventine geleceğim. Ne yapacağım? Bunu ekleyeceğim. On click function, burada bir sıkıntı var diyor. Şöyle tekrar bakalım. Buton class name neresi? Şunu ekledikten sonra şey oldu. Şunu şöyle tekrar yapalım. Şunu şuradan bir sileyim. Tekrar bir daha bakacağım. Evet. Tekrar geleyim. Şöyle on click diyelim. Ve yukarıdaki on API root click diyelim. Tam yerini anlayamadım. Şöyle tekrar bakıyorum. Bunun sebebi şu olabilir. Bir bakalım hemen. Şöyle yukarı doğru geleyim. Yukarıda bir use silent diyeyim. Büyük bir ihtimal bundandır diye düşünüyorum. Tekrar şöyle gelip bakacağım. Evet. Evet, şöyle tekrar baktığımızda bir hata yok. Şimdi buna tıkladığımız zaman bize gördüğümüz gibi forbidden API dedi. Şu an bu galiba admin değildi sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bakarız birazdan. Şimdi diğer bölüm yapalım. Aynı şekilde tekrar geleyim. Bundan bir tane daha kopyalayacağım. Benim şu an bir tane action'ım var. Bir tane neyim var? API'm var. Şimdi bundan bir tane daha aynı şekilde gidip kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Burada da diyelim ki admin only API root dedik birine. Birine de admin only server action diyelim. Ve buraya yeni bir tane şey yazalım. On server action click diyelim. Ve bunu da aynı şekilde gelip yukarıda tanımlayalım. Hemen burada geliyorum. Diyorum ki const on server action click eşittir. Açtım, kapattım. Eşittir. Şöyle diyorum. Şimdi burada da aynı şekilde diyeceğim ki şeyde yazmış olduğum admin için söyleyeceğim. Action admin. Daha sonra diyeceğim ki then data bir süslü parantez
toast nokta error, eğer ki cevap errorsa bana error'u yazdır diyeceğim. Ama değilse o zaman if data, hatta şurada yanlış yazdık biz bunu. Burada da if kullanmam gerekiyordu. Şöyle bunu aynı şekilde geldim söyledim. Burada diyeceğim ki if data errorsa o zaman bana toast'tan gelecek cevapla, yani toast'a göndereceksin mesajı. Toast error data nokta error diyeceğim. Yine aynı şekilde eğer ki gelen cevap success ise o zaman bana toast'a göndereceksin yine cevabı success data nokta success diyeceğim. Evet. Sonra buraya tekrar gelip bakalım, bu da geldi. Click to test diyeceğim. Burada bana bir error mesajı attı. Ne dedi? Constellation await out. Hangi burası? Out.ts'de diyor bir hatan var senin diyor. Out'u yüklemişiz. Bir sıkıntı yok. Şöyle sadece yukarı bir çıkalım olmazsa. Burada diyelim ki use server diyelim sadece. Tekrar yeniden gelip yeniden bir daha bir bakalım. Bu sefer de burada bir hata var diyor. Neresi burası? Admin.ts. Hemen oraya da gelelim o zaman. Tekrar buraya da bakalım. Admin ts'deki hatam şurayla kaynaklı diyor. User role şunun kütüphanesini yüklesin. Tamam. Tekrar şöyle bakıyorum. Evet, gördüğümüz gibi buna da Forbidden Server Action dedi. Cevaplarımız Forbidden API ve bu şekilde dedi. Şu an büyük bir ihtimal biz neyiz? Kullanıcı olarak şöyle tekrar gelip bakalım bir. Neon Console Table User'ımıza şu şekilde bakalım. Biz şu an statümüz ne olduğu için, user olduğu için biz bunu şu an için bu şekilde görüyoruz. Şimdi bunu hemen bir admin yapalım o zaman bunu. Peki admin nasıl yapacağım? SQL editöre geleyim. Daha sonra şurada update'lerden bir tanesini seçeyim. Değiştireceğim şey bu sefer rol alanı olacak. Şöyle bir tane daha table açayım. Doğru yazdığımdan emin olmak istiyorum. Rol table, şu user açayım. Tamam. Evet, rol. Daha sonra user yerine ne yazacağız? Admin diyeceğiz. Ve bir de şartımızın olması gerekiyor. Şartım benim user id'm olacak ve run diyeceğim. Ne dedi? Bununla ilgili dedi bir hata var dedi. Set rol dedik. Tamam. Cevap admin dedik. Şöyle yapalım diyeceğim ama hemen bir bakalım. Şöyle deneyelim bir de. Şu çizgiyi şu şekilde yapalım. Run diyelim. Yine olmadı. Set user. Tamam. Set role eşittir admin id. Evet. Bunu da deneyelim. Admin does not exist diyor. Yani bu aslında bizim değerimiz. Evet, şu şekilde yazarsam admin'in tırnaklarını tek tırnak, buradakileri çift tırnak yaparsam benim için güncelliyor. Şimdi tekrar gelip yeniden kaydımıza bakalım. Şöyle tekrar bakalım. User. Evet, şu an adminiz. Tekrar gelelim bizim panelimize. Buna basalım ve gördüğümüz gibi it is okay. Ve tekrar yine basalım. Gördüğümüz gibi allowed API, bir sıkıntımızın olmadığını görüyoruz. Admin sayfamızda bu şekilde yapmış olduk. Şimdi artık gelelim setting sayfamızın yavaş yavaş tasarımını yapalım. Evet, şimdi setting sayfamızı yapacağız. Setting sayfamızı yaparken öncelikle isout boolean diye buraya bir değer ekliyoruz. Çünkü biz ne yapacağız? Bu değere daha sonra eriteceğiz. O yüzden dolayı buna ihtiyacımız var. Şimdi biz bir setting sayfası yapacağız. Setting sayfamızda nelerimiz olacak? Öncelikle onlardan bahsedeyim. Name alanım olacak, e-mail alanım olacak, password alanım ve new password alanım olacak. Hatta rol kısmı ve bir de ne olacak? İki aşamalı doğrulamayı aktif et, pasif et diye bir
switch butonumuz olacak. Switch butonunu da bu arada yüklememiz gerekiyor. Daha sonra yükleriz zaten onu. Şimdi bunları yaparken öncelikle bir Z şemasına ihtiyacım var. Z şemasını yaptıktan sonra action'ımı yapıp benim tüm durumları değerlendirmem gerekiyor. Yani tüm durumlardan kastım şu şekilde olmalı. Örnek olarak söylemek gerekirse e-mail adresi değiştiyse eğer ne yapacak? Yeni kullanıcıya bir e-mail adresi göndermesi gerekiyor ki o ne yapsın, o da e-mail adresini doğrulasın ve bu sistemde bu kişi kayıtlı mı değil, yani gerçek bir mail adresi mi girdi yoksa sahte bir mail adresi mi girdi ya da güvenliği riske atacak bir şey mi yaptı, en azından bunu doğrulaması için ne yapmamız gerekiyor? Bir e-mail kontrol sistemi yapmamız gerekiyor. Yani çift aşamalı doğrulama için. Şimdi onun için şöyle yapacağız öncesinde. Hemen bir şema yazarak, şema ekleyerek başlayalım. Tüm durumlarımızı buraya yazalım. Şimdi geliyorum benim burada şemama, yeni bir tane export const diyerek bir tane şema tanımlayacağım ve diyeceğim ki settings şema olsun adı. Yine aynı şekilde z object diyeceğim. Şöyle kopyalayayım hatta. Ya da tamam şöyle yapalım. Silelim teker teker, kendimiz gidelim. Şimdi benim bir name alanım olacak. Öncelikle diyeceğim ki z optional olacak. Yani biz burada bir control validation işlemi yapacağız ama şöyle düşünmek gerekiyor. Kullanıcı her seferinde güncellerken name alanını güncellemek istemeyebilir. O yüzden dolayı ne yapacağız? Z string diyeceğiz ve bunu burada bu şekilde söyleyeceğiz. Sonra başka ne alanımız olacak? Şöyle şundan hatta birkaç tane kopyalayayım, ben alt alta yazayım. Tüm alanları teker teker düzelteceğiz zaten. Şimdi name alanımız olacak. Öncelikle is to factor enabled diyelim. Şimdi bizim normalde çift aşamalı doğrulama için aktif ya da pasif diye bir alanımız olacak. O yüzden dolayı burada tipi z boolean değerinde olacak. Sonra rol alanım olacak. Bu kişi admin mi yoksa kullanıcı mı? Bunun için de şöyle yapacağım. Şurayı sileyim. z.enum diyeceğim. Ve bir parantez açacağım ve köşeli parantez açacağım. Sonra user rolü buraya ekleyeceğim. Prisma Silent ile birlikte ve nokta admin diyeceğim. Ya da yine aynı şekilde user rol kim diyecek? User diyecek. Tamam. Bunlar tamamlandı. Sonra gelelim bir sonraki alanımıza. E-mail alanımız olacak. E-mail alanımızda yine aynı şekilde z optional, z string ama sonuna bir tane nokta e-mail diyerek bunun kontrolünü ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Sonra password alanım olacak ve password alanım içinde z string yine aynı şekilde ama buna yine aynı şekilde diyelim ki minimum 6 karakter. Ya gireceksin ya 6 karakter gireceksin, minimum diyeceğiz yani. Sonra tekrar yeni bir alan daha, new password diyelim ve diyelim ki z optional string ve yine aynı şekilde buna da gireceksen minimum 6 karakter ya da hiç girmeyeceksin diyelim. Bunlar bu şekilde yazdık. Sonra biz şöyle bir iki tane işlem yapmamız gerekiyor. Öncesinde şuraya geliyorum, bir tane nokta atıyorum ve diyorum ki refine. Sonra bir içinde data, şöyle iki tane parantez data ve şuradan şu şekilde bir tane süslü açıyorum. Şimdi benim iki tane farklı şartlarım olacak. Bunlara göre benim yazmam gerekiyor. Diyeceğim ki data password doluysa ve data new password boşsa o zaman bana return false gönderecek. Aynı şekilde data new password boşsa, pardon, data new password doluysa ve data password boşsa bana ne yapacak? Parola gerekli diyecek. Çünkü eğer ki parolayı değiştirmek istiyorsa bir kişi ne yapması gerekiyor? İki alanda doldurması gerekiyor ve bununla ilgili şartları da ne yapacağız? Biz yazacağız. Şimdi hemen şöyle tekrar geliyorum. Dediğim gibi şartları söyleyelim. Diyeceğim ki if data.password vv datadan gelen new password boşsa o zaman ne diyeceksin bana? Return false diyeceksin. Yine aynı şekilde gelip diyeceğim ki return true diyeceğim. Buraya kadar tamam. Şimdi şuradan
Şuradan bir virgül atıyorum. Yine aynı refinin içindeyim ama şuraya bir de ne diyeceğim? Bir süslü parantez daha açıp mesajlarımı yazdıracağım. Yani şöyle diyeceğim ki mesaj new password is required diyeceğim. Tekrar virgül ve pet diyeceğim. Şu şekilde new password. Bu yukarıda yazıldığı gibi olması gerekiyor. Dikkat edelim. Tamam. Şimdi bu bitti. Bunun dışında bunun sonuna tekrar bir tane daha gelip aynı şekilde bir refine daha yazacağım. Ve bu işlemde tam olarak yukarıdakinin tam tersi olacak. Yine aynı şekilde refine data eşittir süslü parantez ve bu şekilde geldim. Şimdi burada da dediğim gibi aynı işlemi yapacağız ama tam tersi olacak. Kendimiz yazalım olmazsa, sonra karışıklık olmasın, bazı yerleri kopyalarız zaten. Şimdi diyeceğim ki if datadan gelen new password bu sefer doluymuş ama datadan gelen password bu sefer boşmuş. Bu şekilde diyeceğim ve bana ne yapacak o zaman? Return false diyecek ve return true diyecek. Ve sonrasında yine aynı şekilde şuna ihtiyacımız var. Şuradaki şu parantezimizi şöyle boşa çıkartalım. Şöyle. Şuradan bir virgül ve şöyle yapalım. Burada da new password is required değil, sadece password is required desin. Ve burada da döndüreceğim değer benim yine password olduğunu söyleyelim. Şimdi şöyle projeme bir yenileyim. Bir hatam vesaire bir şeyim varsa söylesin. Ops, bir şeyler yaptı ama uzun zamandır şey yapmadığı için sanırım. Bir yerde virgül atladığımı söylüyor bana. E-mail'in o taraflarda diyor. Şöyle bir bakacağım. Evet, şurada bir virgül atlamışım. Şunu eklersem sanırım sıkıntı kalmayacaktır. Başka ne diyor? Expire return true. Şuralarda da diyor bir tane virgül fazlalığın mı var diyor. 73. satır. Gelelim. Evet, şurada gördüğümüz gibi yazarken bir virgül fazlalığı oluşmuş. 2 virgül olmuş. Şunu da şöyle tekrar yazalım. Tekrar compile etsin. Bir sıkıntı yoktur. Evet, tamam. Şu an için bir hatamız yok. Sonrasında gelelim bir tane data oluşturalım. Hemen şu data klasörüme geliyorum. Hemen datamın ismi account.ts olsun. Şimdi account.ts'yi neden yazacağız? Ondan bahsedeyim az bir şey. Şimdi normalde bizim bir user ID'miz vesaire bir şeylerimiz var. Okey. Ama şimdi biz bu zamana kadar ne yaptık? Hep user tablosuyla bir işlem yaptık. Ama kullanıcılar diğer GitHub'la ya da Google'la da giriş yapabilirler. O yüzden dolayı buna da ihtiyacımız olacak bizim bu setting sayfasını yaparken. O yüzden dolayı bunu da yazıyoruz. Yine aynı şekilde export const get account user id diyelim ve eşittir async gelen user id değeri, yani ben sana bir user id değeri vereceğim. Değeri string olacak ve sen bu değere göre ne yapacaksın? Bana işlem yapacaksın. Şöyle bir try catch ekleyelim. Cache'inde herhangi bir şey döndürmeyeceğim. Sadece return null dönsün ve buranın içini yazalım. Şimdi burada diyeceğim ki ilk başta const account eşittir await db'den gelen account'umuz find first. Ne yapacağız? Biz burada where user id'ye göre bir arama gerçekleştireceğiz. Ve eğer ki bir sonuç aldıysak o zaman bize return account'u döndüreceksin. Bu da tamam. Onun dışında yüklememiz gereken bir iki tane dosya şeyimiz var. Daha doğrusu bir iki tane değil, bir tane. Şöyle bir tane switch butona ihtiyacım var. Hemen gelip bunu da şöyle npm diyeceğim. Bunu bir yükleyelim hemen. Sonra bunlarla ilgili action'lar yazacağız. Action'ımızın ismini şöyle oluşturayım. Settings.ts ve oluşturmuş olduğumuz bu settings.ts'den sonra geleceğiz. Ne yapacağız? Buranın tasarımını yapacağız. Tekrar şöyle npm run dev diyeyim. Bir yandan çalışsın. Bir hata falan alırsak en azından az çok görelim. Şimdi ben diğer taraflardan birkaç bir şey kopyalamak istiyorum. Şöyle settings'ime geleyim. Reset'ime tekrar geleyim. Şöyle şurayı şöyle kopyalayayım. DB'yi kullanacağım. Diğerlerine herhalde ihtiyacım olmaz. Olursa gelir ama şunun ikisi de kesinlikle ihtiyacım var. Bunları zaten biliyorum.
Onun dışında mail atacağım. Mail atmakla ilgili ne var? Şu varmış mesela. Bunu da aslında gönderebiliriz. Ne için? İşte dedik ki işte eğer ki kullanıcı mailini değiştirmişse ne yapacağız? O zaman mail atacağız. O yüzden dolayı bunun da kütüphanesini buraya ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Gerçi bu send reset password e-mail. Bu değil. Bizim verification atmamız gerekiyor. O yüzden vazgeçtim. Silelim bunu da. Şimdi gelin burada export const settings eşittir async ve daha sonra bir parantez açıyorum ve diyeceğim ki values z nokta infer type of'u senin, benim settings şema. Şöyle yazıyorum. Şöyle şurayı küçülteyim, ben de tam göremedim. Settings şema. Daha sonra şu şekilde bir tane köşeyi, tamam. Hemen burada gidip diyeceğim ki öncesinde ben bir user'larımı bir user kontrol yapmak için şunu bir çekelim. Diyelim ki await current user. Şimdi ne yapacağız? Biz burada geçerli kullanıcıyı alıyoruz aslında. Bu geçerli kullanıcı var mı yok mu? Bunun bir kontrolünü yapalım öncesinde. Eğer ki yoksa o zaman bana bir return error göndersin ve içindeki şeyde de desin ki işte unauthorized desin. Yetkisiz girişim yani. Sonra tekrar gelelim. Şimdi biz burada current user'la bunu yaptık. Bir de ne yapacağız? Diyeceğiz ki const db user diyelim ve eşittir await get user by id. Şimdi yukarıda user'ı tanımladık. Bu user'la birlikte gelen id var mı yok mu? Yine aynı şekilde ne yapacağız? Bu kullanıcı var mı yok mu kontrolünü yapacağız ve diyeceğiz ki db user eğer ki yoksa, eğer ki bu kullanıcı yoksa yine demektir ki bu kişi oturum açmamış, bizimle oynuyor diyebiliriz. Evet. Sonra eklemiş olduğumuz if user is, evet gitti mi benim o sayfam yine. Evet, şu tekrar ben ignore oynadığım için sürekli gidiyor. Sizde gitmiyordur eğer oynamadıysanız. Şimdi tekrar gelip ne yapıyorum? Ekliyorum buraya. User is out. Yani kullanıcı oturum açmışsa e-posta adresi ve şifre, iki faktörlü kimlik doğrulama alanları da güncelleme isteğinde ne yapacağız? Varsa bunları çıkaracağız. O yüzden dolayı bunu bu şekilde söylüyorum. If'imin bir parantezsel bir sıkıntısı var gibi. Şunu tekrar bir daha bir yazayım. If, evet rengi sönük bunun. Bir şey unutmuş olabilir miyim? Evet, şu returnlerimin parantezleri yanlış olmuş. Şunu şuradan şöyle gelip kopyalayayım. Şöyle. Tamam. Şunu da şöyle tekrar gelip kopyalayayım. Büyük bir ihtimal düzelecektir. Tamam. Sonra tekrar gelelim. Buraya bir süslü parantez açalım ve diyelim ki values e-mail'im benim undefined, yani boş. Yine aynı şekilde values password undefined. Başlangıçta hepsini ne yapıyoruz yine? Diyoruz ki sıfırlıyoruz. Password, new password undefined. Daha sonra values çift aşamalı doğrulama undefined diyoruz. Başka? Tamam. Burası tamam gibi. Sonra tekrar geliyorum. Burada diyeceğim ki eğer ki values'taki e-mail ve values'taki e-mail eşit değilse user'dan gelen e-mail'e, o zaman ciddi bir sıkıntımız var demektir. Diyeceğiz ki eğer ki kullanıcı yeni bir e-posta adresiyle girmişse, yani mevcut adresinde değilse, parolasını e-posta adresini değiştirmek istiyorsa ne yapacağız biz? Burada bu adımları teker teker kontrol edeceğiz ve en son kullanıcının yeni mailine bir mail doğrulama atacağız.
Hemen geleceğiz. Diyeceğiz ki if exiting user. Öncesinde şöyle tekrar bakalım. Exiting user'ı tanımlamadık gerçi. Hemen burada öncesinde bir exiting user diyeceğim. Ve diyeceğim ki await get user email, value'dan gelen e-mail'i sen bunu bir şey yap. Al değeri. Aldın mı değeri? O zaman diyeceğiz ki exiting user, yine aynı şekilde bu exiting user'daki ID bununla da aynı değilse tamam, o zaman gerçekten değiştirmek istiyor bu kişi. O yüzden dolayı şöyle yapacağız. Daha doğrusu değiştirmek istiyor değil. Ne demiş olacağız biz burada? Eğer ki bunlar birbirine eşit değilse, bu şekildeyse bu kişinin bu maili daha önceden olabilir. O yüzden dolayı ya da kendi mailini ikinci defa yazıyor olabilir. O yüzden buraya error diyeceğiz ki email is already diyeceğiz. Sonra tekrar geliyorum. Const verification token diyelim ve bir tane token yaratalım. Evet, generate verification token. Tamam. Buraya geliyorum. Diyorum ki values'tan gelen e-mail ile bir token yaratacağım ben. Sonra await yaratmış olduğum bu şeyle birlikte send verification e-mail ile bir e-mail atarak ne yapacağım? Doğrulama işlemi için bunları ekleyeceğim. Ve kişiye bir mail atacağımı söyleyeceğim. Ve mail attıktan sonra da zaten bana ne yapması gerekiyor? Bir success mesajı göndermesi gerekiyor. Email is sent verification diyelim işte. Neyse. Bu şekilde yazalım. Buraya kadar tamam. Şimdi yukarıda yaptıklarımız bu zamana kadar e-mail ile ilgili işlemlerdi. Şimdi artık neyle ilgili işlemler yapacağız? Parola ile ilgili işlemlerimizi yapacağız. Şöyle bir bakıyorum nereden itibaren kapatmam gerekiyor diye. Values. Şimdi şurası nerede? Şurada success mesajı verdik. Demek ki şuradan şurayı şöyle kapatabilirim. Tamam. Tekrar geleyim. Yani karışmasın diye parantezler. Özellikle size de o yüzden göstereyim diye. Şimdi şurada bu ya. Şu parantezin bittiği yer. Şuradan da şöyle kapatırsak burası ne? E-mail ile ilgili işlemlerimiz. E-mail. Daha sonra şöyle tekrar gelip kopyalayayım. Ve buraya da password diyelim. Bu zamana kadar hiç açıklama satırı yazmadım. Şu an yazayım. Evet. Burada diyelim ki password ile ilgili işlemleri yapacağız yine. Şöyle bir parantez açıyorum. Diyeceğim ki yine values'tan gelen password, yine aynı şekilde yukarıda yaptığımız gibi diyeceğiz ki values'tan gelen new password ile ve db user'dan gelen password, bunların hepsi varsa o zaman ne yapacağız? Biz bunları bir yine şifreleyerek değiştirme işlemini yapacağız. Öncesinde şöyle yapalım. Const password match. Bunlar eşleşiyor mu? Evet, bir crypt. Evet, bir crypt'i ben yazamayacağım. Şöyle geleyim. Register'da vardır sanırım. Evet, şöyle gelip kopyalayalım. Şöyle alalım. Şu bir crypt'i. Tamam. Evet, bir crypt nokta compile ve bir parantez açıyorum. Diyeceğiz ki values nokta password ile db user'daki password ne yapacak? Bunlar birbiriyle uyumlu mu değil mi? Eşleşiyor mu eşleşmiyor mu? Bunun kontrolünü yapacağız. Ve bunları yazdıktan sonra biz zaten bunları bir değişkene atadık. Eğer ki cevap olumsuzsa o zaman bize ne diyecek? Var mı şurada? Şunlardan şöyle bir tanesini gelip kopyalayayım. Diyelim ki error işte wrong password desin. Yani hatalı parola desin.
Bunu bu şekilde söyleyelim. Ama bir sıkıntı yoksa o zaman bana const hashed password diyelim ve await bcrypt hash, yine şifreleme metodumuz yine aynı şekilde values new password virgül 10. Buna göre ne yapacaksın? Şifreleyeceksin diyelim. Sonra values nokta password eşittir artık hashed password'tür bu ve values nokta new password eşittir undefined diyerek şöyle undefined diyerek yeni şifreyi ne yapacağız? Undefined diyerek şifreyi undefined yapacağız. Yani işimiz bitti. Zaten biz parolayı değiştirdik. New password artık boş olarak ne olacak? Dönecek. Tamam. Sonra diyeceğim ki const update user eşittir await db.user update diyeceğiz ve artık yukarıdaki yapmış olduğumuz işlemleri ne yapacağız? Güncelleyeceğiz. Diyeceğiz ki where id db user'dan gelen id şeklinde söyleyeceğim virgül ve datamıza 1 2 3 value s diyerek değerlerimi ne yapacağım? Güncelleyeceğimi söyleyeceğim. Sonra tekrar geliyorum. Burada diyeceğim ki update, bir parantez açtım. Şimdi bu session işleminin olduğu yerde, yani return session işleminin olduğu yerde en son iki aşamalı doğrulama vesaire yapıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde burada bu update ile ilgili şeylerimizi de yazmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki session user ve süslü parantezler içinde session nokta user nokta name eşittir token'dan gelen name'miş. Ve tekrar session nokta user e-mail'i eşittir token'dan gelen e-mail diyeceğim ve tekrar yine aynı şekilde session'dan gelen user nokta is out eşittir token'dan gelen is out. Burası yine mi sıfırlandı? Yok, tamam. Şöyle tekrar bakalım. Token, şöyle kendimiz yazalım. Is out as boolean diyeceğim. Buraya kadar tamam. Sonra tekrar şöyle birazcık daha aşağı iniyorum. JVT'de de birazcık bir şeyler söylemem lazım bunlarla ilgili. Bizim şurada bir exciting user'ımız var. Bir return token döndürüyor. Şurada diyeceğim ki öncesinde const exciting account diyelim. Öncesinde yazmış olduğumuz await get account user id'yi getirelim ve burada da diyelim ki exciting user id diyerek bunu buraya ekleyelim ve sonrasında token nokta is out eşittir exciting account'a ve token'dan gelen name eşittir exciting user'daki name'e ve token'dan gelen email eşittir exciting user'dan gelen e-mail'e. Token'dan gelen rol exciting rol zaten. Token'dan gelen bu yine aynı şekilde, bunları zaten bu şekilde söylemiştik. Bir sıkıntı yok. Tamam. Sonra settings dosyamıza tekrar gelelim. Update dediğimizde out sayfamızın zaten buraya geldiğini görüyoruz. Şimdi update'imizin işlemini yapalım hemen. Diyelim ki bir parantez açtım. Süslü parantez açtım. Diyeceğim ki user eşittir. Tekrar süslü parantez. Diyeceğim ki name update user nokta name. Diğer tarafta yazmış olduğumuz şeyler var ya. Nerede? Out ts'de nerede yazdık? Şöyle bakalım. Update user name. Buradan çağırıyoruz. Bu user'la birlikte ne yapıyoruz? Bunun güncellemesini yapıyoruz işte.
Tekrar gelelim, email eşittir update user'dan gelen email virgül is to, evet bu da gelmedi. Şöyle bir yerden bulayım, kopyalayayım. Şu is to factor enabled, yine update user'dan gelen is to enabled virgül rol bölümüne de yine aynı şekilde update user'dan gelen rol diyerek bunu ekliyoruz. Evet, şuna vesaire bazı değerlere erişemedik gibi, belki bir yerde bir şey unutmuş olabiliriz. Ne yapacağız? Daha sonra hata aldıktan sonra hatamıza göre çözümleyeceğiz eğer hata alırsak. Tekrar şöyle geleceğim, bir tane return diyeceğim ve success diyelim ve burada da diyelim ki işte ayarlar güncellendi, ne diyebiliriz mantıklı olarak? It is okay diyelim, geçelim işte. It is okay. Tamam. Evet, settings dosyamız da şu an bu şekilde. Şimdi artık settings dosyamızı ne yapacağız? Buradaki tasarımını yapacağız ve bu yazmış olduklarımızı ne yapacağız? Burada yavaş yavaş geçireceğiz. Evet, şimdi settings'imizin page sayfasını açtım. Açtıktan sonra yanına bir de login form sayfası açtım. Login form sayfasına bazı şeyleri gelip kopyalayacağım. Mesela geldim şuradan şunu şöyle direkt kopyalayayım. Daha sonra buradaki use state'lerimi ve use translation'ımı şu şekilde ekledim. Neydi bunlar? Pending, unsuccess ve diğer işte dediğim gibi bunları aynı şekilde ne yapacağız? Kullanacağız. Sonrasında başka neye ihtiyacımız olacak? Şimdi şuradaki logato vesaire ihtiyacımız olmayacak. O yüzden bunları silebiliriz. Sonra benim buraya update'imi eklemem gerekiyor. O yüzden dolayı şöyle yazmış olduğum update'i eklemek için bu update'imiz bizim neredeydi? Usecation'daydı. O yüzden bunu bu şekilde ne yapıyorum? Bunu da ekliyorum. Daha sonra neye ihtiyacımız olacak? Şöyle tekrar login forma bakalım. Şu şekilde bir formumuz var. Yine aynı şekilde bu formu gelip kopyalayayım. Kendime göre değiştireyim. Şimdi biz normalde şema olarak ne kullanıyoruz? Settings şemayı kullanacağız. O yüzden bunu kütüphanesiyle birlikte ekliyorum. Use formun da kütüphanesi var. Bunu da aynı şekilde ekliyorum. Zod Solver'ın da yine aynı şekilde kütüphanesi var. Bunu da ekliyorum ve settings şemayı burada da tekrar çağırıyorum. Evet, şu an artık bir hata vermeyecek. Şimdi bizim şuradaki tüm değerlerimizi yine aynı şekilde şemaya bakarak yazmamız gerekiyor. Eğer ki hatalı bir şey yazarsak ne olacak? Verilere erişemeyecektir. O yüzden dolayı şunun tamamını gelip burada kopyalayıp daha sonra karşılarını ne yapabilirim? Boşa çevirebilirim. Şimdi diyeceğim ki password name için şöyle yapalım. Name için diyeceksin ki bana user'ın name'ini getir bana diyeceğiz. Şimdi bizim user diye bir şeyimiz var mı? Zaten var gördüğümüz gibi. Ne yapacağız? Buradaki user'ın name'ini direkt buraya name'e atayacağız. Boş da olabilir. O yüzden undefined diyeceğim. İki aşamalı doğrulama için de yine aynı şeyi yapacağız. Tekrar geleyim şuradan. Diyelim ki user'ın iki aşamalı doğrulaması ya da undefined. Rol için yine aynı şekilde user'ın rolü ya da undefined. Daha sonra email için yine aynı şekilde user'ın e-maili ya da undefined. Password ve new password için ise hiçbir şey girmeyeceğiz. Gerek yok sonuçta buna. Aynı zamanda güvenlik açığına sebep verebilir. O yüzden dolayı bunları ne yapıyoruz? Undefined olarak söylüyoruz. Ve sonlarına da hepsinin virgülleri de ekleyelim. Evet. Bu şekilde bunu tanımladık. Yine aynı şekilde tekrar şöyle bakacak olursak buradaki gibi bir onSubmit özelliği yazacağız. Bu onSubmit'i kendimiz yazalım, olmazsa birazcık uzun burası. Şöyle tekrar geleyim. Formun dışına çıktım ve diyeceğim ki const on submit eşittir values diyelim, yine aynı şekilde z nokta infer type of
settings şema diyerek bunu bu şekilde söyleyelim. Sonrasında şöyle eşittir ve burada yazalım. Diyeceğiz ki start translation, yine aynı şekilde parantez açtım. Parantez açtım. Bir tane daha açtım ve şu şekilde yazıyorum. Bir süslü parantez ve içine settings'imizi, action'ımızdaki settings'imizi ekliyoruz ve buradaki values değerlerimizi söylüyoruz. Ve sonrasında then gelen datada sonuç eğer ki data nokta errorsa o zaman bana şunu söyle: set error data nokta error virgül. Daha sonra eğer ki sonuç if data nokta success ise o zaman sen bana update et öncelikle ve sonra set success data nokta success diyeceğiz. Şu success'i ben burada bu şekilde mi yazmışım? Şu success ile ilgili bir sıkıntımız var. Şöyle hemen bir bakalım. Data, şöyle tekrar bakalım. Success neresi burası? Hemen şöyle tekrar geliyorum. Settings. Şöyle burada bir success'i şöyle tekrar bir aratayım. Evet. Burada neden geldi? Şu olması gerekiyor. Şunu şu şekilde tekrar düzeltelim. Bir yerde success'i yanlış yazmışım sanırım. Hemen onu bulmaya çalışayım öncesinde. Evet, şu şekilde yazmışım. Şuradan şöyle bir aratalım. Evet, şurada bir yerde gördüğümüz gibi buldu arama yeri. Evet, şunu şu şekilde tekrar düzeltelim. Tamam. Sonra tekrar page'ime geleyim. Aynı şekilde success şeklinde düzeltelim. Tamam, bir tane hatam var gibi gözüküyor. Ona da bakalım. Öncesinde şurayı bitireyim. Daha sonra şuradan tekrar geleyim. Catch ve tekrar parantez açayım ve diyeyim ki set error something went wrong. Bir şeyler ters gitti desin. Evet, hatama ilgili şurada ne diyor? Settings.ts'nin olduğu yerde, it is okay'in olduğu yerde diyor bir hatam var senin diyor. It is okay'im nerede benim? En aşağıda. Burada bir şey yanlış yaptığımı söylüyor. Success. Yani success'lerden sonra zaten diğerlerinde de göreceksiniz. İki noktamız olmadığı için ne yapmış? Hata vermiş. Şimdi tekrar yeniden bakalım. Evet, bir sıkıntımız yok. Tamam. Şimdi artık ne yapacağız? Tasarım bölümüne geleceğiz. Yapacağız. Tasarımda da yine biz bir kart yapısı kullanalım. Şöyle gelelim. Diğer taraflardan yine aynı şekilde ufak tefek kopyalar çekeriz. Kart UI kartı şu şekilde yüklüyorum. Ben hepsinde burada da dahil olmak üzere hepsinin class name'inde, burası gerçi kart wrapper. Evet. Neyse. Şimdi burada kartımızı kullanırken diyeceğim ki öncelikle class name'ine senin V550. Hepsinde standart aynı boyu kullandık zaten. Aynı şekilde V550 piksel diye gidelim. Sonra bu kart header'ıma hemen diyelim ki header'ımızda şöyle bir P yazsın ve diyelim ki settings. Evet, bunun yanına bir tane de ikon ekleyelim hatta. Şöyle şuradan geleyim. Settings diyeyim ya da çoktu. Tamam, geldi zaten. Şunu aynı şekilde geleyim. Yukarı yazayım. Ve şunu da geleyim buraya ekleyeyim. Evet, tekrar bakalım. Şimdi ben bunların yan yana olmasını istiyorum. O yüzden dolayı bunlara flex diyeceğim. Sonrasında bu çoga birazcık boyut verelim. Size verelim. Şöyle diyelim ki 25 diyelim. Tamam, eşitlendi gibi. Sonra bu flex olacak dedik. Text'i 2x large olsun. Yine hepsinde öyle söylemiştik. 2x large olsun. Fontu semi bold olsun diyelim. Ya da bold mu demiştik? Tamam. Neyse, bu şekilde olsun. Diğerlerine bakalım. Bold dememişiz. Hatta font normal ya da light dedik galiba. Light dedik sanırım. Light diyelim yine. Tamam. Flex dedik. Bir de buna şey diyelim. İkonu ekledik ya buraya. Item center, justify center.
Tamam. İkisi hepsi ortalı olmuş oldu. Diğer bunlar da ortalı zaten. Tamam. Admin de ortalı mıydı? Neyse tamam. Settings bölümünü şu şekilde yapalım. Admin'e tıkladım. Admin'de de ortalı. Tamam. Sonra hemen geleyim aynı şekilde buraya bir tane kart content oluşturalım ve bu content'in içine de bir tasarım yapacağız. Şimdi login formuma şöyle bir bakayım. Burada yaptık diye hatırlıyorum. Yoksa şeye bakalım. Ayarlar kısmına bakarız olmazsa. Evet, şuradan tekrar geleyim. Admin'e bakalım daha doğrusu. Bakalım şurada admin'in page'inde aynen. Şöyle bir bakalım. Evet, burada yok. Evet, şu form yapısı, şunu istiyordum özellikle. Tamam. Şunu aynı şekilde geleyim, kopyalayayım ve buraya gelip yapıştırayım. Daha sonra bunları teker teker kapatayım. Sonra bunlarda yüklemem gereken şeyler vardır. Formu şöyle geleyim, UI formdan yükleyeyim. On submit'imizi zaten yazmıştık. Bize gelecektir. Tamam. Şimdi tekrar geleyim. Şunu şöyle küçülteyim. Şimdi bunun içine elemanlarımızı yazacağız. Elemanlarımız ne olacak? İlk baştaki elemanımız bir tane input olsun ve içinde bir şey olsun. Name alanımız olsun. Yine login formdan yine aynı şekilde şöyle şu form field'ımı şu şekilde gelip kopyalayayım ve kendime göre düzelteyim. Hatta biz bunları bir div'in içine yazmıştık sanırım. Yine aynı şekilde bir div'in içinde gidelim. Şöyle ekleyelim. Form label'ın ve form field'ın kütüphaneleri var. Bunları eklememiz gerekiyor. Form item, form label, form control, input şu. Tamam. Bakalım tekrar. Form mesaj varmış. Bir de onu da ekleyelim. Tamam, şu şekilde geldi. Burada 2FA kod değil. Ne desin? Name desin. Onun dışında yine field diyor. Şimdi şöyle yapalım biz bunu. Render tamam. Field tamam. Bir sıkıntı yok aslında. Disabled özelliğine input da tamam. Burası bu şekilde olsun. Sonra şöyle yapalım. Şöyle birazcık kaydırayım bunları. Evet, şimdi şöyle yapalım. Bizim şimdi normalde bu name alanımızda bir hata olabilir. Şurada gördüğümüz gibi name'de kod olarak gözüküyor. Öncelikle burayı düzeltmem gerekiyor. Biz formumuzu yaparken bir yandan da şu şekilde kontrol ederek gidelim. Şimdi biz bunun içine bir şey yazdığımızda gördüğümüz gibi ne yapıyor? Bu şekilde gidiyor. Ben burayı name yaparsam ama ne olacak, bana düzelecek. Çünkü ben Z şemamda bunun ismini name olarak söyledim. Şimdi tekrar gelip sayfamı aynı şekilde yenileyim ve tekrar bakalım. Zaten veriminde şu an geldiğini görüyoruz. Yazdığım zaman bir hata almıyorum. Tamam. Şimdi ben şunu istiyorum, öncelikle ondan bahsedeyim. Şimdi normalde kullanıcı GitHub'la giriş yapabilir, Google'la giriş yapabilir. O zaman e-mail ve parolasını değiştirmemesi gerekiyor. Yani ne yapacak? Google'la giriş yaptıysa yine Google'la giriş yapmaya devam edecek. E-mail ile giriş yaptıysa yine e-mail ile giriş yapacak ve burada bilgileri değiştirecek. Şu an benim karşınızda gördüğünüz ekran benim e-mail ile giriş yapılmış bir şeyim. Normalde Google ya da GitHub'la giriş yapmış olduğumuzda dediğim gibi settings'te bu alanların gözükmemesi lazım. Şimdi birlikte bunu düşünerek şöyle bir şey yapalım. Tekrar geliyorum buraya, diyeceğim ki şöyle user'ın içindeki is out eğer ki false'sa o zaman sen bana aşağıdaki değerleri göstereceksin. Yani kullanıcı o zaman neyle giriş yapmış oluyor? Normal e-mail ile giriş yapmış oluyor. Herhangi bir şeyle giriş yapmamış oluyor. Şimdi bunun içinde birden fazla şey söyleyeceğim. Ney bunlar? E-mail, parola ve new password alanları. Şunlardan şöyle bir tane aynı şekilde gelip kopyalayayım ve buraya yapıştırayım. Ve buradaki bu alanıma hemen öncesinde e-mail diyeyim. Ve buraya da e-mail aynı şekilde devam edeyim. Şöyle tekrar bakalım. E-mailim de geldi. İçine yazabiliyorum. Bir sıkıntı yok. Şuraya da e-mail adres diyelim. Bundan yine bir tane daha aynı şekilde gelip kopyalıyorum. Parola alanımın olması gerekiyor.
password yazacak ve burada da password ve input placeholder'ında şöyle yazsın ve tipinde de password olsun. İçine bir şey yazdığım zaman ops hata alıyoruz. Neden hata alıyoruz? Z şemamda bunun password olması gerekiyor. İsmi yukarı doğru bir çıkalım, hemen bakalım. Evet, password olarak gözüküyor. Şöyle bir sayfamı yenileyeyim. Şurayı bir temizleyeyim. Tekrar yeniden bir daha bir bakalım. Evet, burada bu değere erişemediğini söylüyor. Undefined diyor. Kabul etmediğini söylüyor. Şöyle bakalım tekrar. Burası email, password, name, password, field, form item. Bir değişiklik yok aslında. Type'ımız password, tamam. Disabled is pending. Evet, password. Şemamızda da password olarak gözüküyor olması lazım. Buradan da kontrol edelim. Burada da aynı şekilde password, bir sıkıntı yok. Neden erişemedi? Tekrar gelip bakalım page sayfamıza. Email, form field, type, password, name, password, tamam. Evet, şunu şöyle tekrar sileyim. Yeniden bir daha bir olması oluşturalım. Şunu şöyle tekrar siliyorum. Bir şey yanlış yaptım ama göremedim sanırım. Konsol, ops, yanlış yaptım yine. İncele, tekrar konsol. Şu yan tarafa bir şey açtım ama tamam, neyse, içine bir şey yaz. Şundan bir tane daha gelip kopyalayalım. Evet, şurada şu parantezimiz duruyor. Form field. Şundan şöyle bir tane daha gelip kopyalıyorum ve bunun altına yapıştırıyorum ve buradaki alanın ismi password. Tamam. Evet, şu an bir hata yok konsolumuzda. Bir şey de daha yeni demek ki yanlış yaptım, görmedim. Neyse, şuraya tekrar gelelim. Password diyelim ve şuradaki alanımızda password olarak düzeltelim. Tekrar bir tane daha aynı şekilde bir alan daha kopyalayacağım. Şöyle küçülterek gideyim. Daha ya da büyük bir ihtimal, herhalde araya girdim ben büyük bir ihtimal. Şöyle bir tane daha yazalım. Yukarıdaki gibi ya da şurada yan tarafta kolayda indekste var zaten kolayı. Oradan kopyalamıştık. New password. Yine isimleri doğru bir şekilde yazmamız gerekiyor. Şuraya yazdığımızın pek bir önemi yok. Ama şu name alanı özellikle önemli. Şuraya da kullanıcının anlayabileceği şekilde new password yapalım. Evet, parola new password bu şekilde dursun. Tamam. Bunların tiplerini aynı zamanda şey ekleyebiliriz. Tip password diyelim. Bakalım bununla ilgili miydi hatamız acaba? Değil. Şu anki gelen hatanın pek onunla bir alakası yok aslında. Şunu şuradan kapatabiliyoruz. Tamam. Evet. Yine aynı şekilde yukarıda çıkayım. Yukarıdakine de aynı şekilde tipine password diyeyim. Şu herhalde parantezler, tırnaklar çift olursa daha iyi hata gelmez diye düşünüyorum. Emin de değilim açıkçası ama bunu tekrar bir daha bir bakalım. Daha yeni sarı bir hata geldi ya, o yüzden dolayı dedim. Tamam. Bu da tamam. Başka e-mail ve password bu alanlarımızı yazdık. Şimdi bunların dışına ben bir de şunu eklemek istiyorum. Kullanıcının durumu, rolü. Yani ne olacak? Admin ve user. Bunun için de yine bir form field kopyalayacağım ama bu sefer bunun dışına kopyalayacağım. Ve içinde de form item, form label vesaire var. Okey. Ama şey kullanmayacağım. Input kullanmayacağım. Kullanacağım şey ne olacak? Bir select olacak. O yüzden dolayı form kontrolü de siliyoruz. Çünkü form kontrol select'te kullanacağınız zaman şeyle birlikte kullanmanız gerekiyor. Select'in içinde kullanmanız gerekiyor form kontrolü. O yüzden dolayı bu şekilde oluşturalım. Şimdi select'imin hemen değerlerini girelim öncesinde. Diyelim ki disabled özelliği olacak ve is pending diyeceğim. Ve tekrar geleceğim. On value change diyeceğim ve field içindeki on change'i kullanacağım ve default volume olacak ve default volume benim field'ımdan gelen volume olacak. Sonrasında bu form kontrolün içine bir select trigger yazalım ve
yazdığımız bu select trigger'la birlikte gelirse içinde diyelim ki eğer ki hiçbir şey seçilmemişse select value'da ilk başta bize desin ki placeholder'ında eşittir select a role desin. Evet. Şu an select a role diyor. Tamam. Şimdi tekrar bu form kontrolünün içine tekrar aynı şekilde daha doğrusu sonuna tekrar diyeceğim ve select content diyeceğim ve bunun içinde de verilerimi söyleyeceğim. Diyeceğim ki select item select şöyle yüklüyoruz. Bunun value değeri şöyle user'dan gelen user role'den gelen admin şeklinde olacak ve içinde de admin yazacak. Ve tekrar bir tane daha aynı şekilde gelip kopyalıyorum bir item daha ve burada user diyecek ve buradaki değeri de user olacak. Evet, tekrar bakalım. Şöyle tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi bu değerler geliyor. Sonrasında bu select'ler dışında şuraya bir tane form mesaj ekleyelim. Bunun için ekliyorduk. Validation işlemlerinde bir hata vesaire olduğu zaman bize yazacağı yer olarak ekliyorduk. Tamam. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkalım. Bunun birazcık tasarımında gördüğümüz gibi ufak tefek sorunlar var. Bunu çözmeye çalışalım. Şimdi name, role, select. Şöyle yukarısına öncelikle şu alanlarımızı bir düzelterek gidelim. Name alanına bunu role diyeceğim. Ve daha sonra new password değil. Burada ne diyecek? Role diyecek. Yine aynı şekilde role admin. Evet, bunun tasarımı ile ilgili bir sıkıntımız var ama şöyle tekrar gelip burada bir select'imize şöyle bir bakalım. Burada şu şekilde kullanılıyor. Kod kısmına şöyle bir bakalım. Burada var mı özellikle söylediği bir şey? Select trigger'ına diyor şu şekilde bir şeyler eklemişler. Biz de aynı şekilde olmazsa ekleyebiliriz. Şöyle class name şundan ekleyelim bakalım. Evet, şöyle bir şeyler oldu. Birazcık yana doğru kaydı ama çok da istediğim gibi olmadı. Tekrar şöyle bir bakıyorum. Select label installation. Şunlardan şöyle bir tanesini bir kopyalayıp bakacağım. Şöyle. Evet. Bir sıkıntı var gibi. Ben şunu tekrar yeniden bir daha bir yüklemek istiyorum. Belki bir hata bir şey olmuş olabilir. Şunu tekrar npm diyeceğim. Tekrar yeniden bir daha bir yükleyeceğim. Evet, üzerine yazılsın diyeceğim. Yes diyorum. Tamam, tekrar npm run dev diyeyim. Tekrar şöyle yeniden bir daha bir bakalım. Evet, altına bir iki bir şey daha ekleyelim. Duruma göre olmazsa birazcık alanı büyütüp ona göre bir şeyler yapmaya çalışırız. Olmazsa kendimiz CSS yazarız. Ya da bunun varyantları var mı? Şöyle hemen bakalım aynı şekilde. Şöyle tekrar geleyim select'imin içine. Şöyle arayalım bir varyant diye. Varyantı yok. Tamam, buna daha sonra olmazsa bakarız. Şimdi bunun dışında başka tekrar yine şu aynı şekilde şu authentication işleminden istiyorum. Şundan şöyle bir tane daha kopyalayayım. Burada da yapacağım iş son olarak şu olacak. Aşağı tarafa bir tane switch butonu ekleyeceğim. Eklemiş olduğum switch butonla birlikte şöyle bu parantezlerini kapatayım. Çift aşamalı doğrulamanın ne yapacağım, buraya alanını ekleyeceğim. Bunun için yine aynı şekilde şöyle gelelim, bir form field diyelim ya da yukarıdan aynı şekilde kopyalayalım.
Evet, şöyle tekrar geldim. Evet, şunlardan bir tanesini gelip kopyalayayım. Buraya yapıştırayım. Evet, şöyle bir alan geldi. Bunun altına bir şeyler ekleyince düzelmedi. Tam istediğim gibi de olmadı aslında. Olmazsa birazcık boşluk verip düzeltebiliriz bunu. Şöyle yapalım. Bir tane div ekleyeyim şuraya. Ve class name diyelim. Ve hey 28 piksel desem. Evet, şöyle en azından aşağı yukarı bir şeyler gözüküyor. Şu rol kısmını şuradan şöyle kaldırayım. Label, form label olmasın. Burada sadece select olsun. Böyle de hiç güzel durmadı. Rol şöyle iki nokta eşittir diyelim. Tamam, bu şekilde olsun. Çok şey tasarım olmazsa çok fazla şey yapmayalım. Şuraya da tekrar geleyim. Bir tane boşluk vereyim. Burası da 11 olsun. Tamam, şu şekilde olsun. Şimdi aynı şekilde gelip buraya bir tane switch ekleyelim. Burası için yine aynı şekilde name alanımızı yine aynı şekilde ne yapacağız? Düzelteceğiz. Hemen şuradan geleyim. Is two factor enabled. Bunu bu şekilde ayarladım. Daha sonra form control field, bunlar tamam, okey. Form item, form label'ı silelim. Hatta buranın için tamamını silelim ve kendimiz tekrar yeniden yazalım. Şöyle yapalım. Burayı sileceğim ve diyeceğim ki form item'a bir class name ekleyebilirim. Diyelim ki buraya flex ve flex row diyelim. Sonrasında geri kalanını zaten yazarız. Öncesinde şöyle bir tane div yazacağım ve div class name diyeceğim ve space y ekseninde bir boşluk vereceğim. Y1 diyeyim. Sonrasında tekrar buraya gelelim. Diyelim ki form ya da ne diyelim? Şu form label'ı gelip burada yazalım ve diyelim ki two factor out diyelim. Şu şekilde yazdı. Tamam. Sonra tekrar geleyim. Form description kullanalım bir de burada. Buraya da işte enable two factor out for your account diyelim. Açabilirsin, gizleyebilirsin gibi bir şey yazalım. Sonra tekrar gelelim. Form control. Şimdi yukarı özellikle flex yazdık. Ben çünkü şu an yanına bu switch'i eklemek istiyorum. O yüzden dolayı tekrar geliyorum buraya. Diyeceğim ki switch UI. Evet, şunu ekledim ve bunun özelliklerini şimdi teker teker yazacağız. Disabled özelliği yine eşittir. Şöyle is pending diyeceğim ve checked özelliği field nokta value yine aynı şekilde on checked change özelliği field on change diyeceğim. Evet, şu şekilde aşağı doğru geldi. İstediğim gibi olmadı. Şöyle bakıyorum. Normalde nereye yazdık biz bunu? Div class name. Şurada form label, form description. Şöyle yapalım. Space. Şimdi şu div'i, bu div nerede kapanıyor? Bu div'i kapatmadık mı? Bu div'i burada kapatmışız. Bu div'i şurada kapatırsam eğer description'dan sonra burası birinci alan, burası ikinci alan şeklinde olacaktır ve yan tarafa geçecektir. Güzel. Tamam. Birazcık aralarına boşluk vesaire bir şeyler eklemek istiyorum. O yüzden şöyle yapalım hemen. Birazcık oynayalım. Buraya item center diyeyim. Daha sonra justify between diyeyim. Evet, yan tarafa doğru kaydı. Daha sonra padding 3 ile birazcık boşluk verirsek bir de buraya sadece diğerlerinden farklı olarak bir border ekleyelim. Sadece border yazsam yeterli mi? Yeterli. Şu şekilde oldu. Tamam. Şuraya da aynı şekilde aslında birazcık CSS yazarak düzeltebiliriz. Sonra olmazsa ona da bakalım ya da duruma göre kalsın. Pek de önemli değil.
Sonra tekrar gelelim buraya, bizim eklememiz gereken artık geriye ne kaldı? Success buton, şunlara ihtiyacımız var. Bunları da yine aynı şekilde geleyim. Şeyin bittiği yere şuraya kopyalayayım. Butonun içine diyelim ki işte save diyelim sadece. Geriye kalan her şey zaten aynı, okey. Şurada URL error'umuz yok bizim zaten. Bunu şöyle sileyim. Sonra bunların kütüphaneleri var. Bunları eklemem gerekiyor. Şöyle ekleyeyim. Bakalım. Bir hata artık kalmamış olması lazım. Evet, şu şekilde geldi. Evet, şimdi projemizde bir hata varmış. O yüzden dolayı yeniden başlatıyorum. Şimdi hatamın sebebi burası. Öncesinde bir hatamızı görelim. Şöyle tekrar giriş yapıyorum. Ve login dedim. Evet, giriş yaptım. Yönlenmesini bekliyorum şu an. Hadi gel artık. Evet, şimdi normalde ben buradan çift aşamalı doğrulamayı şu an ben kapatmıştım. Tekrar şöyle save diyeyim ve açayım. Evet, gördüğümüz gibi something went wrong dedi. Aslında bana şu an iki aşamalı doğrulamayı açtı. Tekrar şöyle save diyeyim. Şu rol bölümünü şu an user yaptım. Normalde biz admin panelindeyken ne yapıyorduk? Buraya tıkladığımız zaman bana ne diyordu? Şurada forbidden yazısı gelmesi gerekiyor. Tekrar settings'e geleyim. Burayı admin yapayım ve tekrar save diyeyim. Tekrar gelip şöyle tekrar bakalım. Click to reset diyeyim. Ve admin olduğum için allowed API dedi. Yani aslında değişiklikler yapıyor ama hata mesajı ile ilgili bir sıkıntı var. Hata mesajı ile ilgili sıkıntı yapmasının sebebi de buradaki update bölümünde hata alması. Burayı bir try catch alarak işlemimi çözebiliyorum. Hemen şuradan geldim, try catch'e aldım bunu ve burada da bir tane return döndüreceğim. Döndürürken de burada yine bir error döndürelim. Şunlardan şöyle bir tanesini gelip kopyalayayım ve diyelim ki something wrong diyelim mesela. Sonra tekrar geleyim. Şöyle iki aşamalı doğrulamayı kapatayım bu arada. Tekrar save diyeyim. İki aşamalı doğrulamayı da bu arada test etmiş olalım aynı zamanda. Something wrong dedi. Şöyle yapalım. Hiçbir şey yazmasın burada. Sadece yine gelsin error. Şimdi buradaki error yazıyor ya. Yazmasın hiç. Sadece burada bir error olsun. Tekrar geleyim, ben save diyeyim. Bana gördüğümüz gibi it is okay dedi. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi tekrar geleyim, aynı şekilde user'a çevireyim. Save diyeyim. It is okay dedi. Admin'e geleyim. Basayım. Forbidden API. Bütün sayfalarım gördüğümüz gibi güncelleniyor. Hiçbir sıkıntımız yok. It is okay diyecek. Tamam. Şimdi çıkış yapayım. Aynı şekilde tekrar yeniden giriş yapayım. İki aşamalı doğrulamayı kapatmıştık. Bakalım ne olacak. Şöyle login diyorum. Evet, yukarıdan yenileyeceğim ama bu çok hoş bir durum değil. Şöyle tekrar bir çıkış yapayım. Şuradan çerezlerimi sileyim. Tekrar yeniden başlayacağım çünkü o zaman bana sıkıntı yapmayacaktır diye düşünüyorum. Deneme 12. Tekrar login diyorum. Evet, beni şu an yönlendiriyor. Çerezlerle ilgili olduğu için gördüğümüz gibi bir sıkıntı yok şu an için. Ve gördüğümüz gibi iki aşamalı doğrulamamız tamam. Yine parolayı da e-mail'i de ne istersek değiştirebiliyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bu şekilde bunu da tamamlamış olduk. Bunu istersek ne yapabiliriz? Versailles deploy edebiliriz. Versailles'e deploy etmek için de ilk başta yapmamız gereken şey buna npm run build demek. Hatalarımız varsa bunları gidermek. Giderdikten sonra da build ederek tamamlayabiliriz. Ben bunu build etmeyeceğim. Çok yani CV'mde ben bunları açıkçası CV'm için hazırladığım için build etmeyeceğim. Çok da öyle amşan bir proje olmadığı için, ama siz isterseniz tabii ki build edebilirsiniz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup like atıp aşağı bir yorum bırakırsanız sevinirim. İstediğiniz herhangi bir proje varsa geliştirme için aşağı tarafa yine yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bu ile ilgili bir sıkıntı yaşarsanız eğer diğer videolarıma bakarak zaten aynı şekilde çözebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.